þeir sem hafa kynnt sér nokkuð ljós. Enda kemur fram í svari utanríkisráðuneytisins að sérstakur starfshópur hefur sett á stað hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu 4. orkupakkans. Og við hljótum því að spyrja, hvers vegna ekki hægt að upplýsa okkur almennilega það, þingmenn, hvað í þessum 4. orkupakka? Hvaða skref eru tekin þar umfram það sem í 3. orkupakkanum sem við erum núna að fjalla um? Hvers vegna ekki þessir pakkar teknir núna saman og horft á sem eina heild og komist þá að því hvort að heildar umfjöllunin eða heildar niðurstöðunar úr þessum 2 pökkum, 4 eða 3 og 4, séu þess eðlis að við eigum að staldra við núna. Við eigum að senda máli aftur til sameiginlegu og fá þær undanþágur eða leitast eftir þeim sem við mögulega getum. Þetta svolítið sérstök vinnubrögð finnst mér í ljósi þess að það liggur núna fyrir að þessi 4. orkupakki í kynningu. Þar af leiðandi hljóta þingmenn, ég velti hvort þingmenn stjórnarmeirihlutar séu búin að fá einhverja kynningu á þessum 4. orkupakka, vist að þeir eru það afhjáðir að innleiða þennan 3. Ég ætla rétt að vona að það sé ekki slíkt kæruleysi í gangi að menn hafi ekki áhuga á því að vita hvað í þessari viðbót sem þarna kemur. Miðað við norsku skýrsluna sem unnin var þennan 4. pakka, þá er alveg ljóst að það verið að grípa áfram inn í sjálfsákvörðunarrétt ríkjanna það hvernig verður farið með orkuna. Það ekkert sem hefur komið fram sem og ég held reyndar að það sé enginn hafi haldið þínu fram að Evrópusambandið ætli sér að eignast með einhverjum hætti yfirráð eða ná yfirráðum yfir jarðhitanum eða fallvötnunum, en hvernig þau eru nýtt, í hvað orkan fer, á hvað verði orkan er seld, hvert hún fer og annað, alveg augljóst að það stefna Evrópusambandsins að hinn sameiginlegi EES-markaður verði ein samfella þegar þessu kemur. Í norsku skýrslunni segir með leyfi forseta, í reglugerðinni mælt fyrir frekari ákvæði sem skiptir máli fyrir viðskipti við landamæri. Markmiðið að tryggja meginregluna vel samþættan raforkumarkað. Þetta þýðir að allir þátttakendur í sameiginlegu orkunýti ESB verða að hafa jafnan aðgang að mörkuðum. Ennfremur almennt ákvæði flutningsgetu og flöskuhálsstjórnun, þar sem annars að innflutningur og útflutningur raforku megi ekki vera takmarkaður innlendum þáttum. Hægt að líta svo á að þessi innlendu þættir séu til dæmis innviðir eða uppbygging raforkukerfisins. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Mjög virðulegi forseti. Mér þótti ákaflega áhugavert að heyra hv. þingmann nefna sambandið við 4. orkupakkann og þá staðreynd að því hafi öllu að því virðist verið sópað undir teppið þrátt fyrir að fyrir liggi 1000 blaðsíðna skýrsla innihald þess pakka. Þetta sérstaklega áhugavert og í raun undarlegt í ljósi þess að einn helsti rökstuðningur stuðningsmanna 3. orkupakkans fyrir innleiðingunni nú að vísa í svokallaða orkupakka 2 og 1 og að þetta sé eðlilegt ef ekki óhjákvæmilegt framhald af innleiðingu þeirra pakka. Og þá skyldi maður ætla að þegar verið að berjast fyrir innleiðingu 4. pakkans sem lið í einhverju heildarferli á innleiðingu slíkra pakka, að þá myndu menn upplýsa Alþingi hvers sé að vænta í næsta skrefi. Hvað felist í orkupakka 4 og þeirri innleiðingu á honum sem við megum þá væntanlega gera ráð fyrir að þessi ríkisstjórn muni rökstyðja á sama hátt og hún rökstyður nú innleiðingu 3. pakkans. Ég geri ekki ráð fyrir að hv. þingmaður hafi haft tækifæri til þess að lesa allar þessar 1000 blaðsíður.
ef til vill gefst tækifæri til þess áður en umræðu lýkur. En miðað við það sem að hv. þingmaður hefur séð, hvernig í ósköpunum stendur á því að núverandi ríkisstjórn virðist vilja þagga niður tilvist fjórða orkupakkans og þá staðreynd að hann og svo væntanlega sá 5. séu væntanlegir innan skamms? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmönnum fyrir andsvarið. Ég held að það sé alveg ljóst að það er ekki mínum verkahring að ég hef ekki getu til þess að útskýra hvers vegna í ósköpunum ríkisstjórnin og stjórnarflokkarnir hafa ekki áhuga á því að leggja megin innihald þessa fjórða orkupakka á borðið fyrir þingmenn. Og mér finnst í rauninni mjög sérstakt ef að grandvarir þingmenn stjórnarmeirihlutans ætli að láta þennan þriðja orkupakka fara hér í gegn með þá vitneskju að fyrir liggur plagg sem kallast fjórði orkupakkinn, enda kallast stundum vetrarpakkinn, fjórði orkupakkinn, þar sem er útlistuð næstu skref varðandi þennan orkumarkað sem Evrópusambandið ætlar að gera einn og samleitan eins og þeir kalla þetta. Ég held að það sé rauninni bara skynsamlegt að óska eftir því að iðnaðarráðherra hæstvirtur óski eftir því rauninni að það verði ekki hlé á þessari umræðu, þannig að iðnaðarráðherra geti útskýrt og lagt fyrir alþingismenn, bæði í stjórn og stjórnarandstöðu, hvað felst í þessum fjórða orkupakka. Því að miðað við þær lýsingar sem ég vitna hér í áðan úr þessari norsku skýrslu, og nú er það kannski það eina plagg sem við höfum akkúrat í höndunum núna, eða það sem maður náði að kynnast því lítillega, er að þarna er verið að taka býsna stóra breytingar í því að ná tökum á því hvernig raforkan er flutt yfir landamæri, hvernig raforkan er flutt innan ríkja, hvaða kröfur eru gerðar til innviða og þess háttar. Ég held því, hv. þingmaður, að það sé mjög mikilvægt að við stöndum býsna fast á því og höldum því hér til streitu hér þessu ræðustól að fjórði orkupakki, að það verði að varpa einhver ljós á hvað í honum felst áður en næstu skref eru tekin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, það er varla hægt að draga aðra ályktun en þá að ríkisstjórnin sé með sínum eigin rökum í umræðu þriðja orkupakkann að veikja samningsstöðu Íslands, stöðu gagnvart Evrópusambandinu með tilliti til þess fjórða. Og þó að ég hafi ekki, frekar en hv. þingmaður, haft tækifæri til þess að lesa þessa 1000 blaðsíðna skýrslu og bíði enn eftir því að stjórnvöld upplýsi okkur hvers sé að vænti þessum fjórða orkupakka, þá skilst mér að hann feli meðal annars í sér að enn lengra sé gengið í því sem að stefnt er að með þriðja pakkanum og jafnvel það langt að farið sé að skilgreina landsvæði með tilliti til orkuframleiðslu frekar en lönd. Með öðrum orðum, tekið enn stærra skref í að setja þjóðríkin út úr myndinni hvað þetta varðar. Og það hlýtur að vekja okkur til umhugsunar hætturnar sem að fylgja því að innleiða þriðja orkupakka nú, eða telur hv. þingmaður þetta rétt mat hjá mér? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, já, matið er rétt. Hv. þingmaður sagði hér í fyrra andsvari að það þyrfti að upplýsa í raun hvað felst í þessum fjórða orkupakka. Og það er nákvæmlega það sem er eðlilegt að gera vegna þess að það er pínu óhugnalegt í rauninni, ég ætla að leyfa að nota það orð, að þingmenn ætli sér að samþykkja mögulega hér innleiðingu á orkutilskipun frá Evrópusambandinu, vitandi það að næstu tilskipanir eru tilbúnar, vitandi það að það liggur fyrir hver næsta skref verður, án þess að þeir ætla að innleiða það hér, án þess að vita hvað felst í framhaldinu. Mér finnst það býsna óhugnalegt vegna þess að þá eru menn einhvern veginn að loka á þá staðreynd að upplýsingarnar eru til. Við þurfum eins og að fá þessar upplýsingar, við þurfum að geta rýnt þær, við þurfum að fara gagnrýndar, þannig að menn geti velt því fyrir sér hvað þetta þýðir nákvæmlega.
Ég velti líka fyrir mér hvort að það sé einhver von til þess að einhver íslenskur fjölmiðill hafi getu til þess að kynna sér þetta og kafa ofan í þessi mál. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ágæta ræðu og þarna erum við að nálgast það að einhverju marki sem að ég hef kallað og hvað tekur við að innleiddum 3. orkupakkanum. Og það auðvitað þannig að þegar formaður utanríkismálanefndar segir það í viðtali að það sé í sjálfu sér ekki annað hægt en að innleiða orkupakka 3 af því að orkupakki 2 falli úr gildi við innleiðinguna, ef ég skildi hana rétt. Ég held ég sé ekki að leggja henni efnislega orð í munn hv. formanni utanríkismálanefndar. Þá hlýtur að blasa okkur sú spurning, erum við komin á einhvers slags færiband inn í einhvern einstefnuloka þar sem að næst mæta embættismennirnir og flagga framan í okkur pakka 4 af því við innleiddum pakka 3 svo prýðilega vel með hefðbundnum hætti án allra fyrirvara með þeim rökum að við höfum staðið okkur vel í innleiðingu annars orkupakkans að það var engin ástæða til þess að vera að líta til neinna undanþága fyrir okkur. Og síðan þá þegar orkupakki 4 væri kominn þá kæmi orkupakki 5 hér inn með sömu rökum. Þetta hljómar auðvitað eins og einhver útúrsnúningur og hræðsluáróður, en þetta ekki svona staðan sem að blasir dálítið við okkur ef að við horfum svona dálítið svona köldum augum á málið? Þetta rökin sem að lögð eru hér fyrir þingmenn eru meira og minna þeirra gerðar að það ekki mikið lagt upp úr því að útskýra fyrir okkur þingmönnum sem efast innleiðinguna eða almenningi sem fylgist með á hvað sé í þessu fyrir okkur. Deilir hv. þingmaður þessu skoðun með mér að við séum að því virðist á einhvers slags færibandi sem mun færa okkur 4. og 5. pakkann með sama hætti og þann 3. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, það kom fram í ræðu minni hér í gær að færibandið búið að vera í gangi eða skammtarinn á spæjapilsunni búinn að vera býsna virkur. Þegar við innleiðum orkupakka 2 eða aðra raforkutilskipunina þá gerum við það svo glæsilega að eftir því var tekið og svo glæsilega að það voru eina helstu rökunum hjá Evrópusambandinu gegn því að veita Íslandi undanþágu frá orkupakka 3. Það var það að við hefðum innleitt orkupakka 2 glæsilega og gengið jafnvel lengra í þeirri innleiðingu heldur en kröfur voru til. Og jafnframt reyndar erum við farin að framleiða það mikið rafmagn að við uppfyllum lengur ekki einhver tilbúin viðmið hjá Evrópusambandinu hvað telst lítið raforkukerfi. Það sem við vitum hins vegar það að þessi pakka halda áfram að koma og nú vitum við það að orkupakki 4 hann liggur fyrir. Það búið að birta hann var rauninni settur í gang 2016, hann til umfjöllunar hjá Evrópusambandinu, það verið að kynna hann hjá hagsmunaaðilum, ef maður orða það þannig, í það minnsta hefur verið norska ríkisstjórnin að fengið einhverja kynningu á honum. Þannig því eðlilegt að við spyrjum, eðlilegt að við förum fram á það, að það sé kafað ofan í það hvað í þessum 4. pakka fyrst hann tilbúinn til þess að við lendum ekki í þeirri stöðu og þegar verður búið að samþykkja mögulega orkupakka 3 þá kemur niðurstaða það að við höfum gert það svo glæsilega svo vel að við getum ekki annað en líka samþykkt orkupakka 4. Við í það minnsta getum þá tekið ákvörðun í dag ef við setjumst yfir þennan 4. pakka þetta að taka ákvörðun meðvituð það hvað í framtíðinni, hvað þarna handan við hornið, hvað það sem Evrópusambandið við það að ganga frá hjá sér. Við getum gert það ef við stöldrum aðeins við, ef við gerum það ekki, mér finnst það bara svolítið kæruleysi að það var að samþykkja þetta án þess að kafa ofan í það hvað í pakka 4 þegar hann liggur á borðinu.
Veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég held að þetta sé nú einmitt svona endurómi, orð hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar, endurómi áhyggjur margra þegar hann lýsir því svona hvernig hann sjáir fyrir sér að 4. og 5. og síðari pakkar komi hér inn eins og á færibandi. Það er ekkert í meðförum málsins sem snýr að innleiðingu þessar 3. orkupakka sem að gefur tilefni til þess að sérstakar varnir verði reistar á síðari stigum umfram það sem gert hefur verið nú þegar gagnvart 3. orkupakkanum og virðist tiltölulega haldlítið þegar grannt skoðað. Þekkir hv. þingmaður svona í ljósi fyrri starfa sinna einhver svona sambærileg dæmi það að við höfum farið svona okkur of hægt í að sækja undanþágur eða þá að þær hafa verið útfærðar með þeim hætti að þær hafa ekki haldið þegar á reyndi? Svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég held að nærtækasta dæmið sé þetta með ófrosna kjöt, að þar hafi menn haldið að þeir hefðu svona sterkar land undir fótum heldur en í rauninni höfðu þegar að á reyndi. Það sem ég hef áhyggjur hér mun 4. orkupakkinn leiða af sér til dæmis það að það er krafa frekari markaðsvæðingu raforkunnar, verður gerð krafa það að verðlagningin verði ákveðin með einhverjum öðrum hætti en í dag, eða framhald á því hverri sýsla með leyfisveitingar og þess háttar. Ef það er rétt, og nú ætla ég bara að leyfa mér að segja ef það er rétt að í þessum 4. orkupakka að þá sé kveðið á að inn- og útflutningur raforku hann megi ekki vera takmarkaður af innlendum þáttum, þá þurfum við að fá það á hreint, virðulegur forseti, hvað innlendu þættir það eru. Er það þannig að það eru lög og reglur innlendar, er það flutningskerfi eða hvað er það sem þarna er? Því að þetta hefur komið fram að þetta sé í þessum pakka. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég hjó eftir því sem hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson ræddi þennan 4. orkupakka og ég er alveg sammála því að við eigum kannski að fara að horfa svolítið til framtíðar hverjar hugsanlegar afleiðingar geta verið í stað þess að horfa til orkupakka 1 og 2. Ég vil þó segja fyrst að norski verkamannaflokkurinn var búinn að samþykkja í 3. orkupakkanum að það yrðu settir 8 lagalegir fyrirvarar. Síðan hefur ekkert spurst til þeirra og ég er að velta fyrir mig hvort að hv. þingmaður hafi hugmynd hvað varð af þeim. Hitt er svo annað mál að hv. þingmaður ræddi hér að það hefðu ekki neinir íslenskir fjölmiðlar veitt athygli 4. orkupakkanum, en þó er ég hér með grein sem er úr Bændablaðinu sem nú fær þá opinbera auglýsingu. Þeir eru þó alltént með umfjöllun 4. orkupakkann, segja hann tala hann sem kolsvarta skýrslu. Þannig að mín spurning þá í framhaldinu er pínu vangavelta að það er ekki lengur talað sjálfstæð ríki þegar við erum tengd, heldur talað svæði. Við munum sem sagt tilheyra svæði en við munum ekki vera sem sjálfstætt ríki inn í þessu vöruskipta dæmi, vil ég bara segja, sem mun eiga sér stað. Aðeins að fá hv. þingmann til að varpa ljósi á þetta. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég ætla nú bara að biðjast afsökunar á því að hafa ekki nefnt hér Bændablaðið. Þetta er alveg hárrétt að Bændablaðið fjallaði þessa norsku skýrslu og gerði það ágætlega. Birti ég maður rétt hlekk inn á hana, eða allavega það fann ég þann hlekk einhvers staðar. Þannig að það er rétt, það er allavega einn fjölmiðill sem hefur lagt í það að kynna sér þennan 4. orkupakka.
Ég held að við hljótum að biðla til þingmanna að staldra við og afla sér upplýsinga hvað í þessum 1000 blaðsíðum sem getur haft áhrif á Ísland. Það rétt hjá hv. þingmanni að í þessari skýrslu kemur fram, og ég reyndar man ekki vefsíðuna, en ég hef séð þetta annars staðar þar sem talað í orkupakka 4 hægt að tala ríkjahættuð svæði, og það er búin til að ég man rétt einhvers konar stofnun sem sér þá að umsýslu og þess að draga þessu svæði öllu saman. Þannig að þróunin í þessum málum heldur greinilega áfram. Spurningin bara, viljum við færa þá stöðu, ég veit ekki hvort það rétt, viljum við fyrst að nota orðið vígstaða, eða viljum við færa þann stað þar sem við erum í dag, viljum við færa hann frá því að geta sendt málið núna til sameiginlegu EES-nefndarinnar eitthvað fram í tímann, þar sem við vitum í rauninni ekki nógu vel hvað það sem í boði, sem þá verður væntanlega seint að bregðast við þessu, vegna þess að rökin verða það sömu við orkupakka 2 eða aðra tilskipunina, að við séum búin að innleiða og þar með viðurkenna að þetta ferli eigi sér stað. En ég held að sé mjög mikilvægt, hv. þingmaður, að staldra við og kanna betur hvað felst til dæmis í þessum svæðisskrifstofum eða stofnunum sem á að setja upp og hvort slíkt hefði áhrif á Ísland, eitt margra atriði sem þyrfti að kanna. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Þetta nefnilega býsna áhugavert þegar maður fer að lesa aðeins lengra í þessari grein sem birtist í Bændablaðinu. Það fyrir það fyrsta, þá ACER ætlað að tryggja þetta frjálsa flæði orku og þá sérstaklega frá þeim sem hafa lágt raforkuverð yfir á þau svæði sem hafa hátt. Og við getum ímyndað okkur hvernig það endar. Það einmitt ekki talað lengur þessi sjálfstæðu ríki, og það sem ég hnaut sérstaklega að viðkomandi ríki munu ekki lengur hafa ákvörðunarvald hvert orkan verður seld. Og mér finnst þetta svolítið alvarlegt af því að nú erum við ekki enn búin að setja okkur orkustefnu hér á landi, þannig að við þyrftum eiginlega í rauninni að setja okkur þessa orkustefnu. Síðan gætum við farið að huga að því hvernig við ætlum og hvenær við ætlum að senda okkar dýrmætu orku úr landi. Þá svarar andsvara síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Nú það þannig að sú innleiðing sem á sér stað núna með orkupakka 3, við erum að innleiða þessar gerðir og innleiða leið þá viðmiðin, stefnuna, tækin og tólin sem tilheyra þessum gerðum. Burtséð frá því hvort að við munum tengjast Evrópu með sæstreng einhvern tímann eða ekki. Við erum að innleiða samt sem þessar tilskipanir. Og þessi fyrirvari sem hér nefndir eins og aðrir hafa sagt fyrst og fremst til heimabrúks. Sama verður að sjálfsögðu með orkupakka 4, að ef við innleiðum þessar gerðir sem þar bíða okkar, að þá að sjálfsögðu erum við að innleiða það ábyrgð að fylgja þeim eftir og sjá til þess að samningurinn með Evrópska efnahagssvæðið virki eins og hann á að virka, þar með samkvæmt 7. greininni, þar sem talað að hann sé samkvæmur eða menn að leitast við eða sjá til þess að hann virki sem heild. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég hefði gjarnan viljað fá tækifæri til að eiga orðastað í þessum umræðum meira en raun ber vitni við stuðningsmenn þessa máls. Í Morgunblaðinu í dag hins vegar grein eftir einn þeirra stuðningsmanna, hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur. Ég tel þessa grein ritaða af heilindum, vandvirkni og samviskusemi og ætla að mér leyfist að fjalla nokkuð efni hennar. Í upphafi rakið
starf utanríkisnefndar í þessu máli. Það segir, með leyfi forseta, að málsmeðferð þriðja orkupakkans eigi sér engin fordæmi meðal annarra EES-mála hérlendis, hvorki svo mikla vinna sem átt sér stað innan ráðuneytanna né svo umfangsmikla vinna og umræða sem átt sér stað innan þings. Öllum steinum, segir þar, hefur verið velt við skoðun málsins. Ég vil nú leyfa mér að segja það að hér er kannski fullmikið sagt í ljósi þess að það hefur verið ákaft kallað eftir því, meðal annars af þeim sem hér stendur, að það verði lögð fram ítarlegri gögn í þessu máli heldur en fyrir liggja, þar á meðal lögfræðilegt álit þá leið sem varð ofan á af hálfu ríkisstjórnarinnar, það er að segja að innleiða orkupakkann en með því sem kallað er lagalegur fyrirvari. Reyndar stendur yfir leit að þessum lagalega fyrirvara eftir því sem best verður séð og verður fróðlegt að sjá hann þegar hann loks birtist. Þá segir að innleiðing orkupakkans í íslenska landsrétt á þann hátt sem lagt er upp með, og hér er auðvitað lesið upp með leyfi forseta, er ekki aðeins hættulaus, heldur eru reglur hans til hagsbóta fyrir Íslendinga vegna aukinnar neytendaverndar og reglna sem stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila, sem ætti almennt að stuðla að lægra verði. Hér er nú ekki hægt annað en að gera nokkur athugasemdir. Í fyrsta lagi að þá er vísað til aukinnar neytendaverndar. Á nefndarfundi sem ég satt, ég reyndar man ekki hvort það var í hv. utanríkisnefnd þar sem ég satt nokkra funda eða í atvinnuveganefnd þar sem ég á sæti, voru gestir sem þekkja til inntir eftir þessari neytendavernd og þá kom það svar að það sem helst vantaði upp á aukna neytendavernd væri aukin málsfræði á vettvangi kærumála, á vettvangi raforkumála. Og það er nú kannski eitthvað sem við getum sem best leyst úr sjálf án þess að innleiða hér heilan orkupakka og umdeildan mjög. Fullyrðingarnar aukna samkeppni og jafnræði milli aðila er ósköp einfaldlega ósannaðar. Ég geri mér þetta grein fyrir því að hér að ræða grein í dagblaði, en þetta þykir mér nokkuð sverar yfirlýsingar, fullyrðingar. Líka ályktunin þegar segir að þetta ætti almennt að stuðla að lægra verði. Nú er það svo í þessari umræðu hefur það verið rakin mjög ítarlega til að mynda með dæmum eins og hv. þingmaður Birgir Þórðarson hefur lagt fram af eigin reynslu úr sinni heimabyggð suður með sjó og Vatnsleysuströnd, þar sem hann hefur bara sýnt fram á það mjög skýrt að hann sjálfur mátti sæta hækkun á raforkuverði, mikilli hækkun, og sömuleiðis náttúrulega er á það að líta að við erum náttúrulega með lægra raforkuverð hér á Íslandi heldur en almennt tíðkast í Evrópu, og með þeirri samræmingu og einsleitni sem að samningunum stefnir að er náttúrulega ekki við öðru að búast, og minnst óvarlegt að gera ráð fyrir öðru heldur en að raforkuverð hér muni hækka til samræmis við það sem gerist og gengur, og þar myndi náttúrulega leggjast auknar byrðar á íslensk heimili og íslenskir atvinnuvegir sem að reiða sig á orku á hagkvæmu verði myndu náttúrulega verða fyrir áfalli vegna þessa. Nú, það segir þarna að þegar sagt er frá álitsgerð þeirra Stefáns Más og Friðriks Árna, þá segir að niðurstaða þeirra sé að innleiðing þriðja orkupakkans í landsrétt kynni að brjóta í bága við stjórnarskrá. Hér er nú mjög varlega orðað verður að segjast, herra forseti. Þeir segja að minnsta kosti á 2 stöðum að verulegur vafi leiki á því hvort að ákvæði í þessum gerðum sem er að finna í orkupakkann, sérstaklega í reglugerðin nr. 713, standist ákvæði stjórnarskrárinnar. Nú, það eru fleira í þessari grein sem hefði verið fullkomið tilefni til að fjalla um, en ég kannski fæ tækifæri til þess síðar. Svo hafa til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutíminn styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka þingmannum fyrir ræðuna og vona svo sannarlega að haldi áfram að krefja þessa grein þingmannsins sem birt var í Morgunblaðinu. Það er svolítið sérstakt að
að heyra þingmanninn lesa upp úr þessari grein. Ég verð að viðurkenna að ég var ekki búinn að lesa hana sjálfur. Í ljósi þess að fyrir nokkrum dögum fjallaði einmitt blaðamaður Morgunblaðsins, Gunnlaugur að nafni held ég að sé, tilskipanir Evrópusambandsins, innleiddar hafa verið hér á Íslandi meðal annars, sem að gera kröfu það að útboð fari fram á nýtingarrétt og þess háttar. Það er svolítið sérstakt að nokkrum dögum síðar þá skrifar þingmaður Sjálfstæðisflokksins grein í blað og blessar það að Evrópusambandið skuli vera að ná ennþá meiri völdum inn af íslensku raforkumarkaði heldur en það hefur þegar í dag. Ég held að ég hef í mínu máli ekki mikið fjallað stjórnarskrána og þennan verulega vafa sem að álitsgjafarnir sem hv. þingmaður eða sérfræðingarnir bentu á, en þingmaðurinn hv. hefur gert það töluvert og ég ætla að biðja hann hér að svara með því hvort að það sé eitthvað hægt að misskilja þessi varnarorð sérfræðinganna þegar kemur að stjórnarskránni. Er eitthvað hægt að rangtúlka þessi varnarorð? Þegar ég hef áhyggjur af því að það sé það sem hefur svolítið verið gert hér. Hv. þingmaður vitnað í greininni að þingmaðurinn sem skrifar hana hafi sagt að öllum steinum hafi verið velt við. Ég ætla að leyfa mér að segja að draga það mjög í efa að öllum steinum hafi verið velt við í ljósi þess, og ég hef nú búin að vera að hamra því hér í kvöld, að hinn svokallaði 4. orkupakki, hann er tilbúinn, hann liggur fyrir, það er ljóst hvað í honum er, og ef að það er þannig að þingmenn meirihlutans, stjórnarmeirihlutans, hann fengi einhverja sérstaka kynningu á 4. orkupakkanum, að þeim steinum hafi verið velt við, vegna þess að hann er sjálfstætt, hann er ekki kannski sjálfstætt, en er beint framhald af 3. orkupakkanum, að þá sitjum við greinilega ekki í sama borð og ég vil inna hv. þingmanni fyrir hvort hann er sammála þessu og öllum steinum hafi verið velt við. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég er eindregið þeirrar skoðunar og hef marglýst því hér að öllum steinum hafi ekki verið velt við. Ég hef margkallað eftir því að það yrði aflað lögfræðilegrar álitsgerðar þá leið sem var valin, það er að segja, það er full innleiðing en með því sem heitir lagalegum fyrirvara. Og sú leið hefur bara ekki verið skýrð með fullnægjandi hætti og það er mjög bagalegt, svo ekki sé sterkar orði kveðið, að það sé ekki fyrir hendi lögfræðileg greining á þessari leið, enda er hún ekki reist á ákvæðum samningsins sjálfs, eins og sú megintillaga sem liggur fyrir í álitsgerð tvímenninganna. Reyndar tel ég að þessi álitsgerð sé nánast barmafull af viðvörunarorðum. Þau lúta annars vegar að árekstri við stjórnarskrá lýðveldisins númer 33 frá 1944 og svo hins vegar að afleiðingum af innleiðingu, og það eru fjöldamörg dæmi viðvörunarorð þar sem að bent er á að erlendur aðili fái hér íhlutunarrétt eins og það er nánar rakið varðandi skipulag, þetta er orðrétt, skipulag, ráðstöfun og nýtingu á orkuauðlindum þjóðarinnar. Og þetta er það sem að við blasir, það er þetta sem við erum að fjalla hér og það er þetta sem að okkar ágætu samþingsmenn sem að styðja þetta fást ekki til að ræða hér og fjarvera þeirra er náttúrulega áberandi. Það er líka auðvitað hárrétt sem hv. þingmaður segir að það er auðvitað mjög sláandi þessi frétt sem hann vísaði til á laugardaginn í Morgunblaðinu varðandi þessa útboðsskyldu og það bara sér ekki til botns í því máli öllu saman. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður kom hér inn á þau varnarorð sem að sérfræðingarnir, tvímenningarnir svokölluðu, hafa haft uppi, meðal annars varðandi skipulag, ráðstöfun og nýtingu auðlindanna. Það sem að ég hef náð að kynna mér varðandi orkupakka 4 fjallar einmitt áfram skipulag, ráðstöfun og nýtingu auðlinda. Og því er eðlilegt, finnst mér í það minnsta, að álykta sem svo að þessi 4. orkupakki sé framhald, beint framhald af 3. orkupakkanum, líkt og hann var beint framhald af annarri orkutilskipun sem var hér. Er þá ekki rétt, hv. þingmaður, að staldra við og óska þess að við fáum
tækifæri til þess að kynna okkur innihald þessa fjórða orkupakka, hvaða breytingar muni hann leiða fyrir Ísland. Það kann að vera það sem einfaldlega best að fresta sem mál til haustsins til þess að unnt sé að setjast almennilega yfir hvað kemur í næsta pakka, þannig að bæði stjórnarþingmenn og stjórnarandstöðuþingmenn verði betur upplýstir. Og svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að það er auðvitað full efni til þess að það verði aflað greinargerða, lögfræðilegra álitsgerða þar á meðal efni fjórða orkupakkans, þannig að það sé þáttur í undirbúningi og umfjöllun þetta mál, að sú tilhugsun að þegar fara að samþykkja þennan þriðja orkupakka með þennan fjórða orkupakka handan við hornið, óskoðaðan, ógreindan, órýndan, ókrufinn, það er svo sannarlega ekki góð tilhugsun og boðar ekki gott. Og svo glittir við sjóndeildarhring í þann hring dag. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, í ljósi þess að hv. þingmaður nefndi, hvernig orða það, áhugaverða grein, kannski svolítið lýsandi fyrir það hvernig stjórnarmeirihlutinn nálgast málið, áhugaverða grein eftir hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur í Morgunblaðinu í dag. Og gat þess að hún væri þar að rekja, sem er réttir hjá honum, það sem að hennar mati væri góð málsmeðferð þessa máls. Reynt að halda því fram að það hafi verið vel haldið á þessu máli og þess vegna ættu væntanlega þingmenn ekki að þurfa að setja út á það. Þá getur maður ekki annað en spurt hv. þingmann, er hægt að hans mati að leyfa sér að halda því fram að hér hafi verið viðhöfð góð málsmeðferð þegar við höfum ekki einu sinni fengið svar við þeirri einföldu grundvallarspurningu hvers vegna ríkisstjórnin sé ekki reiðubúin til þess að senda málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar í samræmi við ákvæði samningsins. Það er ekki verið að biðja svör við því hvers vegna menn gera ekki eitthvað sem ekki eru heimildir fyrir. Nei, það er einfaldlega verið að spyrja í ljósi þess að ríkisstjórnin telur að eitthvað sé að marka þessa svokölluðu lagalegu fyrirvara sem að reyndar týndust nú á meðan þessi umræðu stóð. En í ljósi þess að ríkisstjórnin heldur því engu að síður fram að þetta mun ekki hafa nein áhrif hér á landi sem að heitið getur, hvers vegna geta menn þá ekki einu sinni svarað spurningunni? Af hverju ekki þá að senda þetta aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar? Og þegar menn geta ekki svarað svo einfaldri grundvallarspurningu, geta menn þá á sama tíma leyft sér að halda því fram að málsmeðferðin hafi verið í lagi? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það má kannski jafnvel auka í miðað við það sem hann lagði hér upp. Vegna þess að það liggur fyrir að orkupakkinn geymir gerðir sem að lúta að jarðgasi og það er ekki farið fram á það af okkur Íslendinga að við innleiðum þær gerðir. Vegna þess að jarðgas á ekki við hér. Nú stendur þannig á að við erum ótengd við raforkukerfi Evrópu og maður spyr sig í ljósi þess, þetta er málefnaleg ástæða, af hverju er verið að fara fram á það við okkur að við tengjumst þessari samevrópsku eftirlitsstofnun, ACER sem svo er kölluð. Það er sömuleiðis ástæða til að spyrja í framhaldi af því sem að hv. þingmaður lagði hér upp, af hverju ekki, að í ljósi þess að háttsettur orkukommissar eða embættismaður sem fer með orkumál í Evrópusambandinu hefur staðið að yfirlýsingu ásamt með hæstv. utanríkisráðherra og lýst ákveðnu skilningi og í ljósi þess að það liggur fyrir sameiginleg yfirlýsing EFTA-ríkjanna sem sett fram á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar, að í ljósi þessa skilnings, í ljósi þessara samstöðu
hefði maður fyrirfram álitið að það mætti gera ráð fyrir því að það væri skilningur á sérstöðu Íslendinga sem er af landfræðilegum toga fyrst og fremst, og í ljósi þess mætti búast við því að málaleitan sem fæli í sér beiðni undanþágu frá þessum gerðum, sérstaklega 713 og öðru sem að finna þarna, fengi jákvæðar og góðar undirtektir, enda hér að ræða samstarf á milli vinveittra ríkja á friðsamlegum grundvelli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, á meðan við fáum ekki svör við þessum einföldu spurningum getum við ekki í rauninni gert annað en að reyna að geta í eyðurnar. Og ég þeirrar skoðunar að miðað við það sem fyrir liggur og þá staðreynd að stjórnvöld treysti sér ekki til að svara spurningunni, þá sé tiltölulega einfalt að geta í eyðurnar. Og ég bið hv. þingmann að þá andmæla því ef hann ekki sammála þessari túlkun minni. En mér finnst blasa við þessar aðstæður að hjá Evrópusambandinu líti menn svo á að þessar almennu yfirlýsingar að menn viðurkenni það að Ísland sé eyja og einhverjir fyrirvarar í greinargerð með þingsályktunartillögu skipti bara nákvæmlega engu máli í heildarsamhenginu og til lengri tíma. Hvað varðar það meginmarkmið Evrópusambandsins og þriðja orkupakkans að tengja saman raforkukerfi landanna og færa það allt saman undir stjórn sameiginlegrar evrópskrar stofnunar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, eftir því sem að skilningur hefur vaxið á þessu máli, eftir því sem umræðinu hefur fleytt fram, eftir því sem upplýsingar hafa borist, reyndar hafa þeir verið ákaflega takmarkaðir og á skornum skammti, en þá er ekki annað að sjá en að menn gerir sér almennt grein fyrir því, minnsta kosti stjórnarmegin í tilverunni, að þessar gerðir, þar á meðal 713 reglugerðin og 14 og tiltekið ákvæði í tilskipun 72 frá 2009 sem að vakin hefur verið sérstaklega máls á, að menn verða að horfast í augu við það að þetta verður innleitt í íslenskan landsrétt fyrirvaralaust. Fyrirvarinn, lagalegi fyrirvarinn, honum sýnist ætlað að koma til móts við þau sjónarmið sem er að finna í fyrrgreindri álitsgerð um þennan árekstur við stjórnarskrána og að það sé með öllu óheimilt að samþykkja hér einhverjar gerðir í ljósi þess að svo standi á í svipinn að það eigi ekki við vegna þess að hér sé ekki sæstreng. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Ég verð að viðurkenna að ég er nokkuð föst í þessum áhrifum orkupakka 4 og þeirri grein sem að birtist í Bændablaðinu. Mér skilst að búið sé að kynna orkupakka 4 í Noregi og meðal annars hafi komið fram að Acer fái þar meiri yfirráð heldur en áður hefur verið. Og þau áhrif sem eru hvað mest í Noregi, það er að orkuverð muni hækka. Það segir þessi skýrsla sem að unnin var. Orkuverð muni hækka í Noregi, það muni stórhækka og fyrirtæki þar í landi munu þá missa þetta samkeppnisforskot sem að þau hafðu og meira að segja þá er fólk farið að sjá til þess að þeir segja að það séu tugþúsundir sem munu missa vinnuna og ég velti fyrir mér ef að maður hugsa nú um Ísland og við viljum nú gjarna hafa atvinnu um allt land og þá fer ég að hugsa um jafnvel virkjun á Austurlandi til dæmis, hvort að hv. þingmaður hafi gert sér einhverja grein fyrir eða myndað sér skoðun á því hvað muni gerast þegar við erum komin algjörlega í 4. orkupakka hér á landi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Herra forseti, ég þakka hv. þm. Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir andsvarið. Ég er algerlega sammála henni það, og það er auðvitað ekki að ófyrirsynju, að hún vísar hér ítrekað til 4. orkupakkans. Og ég er eindregið á þeirri skoðun að það sé háskaleikur og ekki í samræmi við þá ábyrgð sem hvílir á löggjafarsamkomunni og alþingismönnum að fjalla þetta 3. orkupakkamál með öðruvísi heldur en að það liggi fyrir vönduð greining á innihaldi 4. orkupakkans og þeim skuldbindingum sem að þar kunna að vera sem að okkur yrði þá gert að axla, og þá ekki síst í ljósi þess að við værum komin með 3. orkupakkann fullkomlega innleiddan eftir því sem að efni standa til. Ég tel blasa við að orkuverð muni hækka hér í framhaldi af samþykkt 3. orkupakkans og þá ekki síður þess 4. Það er náttúrulega ljóst að við erum með mun lægra verð hér heldur en gerist og gengur í Evrópu og þetta samstarf gengur út á samræmingu. Einsleitni er lykilorð í Evrópusamstarfinu og það mun auðvitað kalla yfir heimilin hækkanir á orkuverði og sömuleiðis að þá munu íslensk atvinnufyrirtæki missa það samkeppnisforskot sem að þau náttúrulega búa að núna í þessu tilliti. Þannig að það er náttúrulega hluti af þessum ófullnægjandi undirbúningi þessa máls að það skuli ekki liggja fyrir greining á þessum orkupakka. Nú var það upplýst af hálfu eins ráðuneytis á nefndarfundi að orkupakka 4, það orð sem að liggur fyrir, hefur verið miðlað hér til samtaka í atvinnulífinu og þau eru að skoða þetta. En maður spyr sig, af hverju er þetta ekki sýnt hér á Alþingi? Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er nefnilega dálítið merkilegt að það virðist vera að margir aðrir en þingmenn hafi einmitt séð 4. pakkann og ef að ég hef skilið það rétt að þá hafi jafnvel farið fram kynning á honum til dæmis Samorku og það væri nú gott ef að við gætum fengið slíka kynningu því að mér finnst svolítið þessi mynd sem blasir við að við erum að setja jafnvel störf í hættu þegar við á sama tíma viljum gjarna halda störfum allt land, þá bara mér finnst þetta svo vond mynd sem að ég hef þá fyrir augunum komandi úr Norðausturkjördæmi. Þá finnst mér skipta máli að við höldum í allt sem við getum þar og allt land ef að út í það er farið. Hv. þingmaður, er hv. þingmaður vitandi vits það hvort það sama muni gerast hér eins og lagt er til að gerðist í Noregi með tilliti til starfa? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, já, hv. þingmaður vísaði til reynslunar frá Noregi og það er auðvitað atriði sem ætti sömuleiðis að liggja fyrir hér greinargerð og það er viðleitni Norðmanna til þess að setja fyrirvara við 3. orkupakkann og hvernig það tókst nú til allt saman. Ekki var nú reynslan af því góð og það var nú ekki síst fyrir baráttu norska verkamannaflokksins en systurflokkur þess flokks hér á Íslandi, Samfylkingin, að henni var svo mikið kappsmál að samþykkja orkupakkann og hún lýsti yfir stuðningi við málið áður en að það var lagt fram á Alþingi. Hún samþykkti málið óséð og sama gerði Viðreisn og náttúrulega alveg sérkennilegt að horfa upp á það með hvað gagnrýnislausum hætti þessir aðilar nálgast þetta viðfangsefni og maður er þó þakklátur fyrir það að þessir aðilar séu þó ekki með neina ríkisstjórnarábyrgð og vonandi að vera það sem lengst. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Herra forseti, ég hafði boðað það að næst myndi ég flytja hér ræðu stöðumála í Noregi, ekki hvað síst í norskri pólitík í sambandi við þennan orkupakka og hvaða áhrif það hefur þá á stöðuna hér hjá okkur. Í framhaldi af því ætlaði ég svo að fjalla Kýpur og tengingu við Kýpur með sæstreng sem mjög áhugavert dæmi sem er bara dæmi úr raunheimum sem getur útskýrt fyrir okkur hvað Evrópusambandið ætlaði sér með þessu öllu saman. En svo bara brá mig svo í brún að heyra það hér í ræðum eða andsvörum rétt áður en ég tók til máls að það væri búið að halda kynningar á 4. orkupakkanum fyrir einhver samtök og hagsmunaaðila úti í bæ á sama tíma og stjórnvöld halda honum leyndum fyrir þinginu sem á sama tíma er ætlað að afgreiða 3. orkupakkann sem er þá boðaður hér sem einhvers konar afleiðing af þeim fyrsta og 2. orkupakkanum og þar af leiðandi þá væntanlega undirbúningur fyrir 4. pakkann. Svoleiðis að ég verð að láta ræðu mína Noreg og samspil norskra stjórnvalda við þetta allt saman bíða þangað til næst. En bið þó hæstv. Forseta að setja mig strax á mælendaskrá svo ég geti fjallað þau mál. Vegna þess að ég get ekki annað en brugðist við þessu sem við fengum að heyra hér áðan að það væru í gangi kynningar á 4. orkupakkanum annars staðar en hér í þinginu, annars staðar en gagnvart fólkinu sem ætlast til á sama tíma taki ákvarðanir 3. pakkann. Þetta bara rifjaði upp fyrir mér grein, tiltölulega stutta en engu að síður mjög áhugaverða grein sem birtist í Morgunblaðinu fyrir skömmu síðan, sem skrifuð var sameiginlega af 8 forystumönnum íslenskra atvinnurekenda til stuðnings 3. orkupakkanum. En það sem að mér þótti merkilegast við þá grein var að þessir fulltrúar atvinnulífsins voru ekki að reyna að veifa einhverjum ímynduðum fyrirvörum eða að halda því fram eins og ríkisstjórnin gerir hér að þetta hefði engin áhrif. Það var eiginlega þvert á móti, virðulegur forseti. Greinin gekk út á það að útskýra hvers vegna væri mikilvægt að innleiða 3. orkupakkann til þess að ná þeim áhrifum sem hann ætti að hafa. Og þetta óneitanlega minnti líka á orð forstjóra Landsvirkjunar sem lýsti því að það þyrfti að samþykkja 3. orkupakkann til þess að bæta samkeppnisstöðu Landsvirkjunar gagnvart álframleiðendum hvað varðar raforkuverð. Þess augljóslega taldi forstjóri Landsvirkjunar ekki að orkupakkinn hefði engin áhrif, heldur þvert á móti að hann hefði umtalsverð áhrif og þá væntanlega með tengingu við evrópska raforkukerfið og verðhækkanir af þeim sökum. Og þetta var þá meira í ætt við nálgun þessara 8 forystumanna úr atvinnulífinu sem lýstu því að þeir teldu mjög mikilvægt að ná fram þeim raunverulegu áhrifum sem þeir greinilega litu svo á að orkupakkinn myndi hafa og ekki var hægt að lesa annað úr greininni en að þau áhrif væru meðal annars þau að tengja saman raforkukerfi Íslands og Evrópu til þess að við getum selt orku og hækkað orkuverð og selt íslensku umhverfisvænu orkuna til annarra landa sem einhvers konar lið í því að berjast við losun gróðurhúsalofttegunda sem við gerum að sjálfsögðu nú þegar þótt við notum orkuna hér á Íslandi. En ástæðan fyrir því að þetta rifjaðist upp fyrir mér voru þessar staðhæfingar sem ég heyrði hér áðan að verið sé að kynna 4. orkupakkann fyrir aðilum út í bæ, þá hagsmunaaðilum sem líta 3. orkupakkann þessum augum sem ég lýsti, telja hann mikilvægan ekki vegna þess að hann hafi engin áhrif, heldur einmitt mikilvægan vegna þess að hann hafi mjög raunveruleg áhrif og spurningin er þá hver viðbrögð þeirra hafi verið við 4. orkupakkanum, hvort að þeir telji þau áhrif sem að það lýst enn frekara fagnaðarefni. Það var að minnsta kosti að skilja á greininni sem ég vísaði í, þar sem að beinlínis var tekið fram að þetta væri liður í þróun sem svo héldi áfram og sú þróun
væri mjög eftirsóknarverð. Þess að ég kalli eftir því, virðulegur forseti, að við þingmenn fáum kynningu á fjórða orkupakkanum. Svo er til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í síðara sinnið í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans ræðu. Það leyfi mér að segja, liggur fyrir að 4. orkupakkinn er til skoðunar í Stjórnarráði Íslands. Þetta kom fram á nefndarfundi. Og ég geri ráð fyrir því að það sé á vettvangi iðnaðarráðuneytisins og utanríkisráðuneytisins eftir atvikum. Það kom sömuleiðis fram að samtök í atvinnulífinu, samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, að þau gögn sem að fylgja þessum pakka á svo miklu leyti sem að hann er tilbúinn, þeim hefur verið miðlað til þessara aðila og þeir hafa þau til skoðunar og hafa haft einhverja mánaða skeið. Og það verður að segja það eins og að það er afar sérkennilegt að það skuli ekki hafa verið talin ástæða til þess í þessu ferli, þessu undirbúningsferli, því að samþykkja þennan 3. orkupakka hér að þingmönnum væri gerð grein fyrir stöðu þessa máls eins og það liggur fyrir á vettvangi Evrópusambandsins og það lægi fyrir einhvers konar samantekt eða greining á efni þessara gerða að svo miklu leyti sem að þær eru tilbúnar. Álitsgerð Friðriks Árna og Stefáns Más færir okkur heim sanninn það hversu nauðsynlegt það er að slíkar gerðir eins og hér ræðir, eins og til að mynda við sjáum greiningu þeirra á einstökum gerðum í 3. orkupakkanum, nefnir sérstaklega reglugerð 713, færir okkur heim sanninn það hversu nauðsynlegt er snemma á ferlinu að rýna þessi gögn mjög nákvæmlega eins og þeir gera í sinni álitsgerð og við sjáum hverju það hefur skilað. Það hefur skilað því að þeir hringja viðvörunarbjöllum á rúmlega 40 síðum í sinni álitsgerð. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þessar upplýsingar sem að hv. þingmaður er að veita mér hér setja þessi skrif til að mynda þessara forystumanna á atvinnulífinu alveg í nýtt samhengi að mínu mati. Eða réttara sagt undirstrikar að skilningur minn hafi verið réttur. Sá skilningur að þeir telji að innleiðing orkupakkans muni hafa mjög raunverulega áhrif og sé aðeins liður í einhverju sem koma skal í framhaldinu. Og allt þetta er að mati þessara aðila hið besta mál, en einmitt af ástæðum sem að ég tel að gefi tilefni til þess að við spyrnum við fótunum og höfum varan á við varðandi þennan orkupakka. Ástæðurnar verandi þær að það verði hægt að selja raforku á hærra verði, hækka raforkuverð með öðrum orðum. Það verði hægt að flytja út umhverfisvæna íslenska raforku til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, eins og að nýting slíkrar orku hér á landi ger ekki svipað gagn, nema bara miklu meira gagn fyrir samfélagið. Og að heyra svo þessa hluti, að menn séu búin að vera að skoða þennan 4. orkupakka lengi, án þess að þingið hafi fengið nokkra einustu kynningu á því, á sama tíma og við lesum grein eftir hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur, þar sem hún ber sérstakt lof á málsmeðferð þessa orkupakka hér í þinginu. Það náttúrulega bara enn ein staðfesting þess að það fer ekki saman og oft á tíðum í því beinar þversagnir sem að stjórnvöld kynna okkur hér og boða almenningi annars vegar þennan orkupakka og svo raunveruleikinn, eins og hann birtist hvort sem það í grein eftir forystumenn úr viðskiptalífinu eða grein eins og Bryndís Haraldsdóttir hv. þingmaður skrifar.
Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, það eru kannski tvö atriði sem ég vildi taka upp við hv. þingmann að þessu sinni, og það er annars vegar það að við stöndum frammi fyrir því að við erum að kannski með nota orðið sogast inn í raforkukerfi Evrópu með atbeina svokallaðrar salami aðferðar, það er að segja sneið fyrir sneið, að þegar að frekar ætti auðvitað að meta málið í heildrænu samhengi. Og við höfum vikið hér að orkupökkum 4 og 5 í þessu samtali sem hefur á sér stað hér. Og það er bara allt of þröngt sjónarhorn að vera að meta þennan orkupakka 3 einan og sér í þessu ljósi. Nú sömuleiðis varðandi þessa málsmeðferð, því tengt að þá hafa verið að mæta þarna fulltrúar stofnana, opinberra stofnana, sem hafa verið að lýsa afstöðu þessara stofnana til þessa máls. Hvernig getur ríkisstofnun haft afstöðu til umdeils þjóðfélagsmáls? Ég hefði álitið, herra forseti, að fulltrúar ríkisstofnana ættu að greina og kryfja efni málsins og leggja það fyrir á þingnefndum, en að vera að taka afstöðu til málsins sem að kjörnir fulltrúar eiga að vega og meta, þykir mér afar sérkennilegt. Forseti áréttar við þingmenn háttvirta að þeir virði tímamörk. Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hvað segir þetta okkur? Sú staðreynd að embættismenn, fulltrúa stofnana sem hafa það hlutverk að framfylgja vilja almennings gegnum þá milligöngu lýðræðislega kjörinna fulltrúa á Alþingi eða hjá framkvæmdarvaldi, að þeir skuli beita sér með þessum hætti í þessu máli. Er þetta ekki bara enn ein staðfesting þess að framganga ríkisstjórnarinnar í málinu er afleiðing af því að hún lætur embættismannakerfi, hvort sem það er staðsett á Íslandi eða í Brussel eða í Noregi þess vegna, stjórna sér í málinu. Hún er ekki að berjast fyrir innleiðingu 3. orkupakkans af því það sé einhver sérstök stefna stjórnarflokkanna. Ég hefði heldur þvert á móti, að minnsta kosti miðað við afstöðu stuðningsmanna þeirra. En þetta er bara enn eitt dæmið sem að sýnir fram á að það sem við sitjum uppi með hér á Íslandi er hrein kerfisstjórn. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, nú er það þannig að óvissan þennan orkupakka númer 3 hefur kannski í rauninni aukist eftir líður umræðuna vegna þeirrar vitneskju sem við höfum nú og erum að fá kannski núna jafnt og þétt þennan svokallaða orkupakka 4. Það er að segja að sá pakki sem tekur við af þeim sem við erum hér að fjalla muni leiða til frekari samþjöppunar, til frekari markaðsvæðingar orkunnar, sem er aftur mjög sérstakt að við séum hér með ríkisstjórnum í forystu Vinstri grænna sem beitir sér hart fyrir því að gera orku að ennþá meiri markaðsvöru heldur en hún hefur verið, að í 4. orkupakkanum sé tekið skref lengra í það átt. Hv. þingmaður nefndi, tók ég ef ég heyrði rétt, skyldur ríkja til að hjálpa öðrum ríkjum til að laga kolefnisspor sitt. Og ef það er þannig að 4. orkupakkinn fjallar aukna ábyrgð einstakra ríkja á orkumarkaðnum að hjálpa öðrum að ná eða minnka kolefnisspor sitt, er ekki ástæða til þess fyrir Íslendinga að setjast á niður og kryfja þennan 4. orkupakka, tengjan við 3. orkupakkann og segja, hér er heildarlöggjöf, hér er heildarbreyting á orkuumhverfinu sem við álpumst til að byrja að taka upp með fyrstu raforkutilskipuninni og svo annarri. Hér er
yfirlit komið á pakka 3 og 4 og það er þess eðlis að við þurfum að skoða málið betur. Mér finnst svolítið ábyrgðar hluti, hv. þingmaður, að taka það skref sem að hér menn vilja taka hér án þess að við hugmynd það í rauninni. Hvað það þýðir að taka svo næsta skref með orkupakka 4, þó að menn tali dýfubarkalegu þessu ræðustóla, þá getur kannski beitt 100. annarleika en EES-samningsins. Það eru engar líkur vitanlega að menn geri það þegar að búið er að taka salímipilsuna hálfa. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, jú, þetta er alveg sanngjörn gagnrýni hjá hv. þingmanni, en ég myndi vilja bæta einu við þetta og benda á að orkutilskipanirnar, sem hann kallaði réttilega svo fyrsta og önnur, voru einmitt það, tilskipanir. En 3. orkupakkinn snýst reglugerðir. Og hver er munurinn á þessu? Jú, fyrsta og önnur tilskipunin voru í raun ekki kalluð orkupakkar fyrir svona eftir á, fyrir þess að 3. kom. Heldur voru þetta tilskipanir tiltölulega einfaldar í samanburði við reglugerðabunkann sem birtist okkur í 3. orkupakkanum. Og reglugerðir gefa mun minna svigrúm til þess að hvert og eitt ríki geti lagað þær að sínu umhverfi og veita þar af leiðandi Evrópusambandinu þeim mun meira vald. Svoleiðis í ljósi þess að stjórnvöld hér, ríkisstjórnin, hefur notað innleiðingu 1. og 2. orkutilskipunar, sem að síðar fengu nöfnin orkupakki 1 og 2, til að réttlæta að rökstyðja innleiðingu 3. orkupakkan sem er uppfullur af tilskipunum. Það hlýtur þá að segja okkur sína sögu það hvers sé að vænta, eins og hv. þingmaður kom inn á, þegar að orkupakki 4 væntanlega uppfullur af reglugerðum, ekki bara tilskipunum, þegar hann kemur til sögunar. Ef hægt er að nota tilskipanirnar úr 1. og 2. orkutilskipunum til þess að réttlæta innleiðingu á heilum reglugerðarpakka, nú er þá ekki sá pakki einmitt til þess fallinn að leggja grunninn fyrir reglugerðarpakka með nafninu orkupakki 4. Og þetta hlýtur að vera til þess fallið að veikja stöðu okkar þegar þar að kemur. Ætli menn að klára þennan 3. orkupakka með þeim hætti sem lagt er upp með hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, fyrir nokkur þá sendi ég nokkrar spurningar fyrir utanríkismálanefnd og óska eftir að utanríkisráðuneytið myndi svara þeim. Þar á meðal voru spurningar orkupakka 4 og 5. Í svari varðandi orkupakka 4 þá segir með leyfi forseta: Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins lagði í nóvember 2016 fram tillögur nýrri löggjöf á sviði orkumálum undir yfirskriftinni Hrein orka fyrir alla Evrópubúa og svo framvegis. Þessi 4. orkupakki felur í sér endurskoðun löggjafar á sviði orkumála og er samtals 8 gerðir. 8 gerðir. Ég hef ekki tíma til að rekja þetta hér, mun gera í ræðu hér síðar í kvöld, en jafnframt kemur fram í svarinu að það sérstakur starfshópur hefur settur á stað hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu 4. orkupakkans. Það er sem sagt greinilegt að það er byrjuð töluverð rýni og vinna varðandi þennan 4. orkupakka og því er ekki úr vegi að spyrja hvort það sé ekki einfaldlega best að gera hlé á þessari umræðu, hugsanlega bara hreinlega fresta málinu til haustsins, í það minnst að gera hlé, þannig hægt sé að kafa betur ofan í hvað er á leiðinni og ferðinni í 4. orkupakkanum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, eftir þessar upplýsingar sem við höfum náð að krýja út fyrir í dag um 4. orkupakkann, þá finnst mér það alveg blasa við að það sé eina vitið að bíða með afgreiðslu þess 3. fram á haustið, eins og mér skilst reyndar að hæstv. utanríkisráðherra hafi boðað einhvern tímann að hann hygðist gera. En svo er allt í einu ákveðið að keyra þetta bara í gegn og helst að næturlagi. Og hvers vegna skyldi það þá vera? Getur verið að það sé einfaldlega vegna þess að einhverjir telji mikilvægt að festa okkur rækilega í gildrunni áður en að farið verður að ræða 4. orkupakkann. Svoleiðis að þar verði engrar
undan komið auðið að menn vilji ekki fá umræðu fjórða pakkann áður en að búið að afgreiða þann þriðja, af því að þá munum við átta okkur að því, þingmenn, að það einmitt við þriðja orkupakkann sem þarf að spyrna við fótum og segja hingað og ekki lengra. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Það kemur fram þegar er að ræða fjórða orkupakkann að raforkuverð muni hækka og ef maður fer að velta því fyrir sér þá getum við sagt að orkuverð verði jafnað upp á við, allavega fyrir okkur hér á Íslandi. Og ég get tekið undir það að það svolítið merkilegt að við höfum ekki fengið enn kynningu á orkupakka 4 og tek líka enn fremur undir það að það væri jafnvel nær að fresta málinu til haustsins ef menn ætla ekki að nýta sér þann lagalega rétt okkar að færa málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það talað það í reglugerð að við fjórða orkupakkann að það mælt fyrir frekari ákvæði sem skipta máli, sérstaklega þegar við tölum viðskipti yfir landamæri og þá að markmiði að tryggja það vel að allur raforkumarkaðurinn verði samþættur. Og það þýðir þá að allir sem eru á þessum sama markaði verða að hafa jafnan aðgang. Og það líka svolítið merkilegt að velta því fyrir sér að það kemur þar fram að það megi ekki vera takmarkandi, þar að segja innlendir þættir megi ekki vera takmarkandi. Og þá fer ég að hugsa þessa orkustefnu sem ekki búið að setja fyrir Ísland, hvort að það þurfi ekki einmitt að drífa í því að koma henni á koppinn hreinlega til þess að við séum búin að girða fyrir þetta sem verið að kynna okkur hér í pakka númer 4. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, mér finnst þetta bara blasa við. En svo skrifar einn hv. stjórnarþingmaður og einn af varaforsetum Alþingis grein í Morgunblaðið til þess að státa sig af því hvað málsmeðferðin hafi verið góð hér í þinginu. Og svo loks núna þá erum við að reyna að krýja út upplýsingar hvað sé í þessum fjórða orkupakka sem augljóslega í beinu samhengi við þann þriðja. Og við heyrum af því að það sé fyrir allnokkuð síðan búið að kynna þennan fjórða orkupakka fyrir hinum og þessum hagsmunasamtökum úti í bæ. Og þurfum á sama tíma að lesa að málsmeðferðin hafi öll verið til fyrirmyndar hér í þinginu. En þetta bara enn ein áminningin það að það sem við horfum hér upp á það sem sannfærðir Evrópusinnar kalla lofsverðar blekkingar, en ekki lofsvert að mínu mati, en svo sannarlega eins og kemur betur og betur í ljós fyrst og fremst blekkingar. Og svo rennur upp fyrir manni þegar maður átt að sjá þessari stöðu sem uppi varðandi fjórða orkupakkann og að hann sé kominn í kynningu hér og þar, byrjaðir að spyrjast, byrjaðir að leka út, ef sem að segja, að það kunna að hafa eitthvað með það að gera þá að hæstv. Utanríkisráðherra féll frá þeirri yfirlýsingu að það væru líkur á að orkupakkinn kæmi ekki inn sá þriðji fyrr en núna í haust. Ég fæ ekki annað út úr því en að menn vilji fyrir alla muni þvinga þann þriðja hér í gegn áður en að menn lenda í umræðu það hvað fjórði orkupakkinn inniheldur. Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir veitir nú andsvar síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka kærlega fyrir þetta svar. Ég enn dálítið
hugsandi yfir vöntun á orkustefnu fyrir landið og það er þannig að það eru meira en 2 ár liðin síðan að ESA ákvarðaði að endurgjaldslaus nýting gæti falið í sér ríkisaðstoð og verið brot á EES-samningnum. ESA vill sem sagt þá að ríkið skilgreini hvernig taka skuli gjald fyrir nýtinguna og horfi til þess sem tíðkast á markaði. Þetta finnst mér mjög merkilegt. Og í rökstuddu áliti ESA frá 2015 er sagt að nýtingarrétti skuli úthlutað í valferli þar sem jafnræðis sé gætt. Og þetta er allt á grunni þess að við séum orðin hluti af þessum sameiginlega evrópska orkumarkaði, eða ég gef mér það. Þannig að ég vil spyrja hv. þingmann hvaða álit hann hefur á þessu. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég hef mjög afdráttarlaust álit á þessu. Við höfum einfaldlega séð það og oft að ESA í framgöngu sinni við það að framfylgja stefnu Evrópusambandsins hefur lagst á sveif með hreinni markaðshyggju en á kostnað oft á tíðum þess sem að skilgreina mætti sem heildarhagsmuni þjóðarinnar og sérstaklega hefur það bitnað á landsbyggðinni og myndi gera í mun ríkara mæli ef að stefna eins og svo sem að hv. þingmaður lýsti hér héldi áfram að festa sig í sessi og verða hér allsráðandi. Því að við höfum borið gæfu til þess á Íslandi að geta nýtt þessa umhverfisvænu og tiltölulega ódýra orku til að stuðla að uppbyggingu atvinnulífs í kringum landið og ættum auðvitað að gera miklu meira af því. En með þessari leið að láta einfaldlega markaðinn ráða er komið í veg fyrir slíkt sem að mun einfaldlega leiða til meiri samþjöppunar á höfuðborgarsvæðinu á Íslandi en ekki bara það, heldur aukinni tilfærslu til annarra landa. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, eins og mér hefur verið tíðrætt hér undanfarið, þá eru engin lög orkumál á gildi á Íslandi. Það eru engin lög auðlindastýringu til staðar og undir þessum skilmálum ætlum við að innleiða erlend yfirráð á orkuauðlindum þjóðarinnar. Í reglugerð ESB segir að ekki megi leggja kostnað af innviðauppbyggingu og raforkuverð úr landi og sá kostnaður skal eingöngu greiðast af innlendum notendum. Það segir mér eitt að verð hér á landi mun hækka. Heimilin í landinu munu þurfa að borga hærra verð. Orkutap vegna tenginga á milli landa má ekki leggjast á raforkuverð kaupenda, heldur skal það orkutap koma í hlut seljanda orkunnar. Landsvirkjun segist eiga 12% umframorku og tap við flutning á þeirri orku er sirka 10% og ég velti því fyrir mér hvar Landsvirkjun ætlar að fá orku til þess að selja í gegnum sæstreng. Samkvæmt nýjasta PCI-lista ESB þá er lagning IceLink sæstrengsins talið það brýnt að sambandið hefur ákveðið verkefnið styrkjahæft. Það segir okkur nokkuð hvað er í húfi. Verklok eru ákveðin árið 2030 og af einhverjum ástæðum er það akkúrat þá sem að Þýskaland hefur ákveðið að minnka kolefnisúrgang sinn á nákvæmlega sama tíma. Ef við lítum á þingsályktunina þá eru 2 alvarlegir annmarkar á henni. Í ljósi ákvæða 97. greinar EES-samningsins þá hefur fyrirvarinn í þingsályktuninni ekkert gildi nema hann uppfylli skilyrði 97. greinar EES-samningsins, það er að hann sé borinn undir sameiginlegu EES-nefndina og samþykktur þar. Það leiðir af sér að ef Alþingi heimilar ríkisstjórninni að staðfesta fyrir Íslands hönd umrædda ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar upptöku 3. orkupakkans í EES-samninginn,
taka allar 3 tilskipanirnar gildi og þá á sér stað meira valdaafsal til erlendra aðila yfir íslenskum hagsmunum á orkusviði en stjórnarskráin heimilar. Það er nefnilega þannig að í 3. orkupakka Evrópusambandsins þá verður Evrópusambandið úrskurðaraðili í tilteknum orkumálum. Það verður æðri öllum yfirvöldum Íslands. Og þetta leiðir vissulega af sér að ég gef mér það að stjórnkerfið muni bólgna út og Íslendingar munu þurfa að greiða með beinum eða óbeinum sköttum, til dæmis með hærra raforkueftirlitsgjaldi, auk þess sem raforkuverð mun hækka. Það er eiginlega svolítið sérstakt að við séum að líta svona tilbaka eins og við höfum gert hér í dag, að við séum að velta fyrir okkur hvað það var sem gerði það að verkum að við samþykktum orkupakka nr. 1 og orkupakka nr. 2 og núna fyrst þegar við fáum raunverulega í hendurnar tækifæri til þess að halda áfram á löglegan máta, vil ég leyfa mér að segja, með því að nýta tækifæri núna og senda þennan orkupakka 3 inn til sameiginlegu EES-nefndarinnar þannig að við getum með sannarlegum hætti sett inn löglega fyrirvara. Það kom hér fram fyrr í kvöld að það voru settir fyrirvarar í Noregi. Þeir voru 8 talsins og enn hefur ekkert af þeim verið virkjað og það segir mér eitt að það virðist vera að þeir skipti bara ekki máli, að þeir séu til heimabrúks, til þess að fá fólk til að samþykkja þar sem að hugsanlega, eins og við höfum talað kerfið hefur ákveðið. Og staðan er nú þannig að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrsti andsvarandi er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir hennar prýðisgóðu ræðu. Hv. þingmanni hefur orðið verulega tíðrætt 4. orkupakkann og hann er að einhverju leyti til í drögum og enda þótt að þau séu ef til vill ekki öll full frá gengin eins og það heitir. Fróðir menn segja það að Evrópusambandið reki vefsíðu þar sem að unnt er að öðlast aðgang að þessum skjölum. Ég hefði nú kannski talið að af hálfu þeirra sem að beita sér fyrir þessu máli hvað mest, náttúrulega ríkisstjórninni, hefði verið rétt að standa þannig að málum að þingmönnum væri kynnt þessi drög, efni þessa 4. orkupakka leið og aflað væri sérfræðiálita efni þessa pakka, þar á meðal af hálfu verkfræðinga og kunnáttumanna í raforkukerfum og að sama skapi að sjálfsögðu lögfræðinga, stjórnskipunarfræðinga og þeirra lögfræðinga sem sérhæft hafa sig í því sem kalla mætti raforkurétti. Ég vil gjarnan kalla eftir áliti hv. þingmanns á þessum þætti í undirbúningsstarfi sem ætti að vera sjálfsagður og eðlilegur þáttur að slík álit séu framkölluð og að slík rýni og greining fari fram löngu áður en kemur að því að fjalla sig málið á vettvangi Alþingis.
Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni kærlega fyrir andsvarið. Eins og ég skil þetta þá er nú 4. orkupakkinn meira en drög. Ef ég tók rétt eftir þá er búið að kynna pakkann fyrir einhvers konar samtökum hér á landi og fleiri en einum, þannig að varla er aðeins verið að kynna drög þegar að slík kynning á sér stað. Annað hitt er að það er talað allavega ef ég vitna enn og aftur í Bændablaðið góða, að þá er talað svo fallega að það miði allt að því að það verði frjáls samkeppni. Og það er býsna fallegt orð, en ég velti fyrir mér á kostnað hvers. Og þess vegna er það eina sem ég hef í höndunum, það er þessi grein upp úr Bændablaðinu sem heitir Kolsvör skýrsla orkupakka 4 og þar er verið að vitna í hvernig þessu hefur verið háttað í Noregi. Og ef við eigum einhvers staðar að taka okkur eitthvað til fyrirmyndar, þá er hvernig hlutirnir voru innleiddir þar og þeir búa þó að því að geta sagt okkur hverjar afleiðingarnar hafa verið. Og þær eru ekkert svo sérstaklega góðar miðað við það að ef að ríki missi hreinlega, löndin missa hreinlega ákvörðunarvald það hvað verður þá orku sem til verður í landinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vildi nú bara hafa vaðið fyrir neðan mig og svona gera því skóna að svo konar máli væri að minnsta einhver hluti 4. orkupakkans ennþá í drögum, en það er vafalaust rétt sem hv. þingmaður segir að eitthvað af honum er sjálfsagt fullbúið. Nú, það hefur komið fram að þeim gerðum sem þegar liggja fyrir hefur verið miðlað af hálfu stjórnvalda eftir því sem best eru skilið til samtaka hér í atvinnulífinu. Það voru nefnd samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, þannig að það er hér á stjórnarskrifstofum og á vettvangi atvinnulífs fjallað og rýnt og skoðað, en á þeim stað þar sem hin endanlega ákvörðun verður tekin, að þá hafa engir slíkir tilburðir verið hafðir uppi og ekki haft uppi lágmarksviðleitni til þess að kynna þennan orkupakka eða efni hans fyrir Alþingi. Og þaðan af síður hefur verið lögð fram nokkur greinargerð reynslu Norðmanna af þessum 3. orkupakka, en þeir beittu sér fyrir því að það yrðu settir einir 8 fyrirvara, en til þeirra hefur ekki spurst. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka kærlega hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er merkilegt að þessi skýrsla, hvað ef hún liggur bara fyrir? Þá er ég að vitna til skýrslunar sem gerð var innleiðingu á orkupakka 4 í Noregi og þessi skýrsla ber heitið, með leyfi forseta, EU's Energiunion, strømprisene og industrien. Og þetta er rannsókn sem var gerð, býsna vönduð rannsókn á skjalfestum gögnum og fjölmiðlaumfjöllun, viðtölum og samtölum við fólk í orkugeiranum. Þannig að ég veit ekki nema það gæti bara verið gagnlegt að við hefðum aðgang að þessari skýrslu þannig að við gætum lesið hana á íslensku. Þingmálið er jú íslenska og það er, held ég, góðra gjalda vert að við reynum að ganga eftir því svo að við séum ekki að vaða í villu og innleiða 3 til þess bara eins að innleiða 4. Andsvarandi nr. 2 er Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis.
Forseti. Hv. þingmaður gerir töluvert umfjöllunarefni í ræðu sinni fjórða orkupakkann og skýrslu þá sem að Bændablaðið fjallaði með leyfi forseta ætla ég að vitna hér aðeins í fréttina eða skrifin þessa norsku skýrslu. Í skýrslunni segir meðal annars að mótun lagaramma fyrir sameiginlegt orkunet Evrópu sé nú lokið með gerð orkupakka 1, 2, 3 og 4. Lauk því ferli í desember 2018 sem samþykkt í ESB. Hefur þessi fjórði pakki verið sendur ríkisstjórn Noregs með það í huga að hann verið felldur inn í EES-samninginn í kjölfar samþykktar stórþingsins á orkupakka 3 í byrjun síðasta árs. Hér er rauninni það ferli teiknað upp sem að við erum að ræða og óttast aðeins í dag í okkar málflutningi að Norðmenn hér verið fjallað það að leið og orkupakki 3 eru frágengin í Noregi og þá rauninni frágengin á Íslandi líka vegna þess að innleiðingin þarf að eiga sér stað hér líka, að þá verði einhetseri því innleiða orkupakka 4. Getur verið, hv. þingmaður, að þingmenn stjórnarflokkanna hafi fengið einhver ítarlega kynningu á orkupakka 4 og þeim breytingum sem þar að finna varðandi til dæmis eftirlitsstofnanir, framsal mögulega valds, frekari markaðsvæðingu orkunnar og svo framvegis. Því að maður hefði haldið, hv. þingmaður, að vitandi það að hann bíður tilbúinn þessi fjórði orkupakki, að þingmenn vildu skoða málið í heild, að sjá hver samanlögð áhrif orkupakka 3 og 4 eru þegar búið er að innleiða þetta hvoru tveggja. Því eins og fram kemur hér í þessari frétt að þá horfa menn á þetta í Noregi það minnsta, þeir sem eru fyrir utan í það minnsta stjórnsýsluna, að þetta sé ein heild. Og hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, svarar nú andsvari. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Þetta er svolítið bratt. Það er eiginlega merkilegt að nú sé búið að innlima Noreg í þetta sameiginlega orkunet sem var til með innleiðingu orkupakka nr. 1 og orkupakka nr. 2, orkupakka nr. 3 og svo orkupakka nr. 4. Og þessu ferli lauk þarna í desember 2018 og það er dálítið ógnvænlegt að velta því fyrir sér af hverju við höfum ekki séð hvert muni stefna, af því að þetta virðist liggja fyrir. Ég get ímyndað mér að þetta sé nokkurn veginn sama uppskrift sem að notuð verður hér á landi eins og var notuð í Noregi. Þannig að ég get ekki séð annað en að við þurfum að kalla eftir frekari upplýsingum. Það felst í orkupakka 4 og við skulum ekki gleyma því að það er nefnilega þannig að Evrópu skortir svokallaða hreina orku og ég held að þetta hverfist töluvert mikið þá staðreynd að bæði í Noregi og Íslandi búum við svo vel að eiga svokallaða hreina orku en Evrópa er ekki svo vel stödd og þar með mun ESB gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að koma okkur inn á þennan sameiginlega evrópska orkumarkað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Leyfi forseta ætla ég að lesa síðustu setninguna í þessari tilvitnun sem ég var með hér áðan. Hún hljóðar svo: Það er þá háð því Ísland samþykki einnig innleiðingu orkupakka 3. Það er að segja að við vitum það öll að Noregur getur ekki klárað innleiðinguna á orkupakka 3 fyrir en að við höfum gert það. Það sem að Norðmenn virðast einhvern veginn vera undan okkur, búnir að kynna sér orkupakka 4, kryfja hann og velta fyrir sér. Á meðan eru við hér, þingmenn á hinu háa Alþingi Íslendinga, engu nær.
höfum ekki fengið neina einustu kynningu á því hvað felst í þessum fjórða orkupakka. Og við hljótum því að spyrja hvort það þannig að hluti þingmanna hafi fengið kynningu. Ég trúi því ekki að stjórnarþingmenn sé að taka ákvörðun innleiða þennan þriðja orkupakka hér, vitandi það að annar sem ber númer 4 bíður handa við hornið án þess að vita hvað í honum felst. Það getur bara ekki verið. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég tek sannarlega undir orð hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar, líka vegna þess að það eru alls konar hliðaráhrif sem við þurfum að takast á við. Og ég les hér í frétt í Bændablaðinu, það er önnur frétt, það að fylgjandi innleiðingu orkupakka 3 er einnig tekist á við innleiðingu á svokölluðum flutningspökkum. Þeir eru sagðir fela í sér niðurjöfnun á félagslegum undirboðum á vinnumarkaði og það í skjóli EES-samningsins. Við höfum vissulega haft til umfjöllunar hér í þinginu hvernig við getum tekist á við þetta verkefni, en höfum við tekist á við þetta verkefni í ljósi innleiðinga þess sem við erum að gera í skjóli EES-samningsins? Mér er spurt. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, það er ástæða til að þakka hv. þingmanni sérstaklega fyrir að vekja okkur til umhugsunar það sem er í vændum og eins að birta okkur þennan samanburð á því hvernig menn hafa fjallað þessi mál í Noregi, sem að stjórnvöld eru kannski ekki alveg eins hrædd eins og hér við það að sýna heildarmyndina og svo þess sem við höfum verið að ganga í gegnum hér í umræðunum þriðja orkupakkann. Reyndar höfum við heilmiklar vísbendingar hvað er í vændum, því að það eru þegar komnar brýr, ef svo má segja, yfir í fjórða orkupakkann með breytingartillögum við þessar greinar þriðja orkupakkann sem við ræðum hér hvað mest, 713, 14 og 15, sem birtast í reglugerð 347 frá 2013, sem er alveg gríðarlega sláandi reglugerð sem ég hafði nú hugsað mér að verja einni ræðu í að fjalla hér síðar og ætla þess að láta vera að leita álits hv. þingmanns á því strax. En af því að hv. þingmaður nefndi Bændablaðið, þá hefur það einmitt verið duglegt við að leitast við að draga fram þessa heildarmynd og hvað sé í vændum og meðal annars bent á að það sé þegar verið að undirbúa jarðveginn hér á Íslandi með sölu þessara svokölluðu aflátsbréfa eða syndaaflausna. Þannig að nú er því haldið fram að Íslendingar framleiði einungis 13% orku sinnar úr umhverfisvænum orkugjöfum, 58% með brennslu kola og annars jarðefnaeldsneytis og 29% með kjarnorku, hvorki meira né minna. Er þetta ekki ein af þessum skýru vísbendingum sem ættu að vekja okkur til umhugsunar í hvað stefnir, þar sem menn ætla að setja orkuna alla í einn pott, þar sem Ísland mun einfaldlega missa samkeppnisforskotið sem það hefur út á að framleiða 100% hreina orku? Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni kærlega fyrir. Þetta er nefnilega svolítið sláandi. Það er dálítið sláandi að velta þessu fyrir sér að við séum komin á þann stað að við séum að ræða orkuauðlindir Íslands undir þeim formerkjum að verið sé að rugla hreinlega með þær og halda því fram að við þurfum að fara í einhver viðskipti. Og ég trúi því varla, en ég held að sé satt að það sé verið að skiptast á einhvers konar aflátsbréfum og það gangi hreinlega kaupum og sölum, enda er krafan frá Evrópusambandinu að
það þarf hreina orku. Ef ég man þetta rétt þá er orkuframleiðsla í Evrópusambandinu 70% svokölluð óhrein orka og það ætlar sér að ná ákveðnu takmarki, held ég árið 2030 ef ég man rétt, að vera með ákveðið hlutfall af svokallaðri hreinni orku. Þannig að þetta talar allt saman þó að það sé í rauninni dálítið erfitt að skilja samhengið og kannski er erfiðast að viðurkenna að við séum að láta draga okkur inn í þennan veruleika. Þetta á ekkert við okkur að vera að velta því fyrir okkur hversu mikið hlutfall sem er svo hugsanlega óhugsandi að hugsa, að við séum með 58% okkar orkuframleiðslu byggð á kolum og þaðan af síður 29% í kjarnorku. Og þá veitir andsvarið síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, myndi hv. þingmaður segja að það væri of djúpt í örninn tekið hjá mér að kalla þetta blekkingar þegar því er haldið fram að 29% íslenskrar orkuframleiðslu sé framleitt með kjarnorku og 58% með jarðefnaeldsneyti og menn borga fyrir að fá að beita þessum blekkingum á kostnað þá íslenskrar orkuframleiðslu. Getur ekki verið að þetta sé enn og aftur enn ein vísbending, hér ber alltaf sama brunni, enn ein vísbending það að menn séu tilbúnir að seilast býsna langt og beita blekkingum, jafnvel blekkingum sem ganga kaupum og sölum, til þess að ná þessu meginmarkmiði sem að 3. orkupakkanum er ætlað að lýsa. Og hvaða vísbending er þá í því fólgin þegar menn beita slíkum aðferðum það hvernig tekið verði á ágreiningsmálum þegar þau rísa þar sem að hagsmunir Evrópusambandsins og Íslands kunna stangast á. Og þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Það er vissulega hægt að halda því fram að þetta séu blekkingar. Það eru blekkingar gagnvart okkur, sannarlega. En ég velti líka fyrir mér í þágu hvers. Hver skyldi nú hafa hagað því að halda málum svona á lofti eins og gert er. Og það leiðir allt að sömu niðurstöðu að það á að búa okkur undir það að verða hluti af þessum sameiginlega evrópska markaði. Og hv. þingmaður spurði hver myndi skera úr ef upp kæmu álitamál. Það verða ekki íslensk stjórnvöld, svo mikið veit ég. Það verður þessi stofnun sem kallast ACER sem mun hafa yfirráð yfir íslenskum stjórnvöldum þegar kemur að málum sem þarf að skera úr og í hvers þágu starfar þessi stofnun. Starfar ekki í okkar þágu Íslendinga. Hún starfar vissulega og alfarið í þágu Evrópusambandsins. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hafði byrjað fyrri ræðu að fara yfir virkjanasögu landsins og ætlaði mér að halda áfram með þá sögu fyrst ég fæ áfram tækifæri til í þessari ræðu. Ég hafði nefnt nokkra framsýna hagleiksmenn sem hófu í upphafi síðustu aldar að smíða nánast úr engu tækjabúnað sem var þess megnugur að ná út úr vatnsaflinu orku sem unnt var að nota til þess að létta undir með mönnum verkin með því að knýja vélar og auðvitað einnig til þess að tendra rafljós. Þó bæði efni og verkfæri væri að skornum skammti brást þessum mönnum ekki bogalistin og náðu markmiðum sínum, sér og sínum til mikilla hagsbóta. Ég nefndi fjölda heimarafstöða í Skaftafellssýslum sem smíðað voru af Bjarna Runólfssyni í Hólmi en alls smíðaði Bjarni 116 slíkar heimarafstöðvar á örfáum árum. Oft var efni til þessara smíða sótt í strönduð skip og Bjarni lagaði svo vélarhlutana með miklum hagleik
að verkefninu sem var smíði rafala ásamt öllu öðru sem heimarafstöð krafðist. Herra forseti, það voru þannig menn eins og Bjarni Runólfsson í Hólmi, Jóhannes Reykdal í Hafnarfirði og fleiri slíkir frumkvöðlar sem ruddu brautina sem leitt hefur okkur þá löngu leið til stórvirkjana nútímans og ekki síður til þeirra hagsældar sem fylgt hefur í kjölfarið. Fyrsta stóra virkjunin notað má þá orð virkjun sem í dag næsta örsmá í samanburði við það stórvirkjanir sem við höfum reist frá þessum tíma virkjun Elliðaánna í Reykjavík 1921 sem 3,2 megawatt. Eftir virkjun Elliðaánna kemur 16 ára hlé í virkjanamálum á sviði stærri virkjana þangað til Ljósafosssstöðin gangsett 1937 en hún var 16 megawatt og var stærsta virkjun til þess tíma. En Laxárstöð gangsett 1939 og með stækkun hún 27,5 megawatt. Þá koma nokkrar smávirkjanir eftir stríð, Skeiðsfoss, Andakíll og Þverárvirkjun á Vestfjörðum sem allar undir 10 megawattum. Það var ekki fyrir með virkjun Írafoss árið 1953 eftir stríð sem metið slegið enn á ný því sú stöð var með uppsett afl upp á 48 megawatt. Þá koma nokkrar minni og stærri virkjanir í aðdraganda Búrfells, Grímsá, Mjólká og Steingrímsstöð sem þeirra staðst 1959 27 megawatt. Þegar þarna var komið 1960 búið að virkja samtals 150 megawatt. Sem næsta lítið í samanburði það sem búið að virka í dag. En þarna, fyrir réttum 60 árum, uppsett afl allra virkjana á landinu það bil 150 megawatt. Og athyglisvert að skoða að næsta virkjun sem var Búrfell 1969 stærri en allt uppsett afl í landinu á þessum tíma og 5 til 6 sinnum stærri en stærsta virkjun til þess tíma. En Búrfellsstöðin skilar 270 megawattum. Sú virkjun mótar þáttaskil í virkjunarsögu landsins. Því orkan frá henni var beinlínis ætluð til stóriðju, nánar tiltekið til álbræðslu. Ef gluggað í heimildir frá þessum tíma í aðdraganda byggingu virkjunarinnar og stóriðjunnar þá reiknaðist mönnum til að Íslendingar myndu greiða upp lánin vegna virkjunarinnar og dreifikerfisins á kannski aldarfjórðungi, herra forseti. Eða þannig að þjóðin ætti virkjunina og dreifikerfið skuldlaust rétt fyrir eða aldamótin síðustu. Og þetta mikilvægt að hafa í huga í dag þegar við ræðum framtíð orkuauðlindarinnar. Nú eftir þessa stóru virkjun, Búrfellsvirkjunina, þá fara menn að verða stórtækjari. Bjarnarflag 3 megawatt 1969, 1970 koma nokkrar stærri á þeim tíma, Lagafoss 75, 27 megawatt, Svartsengi 75 megawatt 1976, Krafla sem reyndar í gufuaflsvirkjun eins og Svartsengi og gangsett 1977. Þrátt fyrir margháttaða byrjunarörðugleika hefur hún verið að skila 60 megawattum. Þegar þarna komum við sögu heildarafl á landinu 1977 einungis 600 megawatt þó ekki séu allt þar vatnsaflsvirkjanir. En ég mun halda áfram með þessa sögu í næstu ræðu minni. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og við svo búið rétt að rifja upp að þá styttist ræðutími í síðari umferð í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég þakka þingmanninum fyrir áhugaverða ræðu og hlakka til að heyra afganginn af henni. Þetta bara mjög hollt að rifja upp sögu orkunýtingar á Íslandi. Það ekki endilega allir sem gera sér grein fyrir því hvers konar þrekvirki það var í rauninni að
smíða, hanna og koma því af stað að við færum að nýta fallvötnin og síðar jarðhitann á okkar hrjóstruga landi. Það er vel við hæfi að ræða þetta nú þegar við ræðum orkupakka 3 og orkupakka 4 endar svona í framhjáhlaupi í ljósi þess að innleiðing á orkutilskipunum Evrópusambandsins allt frá númer 1 hafa gert það verkum að smám saman erum við að deila eða missa forræði yfir nýtingu eða verðlagningu eða umsýslu með okkar orkuauðlindir. Varla hafa þessi frumkvöðlar farið af stað þessar framkvæmdir til þess að verða hluti af einhverjum risastórum orkumarkaði þar sem verslað er með orkuna líkt og hverja aðra vöru og kostulegt að sjá að undir forystu Vinstri grænna sé áfram haldið í því að markaðsvæða raforkuna. Mig langar því að spyrja þingmann hvort það sé ekki eðlilegt að staldra við og forðast að taka fleiri skref í átt til markaðsvæðingar raforkunnar með hinum evrópska orkumarkaði og nýta frekar orkuna hér heima, hafa verð á orkunni eins og við viljum að teljum rétt að verðið sé til þess að geta nýta til atvinnuuppbyggingar og styrkja byggð og hreinlega ef að hægt er að bjóða lægra orkuverð til heimila. Markmið frumkvöðlanna á sínum tíma hlýtur að hafa verið að bæta hag þjóðarinnar, bæta hag þeirra sem að geta notið orkunar og leið að búa til verðmæti. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir hugleiðingarnar og spurningarnar. Ég er sannfærður það að þegar að menn ráðast í svona stóra framkvæmdir, svona lítil þjóð þarna upp úr 1960 ákveða það að leggja í miklar lántökur til þess að geta reist langstæðstu virkjun til þess tíma, langstæðstu, eins og ég nefndi hér áðan í minni ræðu, og dreifikerfi, línu frá virkjunarsvæðinu og að sem sagt álverinu, að þá hafa menn auðvitað deilt það að leggja í slíka áhættu og leggja í slíka lántökur og er hægt að finna heimildir það. Og ég er líka viss það að það hefur verið í huga landsmanna auðvitað sú ætlan að þetta myndi bæta hag okkar sem þjóðar og við erum að sætta okkur við það að bíða í þessa áratugi, þennan aldarfjórðung eins og menn töluðu, lánin voru upp á 25 ár, til þess að sjá þá betri tíð síðar að sjálfsögðu í betra dreifikerfi til hagsbóta fyrir almenning, til hagsbóta fyrir atvinnufyrirtækin sem og varð. Og menn munu auðvitað ekki sætta sig við það og þess vegna er þessi mikla andstaða við þetta regluverk sem við erum hér að ræða um. Þess vegna er þessi mikla andstaða. Það má rekja bara raunverulega til þess að menn horfa á þetta sem sína auðlind og þegar búið er að borga þennan mikla stofnkostnað sem við erum í óðaönn að gera þessi árin og höfum verið að gera síðustu áratugi, þá ætlast menn auðvitað til að þessi orka verði veitt landsmönnum og atvinnufyrirtækjum í landinu á lægra verði þegar ekki þarf að borga stofnkostnaðinn. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, er þá ekki í rauninni hv. þingmaður mjög undarlegt að við séum að stíga mögulega skref í þá átt að innleiða hér tilskipanir erlendis frá, opna fyrir frekari innleiðingu úr orkupakka 4 þá, á sama tíma og við horfum á orkuna sem okkar framtíðareign í rauninni og þannig að við getum nýtt hana til þess að bæta hag okkar þegna í stað þess að binda hana við óbeint eða beint við ákvarðanir sem að huga að allt öðru rauninni heldur en að horfa á hag einstaklinga fyrirtækja á Íslandi. Það er að segja að geta boðið
geta ráðið því að verð eða notkun sé háð einhverjum duttlungum erlendis frá. Ég held að sé mikilvægt, hv. þingmaður, að við skoðum málið í heild og horfum beint til framtíðar með það hvernig við viljum nýta og verðleggja okkar orku. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnar Bragi Sveinssyni fyrir þessar spurningar. Hann orðaði það ágætlega þegar hann sagði að þetta væri framtíðareign okkar, Íslendinga, sem vel að orði komist vegna þess að ég handviss það að landsmenn horfa á þetta þeim augum að þeir eigi þessa auðlind og ég er líka handviss það að menn muni ekki sætta sig við það eða taka það í mál að þessi réttur, þessi auðlind, hún verði í stórum stíl einkavædd og seld síðan landsmönnum til framtíðar. Menn ætlast bara til þess að menn njóti þessara ávaxta sem menn hafa lagt á sig. Með þessari sögu sem ég hef verið að nefna hérna, þá er ég að benda á það að þjóðin tekur á sig þessar byrðar sem felast í því að taka lán, taka þessa áhættu til að byggja upp til framtíðar. Og menn mun ekki líða það að þetta verði sett í hendur annarra en þjóðarinnar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni kærlega fyrir góða ræðu, góða söguskýringu sem hollt fyrir okkur að minnast, og það dálítið erfitt að hugsa til þess að þessi uppbygging sem hv. þingmaður lýsti svo vel hér áðan verði hreinlega kastað út af borðinu ef við komum til með að samþykkja orkupakka 3 og svo í framhaldinu að samþykkja orkupakka 4, þar sem hann nú þegar á teikniborðinu. Allavega hafa margir aðrir en við hér í þessum sal séð þann pakka. Það sem ég velti fyrir mér, það að ef það gengur eftir sem horfir að við munum innleiða orkupakka 3 og síðan verði innleiddur orkupakki 4 og sú nasasjón sem við höfum þó séð, þökk sé Bændablaðinu, að þá muni þjóðin ekki vera sátt við veru okkar í EES-samningnum. Og ég hugsa þetta bara vegna þess að nú gefst okkur tækifæri til þess að senda orkupakka 3 til sameiginlegu EES-nefndarinnar og mér finnst eiginlega algjörlega nauðsynlegt að við nýtum okkur þá lagalegu leið sem felst í því að nýta okkur það sáttaferli sem við viljum hefja, og það jafnvel til þess að standa svona, kannski vil ég segja, föst á okkar forsendum. Ég vil að hlutirnir séu gerðir á okkar forsendum og velti fyrir mér hvort hv. þingmaður geti varpað ljósi á þetta. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, Íslendingar vilja halda orkuauðlindinni á forræði þjóðarinnar. Það alveg ljóst. Þessi miklu viðbrögð við þessum orkutilskipunum frá Evrópusambandinu, þau má skýra í þessu ljósi, og þau má líka, eins og ég að reyna að benda á með mínum ræðum hér, sérstaklega í kvöld, ég að reyna að benda á raunverulega hvar ræturnar liggja í þessu sambandi. Það í þessari sögu vegna þess að virkjanasaga okkar, Íslendinga, sem hefst í byrjun síðustu aldar og eykst svo stig af stigi fram eftir öldinni, mjög hröðum skrefum, svo seinni hluta aldarinnar og eftir síðustu aldamót. Þessi saga
hún er auðvitað greypt í vitund mjög margra og menn voru að horfa fram til framtíðar sem var bjartari, ekki þeim skilningi að rafmagnið myndi lýsa okkur og hjálpa okkur, heldur vegna þess að við myndum eignast raunverulega þessar virkjanir sem endast, herra forseti, þarf ekki að byggja að nýju. Þetta eru eilífðarvélar svona eins langt og það má skilgreina það orð í þessu sambandi, en auðvitað bjuggust menn fyrir því að síðar meir myndu þeir hagnast á þessu í lægra raforkuverði öllum til hagsbóta, þjóðinni og atvinnufyrirtækjunum. Og þessi saga öll, hún er ekki bara samofin þjóðinni og virkjanasögunni, heldur líka velmegun og byggðastefnu ekki síst. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er einmitt þetta, hvernig við getum séð fyrir okkur orkuverðið. Við vitum að orkuverð hækkaði með orkupakka 1 og með orkupakka 2 og ég velti fyrir mig hvort hv. þingmaður hafi einhverja hugmynd það hvernig þróun raforkuverðs verði háttað. Ég meina bæði dreifbýli og þéttbýli. Ég hjó eftir því að hann talaði byggðastefnu og þá væri áhugavert að heyra hvað hv. þingmaður hefur það að segja. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir, ég þakka henni fyrir spurningarnar og hún spurði nú síðast orkuverði og það hefði hækkað. Menn rífast nú þetta og ég heyrt menn hér í þessum ræðustól rífast það hvort það sé staðreynd eður ei og ég skal ekki leggja mat á það, en ég talaði nú síðast í gær við mann sem er í garðyrkjunni og hann fullyrti við mig, eins og reyndar fleiri hafa gert, að orkuverð hafði hækkað, sérstaklega sá hluti, herra forseti, sem heitir flutningur og dreifing. Eftir einmitt að við urðum eða framkvæmdum að aðskilja raunverulega þann hluta, flutning og dreifingu, frá orkureikningunum. Auðvitað eykur það báknið og veldur mjög líklega einhverju hækkun, þó að menn geti rifist hversu mikil hún er. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir hans ræðu og sögulegu innsýn. Hann starfar greinilega undir kjörorðinu að fortíð skal hyggja framtíð skal byggja. Og auðvitað verður mann hugsa til þess að þegar hv. þingmaður mælir hér orkumál að stór hluti virkjana einmitt í hans kjördæmi, Suðurkjördæmi. Hann dregur í raun og sanni fram hið séríslenska skipulag raforkumála þar sem eru stór og öflug fyrirtæki og það auðvitað mjög ólíkt því sem gerist og gengur í Evrópu, í því kerfi sem mikil viðleitni virðist vera uppi til þess að draga okkur inn í. Við höfum byggt eigið dreifikerfi, eins konar soga eða kerfi fyrir raforkuna sem liggur til innstu dala og ystu nesja. Herra forseti, íslensk raforka, hrein og tær í vatnsföllum og iðrum jarðar eru verðmæti, þjóðarverðmæti sem við verðum að verja og standa vörð Þar fyrir utan
eru aðrir orkugjafar sem kunna að falla okkur í skaut. Reyndar hafin hér uppbygging á vindorku og við þurfum að ræða það miklu nánar, líka þá þann erlenda áhuga sem á því. En svo kann svo að fara áður en langt líður að unnt verði að virkja hér sjávarföllin og þar getum við verið að tala gífurlegt raforkumagn á komandi tímum. Þannig að við þurfum að verja okkar stöðu í þessum efnum. Þá svarar andsvari háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans hugleiðingar. Hann nefnir að fortíð skal hyggja eða framtíð skal byggja og ég tek svo sannarlega undir það. Það var nú einmitt tilgangur minn með því að fara yfir þessa virkjanasögu sem ég ekki ennþá búinn að ljúka og mun væntanlega ljúka hér síðar í kvöld eða nótt. Og ég tel að við megum mikið af því læra. Hv. þingmaður nefndi hvernig æðakerfi orkunnar virkar, sé dreift hér landið og menn hafa haft áhyggjur af því að það þyrfti að styrkja það. Og auðvitað nauðsynlegt að byggja virkjanir, þó kannski ekki séu stórar, þar sem að veikleikar í kerfinu og þar sem að atvinnufyrirtæki til staðar sem þarf að veita orku til, svo ekki þurfa að færa hana mjög langan veg með tilheyrandi afföllum af orkunni og veikleikum í kerfinu. Hv. þingmaður vék einnig af ýmsum öðrum orkugjöfum sem við svo sannarlega eigum mikið af, óbeislað. Hann nefndi vindorkuna, þar svo sannarlega mikið óbeislað, en þar erum við að sýna andvaraleysi, herra forseti. Hver undirbúningur undir komu vindorkuvera? Hver undirbúningurinn? Hver lagagrundvöllur? Búið að byggja hann? Þannig að við séum viðbúin, þannig að við séum búin að ræða málið, hvernig við viljum sjá það gerast, hvernig við viljum byggja það upp. Það hefur ekkert verið rætt. Ég hef kallað eftir því hér í ræðum mínum og samræðum við hæstv. Ráðherra, en það ber ekki enn á að frumvarp þess efnis hafi komið hér inn. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það vissulega svo að í orkumálum þarf að hugsa hátt og vítt og marka framtíðarstefnu. Hv. þingmaður gat það að það eins og menn hafi nánast skilað auðu varðandi þann tiltekna þátt sem hér var nefndur, vindorkan, og mig langar til að fá að nefna það fyrst ég hef hér tækifæri til að ég hef lagt fram fyrirspurn til hæstv. iðnaðarráðherra umsóknir rannsóknarleyfi og virkjanaheimildir fyrir virkjunum allt að 10 megavöttum og sömuleiðis vindorkuvirkjunum. Og það náttúrulega ekki vansalaust að það skuli ekki vera mörkuð stefna varðandi skipulag í þessum efnum, hvar þessum vindorkuverum sé valið staður, meðal annars frá skipulagslegu og umhverfissjónarmiði, og að sjálfsögðu verður auðvitað að gera ráð fyrir því að slíkir vindorkugarðar sæti umhverfismati. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir þessar hugleiðingar og ég vil nefna hérna fleira. Við, eins og ég hef verið að fara yfir, höfum verið að virkja fallorkuna og gufuaflsorkuna. Hv. þingmaður nefndi vindorkuna og við erum sammála að því leytinu til, en það fleira. Það sjávarfallorkan, eins og hv. þingmaður nefndi hér í fyrra andsvari sínu, sem ég held að séu mjög miklir möguleikar hér víða á landinu, sérstaklega í Breiðafirði. En ég ætla
einnig að nefna aðra tegund orku sem við höfum líka mikla möguleika í og rannsóknir þeim fleygi fram á því sviði og það og Vestmannaeyingar geta nú kannski glaðst ef það verður raunin. Það svokölluð ölduorka, það að segja að virkja ölduna, öldufallið. Og í þessum veðravítum sem eru nú víða í kringum Ísland og þá held ég að það sé nú næg orka þar líka. Þannig að framtíðin björt á sviði orkumála á Íslandi. Andsvörum lokið í bili allavega. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. Forseti, þakka fyrir ræður sem hér hafa verið fluttar í kvöld. Hlakka til að heyra framhald á ræðu hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar þar sem hann fer yfir þá miklu framfara menn sem fóru hér í að nýta orkuna í okkar ágæta landi. Ég ætla í þessari stuttu ræðu, virðulegi forseti, að koma hér aðeins inn á svar utanríkisráðuneytisins varðandi fyrirspurnir mínar, sérstaklega varðar orkupakka 4 og mögulega 5. Það kemur fram í svari ráðuneytisins að allt frá 2016 búið að vera að vinna að þessum 4. orkupakka þar sem að framkvæmdastjórnin lagði fram til og nýrri löggjöf á sviði orkumála og ítreka það að hér löggjöf að ræða. Síðan stendur í svarinu, með leyfi forseta, að íslensk stjórnvöld fylgist náið með þróun framangreindra mála á vettvangi ESB og í EFTA-samstarfinu. Orkulöggjöfin er á forgangslista ríkisstjórnar og hagsmunagæslu árin 2016 og 2017 og svo framvegis og framvegis. Þegar gerðirnar hafa verið formlega samþykktar á vettvangi ESB mun vinna hefjast á vettvangi vinnu upp eftir við að skoða og meta löggjöfina og svo framvegis. Í svarinu er rauninni bara lýst því ferli sem er teiknað inn í okkar því innleiðingarferli sem okkur ber að uppfylla þegar kemur að samningum með Evrópska efnahagssvæðið. Nú er það þannig að við höfum fengið vísbendingar og við vitum að þessi orkupakki liggur fyrir, orkupakki nr. 4. Það er búið að kynna hann að því virðist fyrir norskum stjórnvöldum, það er búið að rýna hann að einhverju leyti í Noregi. Það kemur fram að það er sett einhver starfshópur starfandi á Íslandi eða settur á stað í það minnsta hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu 4. orkupakkans. Það hefur komið fram að hagsmunaaðilar hafa fengið upplýsingar úr þennan orkupakka en ekki Alþingi. Alþingi á að bíða núna eftir því að þetta venjulega ferli, vissulega lögboðið og rétt ferli, fari af stað. En er ekki rétt að staldra við, virðulegi forseti, og spyrja sig hvað er í þessum 4. orkupakka sem hefur bein áhrif eða er í beinu framhaldi af orkupakka 3. Er ekki skynsamlegt að þingmenn staldri við og velti fyrir sér hvaða skref er verið að taka ef að menn klára þennan 3. pakka án þess að vita hafa á hreinu hvað felst í 4. pakkanum. Er ekki rétt að rýna þennan 4. pakka og sjá hvort að það er ástæða til þess að staldra þá við með þennan 3. núna? Ég held að svo sé. Ég held að sé best að nýta víkjarunni, ekki víkja út fyrir það lögbundna ferli sem við höfum samþykkt varðandi innleiðingar, heldur að nýta sóknarfæri sem við höfum til þess að kynna okkur máli áður en að ferlið fer af stað. Við höfum oft á tíðum og sá sér hér stendur hefur rætt að margátt hér í ræðustól og beitt sig fyrir því að hagsmunagæsla verði efld í Brussel vegna EES-samningsins. En nú höfum við eins og tækifæri til þess að fara raunverulega og beina hagsmunagæslu til þess að kynna okkur hvað það er sem að kynna okkur heildarmyndina af þessum 2 orkupökkum. Og ég trúi því, ég spyr mig að því, virðulegi forseti, hvort að þingmenn stjórnarmeirihlutans búi yfir slíkri þekkingu á þessum 4. orkupakka að þeir hafa ekki nokkra áhyggjur af því að það að samþykkja núna nr. 3
hafi engin áhrif eða sé rauninni bara undanfari þess sem koma skal. Er það þannig að menn hafi fengið einhverjar kynningar af þessu og rauninni kalla ég eftir því að það sé upplýst hér af hálfu stjórnarmeirihlutans hvort að orkupakki 4, tengingin við orkupakka 3, framhaldið af innleiðingu orkupakka 3, hvort hún hafi verið kynnt stjórnarþingmönnum. Því að það hlýtur eiginlega bara að vera. Ég trúi ekki að menn séu svo værukærir að ætla að samþykkja hér þennan 3. pakka þegar þeir vita að það er meira að koma sem byggir á þeirri innleiðingu. Það er með ólíkindum ef að svo er, virðulegi forseti. Nú, í svarinu frá ráðuneytinu, þetta er rauninni bara staðlað svar. Það er minnst á þetta 8 gerðir sem á að taka upp. Nú er tíminn búinn, forseti. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ágætu ræðu og hlakka til að heyra framhald hennar. Staðan er þessi. Hér liggur fyrir mál sem er svo hræmulega illa undirbúið að það er á mörkum þess að geta talist þingtækt. Við höfum fyrir framan okkur vandaða álitsgerð þeirra tveggja lögspekinga sem oftast eru nefndir. Það sem að þeir telja ekki duga en að segja að minnsta kosti 2 svar í sinni álitsgerð að verulegur vafi leiki á því að innleiðing þessara gerða standist stjórnarskrá. Þeir rekja það ítarlega hvernig ákvæði í þessum gerðum sem er verið að innleiða hér og gefa hér lagagildi að landsrétti takin í íslensk lög, hvernig það leiðir af sér að erlendir aðilar fái ítök eða nái því að hafa að minnsta kosti eins og það er orðað óbein áhrif á hvað? Á skipulag, á ráðstöfun og nýtingu íslenskra orkuauðlinda í eigu þjóðarinnar. Til grundvallar þessari umræðu liggja ekki fullnægjandi gögn. Það liggja engin fullnægjandi gögn þennan svokallaða lagalega fyrirvara. Hann hefur ekki verið rýndur eða greindur. Það liggja ekki fyrir gögn þennan 4. orkupakka sem bíður handan á hornið. Það liggja ekki fyrir gögn það hvernig til tókst í Noregi þar sem uppi voru áform að innleiða orkupakkann í því landi með ekki færri heldur en 8 fyrirvörum að kröfu verkamannaflokksins þar í landi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka andsvarið. Í fyrsta lagi þá vildi ég sjá að það komi fram að samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef þá hefur þessum fyrirvörum Noregs ekki verið svarað 14-15 mánuðum eftir að þeir voru settir fram af hálfu Evrópusambandsins. Noregur hefur sendt bréf eða erindi og óskað eftir svörum og ekki fengið svör við því eftir því sem ég best veit. Nú, hv. þingmaður nefnir vitanlega gríðarlega stórt mál sem ég hef reyndar ekki mikið komið inn á mínu ræðum og það er sá verulegi vafi sem að þeir félagar, tvímenningarnir sem stendur nefndi hér, telja leiki varðandi stjórnarskrána. Það er ekkert ásættanlegt að það sé einhver vafi varðandi það og þess vegna held ég sé rétt að við gefum þeim færi á og fá þá raun til þess að rýna þennan fyrirvara sem kallar er svo, sem ég held reyndar að skipti sjálfs sér ekki stóru máli varðandi innleiðingu því þetta við innleiðum það hvort sem er, fyrirvaran er meira svona til þess að hjálpa okkur hérna heima fyrir eða allan stjórnarliðum að kyngja málinu og síðan er það að við þurfum líka að fá þessa ágætu herramenn 2 til þess að rýna og fara yfir þær skuldbindingar sem við tökum á okkur ef við innleiðum orkupakka 4. Ég gerir mér enga grillur það að Evrópusambandið muni samþykkja það eða það verði samþykkt
af einhverjum eða hinum EFTA-ríkjunum ef þau ákveða að innleiða orkupakka 4 án einhverja undanþágu, að við fáum einhverja undanþágu þar frekar en frá orkupakka 3. Þetta þarf þá að rýna nú strax, nú þegar, hvaða áhrif þessi pakki nr. 4 mun hafa okkur stjórnarskrá, hvort að þar eru enn frekari óbein áhrif á skipulag, rekstur eða nýtingu okkar orkuauðlinda. Það er ekki hægt að stinga höfðinu í sandinn varðandi þetta, hv. þingmaður, og láta eins og þetta sé ekkert mál. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er að koma alveg berlega í ljós hvernig þetta liggur. Þetta liggur eftirfarandi hætti. Með því að fella brott stjórnskipulega fyrirvarann, þá hefur Ísland axlað þá þjóðréttarlegu skuldbindingu að innleiða þessar gerðir, þar á meðal reglugerð 713 með öllu því sem henni fylgir. Síðan þessi lagalegi fyrirvari, hann auðvitað breytir engu það. Hann hefur að sjálfsögðu ekki hið minnsta þjóðréttarlegt gildi og yrði hvergi tekinn alvarlega. Það blasir við. Hann einhvers konar leiktjöld til þess að skýla sér á bak við það sem segir í álitsgerð tvímenninganna það að það sé með öllu heimildalaust að taka upp einhver ákvæði hér í ljósi þess að svo standi á í svipinn, eins og þeir orða það í sína ágætu greinargerð, að ekki sé fyrir hendi tenging við raforkukerfi Evrópu. Þannig að þessar gerðir, þær munu öðlast lagagildi að þessari þingsályktunartillögu samþykktri og svo geta menn þá orðna sig við það að hér sé einhver lagalegur fyrirvari sem að ekki nokkur maður myndi ansa nokkur staðar út í heimi. Hvað þá nokkur dómstól? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að mótmæla neinu af því sem hv. þingmaður sagði hér í sínu stutta andsvari. Það er vitanlega þannig að við erum að innleiða þessar gerðir eða þessar reglur, lög Evrópusambandsins sem hafa verið samþykkt í sameiginlegu EES-nefndinni í maí 2017 með einhverjum mjög, myndi ég segja, svona óskýrum aðferðum sem að eftirlitsstofnun ESA á að geta haft. Reyndar alltaf með því að spyrja ACER-stofnunina hvernig eigi að ljúka málunum. Virðulegi forseti, ég held að hv. þingmaður hafi hitt raunin naglann á höfuðið þegar hann sagði hér í sínu fyrra ansvari að það er ekkert annað stöðunni heldur en að skoða þetta mál miklu betur og rýna það í samræmi við þær upplýsingar sem við höfum nú þegar uppi varðandi orkupakka 4 svo dæmi sé tekið, þannig að allur vafi sé tekinn á varðandi frekara framsal valds. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir ræðuna. Mér er nokkuð tíðrætt frétt Bændablaðsins frá 19. apríl síðastliðinn sem fjallar kolsvarta skýrslu orkupakka 4. Ég velti fyrir mér hvort hv. þingmaður hafi hugmynd þar sem að norsk yfirvöld hafa ekki ákvörðunarvald hvert orkan þeirra verður seld og hvort að hv. þingmaður telji ekki að það sama muni eiga við hér á landi líka. Og mig langar svolítið að bæta við vangaveltu, ég mun koma aðeins inn á áðan, að það er þetta með störfin og hvernig við reynum að viðhalda störfum allt land hér á Íslandi. En í Noregi er því velt upp að störfum muni fækka, að þar verði störf í hættu hreinlega og þá sérstaklega á landsbyggðinni. Og þá vil ég inna hv. þingmann hvort að hann telji ekki að það sama gæti átt við hér á landi. Þá
svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég man ekki betur að minnst tvær skýrslur hafi verið unnar varðandi áhrif útflutnings á raforku streng myndi hafa á íslenskan orkumarkað og í allavega annar þeirra var sett tala á, ég man reyndar ekki í svipinn hvað hann var, hversu rafmagn myndi hækka mikið til einstaklinga og fyrirtækja. Þannig að sú upplifun sem Norðmenn hafa fengið muni sjálfsögðu koma fram á Íslandi líka. Í þessu máli hins vegar sem við erum með að borðum okkar í dag erum við að innleiða hins vegar hugmyndafræðina. Við erum að innleiða og gefa í rauninni frá okkur, eins og kom fram hér áðan, ákveðið eða leyfa í það minnsta íhlutun á skipulagi okkar raforkumála á nýtingu og svona þessari umsýslu sem við teljum reyndar að sé okkur svo mikilvægt að halda á sjálf. Það mun ekkert gilda neinar aðrar reglur Ísland heldur en önnur lönd þegar við erum búin að innleiða þessar tilskipanir. Sú tveggja stoða lausn sem er skrifuð inn í þetta er að mínum viti ófullkomin og ef að fyrirmyndin er og algjörlega eins og varðandi fjármálamarkaðina þá getum við hugsað hvort við höfum gert mistök þar. Mistök getum við og erum við sást alltaf að gera. En það sem ég hef áhyggjur af er að þetta skref sem hér er verið að taka er enn eitt skrefið í það að færa eða láta erlenda aðila, alþjóðastofnanir, eftirlitsaðila hafa ítök í íslenskum orkumarkaði og hafa áhrif á hvernig hann þróast. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Mér finnst þetta mjög áhugaverð pæling. Mig langar aðeins að fara lengra með þetta. Norska alþýðusambandið, sem er þá líkt og okkar íslenska ASÍ, er á móti orkupakka 3 þar í landi sem búið er að samþykkja og sú umræða hefur farið fram þar að það sé kominn tími til hreinlega að segja upp EES-samningnum. Ég er ekki endilega að leggja það til að við segjum upp EES-samningnum en þeir telja það réttast vegna þess að það hafa átt sér stað undirboð sem hefur verið þá sérstaklega á norskum vinnumarkaði. Og þetta sett saman við það samhengi að störf er að tapast frá Noregi og þá sérstaklega af landsbyggðinni, þá finnst mér þetta áhugaverð hugsun hvort að þetta sé það sem við stöndum frammi fyrir. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, ég ítreka það sem ég sagði áðan að sameiginlegur orkumarkaður, samleitni og sömu reglur munu að sjálfsögðu gilda á Íslandi nema einhvers konar varanlegar undanþágur fáist frá reglunum. Við fengum undanþágu vegna jarðgass. Við erum ekki tengd Evrópu og hér er ekki unnið jarðgass í það minnsta ennþá. Við erum ekki heldur tengd Evrópu eða meginlandinu fyrir rafmagn og ættum því að undanþágu frá því líka. Ég er ekki, eins og hv. þingmaður, ekki talsmaður þess að menn segi sig frá EES-samningnum, en það verðum líkt og aðra samninga að hafa heimild til þess að ræða þróun hans og til þess að ræða kosti og galla án þess, og það er enginn að segja það, að það stofni samningnum í hættu. Þeir sem að hins vegar tekna samninginu upp sem einhvers konar ógnarsamning gagnvart Íslandi, þeir eru að setja inn í hættu, myndi ég að segja miklu frekar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Gunnar Bragi Sveinssyni fyrir hans ræðu.
Ég ætla að velta fyrir mér og spyrja hv. þingmann aðalega það sem hann nefndi fjórða orkupakkann og áhrif þess þriðja sem við núna erum að fjalla Það kemur fram í reglugerð 713 sem við höfum í þessari þingsályktunartillögu sem hér liggur fyrir. Ætlunin að innleiða hana og að lög standi ekki í vegi fyrir ákvæðum þeirrar reglugerðar. Nokkuð verkefni Evrópsku orkumálastofnunarinnar, ACER, meðal annars samkvæmt reglugerðinni sem við ætlum að innleiða 713/2009 að stofnunin hefur málsaðild að dómsmálum í aðildarríkjunum. Stofnunin sett til að bæta gloppur í löggjöfina á vettvangi bandalagsins. Stofnunin á að stuðla að skilvirkri starfsemi innri markaði fyrir raforku. Hún á að tryggja samræmi í eftirlitsstarfsemi einstakra aðildarríkja og eftirlitsstarfsemi einstakra aðildarríkja hérlendis í höndum Orkustofnunar, skilst mér. Stofnunin á líka að stuðla að framkvæmd viðmiðunarregla fyrir samevrópskt orkunet og viðleitni til að auka orkuöryggi. Stofnunin á einnig að aðstoða eftirlitsaðila á orkumarkaði við beitingu valdheimilda innan ESB. Af þessu tilefni spyr ég hv. þingmann, af því að hann er fyrrverandi hæstv. Utanríkisráðherra, mun þessi stofnun, ACER, nú eða umboðsaðili hennar á vettvangi EES-samningsins, ESA, mun við innleiðingu þessara gerðar koma til þessara heimilda sem ég hér nefndi? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Eins og ég hef skilið þetta mál, eins og það liggur fyrir og miðað við það að við erum að rauninni að fara að innleiða þessar reglugerðir 713 og 714 án þess að hafa eiginlega fyrirvara frá þeim, að þá get ég ekki svarað þessu öðru sem já. Minn skilningur sá að þetta gildi hér, enda ef ég man rétt að þá kemur fram í einu af þeim frumvörpum sem fyrir atvinnuveganefnd að þar verið að færa Orkustofnun ákveðið sektar eða auka sektarvald eða eitthvað slíkt, ég man ekki nákvæmlega hvernig þetta orðað, en í það minnsta það er verið að auka heimildina til þess að beita fyrirtækin einhvers konar viðurlögum. Og þetta skref sem við erum að taka hér því skref í það átt að hleypa þessari ACER-stofnun beint eða óbeint inn í þessar framkvæmdir eða inn í eftirfylgni á þessum reglum hér á Íslandi. Og nú geta menn komið hér og sagt að þetta sé ekki rétt vegna þess að það er milliliður sem heitir Orkustofnun eða Eftirlitsstofnun ESA þarna sem hefur eftirlit með því að við fylgjum þessu eftir. Þá er það alveg ljóst að þegar að ágreiningur uppi hvort að farið sé eftir reglum og hann rekinn fyrir Eftirlitsstofnunni, að þá er það ACER sem að gefur tóninn og ef ég man rétt að þá stendur í 5. kafla þessara samþykktar að menn skulu ná sameiginlegri niðurstöðu álitaefnið. Nú, aðild dómsmálum, það er vissulega áhugavert því að við getum velt því fyrir okkur að einhver einstaklingur eða fyrirtæki fari með íslenska ríki fyrir EFTA-dómstólinn, að þá virðist sem svo að ACER sé orðinn aðili að beinn eða óbeinn aðili að þessu dómsmáli ef við innleiðum þessa gerð eins og hér er. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég velti þessu svona fyrir mér að það varðandi aðkoma ACER eða ESA í tilviki EFTA-ríkjanna, hver hún í raun er. Við erum búin að ræða þá, ég ætla ekki að eyða tíma í það, hvers slags áhrif ACER getur haft á ákvarðanir ESA. Ég ætla ekki að fara út í það hér, en það liggur alveg fyrir í lögfræðiálitum í þessu máli. Þannig ég ætla ekki að eyða tíma í það, en ég bara spyr sjálfan mig að því og hv. þingmann, hvernig sér hann aðkomu þessara stofnana, ESA eða eftir atvikum ACER,
að þessum, eins og til dæmis sérstaklega tryggja samræmi eftirlitsstarfsemi einstakra aðildarríkja. Hvernig ætla þessar stofnanir að tryggja þetta hér á landi ef þetta verður innleitt, eða er þetta einungis tengt þeim löndum sem eru tengd með raforkuvirkjum yfir landamæri? Til hvers er þetta þá í reglugerðinni ef þetta tengist einungis yfir landamæri? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Það alveg ljóst og það kemur fram í skýringunum á því hvað ACER á að gera og rauninni hvað ESA gerir, að þeir hafa eftirlit með því að reglunum sem samþykktar eru að taka upp í EES-samninginn, eða það er eftirlitsstofnun ESA, að hafa eftirlit með því EFTA-ríkin framfylgi þeim reglum sem eru teknar upp, og ACER hefur eftirlit með því hinum megin frá. Saman hafa þessar tvær stofnanir sameiginlegt eftirlit þá með því að þetta allt fari fram settu reglum. Og ef það einhver ágreiningur á milli þessara aðila, að þá höfum við séð að það er ACER raunin sem setur og gefur tóni fyrir hvernig að leysa þetta. Ég held, hv. þingmaður, að eins og við höfum séð þróunina vera á sameiginlegum markaði Evrópusambandsins og innan EES-svæðisins, þá munu eftirlitsstofnanirnar ekki láta sitt eftir liggja til þess að tryggja það að fari vera full eftir samningnum, og við erum að fara að innleiða þessar gerðir með húð og hári. Við erum ekkert að fá neinar alvöru undanþágur nema frá einhverju skiptir engu máli, það er að segja gasinu. Andsvörum lokið. Næst tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég hef verið nokkuð hugsi og flutt það nokkur mál í dag. Þá staðreynd hvernig að það virðist sem að þingmenn stjórnarflokkanna þriggja séu í engum tengslum við bakland sitt. Og það lýsir sér með ýmsum hætti. Til dæmis hefur maður í raun og veru þurft að standa í debatti, við Vinstri græn til þess að berjast gegn því að þeir markaðsvæði íslensku orku. Og ég hélt satt að segja, herra forseti, að ég myndi ekki lifa þann dag að ég þyrfti að gera slíkt. En það er nú svo merkilegt að þetta er nú það sem er að raungerast hér þessa dagana, hér á þingi, og þetta ástand er í sjálfu sér eins eða líkt í Sjálfstæðisflokknum. Og það er þannig að við sem höfum staðið þessa vakt nú hér í nokkurn tíma, við fáum mjög mikið af skilaboðum og viðbrögðum frá fólki, sérstaklega úr Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki, sem er náttúrulega hundóanægt með frammistöðu síns fólks. Og þetta fólk hefur ekki, eftir því sem að það segir okkur og skiljanlega, það kaus ekki þessa flokka til þess að afsala hér auðlindum Íslands í hendur annarra. Og það er ein grein sem er nýleg úr Morgunblaðinu frá því núna snemma í maí eftir Tómas Inga Olrich. Og Tómas Ingi Olrich, herra forseti, hann er ekki einhver maður út í bæ. Hann er trúnaðarmaður Sjálfstæðisflokksins. Hann er fyrrverandi alþingismaður og ráðherra þessa flokks, fyrrverandi sendiherra Íslands hérna á vegum Sjálfstæðisflokksins. Og hann er greinilega búinn að fá sér fullsaddan af því hvernig þessi mál eru vaxin. Og hann fer gríðarlega vel yfir það í þessari grein frá því í maí, hvernig þeir sérfræðingar sem mest hefur verið vísað til þessari umræðu, sem eru vandaðir og merkir fræðimenn, eins og hann segir, reyna eftir atvikum að láta ekki ýta sér út í stjórnmál, sem er alveg hárrétt hjá þessum ágæta fyrrverandi háttvirtum alþingismanni.
Og hann segir sem sagt neðanmálsgrein á blaðsíðu 35 í margumræddri greinargerð Tómasar Friðriks Árna Friðrikssonar Hirstu og Stefáns Más Stefánssonar, að það segir neðanmáls á blaðsíðu 35: ekki má gleyma því að hafni Orkustofnun umsókn fyrirtækis þar að lútandi, það er að segja ef væri búið að tengja hér sæstreng, gæti fyrirtæki snúið sér til ESA með kæru sem gæti endað með samningsbrotamáli gegn Íslandi. Slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Og hann lýsir því, Tómas Ingi, nokkrum orðum hvernig utanríkisráðherra hæstvirtur leitaði nánari skýringa, eins og hann segir mjög kurteislega, hjá skýrsluhöfundunum tveimur sem unnu álitið. Og hann segir réttilega: í svarinu draga lögfræðingarnir ekki til baka neðanmáls aðvörun sína í álitsgerðinni, og nú leyfi forseta ég að lesa upp eftir Tómas Inga Olrik, en þeir ganga eins langt og hægt er til þess að draga úr veikleika þeirra lausnar sem ríkisstjórnin hefur valið. Þeir telja ósennilegt innan gæsalappa að eftirlitsstofnun ESA geri athugasemd við þá leið sem ríkisstjórnin hefur ákveðið að fara, en þeir segja í lokin: í áliti okkar lögðum við til aðra leið, að Alþingi hafnaði innleiðingu gerðanna og að málið yrði tekið upp að nýju í sameiginlegu nefndinni með það fyrir augum að Ísland fengi undanþágu. Hljómar þetta kunnulega, herra forseti? Þetta er nákvæmlega sá málflutningur sem að við Miðflokksfólkið höfum haldið hér uppi dögum saman. En félagar hæstvirts forseta í Sjálfstæðisflokknum, þeir hlusta ekki. Og það er ekki von að þeir hlusta ekki á okkur, þeir hlusta ekki á sína eigin kjósendur. Forseta finnst allt hljóma kunnulega sem hér komið fram. Svo háttar til, enn einu sinni, að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er því ræðutími styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegi og að því virðist athugulegi forseti, hv. þingmaður kemur hér inn á mál sem að hefur reyndar ekki verið mikið rætt í þessari umræðu. Og ég hugðist gera að umtalsefni og hyggst reyndar enn, væntanlega síðar í kvöld þá, sem er pólitíkin á bak við þetta mál eins og hún hefur spilast. Og mér þykir það nefnilega einstaklega óheppilegt að til að mynda forystumenn í ríkisstjórnarflokkunum öllum, 3, skuli ekki fylgja pólitík eigin flokka. Það er nú ekki alltaf þannig, virðulegur forseti, að maður sé að hvetja flokka til þess að fylgja sínum stuðningsmönnum og sinni stefnu, aðra flokka. En það á sannarlega við í þessu máli. Í þessu máli vonast ég til þess enn að þingmenn stjórnarliðsins líti til stefnu eigin flokka, til yfirlýsinga eigin formanna á fyrri stigum og framkvæmi í samræmi við það. En það sem ég vildi spyrja hv. þingmann út í, fyrst hann nefnir þetta, er hvort að við kunnum að vera hér að horfa upp á enn eina birtingarmynd þess sem að ég hef kallað kerfisræði. Að í stað þess að menn fylgi stefnu sinna flokka og síns fólks, fylgi þeir leiðbeiningum, tilmælum jafnvel frá kerfinu, hvort sem að er að ræða innlent stjórnkerfi eða einhverja anga þess, eða erlent í Brussel eða í Oslo eða hvar sem að kerfið kann að vera að ýta þessum málum áfram. Þannig að maður skilur ekki hvernig menn koma þessari framgöngu nú varðandi þennan 3. orkupakka heim og saman við stefnu ríkisstjórnarflokkanna allra og fyrir yfirlýsingar þeirra þessi mál. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður,
Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Já, við erum kannski báðir á þeim slóðum, ég og hv. þingmaður, sem ég þakka þetta andsvar, að hugsa einmitt stefnu þessara flokka sem nú mynda ríkisstjórn á Íslandi. Og það engu líkara heldur en að þetta samstarf sem stofnað var til með mjög lágum samnefnara og lágum þröskuldum, að það virðist svona vera eins og það hefur flætt á milli. Kjölvatnið hefur flætt á milli. Þannig að það engin leið að sjá í sumum málum muninn á Vinstri grænum og Sjálfstæðisflokknum. Og ég hef sagt það hér áður sem dæmi þetta, hvernig þetta birtist í hinum ólíklegustu myndum, að Sjálfstæðisflokkurinn allt í einu farinn að standa á móti því að einkaaðilar í heilbrigðiskerfinu geti starfað eðlilega. Á sama hátt VG, eins og ég sagði hér áðan, að stuðla beinlínis og vinna að markaðsvæðingu raforkukerfisins. Og hver hefði trúað þessu, herra forseti? Hver hefði trúað þessu? Og ég einmitt hugsi við þessu vegna þess að ég hugsa til þess fólks sem kaus þessa flokka í síðustu kosningum. Og spurningin voru kjósendur Vinstri grænna að kjósa sitt fólk til að markaðsvæða orkukerfið á Íslandi? Ég ætla ekki að trúa því. En það virðist einhvern veginn vera, til í dýraríkinu dýrategund sem heitir læmingjar, sem stökkva hver á eftir öðrum og fyrir björg. Og það engu líkara heldur en að forystumenn ríkisstjórnarflokkanna núna séu í einhverju slíkri för. Vegna þess að það virðist vera að helsta keppikefla þeirra núna þessar mundir sé að leggja flokka sína af. Og ég ekki að grenja það, ég ekki að sjá eftir því, en þetta, að þessum gjörningi gerðum sem við erum nú að reyna að verjast, þá liggur það alveg fyrir að ég tel að landslag, pólitískt landslag á Íslandi verður allt öðruvísi. Og ég kem kannski nánar inn á það á eftir. Þá veitir andsvars síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, ég skal gjarnan viðurkenna það að það heilmikið gott, gagnlegt í öllum stjórnarflokkum með að sögu þeirra að minnsta kosti. Ég nefni bara sem dæmi áherslu sjálfstæðismanna á frelsi og sjálfstæði landsins og ákveðin prinsipp réttarríkisins, áherslu framsóknarmanna á byggðir landsins og auðvitað sjálfstæði landsins líka. Áherslur Vinstri grænna á umhverfisvernd, þó ég sé nú ekki alveg alltaf sammála hvernig þeir nálgast þau mál, en einnig áherslur Vinstri grænna á mikilvægi sjálfstæðis og að við réðum okkar málum sjálf Íslendingar. Það með öðrum orðum, eða var, sterk þjóðleg taug í öllum þessum flokkum. En ekki bara vandinn sá að þetta ríkisstjórnarsamstarf, í stað þess að leiða fram það besta í öllum flokkunum, dregur fram gallana. Ég ætla ekki að segja það versta, en gallana. Vegna þess að ríkisstjórnin hefur enga sýn, enga stefnu og afleiðingin sú að hún lætur kerfið að stjórna sér. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Ég hygg að þetta sé nokkuð rétt og það vill þannig til að ég var á ferð í Svíþjóð daginn og var þar að reyna að útskýra þetta ríkisstjórnarsamstarf fyrir þriðja aðila og ég lét þess getið í viðtalinu, þetta var náttúrulega kurteislegt samtal og ég lét þess getið að í sjálfu sér væri þessi ríkisstjórn ekki svo bölvuð því hún væri ekki að gera eiginlega neitt, þannig hún gerði lítið af sér. En með því að segja þetta, þá láðist mér að muna eftir þessu máli hér, vegna þess að með því að gera ekki neitt eða lítið í þessu máli nema ógagn, þá ríkisstjórnin og ríkisstjórnarflokkarnir að gera gríðarlegt ógagn með þessu máli sem hér Og það kannski þess vegna sem fólk eins og Tómas Ingi Olrik, eins og Ögmundur Jónasson og fleiri málsmetandi menn og konur, líka sem hafa staðið upp, skilja ekki hvað að gerast í flokkunum sínum gömlu og þeir skilja ekki á hvaða vegferðir eru. Og það engin svona vandi að setja sig í þau spor. Þá
Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hann kom inn á marga gagnlega punkta og ég þóttist geta lesið á milli línanna að hann deilir mínum áhyggjum af því hvert við erum að stefna. Og fyrir okkur liggur þessi 3. orkupakki og svo í framhaldinu orkupakki númer 4 sem að ég gef mér að sé býsna stór og mikill að umfangi miðað við þær upplýsingar sem við höfum fengið hér að hann sé 1000 blaðsíður. Við höfum fengið það upplýst hér í dag að sá pakki muni fjalla orkunýtingu og endurnýjanlega orku og einnig muni vera fjallað hönnun raforkumarkaðarins sem býsna flókið fyrirbæri. Og ég gef mér að inni í öllu þessu ætli Evrópa að ná sér í svokallaða kolefnisminnkun sem hefur þá áhrif á gas og kol og orkumarkaði og slíka hluti og það í skiptum fyrir fljótandi lífeldsneyti í flutningagreinum og fyrir endurnýjanlega orkugjafa til hitunar sem við þekkjum hér á landi. Ég vil líka leggja áherslu á það að það er þessi tími sem er passandi og mig langar að spyrja hv. þingmann hvaða skoðun hann hefur einmitt á þessari tímasetningu. Getur það skipt máli að nú sé verið að ræða enn og aftur úrgöngu Breta úr ESB og þetta allt þurfi að hanga saman sér í lagi ef að það eigi að ná þessari kolefnisminnkun og hvernig Bretland getur leikið stórt hlutverk í þeim efnum? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti. Það virðist vera þannig, og ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar, það virðist vera þannig að Evrópusambandið er að hluta til svona eins og risastór köngulóarvefur. Og sá sem að lendir í þessum vef, hann á eiginlega enga útgönguleið. Og við erum meðal annars að sjá það kannski af síðustu fréttum í Bretlandi. Það sem að nú virðist eiga að taka upp kosningafyrirkomulag í Brussel, það er að segja það er kosið þangað til rétt niðurstaða fæst. Og nú virðist vera ljóst að það er að endurtaka þjóðaratkvæðagreiðslu vegna þess að úrslit hinnar fyrri hugnuðust ekki menntaelítinni og það átti að vera bara það hafi væntanlega verið einhverjir einangrunarsinnar og jafnvel popúlistar sem kusu með Brexit. Þetta hefur kannski bara verið landsamma bakarameistara í Bretlandi, þekktir popúlistar, þjóðhátíðspopúlistar sem hafa meðal annars kosið með því að Bretland færi úr Evrópusambandinu og nú kannski stendur það til bóta. En jú, ég held að það sé ekki tilviljun þessi tímasetning nú og ég held að það sé heldur ekki tilviljun að það virðist svo sem til dæmis þeir orkupakkar sem við höfum hingað til opnað og tekið inn á heimili okkar, það er að segja sá fyrsti og sá annar, það er verið að gefa okkur í svona í teskeiðum þar sem að Evrópusambandið vill að við kyngjum að lokum. Númer 2, þar vorum við að skipta upp fyrirtækjunum okkar í framleiðslu og dreifingu. Nú er verið að ganga frá því enn fremur og það á að setja okkur undir yfirþjóðlega stofnun sem að hefur gríðarlega víðtæk völd eftir því regluverki sem að hefur verið opnað hér og síðan, eins og hv. þingmaður benti réttilega á, koma næstu pakkar sem eiga að stuðla að því að Evrópusambandið keyri meira, eins og maður segir, ef maður getur orðað þannig, á endurnýjanlegri orku sem er vart til innan Evrópusambandsins. Og hvar á þá að ná í það? Þá þarf að seilast eitthvað út fyrir landamærin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni kærlega fyrir andsvarið. Það er nefnilega þetta, það er eitthvað plan sem við erum ekki alveg upplýst og ég hnaut
eina grein í dag þar sem verið var að gefa í skyn að skortverð sé meginhugsun framkvæmdastjórnar ESB. Þess vegna er þeim í mun jafnvel að halda Bretlandi inni til þess að auka þessi áhrif. Segjum að skortverð sé meginhugsunin, sem þýðir þá að það muni hækka raforkuverð. Og Evrópusambandið vill gjarnan vera eins stórt eins og mögulegt er til þess að vera með eins stór svæði, raforkusvæði, þannig að þeir geti nýtt sér yfirburðastöðu gagnvart löndum eins og Noregi og Íslandi. Og ég spyr hv. Þingmann hvort að hann geti ekki skilið mig með að ég er að velta þessu upp. Hvað er það sem kveikir á þessu öllu saman sem snýr að Bretlandi og Brexit? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, líkt eins og ég sagði áðan að þá virðist það vera þannig að nú sé sem sagt á áætluninni að halda áfram að kjósa í Bretlandi þangað til að rétt niðurstaða fæst þannig að Bretland væri hvergi. Og marghertur forsætisráðherra Bretlands sem búið að hæða og spotta á allan hátt og ganga mjög nærri virðist vera að bogna undan pressunni og ætla nú að grípa til þeirra úrræða að virðist vera að opna á þann möguleika að kjósa á ný þar til að þóknanleg niðurstaða fæst. Og víst er það þannig að þó að EES-samningurinn sé í orði kveðnu samningur milli tveggja aðila, að það virðist svo sem að ákvæði hans, og það kannski skýrir hræðslu núverandi ríkisstjórnarflokka við þennan samning, að það virðist svo sem að hann sé í sjálfu sér einhliða, það er að segja í þágu Evrópusambandsins en á kostnað þeirra sem að gera sjálfstæða samninga við það bandalag. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður kemur í ræðu sinni inn á þennan ótrúlega viðsnúning flokkanna og þá sérstaklega þeirra sem eru fylgismenn þingsályktunartillögunnar sem hér ræðir. Það er eiginlega alveg með ólíkindum að fylgjast með því að engin almennileg umræða hefur átt sér stað hér hjá fylgismönnum við þá okkur sem höfum staðið á móti þessu. Og það er engu líkara en að menn hlaupi frá málinu í trausti þess að Miðflokkurinn verði hér í lok dags flautaður út af vellinum með þetta mál og þetta verði keyrt í gegn án þess að tillit sé tekið til þess sem að hér er flutt af okkur og án þess að leita nokkurra sátta við þá sem eru andvígir þeirri leið sem að hér hefur verið valin til að fara og án þess að leita sátta í sínu baklandi. Þannig að það er alveg deginum ljósara að þetta sem að hér á að gera er eitthvað sem að ekki nýtur fylgis hér út í þjóðfélaginu. Og ég tek undir með orðum hv. þingmanna sem stóðu hér í ræðustól og undan mér að það er ekkert sem að svo sem harmar þó að fylgið hrynji af þeim sem eru andstæðingar manns í stjórnmálum. En í þessu máli er þetta bara hafið yfir flokkalínur og pólitíska drætti í mínum hug. Þetta er bara risastórt hagsmunamál þjóðarinnar. Og ég myndi vilja velta því aðeins fyrir mér og þá hv. þingmanni hvort að þingmenn sem að hér fylgja þessu máli eftir séu bara komnir úr tengslum við sína kjósendur. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti,
Já, sko, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar vegna þess að í grunninn ég honum nákvæmlega sammála að þetta mál svo stórt að það ætti í sjálfu sér ekki að vera bundið af flokkslínum. Það sem hins vegar auðvitað skilur maður að það eru hér flokkar á þingi sem að vilja fara í náðarfaðm Evrópusambandsins með allt sem hér og ég ber virðingu fyrir því sjónarmiði þó ég sé því algjörlega ósammála. Það allavega heiðarlegt að koma þannig fram. En flokkar sem segjast vilja tryggja sjálfstæði og sjálfræði Íslands sem koma fram eins og ríkisstjórnarflokkarnir hafa gert núna í blóra við kjósendur sína og fylgismenn. Það kannski svolítið alvarlegra mál og eins og ég sagði hér í ræðu minni eitthvað sem að maður hefði ekki trúað að maður myndi standa frammi fyrir. Og þegar við fáum eins og við höfum fengið Miðflokksfólkið fullt af skeytasendingum frá fólki sem hálf örvinglað yfir þessu, það að segja stuðningsfólk þessara ríkisstjórnarflokka, þá skilur maður enn síður þennan einbeitta vilja til þess að innleiða hér gerð sem engin leið út úr, það að segja að henni samþykkri. Það engin leið tilbaka nema þá að segja upp EES-samningnum í heild. Og það ekki það sem að við höfum rætt hér að okkur langi til, alls ekki. Við höfum hins vegar lagt á það áherslu og það kom reyndar fram í þessari greinargerð sem ég las stuttlega upp úr í ræðunni minni áðan, að það réttur okkar Íslendinga að það náttúrulega að ganga að þessum EES-samningi eins og hann upplagður, að ganga að honum öllum, það að segja að nýta allar hans greinar. Og þar eru ákvæði að senda ákvörðun eins og þessa til sameiginlegu nefndarinnar sem að virðist ekki vera kjarkur til að gera af hálfu þeirra sem fara með stjórn núna í landinu. Og það mjög alvarlegt mál. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Segja upp EES-samningnum, sagði hv. þingmaður. Hér hefur ekki nokkur maður minnst á það. Utan einn. Og það hæstv. utanríkisráðherra sem ég sakna mjög úr umræðinni við þetta mál. Sakna mjög. Hann taldi sig þess umkominn hér að brigsla öðrum þingmönnum fjarveru úr þingsal, jafnvel þó að þeir væru í störfum fyrir þingið erlendis. En hann taldi það þrautarvara við beltið og axlaböndin að segja samningnum með Evrópska efnahagssvæðið. Og það hárrétt sem hv. þingmaður benti á. Allar þær greinar sem hefur verið farið yfir hér í ræðu í samningnum með Evrópska efnahagssvæðið fjalla sátt og að tala einu máli, sama hvað tautar og raular. Ekki svolítið skrítið að við stöndum hér nú og að það tróða í kokið á okkur þeim rökum að hér sé eina og rétta leiðin að fara ekki eftir samningnum og á sama tíma okkur brigslað það að vilja grafa undir samstarfinu með Evrópska efnahagssvæðið. Forseti áréttar við hv. þingmann að þeir virði tímamörk eins og þau eru kynnt. Til máls tekur og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, þetta einmitt lögrétt. Sko, það það að leið og þeim sem eru á móti þessari gjörð legið á hálsi fyrir það að þeir vilji eyðileggja EES-samninginn eins og það sagt, með því að nýta tvær greinar úr honum, 102 og 103, með því að fara þessa sjálfsögðu leið að beina þessu máli aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, sem hið rétta lögformlega leið. Nei, menn vil ekki gera það. Menn vilja keyra áfram fulla ferð og menn vilja fara svo langt með þetta mál að eina leiðin tilbaka sé einmitt þetta sem að hæstv. Utanríkisráðherra viðraði hér í upphafi umræðu þetta mál. Það að segja þessu samningi upp. Það hins vegar ekki vilji þeirra
sem að berjast á móti þessum gjörningi. Það sem við vakir fyrir okkur það einmitt að það sé farin lögformleg leið að því að gera þennan samning eins góðan fyrir Íslandi svo hægt Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Nú mér nokkur vandi á höndum. Ég búinn að boða það að ég sé fara að flytja hér ræðu stöðu mála í Noregi og tengsl þess við stöðuna hér á Íslandi og ég verð nú að standa við það. Ég búinn að fresta henni einu sinni. En svo hefur svo margt gerst í millitíðinni og þessi ótrúlega umræða sem upp hefur komið hér 4. orkupakkann, hún kallar náttúrulega á nánari greiningu og svo hefur mér bara núna rétt í þessu og barst mér í hendur sjóðandi heit skýrsla einmitt 4. orkupakkann frá Oxford Institute for Energy Studies og ég veit að virðulegur forseti vill að við tölum íslensku hér en ég veit ekki hvort þessi stofnun hefur íslenskt nafn. Ég myndi þá þýða þetta lauslega sem rannsóknarsetur Oxford háskóla orkumál. En það verður þá að bíða næstu ræðu. Svoleiðis ég vil biðja virðulegan forseta að setja mig aftur á mælendaskrá því ekki má gleyma ræðunni Kýpur og tengingu Kýpur með sæstreng sem getur varpað að mínu mati nýju ljósi á þetta allt saman. En það sem ég ætla að ræða hér var staðmál í Noregi. Því var nú haldið fram af hæstv. Utanríkisráðherra í upphafi þessar umræðu eða áður en hún hófst réttara sagt í fjölmiðlum að við Miðflokksmenn hér og væntanlega sjálfstæðismenn sem hafa efasemdir þennan orkupakka og fleiri gerðum það sem einhvers konar handbendi norska Miðflokksins. Það ekki rétt. Virðulegur forseti, norski Miðflokkurinn hefur ekki verið að keyra þetta mál áfram en hefur hins vegar fjallað mjög vel og ítarlega það í Noregi en það hafa miklu fleiri flokkar gert. Þetta var nefnilega mjög erfitt mál í norskum stjórnmálum og erfitt fyrir ríkisstjórnina að koma því í gegnum þingið. Það tókst á endanum með því að samhliða yrðu samþykktir 8 lagalegir fyrirvarar. Virðulegur forseti. Og þá erum við ekki að tala svona ímyndaða fyrirvara eins og menn hafa verið að leita hér í húsinu undanfarna daga, stjórnarliðar, og talið sig finna einhvers staðar í orðalagi í greinargerð eða einhver slíku. Nei, það var krafa norskra þingmanna að settir yrðu 8 raunverulegir lagalegir fyrirvarar. Og ég með þá fyrirvara hér. Mér sýnist ég hafi ekki tíma til að rekja þá í þessari ræðu en það þarf að gera þeim skil. En það sem hins vegar mjög merkilegt við þessa fyrirvara, raunverulega lagalega fyrirvara að mati norska þingsins, að það eru liðnir 14 mánuðir, hafi ég reiknað það rétt, frá því að þingið sendi þessa fyrirvara til Evrópusambandsins til að fá staðfestingu á því að þeir hefðu enga gildi, en bréfinu hefur ekki verið svarað enn. Og hvers vegna skyldi það nú vera? Getur ekki verið, mér finnst það reyndar liggja í augum uppi, að þeir sem tóku við þessu bréfi í Brussel hafi sett það í stóra fælinn. Og hvað á ég við með stóra fælinn? Þegar ég vann sem fréttamaður á Ríkisútvarpinu þá bárust þangað ýmis erindi á hverjum degi. Og vaktstjórarnir skoðuðu þessi erindi og sum þeirra, reyndar býsna mörg, kannski flest, voru sett í stóra fælinn sem þýddi að þeim var hent beint í ruslakörfuna. Enda það ljóst að afstaða Evrópusambandsins sú að það sé ekkert til sem að heiti einhliða fyrirvarar við samninginn Evrópska efnahagssvæðið. Og þess vegna hafa menn væntanlega talið þetta einhvers konar að þeirra mati lofsamlegar blekkingar til að fá norska þingið til þess að innleiða eða talið þetta að vera fyrirvara
til heimabrúks, svo stuðst sé við orðalag úr umræðunni hér á Íslandi. En þetta sýnir okkur, svo ekki verður villst, hversu lítið haldir í þessum svokölluðu íslensku fyrirvörum. En þá að áhrifum Noregs á hugsanlega endurvísun til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Nú ég lentur í vandræðum, virðulegur forseti. Forseti skammtar mér svo naumt tíma að ræðutíminn búinn og ég ekki hálfnaður með þessa ræðu norsku tenginguna. Ég veit reyndar að virðulegur forseti getur ekki skammtað lengri tíma í senn, en ég bið forseta fyrir vikið að skrá mig aftur á mælendaskrá. Þannig háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Til máls tekur og veitir andsvar Gunnar Bragi Sveinsson, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, þakka þingmannum fyrir ræðuna. Nú veit ekki hvort hv. þingmaður hefur séð eða fengið sömu ábendingar og sá hér stendur að hinir svokölluðu lagalegu fyrirvarar í Noregi 8 talsins sem Evrópusambandið hefur ekki gert neitt með fram til þessa hafa heldur ekki verið innleiddir í norsk lög. Það hafa ekki verið lögð fram frumvörp, að mér sagt, í norska þinginu með þessum fyrirvörum til að gera þá að lögum í Noregi. Þannig maður spyr sig þá væntanlega, er það ekki enn eins hönnun á því að þetta allt eitthvað svona, hvað kallaði fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins sjónhverfingar, já, eitthvað slíkt, sem átt sér stað í Noregi. Það líka áhugavert að hugsa til þess að það gæti farið svo að ef við verðum svo ólukkuleg hér á Alþingi að samþykkja þennan orkupakka, að þá mun hann væntanlega taka gildi á Evrópska efnahagssvæðinu áður en að norsku fyrirvararnir fá ekkert gildi eða þeim sé svarað og 4. orkupakki byrjar strax að tikka. Það er að segja að innleiðing 4. orkupakkans hefst væntanlega í Noregi leið og við erum búin að afgreiða hér og þá eru þeir staddir á þeim stað að hafa ekki fengið neina fyrirvara eða spurningu svara sem þeir settu á sínum tíma við 3. orkupakkann, blessaðir Norðmennirnir. Þannig að ekki mikilvægt fyrir okkur Íslendinga og ekki síst þingmenn stjórnarmeirihlutans að setjast núna niður og segja, heyrðu, við verðum að vita hvað er í þessum 4. orkupakka, við verðum að sjá heildarmyndina af 3 og 4, við getum ekki haldið svona áfram, við getum ekki lokað augunum fyrir því að mögulega er þarna mikið framsal valds að ræða og við verðum að fresta þessu máli, taka það aftur upp í haust og klára það ef niðurstaðan er sú að 4. orkupakkin með þeim hætti hann er ásættanlegur og að við fáum þar undan þá á 3. orkupakka sem við þurfum. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, hv. þingmaður kom í andsvari sínu aðeins inn á atriði sem ég ætlaði að fjalla í framhaldsræðu minni norsku tenginguna og það er að staðan hjá Norðmönnum sú að þeir eru í algjörlega lausu lofti með þessa fyrirvara. Þeir hafa, eins og hv. þingmaður bendir á, ekki verið færðir þar í lög og engin svör hafa borist frá Evrópusambandinu. Og það er líka þekkt staðreynd að innan norska embættismannakerfisins og raunar jafnvel þingsins líka er mikill stuðningur við aðild landsins að Evrópusambandinu og það þrátt fyrir að yfirgnæfandi hluti Norðmanna sé því alfarið andvígur og raunar held ég sé hærra hlutfall en á Íslandi jafnvel sem er andvígur aðild að Evrópusambandinu. Svoleiðis að það sem maður óttast er að tengslin í alþjóða embættismannakerfinu hafi fundið það út að það sé hættulegt að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar vegna þess að með því móti geti Norðmenn líka varið sinn rétt og farið fram á þá fyrirvara sem að norskir þingmenn og norskur almenningur telja svo mikilvægt að fá. Og þess vegna keyri menn þetta mál svona áfram. Það sé ekki bara vegna þess að þeir vilji ekki að Ísland fari með málið fyrir sameiginlegu EES-nefndina, heldur vegna þess að þegar það gerist, þá leið fá Norðmenn tækifæri til þess að huga að sínum
hagsmunum og fara fram á raunverulegar undanþágur. Og þá er planið það að keyra í gegn þriðja orkupakkann til þess að vísa veginn fyrir þann fjórða í raun fallið sjálft sig. Þess að þá öðlast þessir fyrirvarar Norðmanna raunverulegt gildi og það setur svo sannarlega strik í reikninginn hvað varðar framhaldið með þessum við höfum heyrt af þessum fjórða orkupakka. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hefur til þess 1 mínútu. Forseti, án þess að endilega láta þessa ræðu eða þetta kvöld snúast norsk stjórnmál, þá það vitanlega rétt hjá hv. þingmanni að það mikill meiningamunur milli embættismannakerfisins í Noregi og pólitíkunarinnar og svo íbúa Noregs hvers skal stefna varðandi Evrópusambandið. Og það kemur mér ekki á óvart þó að það væri ekki alveg einhugur milli stjórnmálamanna og embættismanna hvaða leið á að fara varðandi þennan orkupakka. Við reyndar munum eftir því held ég að ætla ekki verið síðasta sumar, það birtust fréttamyndir af 2 utanríkisráðherrum út á túni einhvers staðar hér á Íslandi, þar sem þeir voru að skoða heyrúllur. Og ég man ekki hver afsökunin var, hvort það var eitthvað varðandi varnarmál eða ferðamál, en augljóst var hins vegar að norski ráðherrann var hingað kominn til þess að reyna að beita Íslendinga þrýstingi til þess að innleiða þennan orkupakka, enda tilheyrir ráðherrann flokki sem mjög undirgefinn Evrópusambandinu. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, ég og hv. þingmaður við vitum hvernig þetta gengur fyrir sig. Það er iðulega þrýst á stjórnmálamenn hér á landi og væntanlega í öðrum EES-ríkjum að vera nú duglegir að innleiða. Og af því að hv. þingmaður nefndi heimsókn norska ráðherrans og samtal við heyrúlluna, þá get ég bara til að nefna eins og eitt dæmi sagt frá því þegar við fórum ásamt norskum þingmönnum og raunar þingmönnum frá Sviss og Liechtenstein og fleiri löndum í heimsókn að skoða Gullfoss. Og í rútunni þá notuðu menn tækifærið og settust í kringum hann til þess að reyna að þrýsta á það að ég beitti mér nú í því að við færum að vera duglegri að innleiða eitt og annað sem að þessir tilteknu Norðmenn vildu sjá okkur klára. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Thor Þorvaldsson. Já, virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna. Hann minntist hér í ræðu sinni þessar lagalegu fyrirvara, það er að segja þessar lagalegu fyrirvara sem að Norðmenn hafa gert við innleiðingu þriðja orkupakkans og þetta bréf sem hafi verið skrifað og sent til Evrópu en hafi ekki verið svarað 14 mánuðum eftir að bréfið var sent. Nú hygg ég að samgöngur séu í ágætu lagi á milli Noregs og annarra hluta Evrópu og bréfið ætti nú að hafa borist. Þetta er ekki samgöngum að kenna. En líklegra væri að bréfið hefði verið sett í stóra fælinn eða í stóru möppuna eða jafnvel bara í pappírstætarann og yrði ekki tekið til skoðunar. Ég held að við ættum ekkert að undrast það þó að svo yrði eða svo væri vegna þess að svona bréf eiga bara akkúrat ekkert erindi við sameiginlegu EES-nefndina eða Evrópusambandið ef því er að skipta. Nema að það sé tekið upp á vettvangi nefndarinnar og þar sé talað einum rómi. Vegna þess að í 93. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið stendur alveg skýrum stöfum að sameiginlega EES-nefndin skipar með leyfi forseta fulltrúa samningsaðila. Ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar skulu teknar með samkomulagi milli bandalagsins annars vegar og EFTA-ríkjanna hins vegar sem mæla einum rómi. Og það þýðir bara einfaldlega það að við sendum ekkert svona heimatilbúið efni á bréfformi og ætlum til þess að tillit sé tekið til þess. En það er áhugavert að hér heima hins vegar haldið áfram og bætt í
og sagt að við höfum fengið í síðustu viku senda yfirlýsingu sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem að vilyrði er fyrir því að við getum haft inni þessa fyrirvara okkar og það sé ígildi samnings. Hvað finnst hv. þingmanni um það? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, varðandi þetta síðasta, þá hvet ég hv. þingmann til þess að skoða orðalag þeirrar tilkynningar sem að segir í rauninni ekki neitt, annað en það að viðurkenna að Ísland sé eigi og ekki tengd með sæstreng nú þegar. En þessi áminning sem barst frá hv. þingmanni í andsvari nú er einmitt eitt af skýrari dæmunum gagnsemi og mikilvægi þess að ræða þetta mál hér í þinginu. Því að þarna hefur hv. þingmaður dregið fram ákveðið grundvallaratriði. Og ekki bara grundvallaratriði í þessu máli, heldur líka grundvallaratriði sem að stangast algjörlega á við það sem að stjórnvöld hafa haldið að okkur hér í þinginu og almenningi á Íslandi. Staðreyndin er nefnilega, eins og hv. þingmaður lýsir, að það er ekki gert ráð fyrir svona vinnubrögðum því að menn tilkynni í einhverri greinargerð eða jafnvel ekki eins og Norðmennirnir með þó lagalegum fyrirvörum sína eigin túlkun eða sína eigin fyrirvara á samningnum á EES-samningnum. Heldur þarf slíkt að gerast eftir formlegum leiðum í samræmi við það sem kemur fram í samningnum á þar til gerðum fundum. En það er mjög áhugavert að skoða þessa 8 fyrirvara Norðmanna. Því að þó við séum nú að benda á að það sé nú líklega lítið haldið þeim, þá samt er samanburðurinn við íslensku fyrirvarana dálítið sláandi. Þetta er miklu ítarlegra, gerir miklu betur grein fyrir því hvar Norðmenn telja að sínum hagsmunum sé hugsanlega ógnað vegna þriðja orkupakkans og hvar þeir telji sig þurfa fyrirvara. Á meðan að íslenska leiðin í þessu tilviki var svo að skrifa eitthvað það að menn ætluðu nú að líta svo á að þetta hefði ekkert mikið að segja á meðan að Ísland væri ekki tengt með sæstreng. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held að þarna sé hv. þingmaður kominn akkúrat að kjarna málsins. Vinnubrögð. Hvernig stendur á því að við Íslendingar, eins frábær þjóð og við erum nú á margan hátt og í mörgu tilliti, að þá hneigjumst við svo oft til þess að fara svona styttri leið eða flýta okkur þegar að kemur að málum sem að virkilega þarf að vanda sig við. Og það er alveg rétt. Ég veit svo til að ég hef þessa 8 fyrirvara undir höndum með mitt líka og rendi yfir þá augum. Og þeir eru miklu skilmerkilegar framsettir, jafnvel þó svo að ég sé þeirra skoðunar að þeir eru ekkert að halda frekar en okkar fyrirvarar vegna þess að þeir eru ekkert erindi. En er það ekki svolítið skrítið að þegar við erum með mál eins og þetta á borðinu, að þá snýst þetta allt að djöfla þessi gegn, drífa þetta af, jafnvel þó ekkert liggi á. Er það ekki svolítið skrítið, hv. þingmaður? Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Þetta er svakalega skrítið, sérstaklega í ljósi þess að Alþingi hefur nú reglulega fengið ákvörðun fyrir að vanda ekki nógu vel til lagasetningar og drífa mál í gegn án þess að þau væru full unnin. En maður skyldi ætla að í svona stóru umdeildu og mikilvægu hagsmunamáli myndi menn skoða hlutina betur. En það segir í rauninni allt sem segja þarf þegar við berum saman þessa norsku fyrirvara sem við erum þó sammála og mér heyrist Norðmenn almennt vera komin inn á líka að ekkert hald sé í, að þeir eru þó margfalt betur unnir að því er virðist heldur en þessir ímynduðu fyrirvarar hér á Íslandi. En ég mun fjalla nánar þetta í næstu ræðu minni sem að ég kýs að kalla norsku tenginguna 2. Þetta er nú svona vinnuheiti á þeirri ræðu.
En fyrir vikið þá verður dálítil bið eftir ræðu minni Kýpur og tengingu Kýpur með sæstreng. Loks veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ræðu og það nú einhvern veginn þannig að ég hef tendens til þess að halda að við Íslendingar eigum að læra af mistökum annarra eða reynslu annarra, ef við getum orðað það þannig, og sem að okkur hættir til að vilja ekki gera. Nú það þannig að mér skilst, og mér langar að spyrja hv. þingmann sérstaklega eftir því, mér hefur skilist að í Noregi sé nú enn uppi ágreiningur innleiðingu 3. orkupakkans þar í landi og að allavega hluti þess máls sé fyrir norskum stjórnlagadómstól og óútkljáð. Og þetta kannski ein af ástæðum þess að ég hef talið að meðan svo að þá ættum við Íslendingar að fara okkur hægt í því að innleiða þennan 3. orkupakka. Ef í ljós kemur í Noregi, þó það sé kannski í sjálfu sér ekki alveg sambærilegt lagaumhverfi okkar, ef í ljós kemur að stjórnlagadómstóll kemst að því að innleiðing þessa orkupakka standist ekki norsku stjórnarskrána eins og mér hefur skilist að uppi séu álitamál Og mig langar til að spyrja hv. þingmann þetta hvort hann kannist við þetta ástand og hvort að hann sé ekki sammála mér þá ef að þetta raunin að þetta sé svona, hvort hann sé þá ekki sammála mér það að það sé kannski affarasælast fyrir okkur Íslendinga að flýta okkur hægt enda liggur okkur ekkert á við að innleiða þennan 3. orkupakka þangað til að séð verður hvaða örlög hann fær í stjórnlagadómstól í Noregi. Ekki rétt að við bíðum aðeins eftir þeirri niðurstöðu, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, mér finnst það liggja í augum uppi. Það eru reyndar fjölmargar ástæður fyrir því að við ættum að bíða með þessa innleiðingu. Hér höfum við verið að ræða áhrif 4. orkupakkans og ég hef nefnt breytingar á þeim greinum sem að verið að tala innleiða hér, 713, 14, 15, sem þegar liggja fyrir frá árinu 2013. Og þetta dæmi sem hv. þingmaður nefnir frá Noregi enn ein ástæða þess að við ættum að fara okkur hægt í þessu efni. En mér langar með leyfi forseta að lesa hér upp úr frétt Viðskiptablaðsins sem birtist þegar að norska þingið var búið að afgreiða þetta mál. En þar segir: Andstæðingar pakkans færðu rök fyrir því að hann fæli í sér framsal á yfirráðum yfir orkuauðlindum til stofnana ESB, hækkun raforkuverðs og skerta samkeppnishæfni norskrar stóriðju. Stuðningsmenn pakkans færðu hins vegar rök fyrir því að hann hefði ekkert með eignarhald yfir orkuauðlindum eða auðlindastjórnun að gera, það væri einfaldlega hræðsluáróður. Þetta ekki kunnuglegt, virðulegur forseti? Og raunar bara nákvæmlega eins og það sem við höfum horft upp á hér. Og við höfum ekki, frekar en ímyndaði mér norskir þingmenn haldið því fram að orkupakkinn snerist eignarhaldið endilega, nema að því lítur þá að því að brjóta upp markaðsráðandi fyrirtæki. En þessi leið norsku stuðningsmanna til þess að gera lítið úr áhyggjum af orkupakkanum í Noregi og kalla þær hræðsluáróður, því miður endurómar núna í íslenskri umræðu, en fólkið sem að sakar okkur hræðsluáróður hins vegar ekki tilbúið til þess að skoða málið betur, nýta þá sáttaleið sem gert ráð fyrir í EES-samningnum sjálfum. Þá svarar andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta svar og það einmitt eitt af því sem ég hef verið að reyna að draga fram í ræðum mínum hér í
að hluta til í morgun og hluta til mjög snemma í morgun, að það er þessi útbreiddi ótti sem virðist vera í stjórnarliðinu hér á Íslandi um vantrú þeirra á EES-samningnum. Það er engu líkara heldur en að forystumenn ríkisstjórnarinnar treysti ekki EES-samningnum og þess vegna þori þeir ekki að fara hina sjálfsögðu leið að vísa þessu máli sem við erum með núna, eða hluta þess, til sameiginlegu EES-nefndarinnar eins og ráði fyrir gert í samningnum sjálfum. Og mér langar til þess að spyrja hv. þingmann út í þennan ótta við það að standa á rétti Íslands, hvort hann sé mér sammála það að þessi svokallaðir hræðsluáróður sem búið að halda því fram að við stundum, en síðan eru menn logandi hræddir sjálfir við það að ganga fram eftir því sem samningurinn segir. Og þá svarar andsvari síðar að þinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, þetta er auðvitað bara enn eitt dæmið tvískinnungshátt af hálfu talsmanna þessa máls og gengur það langt í þessu tilviki að maður verður líklega bara að líta svo á að þetta sé hálf skondið, eiginlega bara að hafa húmor fyrir þessu. Þegar fólkið sem er að reyna að hræða fólk með því að það eitt að vilja fylgja ákvæðum EES-samningsins og nýta þau tækifæri sem hann veitir okkur getur orðið til þess að Evrópusamstarfið flosni upp og við einangrumst og ég veit ekki hvað og hvað, að það fólk á sama tíma bendi í hina áttina og segi þeir eru bara með einhvern hræðsluáróður. Við erum einfaldlega að benda á mikilvægi þess að verja þessa grundvallarhagsmuni þjóðarinnar eins og íslensk stjórnvöld hafa leitast við að gera frá upphafi, en ekki að finna neitt nýjan hræðsluáróður. Hann kemur allur úr átt stuðningsmanna þessa máls. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti. Það hafa í dag og nú í kvöld farið fram ágætis umræður orkumálin hér og þá sér í lagi orkupakka 3 og orkupakka 4 og aðeins hefur verið tæpt á framtíðarsýn sem er jafnvel handan við hornið með áframhaldandi innleiðingu á orkupakka 5. Eins og ég skil þetta þá er það á hreinu að innleiðing á orkupakka 3 muni leiða til þess að ACER, Orkustofnun ESB, muni ná yfir þjóðlegri stöðu á Íslandi. Það þýðir að regluverk orkupakkans mun sannarlega ganga yfir íslensk lög og standa hærra í lagalegu tilliti. Það felur í raun í sér algjört og mjög víðtækt valdaafsal Íslands í orkumálum. Afleiðingin verður sú að hvaða lög og reglur sem menn kunna að setja hér á landi mögulegt bann við lagningu, til dæmis lagningu sæstrengs, verða ekki pappírsins virði. Og ég er nokkuð viss að sæstrengur verður næsta skref þó svo að fylgjendur orkupakka 3 segi það oft á tíðum að það sé ekkert sæstrenginn núna í þessum orkupakka. Íslenska fyrirtækið sem við þekkjum öll, Landsvirkjun, er enn með sæstrengslögn Icelink til Bretlands á sinni stefnu og eru upplýsingar það á vefsíðu fyrirtækisins. Slíkur strengur myndi leið og hann yrði tengdur við Bretland, þess vegna var ég mikið að ræða Brexit áðan, hafa afdrifarík áhrif hér á landi. Því hefur meira að segja verið haldið fram að Landsvirkjun að slíkur strengur muni leiða til betri nýtingar á svokölluðu launafli í íslenska orkukerfinu og það kann að vera rétt, en umtalsverður hluti af slíku launafli sem færi inn á strenginn
myndi tapast og verða svokallað orkutap. Þá er yfirleitt ekkert talað um að strengurinn verði mjög dýr og verði ekki lagður nema að það sé tryggt að stöðugt orkuflæði verði hann og þar af leiðandi frá Íslandi. Það segir okkur að miðað við þær tölur sem forsvarsmenn Landsvirkjunar hafa sett fram að hér þurfi að byggja sem svarar einni Kárahnjúkavirkjun eða 3 blönduvirkjunum til þess eins að fóðra strenginn af hreinni raforku. Ég efast að samstaða náist slíkt meðal núverandi stjórnarflokka og því hlýtur sú spurning að vakna hvort þetta yfirþjóðlega vald sem felst í því að undirrita orkupakka 3 geti hreinlega yfirunnið mögulega íslenskar laga- eða reglugerða hindranir sem þá stæðu í veginum. Það er nefnilega þannig að lítill hluti orku Evrópulandanna er af endurnýjanlegum uppruna. Samkvæmt tölum Eurostat voru aðeins 12,5% allrar orku í löndum ESB af endurnýjanlegum uppruna árið 2010 og markið var sett á 20% árið 2020 en hlutfall hækkaði ekki nema 0,7% fram til 2016 og var þá komið í 13,2%. Ef að takast á að ná þessum markmiðum endurnýjanlega orku þarf augljóslega að sækja hluta af hreinni orku eitthvað annað og það dugar ekki til lengdar blekkingaleikur sem við ræddum hér fyrr í dag með pappírslegum tilfærslum á hreinni orku frá Íslandi í formi syndaaflausna eða hreinleikavottorða. Það er nokkuð ljóst á hvaða vegferð við erum og ég tel réttast að staldra hér við og fá álit sameiginlegu EES-nefndarinnar á því hvort að við getum sett raunverulega lagalega fyrirvara á þá mynd sem blasir við öllum þeim sem vilja sjá. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Þingmaður fór ágætlega yfir þau plön sem að Landsvirkjun virðist hafa varðandi mögulegan útflutning á raforku og við höfum heyrt hér í þessu ræðustól og líklega lesið í fréttum eða tilkynningum að Ísland sé ekki lengur á listum Evrópusambandsins sæstreng. Sá hér stendur þekkir það eigin raun að það getur tekið töluverðan tíma að fá Evrópusambandið til þess að taka svona lista í gegn og hreinsa og ég velti nú fyrir mig hvort að það sé nú ekki bara einfaldlega þannig að skipunin að taka Ísland á listanum ekki komið alla leið niður pípunar. Það er ekki stóra málið. Spurningin sem að ég velti fyrir mér hér að hv. þingmaður ræddi það að eins og ég skildi þingmanninn að reglur Evrópusambandsins sem þau munu setja og ACER fylgja eftir munu ganga framar íslenskum lögum og reglum. Í skýrslu sem hv. þingmaður nefndi hér fyrr í kvöld varðandi Noreg og 4. orkupakkann, þar segir í þessari ágætu úttekt Bændablaðsins og þýðingu upp á þessari skýrslu, það segir mér forseta að í skýrslunni segir meðal annars að innflutningur og útflutningur raforku megi ekki vera takmarkaður innlendum þáttum. Er það þá þannig að þær áhyggjur sem hv. þingmaður var að lýsa hér varðandi íslenskar reglur og lög versus þar sem Evrópusambandið vill sjá, að þessi setning varðandi 4. orkupakkann sé staðfesting mögulega að því að það verður litið svo á að það megi ekki takmarka aðgang að markaðnum með innlendum hindrunum einhverjum hætti. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir.
Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir andsvarið. Það er örugglega þannig að segjum það að strengurinn sé ekki ennþá á lista, þá eru menn alls ekkert að flýta sér að taka hann af þessum lista, bara að segja það þannig. Það er alveg ljóst að mínu viti að ACER mun ganga framar íslenskum reglum og lögum ef því er að skipta, og það er svolítið svakaleg mynd sem að birtist okkur í þessari kolsvörtu skýrslu eins og nefnt var í Bændablaðinu vegna orkupakka 4, vegna þess að gefum okkur það að nú erum við með okkar Landsvirkjun í eigu ríkisins og gefum okkur það að sveitarfélög séu með eitthvað á sinni hendi, að þá er okkur sagt það, allavega í þessari grein sem er túlkun á þessari skýrslu, að það muni ekki skipta máli ef að ACER hefur þá skoðun að það þurfi að nýta okkar hreinu orku til einhvers í Evrópusambandinu. Þannig að við munum ekki geta sett upp þessar hindranir og þess vegna enn og aftur erum við að benda á að senda aftur orkupakka 3 til sameiginlegu EES-nefndarinnar þannig að við getum fengið það algjörlega skýrt og skorinort hvernig staða okkar verður. Veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ef að það er þannig að okkar skilningur sé réttur að við innleiðingu þessa gerða sem að við erum að innleiða núna, að þá séum við að hleypa með beinum eða óbeinum hætti þessari eftirlitsstofnun ACER sem er ennþá í þróun og mótun, þó það sem er tekið fram hér inn á okkar orkumarkað. Er þá ekki þeim mikilvægara að sjá hver næstu skref verða varðandi þróun þeirra stofnunar og þeirra verkefna sem að stendur til að fela henni eða breyta í framtíðinni? Nú kann einhver segja að við vitum ekkert um framtíðina, en það er bara rangt í þessu tilviki því að við vitum það að fjórði pakkinn liggur fyrir, þó hann sé í einhverju formlegu ferli, þá liggur hann fyrir og virðist nú vera kominn á einhvers staðar hér í hús á Íslandi þar sem er eitthvað verið að skoða, þó við höfum ekki fengið að sjá hann, að þá velti maður fyrir hvort það sé ekki einmitt mikilvægt að staldra núna við og segja, er við að með þessu að opna fyrir enn frekara framsal út af því að fjórði orkupakkinn mun breyta og innleiða ennþá harðari lög sem við þurfum að fylgja eftir hér á Íslandi varðandi þessa stofnun. Svo það hitt vitanlega hv. þingmaður spurning sem við erum líka bara að spyrja okkur. Er það þannig bara að við viljum taka þátt í frekari framþróun á sameiginlegu orkukerfi Evrópu? Er ekki allt í lagi bara að viðurkenna að það hefur nú kannski bara hreinlega verið mistök af okkur að innleiða orkupakka 2 á sínu tíma eða aðra orkutilskipunina og segja að við getum ekki haldið áfram og verðum þess vegna að fá varanlegar undanþágur frá framhaldinu? Við munum ekki bakka, við munum standa við það sem við höfum gert fram að þessu, en við hins vegar getum ekki haldið svona áfram. Þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Það er nefnilega töluvert vald falið í því að viðurkenna mistök og ég tek undir það að það væri æskilegt að endurskoða þá leið sem við erum á og mér dettur bara í hug Landspítalinn í þessu sambandi að ég hef nú gjarnan talað að það sé akkúrat núna sem við eigum að endurskoða áformin að halda áfram með Landspítala við Hringbraut, en gott og vel. Þegar verið að tala raforkuverð og hvernig raforka og allt sem því tengist muni þróast í framhaldinu,
þá gef ég mér að Landsvirkjun, sem núna hefur yfirgnæfandi samkeppnisstöðu, við getum sagt sem svo, á okkar markaði, það yrði ekki þannig. Það er alveg ljóst að með innleiðingu á orkupakka 3 yrði það í bága við regluverk ESB vegna þess að það yrði krafa að Landsvirkjun yrði hreinlega bútuð niður í smærri einingar vegna þess að það verður ekki leyfilegt að halda áfram með svo yfirgnæfandi samkeppnisaðila á þessum stóra markaði. Og ég sé fyrir mér að við munum síðan tengjast í þessi svæði og við munum öll jafnast upp á við, með öðrum orðum að verð raforku mun hækka. Þannig að ég sé einhvern veginn ekki hvernig þetta getur endað vel og ítreka enn og aftur, sem við erum sammála að nú er tími til að líta til sameiginlegu EES-nefndarinnar og fá úr því skorið hvert við eigum að stefna og í hvað við erum tilbúin á okkar forsendum. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og hún fór svona nokkuð víða yfir sviðið en ég staðnæmdist við ákveðinn hluta ræðunnar þar sem að hún varpaði fram þeirri spurningu hvort að ekki væri rétt að fá álit hjá sameiginlegu EES-nefndinni hvort við getum sett lagalega fyrirvara. Og í samningnum um Evrópska efnahagssvæðið, sem er sá samningur sem er grundvöllur sameiginlegu EES-nefndarinnar, segir í 111. grein 3. þætti lausn deilumála. 1. málsgrein. Bandalagið eða EFTA-ríki getur lagt deilumál varðar túlkun eða beitingu samnings þessa fyrir sameiginlegu EES-nefndina í samræmi við eftirfarandi ákvæði. Sameiginlegu EES-nefndinni er heimilt að leysa deilumálið, henni skulu gefnar allar upplýsingar sem hún kann að þarfnast til þess að framkvæma nákvæma rannsókn á málinu, með það fyrir augum að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við. Að finna lausn. Í þessum tilgangi skal sameiginlega EES-nefndin rannsaka alla möguleika til að viðhalda góðri framkvæmd samningsins. Og ég hef fyrir frammi hér innsent álit Jóns Baldvins Hannibalssonar, fyrrverandi þingmanns, ráðherra og sendiherra, sem varðar akkúrat þetta sama. Og hann er nú eldri en 2 vetur í stjórnmálum og hefur víða komið við og er reyndar einn af, ef svo má komast að orði, feðrum þessa samnings. Og hann hefur komist að sömu niðurstöðu. Þannig að ég varpa því kannski svona fram til hv. þingmanns. Getur verið að við ættum kannski að hlusta á sameiginlegu EES-nefndina og þá sem að hafa farið hér fyrir okkur og þekkja betur til? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ansvarið. Það er nefnilega það sem er þó hægt að segja að við segjum mjög oft hér í þingsal núna undanfarna sólarhringa. Við erum hreinlega með ákall það að senda orkupakka 3 til sameiginlegu EES-nefndarinnar til þess að við getum fengið sannarlega lagalega fyrirvara á því sem við viljum innleiða og á okkar forsendum. Við höfum nú fengið að vita það á umliðnum árum að það hefur verið klagað yfir því hversu illa við höfum farið eftir því að innleiða ýmsa þætti snúa að EES-samstarfinu og það er þá rétt núna að þegar við bendum ítrekað á það að núna í þetta sinn viljum við gera hlutina rétt. Og mér finnst stórmerkilegt að þessi andstaða sem birtist hér innan þingsins, hún er sannarlega ekki endilega meðal allra þjóðarinnar,
En mér finnst það merkilegt að fólk skuli setja sig upp á móti því í ljósi þess að það hefur verið sett út á það hversu illa við höfum staðið okkur í því að innleiða þessa þætti. Og mér finnst einmitt að þegar við heyrum mann eins og Jón Baldvin Hannibalsson setja þessa fyrirvara og sína umsögn svona skýrt fram eins og raun ber vitni, að þá beri okkur að hlusta á það og jafnvel að taka mark á því. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og í svari hv. þingmanns notaði hann orðalagið óvéfengjanlega fyrirvara. Mig langar til að lesa hér upp með leyfi forseta svar Jóns Baldvins Hannibalssonar við einni af þeim 4 spurningum sem hann lagði til grundvallar í umsögn sinni sem send var inn til nefndarinnar í umfjöllun þetta mál. Og spurningin hljóðar svo: mun höfnun og lögleiðingu 3. orkupakkans hér á landi setja EES-samninginn í uppnám? Og hann svarar sjálfur: svarið við þessari spurningu er ótvírætt nei. EES-samningurinn tryggir aðildarríkjum óvéfengjanlegan rétt til að hafna innleiðingu löggjafar á tilteknu málasviði ef hún á ekki við eða þjónar ekki hagsmunum viðkomandi ríkis. Fyrir þessu eru mörg fordæmi. Höfnun innleiðingar hefur ekki í för með sér nein viðurlög. Afleiðingin sú að málinu er vísað til sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem samið málið. Þar með fást þeir einu fyrirvarar sem öruggt hald er í. Þeir einu fyrirvarar sem öruggt hald er í. Sem segir okkur það að, eins og þú sagðir, að maður eins og Jón Baldvin Hannibalsson, sem þekkir mjög vel til og sennilega betur en margir og flestir hér á landi, gefur okkur leiðbeiningar það hvernig best sé að standa málum. Er ekki eitthvað öfugsnúið við það að hér sé barist á hæl og hnakka og allt gert til þess að gera öfugt við það sem okkur eldri og reyndari menn leggja til? Þá svarar andsvari að lokum hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Þetta er nefnilega stórmerkileg staða sem við erum í núna. Við viljum gjarna að hér verði staldrað við og við förum hina lögbundnu réttu leið. Og það er merkilegt að þau stjórnvöld sem standa að þessari innleiðingu 3. orkupakkans hafni því og segi að þau séu búin að gefa út, ég vil kalla það yfirlýsingar, og það eigi að vera nóg þegar við höfum hlýtt hér á ræður í dag og í kvöld sem segja okkur þvert á móti. Ef við lítum til dæmis til þess sem var sett fram í Noregi með þessa 8 fyrirvara sem áttu að halda og ekkert hefur til þeirra spurst. Það er líka merkilegt að nú erum við með þá sem eru reynslumiklir í að fást við þessa hluti, menn eins og Jón Baldvin Hannibalsson, að ekki sé hlustað á hans varnaðarorð og ekki bara það. Hann bendir líka á leiðirnar og það finnst mér alltaf skipta svolítið máli að setja ekki bara út á, heldur einmitt að benda á lausnir og betri leiðir, og það mun verða til þess að við séum örugglega að framkvæma það sem okkur ber á réttan máta. Þess vegna finnst mér undarlegt að upplifa þessa andstöðu og ég vil segja eins og einhver hefur sagt hér í dag, það á að keyra málið í gegn. Við fáum ekki að sjá hvað fylgir með í framhaldinu, þó svo að aðilar út í bæ, eins og það kallast, hafi fengið að sjá hvað felst í orkupakka 4, og kannski er það þegar
kannski er þetta bara litað allt svona ljósrautt þannig að fólk sé sátt við vitleysuna sem er í gangi. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég ætla hér að halda áfram þar sem frá var horfið úr fyrri ræðu minni í kvöld, en þar gerði ég að umtalsefni blaðagrein eftir fréttaritarann Dave Keating sem að hann ritaði fyrir Forbes og fjallar blaðamannafund þar sem að orkumálastjóri Evrópusambandsins fór mikinn, sá sami orkumálastjóri og hefur átt fundi með hæstv. Utanríkisráðherra Íslands. Ég hef verið ég ætla að lauslega þýða þessa grein hér úr pontu þar sem að hún á ensku og ég var búinn að fara yfir hluta af henni hér. En hún sem sagt fjallar það fyrir parturinn af henni að núna hafi Evrópusambandið í fyrsta sinn stigið yfir ákveðna rauða línu, stigið yfir strikið, þar sem að farið fram á það að orkubandalag sambandsins verði gert, hvað ég var að segja, heildstæðara og að ótengd kerfi innan sambandsins verði tengd að ákvörðun Evrópusambandsins. Hann talar að völd hafi flætt inn til Brussel síðustu 2 áratugi í gríðarlega mikið, en það séu ákveðnir hlutir sem hafi ekki flætt og það sé óásættanlegt. Það að segja að það sé diplomasi upp á enska tungu, leyfi forseta, eða samningagerð, varnarmál, heilsugæsla, menntun, orka og skattar. Og síðan vikið sérstaklega að þessum 2 síðustu efnisatriðum, það að segja orku og sköttum. Og orkumálastjóri Evrópu gerir alvarlega athugasemd við það að það þurfi einróma samþykki allra Evrópuríkjanna til þess að breyta orku og skattareglum sambandsins. Hann vill raunverulega koma fram með ályktun eða tillögu þess efnis sem gerir ráð fyrir því að slík lausn mundi færast yfir í meirihlutakosningu sem að tæki tillit til atkvæðavægis sem byggist sem sagt á fólksfjölda. Það er að segja að það myndi þá vera þannig að ríki sem væri skilgreint innan þessa svæðis og hefði marga íbúa myndi alltaf trompa ríki sem hefði færri íbúa. Og hann gerir sérstaka athugasemd í þessari grein við Pólland sem að hafi raunverulega þvælst fyrir að aðlögunin sem að krefur þessa skilyrðislausu samþykkt eða unanimity sem að, eins og það heitir upp á enska tungu, núna stöðvuð af Póllandi. Og það eitthvað sem að menn sætta sig ekki við þarna niðri í Evrópu. Þetta raun og veru smá innsýn inn í það sem að koma skal í 5. orkupakkanum sem að nú í smíðum. Og hann kallar þetta kerfi sem að við köllum lýðræði, það er að segja, innan okkar ríkis, og það að það skuli vera raunverulega einróma samþykkt allra ríkjanna fyrir því að breyta þessum reglum, að hann kallar þetta fornaldarkerfi. Og hann segir orðrétt upp á enska tungu: "We can't have the most ambitious framework to develop an energy union and at the same time have a Paleolithic energy taxation system." He fumed, fréttaritari. En þetta þýðir, við getum ekki verið með metnaðarfyllstu umgjörð þróun orkubandalags
í heiminum en á sama tíma haft fornaldar skattakerfi. Með öðrum orðum, nú er Evrópa farin að kalla á það eftir að vera búin að moka 5 milljörðum evra inn í þetta kerfi til þess að hamla jarðefnaeldsneytisnotkun og skipta yfir í endurnýja hreina orku, að nú vill hún komast í skattakerfið og fá tilbaka. Og við skulum velta því fyrir okkur hér, hvers er að vænta þar fyrir okkur Íslendinga? Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. Forseti, þakka þingmönnum fyrir ræðuna. Ég velta fyrir mér hvort að þetta sé nú ekki örugglega þannig að þetta sé hinn sami orkumálastjóri og sagði Íslendinga ekki þurfa að hafa áhyggjur af að það væri sameiginlegur skilningur á sérstöðu Íslands. Það velti fyrir sér hvort að einhver önnur ríki Evrópu hafi talið sig hafa einhvers konar sérstöðu hér fyrir nokkrum árum þegar að þetta sameiginlega markaðsstart byrjaði. Hvort að einhver ríki hafi talið að þetta myndi nú aldrei eiga við þau af því að þau voru svona samsett og lega þeirra þarna og svo framvegis. Þróunin hefur hins vegar verið önnur. Þetta er hins vegar mjög áhugavert sem að hv. þingmaður bendir á að stjórarnir í Brussel telji mjög mikilvægt að horfa nú til þess hvernig skattar spila með markaðnum í rauninni og væntanlega eru þeir þá horfa til þess að jafna út orkuverð með einhverjum hætti, jafnvel í gegnum skatta, eða þá að það sem verður að horfa til þess að niðurgreiðsla á orku verði jöfnuð út með einhverjum hætti. Vitað er að mörg ríki, og Pólland er ágætis dæmi um það, þar sem að mjög miklar niðurgreiðslur til heimila og fyrirtækja eru á kolum til dæmis og hefur það verið þyrnir í augum Evrópusambandsins langa tíð. Maður má reikna með því að þarna sé orkumálastjórinn að vísi til þess að ef menn ætla að ná árangri í orkumálum og loftslagsmálum í Evrópu, að þá verði að berjast gegn þessu. Og þar vill hann gjarnan nota skattkerfið. Erum við þá ekki í rauninni hér í dag þegar við erum að innleiða sameiginlegar reglur með þessum markaði, við erum að innleiða ákveðið inngrip frá þessari svokölluðu ACER-stofnun, erum við þá ekki í rauninni að taka skref í þá átt að tengjast þessum markaði sem að orkumálastjórinn er þarna að tala um? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Jú, þetta er einmitt sá sami orkumálastjóri og var vitnað í sem átti fund með utanríkisráðherra hæstvirtum nýverið og þessi blaðamannafundur átti sér stað nýverið einnig og greinin skrifuð 9. apríl síðastliðinn. Það er akkúrat málið. Maður getur skilið, eins og ég hef oft lýst hér í ræðum, þessa meginlandshugmyndafræði á meginlandinu og Evrópusambandið hefur barist fyrir því að minnka þessa notkun jarðefnaeldsneytis og hefur verið að reyna að búa til hvata til þess að ná fram þeim markmiðum. En núna virðist svona vera komið annað hljóð í strokkinn að því leyti að þeir telja að nú sé Evrópusambandið búið að leggja nokkuð mikið af mörkum. Tala hér 5 milljarða evra sem er varið í þessi mál. Og ég myndi sjá fyrir mér að okkar framlag Íslendinga, ef þetta nær fram að ganga og með í raun og veru þessari ACER-stofnun, að þá verði okkar framlag í þessu máli kannski ekki endilega á þann hátt að við yrðum skattlögð til þess að greiða niður óhreina orku eða orku sem framleidd er með jarðefnaeldsneyti, heldur að við myndum framleiða hreina orku og kannski meira heldur en það sem að við þurfum akkurat hér innanlands eða til að knýja þannig innað og heimili og svo framvegis sem að hér er innanlands, heldur
yrðu settar á kvaðir í þessum 5. orkupakka að við nýtum þær auðlindir á þann hátt að sem best geti þjónað heildarhagsmunum sambandsins, enda stefna sambandsins heildarstefna. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Þetta svona undirstrikur sem hv. þingmaður hefur sagt okkur hér í kvöld í þessari ræðu sinni. Þetta undirstrikar það sem við höfum verið að segja hér í þessari umræðu núna töluvert skeið, að Evrópumarkaðurinn, eða það að segja orkumarkaðurinn og þær reglur og kröfur sem að Evrópusambandið gerir eru á sífelldri breytingu, eða breytist sífellt. Ég held að hv. þingmaður hafi nefnt að þetta sínir að þetta væri rauninni allt saman eins og lifandi markaður, lifandi plagg, þessar gerðir Evrópusambandsins sem orkumarkaðir. Það vitanlega vegna þess að Evrópusambandið hefur markað sér ákveðna stefnu til 2030 ef maður rétt og svo 2050 að ná ákveðnum markmiðum, og til þess að ná þeim þá verður að sjálfsögðu að fyrsta lagi verður munu reglur taka ákveðnum breytingum til að ná þeim markmiðum, og því ekkert rauninni kannski óeðlilegt í ljósi markmiðanna að orkumálastjórinn sé farin að horfa til þess að það þurfi að grípa inn í skattkerfið til að ná fram þessum, einhvern veginn hafa áhrif á skattkerfið eða ná tökum á því, til að hafa áhrif á framþróun og þann árangur sem að Evrópusambandið vill ná með þessu settu markmiðum sínum. Þess vegna mjög mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir eins vel og við mögulega getum hvað framtíðin ber í skauti sér. Sumt getum við ekkert spáð fyrir það vitum við, en það óþarft að horfa fram hjá því sem við getum séð nú þegar og þurfum ekki að spá fyrir heldur rauninni bara átt okkur á þýðingu og afleiðingum, og þar að tala 4. orkupakkann sem liggur nú fyrir, og það væri því nauðsynlegt fyrir okkur að sjá hvaða breytingar hann hefði átt meðal annars þá átt sem hv. þingmaður talar hér. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið. Já, það nú akkúrat málið að samningurinn, það að segja bæði samningurinn innan Evrópusambandsins og síðan EES-samningurinn, þetta eru lifandi gögn, eða lifandi plagg, og það er kannski ekki gott íslenskt orð. Og það alveg rétt, og ég teki undir það með hv. þingmanni, að það ekki óeðlilegt í ljósi stefnunar sem að bandalagið hefur sett sér að horfa til leiða, og ekki síst í ljósi þess að bandalagið hefur varið, eins og kemur fram í þessari blaðagrein sem ég gerði hér að umtalsefni, 5 milljörðum evra árlega. 5 milljörðum evra árlega til að vega upp á móti jarðefniseldsneytisnotkun. Og hann kemur inn á það að sem sagt að Juncker sem kommissárinn í Brussel, að hann hafi gefið það út að hann hafi náð fram að búa til orkubandalag í sinni valdatíð, en það væri enn langan veg að fara, að hann hafi haldið þegar að hann hóf þá vegferð í sinni valdatíð að það yrði seint eða aldrei jafnvel hægt að ná svo miklu fram innan hans valdatíma. En hann tekur sérstaklega fram að Evrópa sé að horfa framan í margvíslegan vanda, en þrátt fyrir þennan vanda sem Evrópa horfist í augu við nú, að þá hafi þeir búið til samevrópskt orkubandalag, og það hafi raun og veru mætt lítilli andspyrnu eða mótspyrnu í Evrópuþinginu og ráðinu. Og ég held að það segi okkur það að hvað sem kemur hér í framtíðinni, það verður á þennan veg. Það að segja, við munum sjá Evrópska efnahagssvæðið og Evrópubandalagið færast lengra í þessa átt sem að hér lýst.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hafði hér í mínum tveimur fyrri ræðum hafið yfirferð yfir virkjanasögu landsins og ætla hér að halda áfram með þá sögu og enda tel ég að við getum margt af henni lært því eins og segir í máltækinu að fortíð skal hyggja framtíð skal byggja. Ég hafði þar nefnt í minni fyrri ræðu nokkra frumkvöðla á sviði smíði rafstöðva á fyrri hluta síðustu aldar sem smíðuðu úr nánast engu tækjabúnað sem var þess megnugur að beisla vatnsaflið til að létta verkin með forfeðrum okkar og færa yl og ljós inn á heimili landsmanna. Það má einnig fljóta hér með að margir töldu þessa virkjanasmíði á þessum bernsku árum rafvæðingarinnar óvinnandi, þar sem mjög lítil og ófullnægjandi verkfæri voru til staðar, en þær raddir þögnuðu smám saman þegar í ljós kom að gripirnir skiluðu því sem til var ætlast. Enda segir sagan að vinna frumkvöðlana, eins og til dæmis Bjarna í Hólmi í Skaftafellssýslu, hafi þótt í alla staði mjög vandasöm og einkennast af mikilli útsjónarsemi, þar sem hugsjón skipaði stóran sess. Herra forseti, ég fór yfir fyrstu virkjanirnar og þá staðreynd að sífellt voru byggðar stærri virkjanir og ofta hver ný virkjun stærri en þær sem fyrir voru og jafnvel uppsett afl nýrra virkjana stærri en allt uppsett afl til þeirra tíma sem hún var byggð. Þannig var fyrsta stóra virkjunin næsta örsmá í samanburði við þær stórvirkjanir sem síðar komu til og þótti virkjun Elliðaánna í Reykjavík 1921 virtist stór á þeirra tíma mælikvarða 3,2 megavött, var hún fljótt lítil í samanburði við það sem síðar kom. Þannig var Ljósafossstöðin sem byggð var 16 árum síðar eða 1937 margfalt stærri en Elliðaárstöðin eða 16 megavött. Það met var slegið 16 árum síðar með byggingu Írafossstöðvarinnar 1953 sem var 48 megavött eða þrisvar stærri en Elliðaárnar. Og árið 1960 var uppsett afl allra virkjana komið í samtals 150 megavött 1960. Næsta virkjun eftir þetta markaði tímamót, þar á ég við Búrfellsvirkjun 1969, en sú stöð var 5 eða 6 stærri en það sem áður höfðu verið byggðar, en afl hennar var 270 megavött, sem var meira en allt það afl sem áður höfðu verið beislað, með einni stöð. Orka Búrfellsvirkjunar var beinlínis ætluð til stóriðu, nánar tiltekið til álbræðslunnar í Straumsvík og var það nýlunda. Ég nefndi það hér áður að það sést glöggt að menn áætluðu að greiða kostnað við virkjunina og dreifikerfið á aldarfjórðungi þannig að landsmenn litu svo á að það væri áhættunnar virði að þjóðin myndi eignast virkjunina og dreifikerfið skuldlaust rétt fyrir eða síðustu aldamót. Og þetta er mikilvægt að hafa í huga, herra forseti. Í dag, þegar við ræðum framtíð auðlindarinnar, þá staðreynd að þjóðin sameiginlega hefur byggt upp raforkukerfi landsins. Upp úr miðjum 8. áratugnum er beisla heildarafl á landinu orðið tæp 600 megavött og ekki þó allt vatnsaflsvirkjanir. Þá er tilkomnar líka gufuaflsvirkjanir. Þar á eftir, 1978, koma nokkra stærri virkjanir, Sigalda 150 megavött, Hrauneyjafoss 210. Síðan líða 9 ár til þess tíma sem næsta stóra virkjun leit dagsins ljós og þá komu 2 nokkuð stóra virkjanir sem voru Nesjavellir 120 megavött og Blanda á Norðurlandi 150 1991. Og fyrir aldamótin komu síðan enn 2 nokkuð stóra virkjanir, Sultartangi 120 megavött, Vatnsfellsstöð 90 megavött. Þegar þarna var komið aldamótin var heildarafli í virkjunum landsmanna komið í 1300 megavött og athyglisvert að sjá að í dag er aflið helmingi meira heldur en síðustu aldamót. Mikill atgangur var í virkjanum rétt eftir aldamótin og var virkjað af krafti á þessum árum. Reykjanesvirkjun 2006 100 megavött, Hellisheiðarvirkjun 303 megavött sem var nýtt met frá tíma Búrfells. Á svipuðum tíma var komið að langstærstu virkjun okkar Íslendinga
og áður en hún var tekin í notkun höfðu við virkjað 1800 megavött en Fljótsdalsvirkjun 2007 ein og sér hafði uppsett afl 690 megavött og var langstærsta virkjun sem hér hefði verið tekið í notkun og er það enn í dag, 690 megavött. Allan þennan tíma hafa nokkrar minni virkjanir verið teknar í notkun á þess að ég nefni það sérstaklega. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafi óskað eftir að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég ákaflega hrifinn af því hvernig hv. þingmaður skoðar heildarsamhengi hlutanna út frá reynslu sögunnar. Og það var gaman að heyra hann nefna frumkvöðlana í Skaftafellssýslum. Ég man eftir að hafa heyrt margar sögur af þeim snillingum sem að nýttu í rauninni afgangsparta, hluti sem að flestir hefðu talið rusl, til þess að virkja og rafvæða. Þar voru heimamenn á ferð. Og það má reyna að segja líka að þegar við ferðumst yfir í stóru virkjanirnar sem hv. þingmaður nefndi, hafi líka verið heimamenn á ferð og það hafi verið í stærra samhengi, það hafi verið Íslendingar að beisla þetta afl til þess að byggja upp atvinnu, framleiðslu á Íslandi öllu. Það sem ég hef áhyggjur af, eitt af mörgu reyndar, varðandi þennan 3. orkupakka og vil heyra álit hv. þingmanns á, er hvort að með honum sé að myndast veruleg hætta á því að þessi auðlind og verðmætin sem í henni liggja færist frá heimamönnum, hvort sem það er heima í héraði eða heimamenn í skilningi þess að Íslendingar séu að byggja upp atvinnulíf hér á landi, til erlendra fyrirtækja og arðurinn fyrir vikið streymi út og atvinnusköpunin eigi sér ekki stað á Íslandi. Nú skilst mér til dæmis að Evrópusambandið sé búið að höfða samningsbrotamál gagnvart 12 ríkjum sambandsins, ef ég man rétt, vegna þess að virkjanir þar hafi ekki farið í útboð. Og maður getur þá velt því fyrir sér ef að Ísland verður orðið hluti af þessum heildarmarkaði og virkjanakostir hér skoðaðir í því samhengi, hvort að sá arður sem að hv. þingmaður lýsti og byggði upp atvinnulíf á Íslandi geti glatast. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans vangaveltur og spurningu. Hann talar hvort að það sé hætt á því að þessi auðlind, orkuauðlindin, renni okkur úr greipum. Ég tel að eitt mikilvægasta verkefni stjórnmála í dag og í framtíðinni sé einmitt að halda auðlindunum í eigu þjóðarinnar þannig að þjóðin í heild sinni geti notið afrakstur auðlindanna. Ég held að það sé mjög mikilvægt verkefni í stjórnmálana og leyfa ekki nein undanbrögð, ef má orða það þannig, á því eða gefa afslátt á því eða hleypa inn smám saman eða í einhverjum bútum eða einhverjum skömmtum, einhverjum tilslökunum sem geta leitt til þess með tíð og tíma. Ég er ekki kannski að sjá fram á að þetta gerist í einhverju skyndingu, en með tíð og tíma, ef það eru leyfðar tilslakanir IOC, eins og ég tel vera hér að ræða með orkupakka 3, að meira að segja talsmenn pakkans hafa þráfaldlega talað að hann eigi ekki við hér og hvers vegna þá verið að innleiða í landið. Hvað hann mun hafa í för með sér auðvitað ekki á mínu færa spá, en þarna ýmislegt sem hræðir.
Maður hræðist ýmislegt í ákvæðum þessa pakka og ekki síður þeirra sem fylgir kjölfarið, og við höfum séð og fengið að líta aðeins í að alþjóðlegt vald seilist alltaf lengra og lengra og litlar þjóðir eins og Ísland mega sín þá lítils. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, sjáum við ekki vísbendingarnar nú þegar með stórauknum áhuga erlendra fjárfesta og íslenskum orkufyrirtækjum á vatnsréttindum hér og það nýjasta, þessi mikla eftirspurn eftir því að reisa svokallaða vindmyllugarða. Ég hef nú reyndar ekki verið hrifinn af þessum vindmyllum af ýmsum ástæðum en góður maður og fróður í Eyjafirði telur að ég eigi nú að gefa vindmyllum tækifæri og þá auðvitað skoðar maður þetta í því ljósi alltaf þegar maður fær ábendingar frá skynsamlegu fólki, þá gerir maður það. En hvað sem því líður, þá ber alltaf sama brunni. Það er mjög vaxandi áhugi á því að fjárfesta þeir ætli sér að halda sig eingöngu við innlenda markaðinn. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég tel það afskaplega mikilvægt að halda Landsvirkjun, sem hefur í hendi langmest af þeirri orku sem beisluð hérlendis, að halda henni í eigu þjóðarinnar, ef svo má orða það, að hún fari ekki hendur einstaklinga eða eins og oft auðmanna. Við sáum það hér fyrir bankahrunið, löngu fyrir bankahrunið, að þegar að bankar voru einkavæddir og jafnvel þótt þeir væru með dreifða eignaraðild, að þá voru hlutirnir ansi fljótir og varla að hendi væri veifað komnir í eigu örfára fjársterkra aðila. Og ég tel einhlít að ef við færum þessa leið með orkuna, þá myndi það sama gerast og þess vegna þurfum við að standa vörð. Og það er hlutverk okkar stjórnmálamanna að standa vörð þá uppsprettu sem getur komið almenningi til hagsbóta, eins og orkan eins og fiskurinn eins og auðlindir landsins eru. Við eigum, það er fyrst og fremst okkar hlutverk að standa vörð það. Það eru nægir til þess að standa vörð hagsmuni fjársterkra og við eigum að vera á hinum endunum, við eigum að hlusta eftir skoðunum almennings og einmitt í þessu máli, ótti almennings við þriðja orkupakkans, herra forseti, við verðum að hlusta eftir honum, í hverju fólginn, hvað það sem fólk óttast? Hvað það sem fólk óttast? Fólk óttast einmitt þessa að missa tökin á því sem byggt hefur verið upp í þessu landi og við eigum að hlusta, við eigum ekki að skella skollaeyrum við almenningi. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mjög áhugaverð eins og hans fyrri ræður þetta efni, þar að segja sögulegt yfirlit yfir virkjanaframkvæmdir á landinu. Mjög mikilvægt að fá þetta yfirlit í þessu samhengi þessarar umræðu hér. Ég vil kannski bara aðeins bæta við þessa umfjöllun hans og koma inn á svokallaðar djúpboranir, sem þá væntanlega næsta skref í orkuöflun hér á landi. Ég rakst hér á athyglisverða grein á netinu sem kemur frá fréttaveitunni Reuters og hún hér á ensku þessi grein, en ef ég þýði nokkur atriði jafnóðum þá segir hér að það sé verkefni í gangi á Íslandi, djúpborunarverkefni, undirbúningur að slíku verkefni,
sem að fjölmargir aðilar koma að og í samstarfi við breska aðila og bandaríska og fleiri fyrirtæki frá einum 11 löndum. Og það segir einmitt, ég kem nú nánar inn á þessa grein hér á eftir vegna þess að hún mjög athyglisverð. Þetta tiltölulega nýleg grein og það segir sem sagt að hugmyndin sé sú að Ísland komi þarna til með að framleiða allt að 5 til 10 sinnum meiri orku með þessum hætti, að segja djúpborunum. Djúpboranir eru borholur upp á rúma 2 kílómetra ofan í jörðina til þess að komast í gríðarlegan jarðhita. En þetta tilgangurinn sem sá að sem sagt, þetta verði undirbúningur að því að flytja út orku frá Íslandi. Og ég ætla einmitt svona að spyrja hv. þingmann út í þetta, hvað honum finnst þetta í ljósi þess sem hann sagði hér áðan. Á svarandsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans hugleiðingar. Hann spurði hvað mér finnist nýjar hugmyndir eða hugmyndir djúpboranir og þá líklega í þeim tilgangi að beisla einhver orku sem þar að finna, líklega þá hita eða varma. Ég geri mig fulla, ég verð nú að viðurkenna það og játa að ég hef enga þekkingu á djúpborunum, bara ekki nokkra. Ég hef svona einhvern lærdóm af því hvað fer fram neðanjarðar, þar að segja, það hitnar sífellt eftir sem neðan dregur í jarðskorpunni og ég geri mig grein fyrir því að þarna næsta takmarka lítil hitaorka og sem mannkynið gæti nú kannski í framtíðinni leitað þangað til að fá orku og beisla hana. Og ég get ekki séð annað en að það sé bara hið besta mál. Og ég geri mér alls ekki grein fyrir því hvort það sé einhverjar sérstakar afleiðingar af því að leita eftir slíkri orku og ég átta mig ekki á því hvað það geti verið, en það má vera að það sé eitthvað. Og ef við náum að þróa tækni það mikið að þetta sé hægt, þá held ég að það sé víða hægt að leita fanga þarna í jarðskorpunni, það eftir hita og orku sem hægt að breyta í rafmagn og aðra hluti. Þannig að framtíðin virðist björt eftir þessum tækninni fleygi fram, en ég vil líka benda á aðra möguleika á öflunar orku eins og til dæmis sjávarfallaorku og vindorkuna og ég hef nú svona kynnt með það örlítið meira heldur en djúpboranir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ástæðan fyrir ég nefni þetta hér einmitt sú að, og ég fer nánar í þessa grein hér síðar í umræðunni, að þess getið að það séu áhyggjur manna á því á Íslandi að þetta geti hækkað rafmagnsverð til neytenda. Það að segja þessi útflutningur á orku sem verið að ræða hér og það talað þessi miklu tækifæri sem Ísland hefur í þessari grein, talað þessar djúpboranir eigi að byrja á næsta ári 2020 en það líka tekið fram að það þurfi að geta fyllsta öryggis við þessara boranir því að Ísland sé eldfjallaeyja og menn vilji nú ekki koma á stað einhvers konar jarðhræringu með því að bora svona djúpt í jarðskorpuna. En þetta mjög athyglisverð grein og mér þótti rétt að nefna hana hér vegna þess að hv. þingmaður var hér með mjög gott svona sögulegt yfirlit yfir okkar orkuöflun. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessar ábendingar sem ég vil kalla svo djúpboranir og það væri fróðlegt
að kynna sér það betur og sjá hvað það gæti haft í för með sér. Hann minntist á að það gæti haft einhverjar hættur í för með sér varðandi eldvirkni, ef ég skildi hann rétt, og það má vel vera. Ég man nú samt ekki eftir því svona hafa heyrt það að mannanna verk geti leitt til eldsumbrota. Ég er þó ekki alveg viss, en það væri gaman ef einhver gæti bent á slíkt. Ég tel að þetta sé nú kannski minniháttar áhætta, en hann minntist einnig á útflutningur orku héðan gæti hækka verð til neytenda hér innanlands og þá áhættu sem væri tekið með því. Jú, vissulega tekið undir það geti gerst og hefur gerst, að mér skilst annars staðar. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir ræðu sína. Þetta er svona skemmtilegt samhengi og áhugavert að heyra svona þá sögu sem þarna er samantekin þróun virkjana í landinu öllu. Mér langar í þessu samhengi til þess að heyra sjónarmið þingmannsins gagnvart þeirri miklu sókn sem nú er stundir í leyfi til þess að byggja upp svokallaða vindmyllugarða, þá sérstaklega á vestanverðu landinu, og hins vegar mikinn fjölda smávirkjana sem eru þá skilgreindar minna en 10 megavött, sem eru hér, og viðurkenna ég er ekki með fjöldan á hreinu, en hann er allnokkur. Hvort að þingmaðurinn hafi eitthvað reynt að setja þetta í samhengi, það uppsetta afl mögulega í samkvæmt þessum hugmyndum sem nú eru uppi í vindmyllum annars vegar og smávirkjunum hins vegar, samanborið við þá upptalningu sem að fór yfir hér áðan, hversu stór eða hversu mikið afl þetta er sem er mögulega í pípunum út frá þessum annars vegar þessum nýju verkefnum í vindmyllugörðunum, ef af verður, og síðan smávirkjunum. Er þetta magn sem að samsvarar mögulega drjúgum hluta allra þeirrar uppbyggingar sem áttu sér stað á svona meginhluta síðustu aldar. Það er hérna svona miðað við þá viðbót sem hefur orðið síðan aldamót, þá svona mjög grófur hugarreikningur segir mér að með þeim nýju verkefnum sem eru í gangi undirbúningi núna á þessum tveimur geirum, eða á þessum tveimur sviðum, þá séum við að bæta umtalsvert við orkuframleiðslugetuna og ítreka ég er ekki andsnúinn raforkuframleiðslu. Síðan svo. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir hans hugleiðingar og spurningu. Það er alveg ljóst á umræðunni hér og upptalningu hv. þingmanns að Ísland er auðugt land af orku. Hún virðist hvarvetna að vera. Hann minntist á vindorkuna og vindmyllugarða. Ég sé nú ekki fyrir mér, ef við tökum til dæmis Fljótsdalsvirkjun sem er 690 megavatt, að þá þarftu 350 vindmyllur af þeirri stærð sem við getum séð á Búrfellsheiði hér austur frá. Þar eru 2 vindmyllur. Þú þyrftir 350 slíkar til að ná sama afli, herra forseti. Og ég held að það yrði nú ansi mikil sjónmengun af því. Þær eru bæði háar og það þarf að vera viss bil á milli þeirra. Þannig að það tæki yfir ansi stórt landsvæði ef þú ætlar að ná afli á við Fljótsdalsvirkjun út úr slíkum vindmyllugarði. Nú fleygir tækninni fram
og vindmyllurnar stækka reyndar, þær hækka. Þannig að það er kannski hægt að ná þessu afli út úr færri vindmyllum en kannski þá hærri. En það er alveg ljóst að það verður alltaf mjög mikil sjónmengun af þessu og þess vegna þarf að vanda til verka núna þegar þessar vindmyllur ekki komnar hingað að neinu ráði og eftirsókn eftir þeim ekki alveg byrjuð. Þess vegna þurfum að vanda til verka og setja hér á Alþingi, á löggjafarsamkomunni, lagaumhverfi áður en þetta hellist yfir okkur, en ekki eftir á. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir svarið. Skildi ég það rétt hjá hv. þingmanni að hann væri þarna undir lok andsvarsins að benda á það sem að ýmsir hafa bent á í greinaskrifum og einhverjir eflaust í ræðum hér fyrir þessari umræðu, að orkustefnuna vanti hér hjá okkur sem að auðvitað ætti að vera grundvöllur þess hvernig á öllum málum, meðal annars þeim sem hér er fjallað er haldið. Það væri áhugavert að heyra sjónarmið hv. þingmanns í þessum efnum, hvort að það sé hugsanlega þetta grunnplagg sem ætti að vera til grundvallar ákvarðanatöku og við höfum ekki unnið í stjórnkerfinu eða pólitíkinni. Fá að heyra afstöðu þingmannsins til þess hvort ég hafi skilið hann rétt að það væri í rauninni það sem hann væri að kalla eftir og benda á að vantaði svo sorglega. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Hvort að orkustefnuna vanti að minnsta kosti að þessu leytinu til. Ég myndi frekar vilja kalla þetta andvaraleysi. Það er nokkur orðið vart fyrir nokkra pressu varðandi uppsetningu vindmylla. Það er svona vaxandi áhugi á þessu, mjög svo, sérstaklega bara síðustu misseri og þannig að þetta er að koma og ég hef átt samræði við hæstv. Ráðherra einmitt þetta og kalla eftir því að verði sett heildarlög þetta. Ég hef ekki séð þau og ég vona bara að þau séu þá að koma þannig að það sé hægt að útbúa lagaumhverfi þetta áður en þetta birtist en ekki eftir á. Og sama á við aðra hluti eins og sjávarfallavirkjanir og einnig á það sama við hugsanlega virkjun ölduafls. Því að eins og þetta er í dag þá geti fólk bara, ef það ætti landið og jörðina, þá geti það bara sett þetta upp. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, ég ætla áfram aðeins að hjakka í þessu, ég ætla nú að nota orðið andvaraleysi. Ég heyrði það hér áðan í ræðu fyrir stuttu síðan. Ég held ég ekki notað það orð í mínu ræðum, en ég held að sé átt að segja að það sé velta fyrir sér hvort það sé ákveðið andvaraleysi hér á ferðinni hjá stjórnarmeirihlutanum varðandi það sem að koma skal í innleiðingum á orkupökkum eða reglum Evrópusambandsins og verið þar að vísa til að sjálfsögðu 4. orkupakkans. Nú hefur enginn stjórnarþingmaður stigið hér í pontu í svolítinn tíma og svarað neinu af því sem við höfum velt hér fram, eins og til dæmis þeim spurningum varðandi 4. orkupakkann sem ég hef haft hér uppi. Hafa þingmenn stjórnarmeirihlutans fengið einhverja kynningu á því hvað felst í 4. orkupakkanum? Hafa þeir verið upplýstir það hvort að í honum sé framhald á þróun hinnar svokölluðu ACER eða þessar ACER-stofnunar eða líkra stofnana? Er einhver þróun varðandi þau völd eða markmið sem að þessi ACER-stofnun á að fylgja eftir?
þarf að hafa einhverja sérstaklega fyrirvara á sér varðandi stjórnskipulega álitamál varðandi fjórða orkupakkann og svo framvegis. Ástæðan fyrir því að ég tel þetta sé mikilvægt er að við sjáum til dæmis frá Noregi að þar bíða menn spenntir eftir því, sumir hverjir í það minnsta, að Ísland klári þessa innleiðingu á þriðja orkupakkann til að geta hafist handa við þann fjórða sem er í einhvers konar kynningu eða hefur verið kynntur í það minnsta fyrir stjórnvöldu þar. Og nú vitum við það að þessi fjórði orkupakki lagt var af stað með hann árið 2016. Það búið að vinna töluvert í honum. Þetta eru 8 gerðir, minnst kosti 4 hafa lokið, það er búið að ljúka ferli innan Evrópusambandsins með minnst kosti 4 af þessum 8 og hinum mun væntanlega vera lokið fljótlega. Er ekki ástæða til þess að staldra við og kynna sér hvað í þessum pakka felst áður en að farið er áfram og þessi þriðji pakki innleiddur, ég ætla að segja fyrirvaralaust, vegna þess að fyrirvarinn sem er gerður er hér til heimabrúks, ekki gagnvart í rauninni Evrópusambandinu eða þessum innleiðingu, því að við erum að fara að innleiða gerðirnar að fullu. Er það virkilega þannig að þingmenn stjórnarmeirihlutans ætla sér að loka augum og eyrum fyrir því að handan við hornið bíður framhald á innleiðingunum og að það liggja fyrir í öllum megindráttum. Það er að segja fjórði orkupakkinn liggur fyrir í öllum megindráttum. Skiptir það þessa þingmenn engu máli hvað kann að vera í þessum pakka? Skiptir það engu máli að hvort að það sé þá framhald á valdaframsali Íslands? Skiptir engu máli að þar kunna að vera að sá pakki kann að reisa ennþá alvarlegri spurningar varðandi stjórnarskrána, valdaframsal? Er það virkilega þannig að enginn stjórnarþingmaður hefur áhuga á því að fá þennan fjórða orkupakka kröfin? Ég veit að meðal stjórnarþingmanna eru aðilar sem eru mjög einstaklingar sem líta þetta mjög alvarlegum augum ef er að ræða eitthvað framsal á valdi. Ég ekki að gera að þeir setjast nú niður með sínu fólki og segja ekki rétt að við skoðum aðeins málið betur. Það ekki þannig að þetta sé eitthvað leyndarmál með þennan fjórða orkupakka, alls ekki. Það kemur fram í svörum utanríkisráðuneytisins við spurningum mínum að einhvers konar kynning fyrir hagsmunaaðilum hefur verið sett í gang. Í það minnst búið að stofna sérstakan starfshóp á staðum hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu fjórða orkupakkans. Er ekki eðlilegt og sjálfu sér ábyrgt af þingmönnum stjórnarmeirihlutans að setjast núna niður og segja við skulum fara þá leið að fá heildarmyndina áður en að við samþykkjum þennan þriðja orkupakka. Þannig að heildarmyndin liggi fyrir hver þróunin er varðandi þennan sameiginlega orkumarkað, þær reglur sem okkur ber að taka upp og þá þróun sem að við munum þá vera neydd til að taka þátt í. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Virðulegi forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég geri enga athugasemd við það að hann haldi áfram að, eins og hann orðaði að hjakka aðeins í þessu máli, en ég held að við séum ekki hjakki einu en einu hér. Það er bara verið að reyna að kryfja málið til mergjar, reyna að finna lausnir eða möguleika á því að hægt sé að gera þetta í sátt við þing og þjóð. Og hv. þingmaður varpaði hér fram spurningunni að hvort að það væri virkilega svo að stjórnarliðar ætluðu að loka augum og eyrum fyrir því hvað sé í farvatninu, hvað sé handan við hornið, hvað er það sem að felst í því sem á eftir kemur, orkupakka 3, það er kannski virðist ekki alveg, menn greinir nú á það hér í þessum sal, hvað felst í honum og ekki höfum við náð neinu samtali við stjórnarliða það
hvað felist í þeim 4., þar sem þeir hafa nú hlaupið frá þessari umræðu, og hvað þá þeim 5. sem nú er í smíðum. En við hljótum að þurfa að velta því mjög alvarlega fyrir okkur hvort að sé að ræða framsal á valdi og hvort að í orkupakka 3 felist einhver þau skref við innleiðingu hans sem fyrirbyggja að við getum hafnað einhverju sem síðar kæmi í 4. orkupakka. Það er að segja að ekki sé hægt að snúa af leið hér síðar meir. Og mig langar til að varpa því svona fram sem mögulegum leiðum til sátta og fá kannski hugleiðingar hv. þingmanns á því hvort að mögulegar leiðir út úr þessu máli sem að við sitjum hér í dag væru 3. Það er að segja frestun á þessari innleiðingu, alger höfnun á að innleiða 3. orkupakkann, eða að taka málið og vísa í sáttameðferð hjá sameiginlegu EES-nefndinni. Á þessu er ákveðinn eðlismunur. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstvirtur forseti, það eru kannski 2 meginspurningar sem að þingmaðurinn bar hér upp. Það er fyrsta lagi hvort að við séum að innleiða eitthvað sem gerir það verkum að við ekki verið til baka snúið, eða þar að segja að það verið erfitt að staldra við síðar. Ég held að svo sé já. Ég held að verði af þessari innleiðingu þá verður ennþá erfiðara fyrir okkur að staldra við orkupakka 4 eða það sem er í framtíðinni að koma, vegna þess að við erum þá áfram að innleiða og innleiða með réttum hætti og gera það að fullu í samræmi við okkar skuldbindingar án þess að fá undanþágur sem að skipta einhverju máli. Já, það verður því erfiðara að segja heyrðu, við getum ekki haldið lengur áfram. Það er því að mínum mati núna sem að slíkt þarf að gerast. Varðandi einhvers konar málamiðlun í þessu, að þá er vitanlega hið eina rétta samkvæmt ferlinu og samkvæmt samningnum er að segja einfaldlega sem að væri heiðarlegt að það er of mikill ágreiningur þetta mál á Íslandi og því þarf að leita annarra leiða og lausna og vísum við því málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það er hin lögformlega eðlileg leið og það er engin neyðarréttur sem felst í því. Það er ekkert sem er skrifað inn að notist bara einu sinni á 25 ára fresti. Þetta er skrifað í samninginn. Til vara held ég að það væri betra að fresta málinu og fá betri yfirsýn yfir það sem að koma skal. Og það kann að leiða til þess að annarkvort að það verði auðveldara þá að samþykkja allt heila klappið eða þá að augu opnast fyrir því að við þurfum að fá frekari undanþágur, við þurfum að fá skýrari frestun eða undanþágur frá heildarpökkunum, það er að segja 3 og 4. Ég held að segja fyrir okkur að rauninni ef við höfnum þessu alfarið þá held ég að það fari bara í sameiginlegu EES-nefndinni rauninni. Ég held að það sé nú það sem að gerist. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni svarið, en kannski ástæða þess að ég setti þetta fram á þennan hátt er að við höfum leitað leiða hér til þess að ná einhvers konar sambandi við fylgismenn þessa orkupakka og við höfum reynt að ná til þeirra á þann hátt að hér séu uppi álitamál sem að séu þess eðlis að við getum ekki annað en ávarpa þau á einn eða annan hátt. Og eins og ég sagði hér í fyrri ræðu minni, eða í fyrra andsvari öllu heldur, var að það er að segja frestun, höfnun eða vísun, það er svona eðlismunur á þessum gerðum. Það er að segja ef við frestum því að taka þessu umræðu og klára hana, þá myndi það ennþá verið meðförum okkar hér. Höfnun algjör er svo kannski svolítið stíft, þar sem við bara höfnum algjörlega innleiða þriðja orkupakka með öllu og það myndi að sjálfsögðu enda inni hjá sameiginlegu EES-nefndinni. En vísun væri þá raunverulega svona tilboð, það er að segja verið að bjóða upp í dans. Og það væri kannski það sem að ég var svona að höggva eftir, hvort það væri kannski hægt að bjóða stjórnarliðum upp á að ræða við okkur.
Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég held að höfnun á þessu sé ekki fær leið. Ég held að rétta leið sé að vísa þessu aftur til EES-nefndarinnar. Ástæðan er sú að við erum í þessu sambandi við erum í EES-samningnum og inn í hann eru skrifaðar ákveðnir ferlar, lög og reglur og hvernig fara eigi með mál. Og ég held að væri ekki rétt af okkur að brjóta þann samning með því að beita einhver ráðum sem eru ekki heimilega leyfileg samkvæmt samningnum. Þess vegna held ég eiginlega rétta leiðin sé að vísa þessu til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Við getum reynt að sjálfsögðu að fresta málinu. Þá fáum við skammir fyrir að vera ekki búin að þessu og svo framvegis, en við erum það ekki búin að hafna því að taka upp málið. Ég finnst bara ágjörð því að mér finnst þetta vera að svona, ég veit ekki hvernig að orða þetta, upplifa aftur tíma þar sem að stjórnarþingmenn bara voru búin að ákveða hlutinni væri í lagi og fóru þangað, minni mig á Icesave. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég rakst hér á í Morgunblaðinu í dag grein eftir Bryndísi Haraldsdóttur, þingmann Sjálfstæðisflokksins, og þar segir í greininni vönduð málsmeðferð þriðja orkupakkann. Og ef ég gríp hér aðeins niður í greinina, með leyfi forseta, þá segir hér að vera að tala innleiðingu þriðja orkupakkans og þá segir hér heldur eru reglur hans til hagsbóta fyrir Íslendinga vegna aukinnar neytendaverndar og reglna sem stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila sem ættu almennt að stuðla að lægra verði. Og þetta einmitt það sem að stjórnarþingmönnum hefur verið svolítið tíðrætt það er þessi neytendavernd. Og þetta sé allt til hagsbóta fyrir okkur. En nú hef ég og stuðla að lægra raforkuverði, segir hv. þingmaður hér í þessari blaðagrein, Bryndís Haraldsdóttir. Nú hef ég hér töflu sem yfirlit yfir hækkun raforkuverðs frá janúar 2013 til janúar 2017. Og í þessu töflu er talin upp hér nokkur en 6 raforkufyrirtæki eða raforkusalar og meðaltalshækkun þessara fyrirtækja á þessu tímabili er 20% tæp eða 19,6%. Á sama tíma hefur vísitalan hækkað 9%. Þannig að hér sjáum við það að hér er hv. þingmaður bara að fara með rangfærslur og svo höfum við þingmenn Miðflokksins verið sakaðir að fara með rangfærslur. Ég vil fá bara álit hv. þingmanns á svona framsetningu með þessum hætti eins og birtist okkur hér. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Nú er ég viðurkenna það að ég hef ekki lesið þessa grein og er nú farin að hallast að því að ég eigi ekkert að lesa hana miðað við þær lýsingar sem hér hafa verið uppi í ræðustólum innihald greinarinnar. Það nú virðist margt benda til þess að greinin sem fyrst og fremst skrifuð til þess að friða þann sem skrifa greinina, ekki til þess að fara með einhvers konar rök fyrir okkur hin sem höfum efasemdir að þarna sé farið rétt að, eða þar að segja að það sé rétt að innleiða þennan pakka með því eða eins og hann lítur út í dag. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hins vegar bendir réttilega á þá verðþróun sem hefur orðið á rafmagni og hefur þingmaðurinn hér áður í ræðustól bent á eigin upplifun af því þegar að orkupakki 2 var innleiddur hér á landi, hvað það hafði fyrir reikninginn á hans heimili hér suður með sjó í Vogum og Vatnsleysuströnd, að hvernig rafmagnið og kostnaður heimilis hækkaði verulega eftir þá innleiðingu.
Þingmaðurinn er ekkert einn að hafa nefnt þetta við okkur aðra alþingismenn. Það hafa fleiri á landinu gert. Og hvort sem að það er nú orkuverðið sjálft eða flutningurinn sem hefur hækkað, að þá er heildarreiningun hækkað, það er engin spurning um það. Og þeir sem halda öðru fram eru vitanlega ekki, við skulum orðafrækið, það er svona verið að skauta létt yfir kannski sannleikann í þessu öllu saman. Þannig að ég held, hv. þingmaður, að það sé mikilvægt að við reynum að fá hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur hér í þingsalinn og í ræðustól til að geta spurt hana út í þessa grein. Hv. þingmaður sem að ritar svona grein hlýtur að vilja koma hér og rökstyðja mál sitt frekar, og þá er ef til vill hægt að spyrja þingmanninn út í það hvort að hún hafi kynnt sér framhaldið af orkupakka 3, hvort að greinin sem hún muni skrifa eftir orkupakka 4 verði nákvæmlega svo sama, að þetta sé svo æðislegt yndislegt. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek undir það með hv. þingmanni að það er nauðsynlegt að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sem ritar áðurnefnda grein sem ég fór í gegnum hér svari hér þessum spurningum sem hér liggja fyrir og þá reyni þá með einhverjum hætti að leiðrétta þetta ef að hægt er. Ég get ekki séð að sé hægt að leiðrétta þetta. Þetta liggur svart á hvítu að hækkanir á raforku eru mun meiri heldur en hækkun á neysluvísitölu, svo dæmi sé tekið. Og hér segir hv. þingmaður einmitt akkúrat í þessari grein að það ætti að stuðla að lægra verði og þetta sé hagsbóta fyrir neytendur og þetta sé neytendavernd. Og ég minni bara á það hér að þegar ég ræddi þetta sem að hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson nefndi hér að ég þekki þá eigin skinni að raforkuverð til míns heimilis hækkaði verulega við innleiðingu orkupakka 1 og 2 vegna þess að ég kynnti mér rafmagni, þá kallaði hér hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir úr sal að það væri rangt. Þannig að ég held að sé rétt að hv. þingmaður bara svari fyrir þetta. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, já, ég held að það sé mikilvægt að þingmaðurinn komi hér og útskýri þessa grein sem að hún skrifaði. Það er líka ágætt, það er möguleiki kannski að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson geti þá farið yfir og sýnt inn rafmagnsreikningana hvernig þeir breyttust ef að þingmaðurinn sem skrifa greinina hefur trúið þess ekki. En þannig er að það eru fleiri landsmenn sem að upplifa það sama, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, þessa breytingu. Þannig ég held að sé eðlilegt að kalla eftir því að þingmaðurinn komi hér í ræðustól, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, og útskýri þetta fyrir okkur. Það er mjög auðvelt að henda einhverju fullyrðingu fram í blaðagrein og þurfa svo ekki standa við það í sölum Alþingis. Við köllum því eftir því. Ég hef mikinn áhuga á því að ræða einnig við þann þingmann og fleiri það sem býður okkar í orkupakka 4, en það er svo nægur tími til að gera það. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hv. þingmaður velti fyrir sér orkustefnu og röð hlutanna, hvort ekki væri eðlilegt að menn mótuðu sér orkustefnu áður en þeir innleiða þennan 3. orkupakka og maður skildi nú ætla að það væri rétt röð hlutanna. En getur ekki bara verið að menn annaðhvort telji sig ekki þurfa orkustefnu af því að hún verði bara sendað utan eða óttist að samþykkja orkustefnu vegna þess að hún muni óhjákvæmilega þurfa að taka fyrst og fremst mið af hagsmunum samfélagsins og verði þar af leiðandi á skjön við 3. orkupakkann. Getur ekki verið að þetta sé ástæðan fyrir því að hlutunum er raðað svona upp í öfugri röð. Svo var það nú lýsandi fyrir það hversu gagnlegt það hefur reynst að halda áfram að kryfja þetta mál að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson benti á það hér fyrr í kvöld að hann teldi að norski stjórnlagadómstóllinn myndi kveða upp úr það hvort að innleiðing 3. orkupakkans stæðist norsku stjórnarskrána. Og nú skilst mér, virðulegur forseti, og ég geri ráð fyrir að hæstv. forseti muni
taka mið af þessu og þá að við fáum svigrúm til þess að kynna okkur þetta í hlíta. Mér skilst að norski stjórnlagadómstóllinn eigi að kveða upp úr þetta þann 20. eða taka málið fyrir þann 23. september næstkomandi. Og þá velti maður fyrir sér hvort það kunni hafa verið ástæðan fyrir því að hæstv. Utanríkisráðherra hafði boðað það að mér skilst að málið mætti bíða haustsins, þannig að hafi ætlað að líta til þess hvað kemur út úr þessu. En svo ákveðið að vera ekkert að því, heldur reyna að keyra þetta gegn áður en að norski dómstóllinn kveður upp úr. Er þetta ekki annað dæmi að menn sé að gera hlutina í öfugri röð? Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Jú, röðin er svolítið sérstök á þessu öllu saman. Ég held að það væri einmitt réttara að fara eftir því sem að hæstv. Utanríkisráðherra sagði hér fyrir nokkru síðan, að það væri rétt að þetta mál bíði haustsins, því að það er alveg augljóst að verði það þannig að stjórnlagadómstóllinn í Noregi muni hafna þessi innleiðingu eða segja að farið hafi verið gegn stjórnarskránni norsku, að þá hlýtur það að hafa áhrif á alla innleiðinguna á þessum pakka öllu saman í heild og þar með hjá okkur. Því er eðlilegt að bíða eftir því. Varðandi orkustefnuna, að þá er nefnilega spurningin, þetta er svolítið kannski hænan eða eggið, hvort kemur orkustefna á undan Evrópuinnleiðingunni eða eftir, hvort mun hún taka mið af innanlandsþörf eða af þeim skuldbindingum sem við höfum tekið á okkur. Ég óttast það svolítið að orkustefnan sem muni líta dagsins ljós, hún verði mjög lituð að því að við séum að takast á hendur svona ákveðna ábyrgð á þessum sameiginlega orkumarkaði Evrópu. Ég hef ekki fyrir mér í þessu sjálfsögðu, en ég óttast að svo verði. Það er að segja að það mun hafa áhrif inn í orkustefnu landsins. Það var það viðtalið okkar að bregðast við því. En það er alveg augljóst að orkustefna Íslands sem aðila að samningnum um Evrópska efnahagssvæðið, hluta af hinu sameiginlega orkumarkaði, hún getur ekkert farið neitt á skjön í bága við þau markmið sem þar eru. Ég skil ekki alveg hvernig það ætti að ganga upp ef að svo væri. Hvernig getur orkustefna Íslands til dæmis miðað því að íslenska ríkið ætli eitt og sér að ráða hér 80% orkumarkaðnum áfram, ráða verðlagningu, ráða dreifingu og öllu slíku ef það færi nú gegn markmiðum Evrópusamstarfsins. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég get ekki dregið aðrar ályktanir af svari hv. þingmanns en að staðan sé einmitt sú að stjórnvöld hér á landi treysti sér ekki til að leggja fram eigin orkustefnu fyrir landið fyrr en þau eru komin í þá stöðu að þurfa að þiggja slíka stefnu að utan. En hvað varðar norska stjórnlagadómstólinn, þá sætir það auðvitað furðu í fyrsta lagi að menn skuli ekki, eins og hv. þingmaður reyndar nefndi, vilja bíða með innleiðingu og sjá hvað kemur út úr því. Það er einfaldlega, eins og ég nefndi áðan, röng röð hlutanna, en pólitískt séð er það líka ákaflega sérkennilegt. Sérstaklega í ljósi þeirra miklu efasemda sem að stuðningsmenn allra stjórnarflokkanna hafa gagnvart þessu máli, þá hefðu menn haldið að stjórnarflokkarnir myndu binda vonir við niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins, þá von eða þær vonir að hann myndi verja rétt okkar leið og hann ver rétt Noregs. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég hef þann grun að ástæðan fyrir þessum flýti, það er að segja að það sé verið að hraða þessu máli núna, sé einfaldlega þrýstingur frá Noregi. Ég kannast alveg ágætlega við það að meðan ég var í ráðherraembætti að þá var töluvert mikil þrýstingur frá ákveðnum ráðherrum með embættismönnum Noregs og sér í lagi viðskiptaráðherra
þessa ágæta lands sem þrýsti mjög á að þetta næði nú allt fram að ganga. Ég verð nú að viðurkenna það að utanríkisráðherrann, ég man ekki eftir að hann hafi rætt þetta. En hins vegar má líka velta fyrir sér hvaða þýðingu það hafi fyrir Noreg ef við ákveðum að fresta þessu. Ég held að hafi sjálfur sér ekki stórkostlega þýðingu fyrir þá í rauninni annað en að þetta frestast, en þrýstingurinn frá þeim ágætu frændum okkar í Noregi hefur verið mikill langan tíma, en það virðist vera það sem við að láta undan honum núna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil halda hér aðeins áfram umfjöllun minni söluna á Hitaveitu Suðurnesja á sínum tíma, sem má rekja til þess að orkutilskipun Evrópusambandsins 1 og 2 voru innleiddar hér, sem greiddi fyrir því að fyrirtækinu var skipt upp og það síðan selt þrátt fyrir fögur fyrirheit stjórnmálamanna, bæjarfulltrúa í Reykjanesbæ. Meirihluti sjálfstæðismanna var þar við völd á þessum tíma og seldi þetta fyrirtæki til einkaaðila, erlenda einkaaðila, fyrirtæki sem sveitarfélögin á Suðurnesjum höfðu byggt upp með myndarlegum hætti í áraraðir. Og í stuttu máli þá fyrirtækinu skipt upp í HS Orku og HS Veitur árið 2008, stuttu eftir að samþykktin á þessum orkupakkum kemur, þar að segja orkupakki 1 og orkupakki 2. Hitaveita Suðurnesja var, eins og áður segir, í eigu sveitarfélaga á Suðurnesjum og átti Reykjanesbær 43% í félaginu. En HS Orka endaði að lokum í höndum sænsk skúffufyrirtækis og í dag HS Orka metin á 72 milljarða króna og fyrirtæki var selt á sínum tíma fyrir rétt rúma 10 milljarða króna. Eignarhluti Reykjanesbæjar var, eins og áður segir, 43% og áttu svo önnur sveitarfélög á Suðurnesjum hlut í fyrirtækinu. Íbúar í Reykjanesbæ eru 18.000 og því má segja að hver bæjarbúi hefði átt eign fyrir það bil 2 milljónir króna í HS Orku ef bæjarfélagið hefði ekki farið þessa vegferð. Þannig að 4 manna fjölskylda hefur því átt 8 milljónir í þessu fyrirtæki, sem er gott að setja þetta svona í þetta samhengi til að sýna hversu háar upphæðir hér að ræða. Þetta hefur að mestu og langmestu leyti horfið í vasa erlendra eigenda þessa skúffufyrirtækis, sem síðan reyndist vera frá Kanada en hafði ekki leyfi samkvæmt Evrópurétti til þess að kaupa hér í þessu fyrirtæki, og þess vegna var það stofnað innan Evrópska efnahagssvæðisins sem nokkurs konar skúffufyrirtæki og með aðsetur í Svíþjóð. Þannig að þarna var farið á svig við lög og reglur hvað þetta varðar. En þeir gengu þarna út með hagnað upp á það bil 20 milljarða króna. Nú eiga Suðurnesjabúar ekkert orkufyrirtæki og arðurinn af þessu fyrirtæki á bilinu 2-3 milljarðar á ári og nýtist sveitarfélögunum ekkert á þessu svæði. Í dag fyrirtækið í eigu lífeyrissjóða sem 46% og svo erlendra aðila sem eru 54% hlutur. En hvað segir okkur þetta mál? Þetta mál er nefnilega sannarlega mikilvægt í þessari umræðu vegna þess að þetta mál segir okkur, herra forseti, og gott dæmi það hvað getur gerst þegar stjórnvöld eru að ana út í hluti án þess að hafa kannað möguleikana til hlítar, án þess að gera nákvæmar athuganir á þeim áhrifum sem innleiðing þessa orkupakka getur haft fyrir þjóðfélagið í heild sinni. Orkupakki 3 einmitt áframhald þessa vegferðar út í óvissu. Við vitum ekki hvernig þessi mál koma til með að þróast og getur þá haft mjög slæm áhrif fyrir efnahagslega afkomu þjóðarinnar í náinni framtíð.
þegar kemur að því að sæstrengur verður hér lagður þá erum við komin á þennan sameiginlega markað og það er alveg ljóst að það er í mínum huga að það er verið að undirbúa jarðveginn fyrir það. Ég held að geti enginn neitað því. Það er ástæða fyrir því að fyrirtæki eins og Landsvirkjun og fleiri eru hlynnt því að hér verði lagður sæstrengur. Forstjóri fyrirtækisins hefur sagt að hann sé nær í tíma en við höldum og ég er alveg sammála forstjóranum í þessum efnum. Þannig að þetta verður að horfa á í ljósi þessa að þetta er bara eitt skref áfram inn í þennan sameiginlega markað og þegar sæstrengurinn kemur að þá er ekkert aftur snúið, þá erum við orðin hlutina af þessu og við getum ekki breytt því. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og þá er tíminn til þess að veita andsvar í síðari umferð styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það er eitt sem mér langar að spyrja hv. þingmann út í af því ég veit að þingmaðurinn hefur ákveðna sýn yfir slíkt, hvernig samningar ganga fyrir sig og hvernig menn halda samning og þess háttar. Kannast þingmaðurinn við það eða hefur hann trú á því að aðilar að samningi líkt og samningi um Evrópska efnahagssvæðið myndu ekki virða lög samningsins, það er að segja reglur samningsins og það er víst til þess að 100. greinin er skrifuð með ákveðin orðað þannig, atburð í huga eða hún hefur ákveðið hlutverk að sjálfsögðu, hvort að það sé virkilega þannig að menn hafi slíkt í samningum án þess að gera ráð fyrir það að það sé nýtt. Kannast þingmaður við að einhvers staðar í samningnum sé þessi grein túlkuð sem einhvers konar neyðarbremsa eða neyðarheimill eða neyðarlúga eða hvað menn kalla þetta. Síðan langar mig að velta því upp og spyrja þetta þingmann hvort hann kannist við það að einhver lögspekingur, einhver fræðimaður sem hefur fjallað málið hafi lýst því yfir að ef að Íslendingar innleiða þessar reglur ekki með beinum hætti ef það er einhvers konar innleiðingar skekkja í þessu að þá sé öruggt að það verði ekki rekið dómsmál á hendur Íslendingum. Það hefur enginn lögmaður mjög myndarlega sagt að þessi aðferð sem hér er notuð komi í veg fyrir slíkt. Hins vegar hefur á það bent að slíkt gæti komið upp, að það sé einhver myndi leita sér réttar síns ef við förum ekki rétt að þessu. En þetta spurningi snýr nú aðalega þessu varðandi samninginn. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og mjög réttmætar áhyggjur sem að þingmaðurinn kemur á framfæri varðandi samninginn og hugsanlega dómsmál og svo framvegis. Hvað varðar fyrsta atriðið, neyðarrétt að grein 102 í EES-samningnum sem er þessi lögformlega leið til þess að fara með málið áfram þegar ágreiningur ríkir milli samningsaðila og annar aðilinn er ekki sáttur, að þá er þessi leið fær. Ef að menn er að tala hér einhvern neyðarrétt að þetta sé einungis notað í einhverju neyðartilfelli, þá væri náttúrulega þessi getið í samningum. Ég held að það sé alveg klárt að í milliríkjasamningum sem þessum, ef eitthvað svona ákvæði sem á að nota í einhverju sérstöku neyðartilfellum, að þá þarf að geta það sérstaklega og þá þarf að skilgreina raun og veru nánar í hvað því felst, hver er þessi neyðarréttur. Það fer ekkert fyrir slíku í þessum samningum, þannig
Þannig að ég held að sé alveg óhætt að vísa því á bug og ég er svolítið hissa á því að lögspekingar eða öllu heldur þessi álitsgjafi sem að utanríkisráðherra og ráðuneyti fékk til starfa, Baudenbach, fyrrum dómari við EFTA-dómstólinn og núverandi sérfræðingur og verktaki á þessu sviði, að hann skyldi hafa nefnt þetta. Það kom mér og ég veit fleirum verulega óvart. Hann nefnir þarna ákveðinn neyðarrétt en það er hvergi fyrir því að finna í þessum samningi sem segir okkur það að það er verið að koma svona ákveðnum áhyggjum og jafnvel rangfærslum á framfæri sem menn geta ekki staðfest. Menn geta ekki sett svona fram nema að hafa það 100% á hreinu og það er ekki á hreinu og vegna þess að það stendur ekki í samningu. Það er orðanna hljóðan sem gilda í þessum efnum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Má vill færa fyrir því rök að ef að Evrópusambandinu dytti í hug að beita samningsaðila, í þessu tilfelli Ísland, einhvers konar ógn eða þvingun eða refsingu fyrir að nýta grein þessa samning sem sem er milliríkjasamningur og alþjóðlegur samningur því leytinu til, hann er milli nokkurra aðila. Er það ekki líklegt til þess að draga úr trúverðugleika þá Evrópusambandsins varðandi samningagerð yfirleitt þegar að rita með svo skýrum hætti hvaða ferli tekur við ef einhver ákveðin staða kemur upp? Nú er það þannig að ég man ekki eftir því að í öllum mínum viðskiptum við þetta ágæta Evrópusamband að einhvern tímann hafi komið upp einasta orð hótun einu tagi, hvað sem við vorum að ræða á þeim tíma við þetta ágæta fólk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég held að þetta sé nefnilega mjög vel til fundið hjá hv. þingmanni og hárrétt að þetta yrði ef Evrópusambandið færi þessa leið að beita einhvers konar þvingunum og svo framvegis í þessu, að þá myndi það rýra þeirra trúverðugleika vegna þess að í samningagerð sem þessari þá skiptir traust milli aðila verulega miklu máli og er í raun og veru lykillinn að svona samningsgerð að samningar haldi og menn séu ekki með einhvers konar hótanir að segja samningnum upp, að hann geti verið í hættu ef að menn nýta sér lagalega leið í samningnum. Það er bara fjarstæðukennt að ætla það að svona hlutir geti gerst. Það væri þá einhvers staðar ákvæði í þessum samningi sem segði það þá að heimild til endurskoðunar, jafnvel uppsagnar ef að ríki myndi fara þvert gegn því sem að segir í samningnum, en svo er ekki fyrir að fara í þessu, þannig að ég tek undir þetta með hv. þingmanni. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, á sínum tíma þá fylgdist ég eins og aðrir með því þegar að HS Orka var seld útlendingum og harmaði það mjög og þá var það reyndar þannig að ég veit að íslenskum lífeyrissjóðum var ekki bara boðið, þeir voru eiginlega beðnir að fjárfesta þar sem þeir ekki gerðu fyrr en einhverjum mánuðum seinna og keyptu þá hlut í HS Orku af kanadísku eigendunum hærra verði heldur en fyrr hafði verið. Það vill nú reyndar þannig til að núna mjög nýlega þá eignuðust íslenski lífeyrissjóðir 57% í þessu fyrirtæki, þannig að eignarhaldið í sjálfu sér núna komið í meirihluta til á íslenskar hendur, þó þannig að meðeigandi lífeyrissjóðanna er breskur vogunarsjóður.
sem hugsanlega skárri kostur heldur en upphaflegi sjóðurinn sem vildi kaupa meirihluta í fyrirtækinu og átti heima einhvers staðar við Persaflóa. Það skiptir svo sem ekki máli. En það sem mig langaði til að spyrja hv. þingmann sem sagt hinn endinn á fyrirtækinu HS Orka, það er að segja HS Veitur. Og nú hefur flogið fyrir að nú sé verið, eða þessar mundir sé verið að selja það fyrirtæki einnig. Og mig langaði til að spyrja hv. þingmann að því hvort hann hefur upplýsingar hvort að þetta séu réttar upplýsingar sem ég hef, þar að segja að HS Veitur séu nú til sölu og þá hugsanlega hverjir séu þá líklegir kaupendur að þeim hluta HS Veitna eða öllu fyrirtækinu sem að sveitarfélög á Suðurnesjum áttu áður. Og ég hafði nú réttara sagt vona það að þar sem til dæmis Reykjanesbær virðist vera komin fyrir vind fjárhagslega að þá yrði ekki þörf á því að selja frekar þarna eignir suður frá. En mér langar til að biðja hv. þingmann að varpa ljósi á þetta fyrir mig. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og ég tek undir með honum með það. Ég fagna því að íslenskir lífeyrissjóðir skuli þó vera komnir hérna með meiri hluta í fyrirtæki. Ég fagna því en minni á að þessir erlendir aðilar hafa hagnast gríðarlega á þessari fjárfestingu sem hefur farið síðan úr landi. En hv. þingmaður spyr HS Veitur og það nú þannig í lögum veitufyrirtæki að þau verða að vera lágmarki í 51% eigu opinberra aðila. Á sínum tíma þegar HS Veitur voru seldar að þá var reynt að fara á svig við þetta að því leytinu til að Reykjanesbær selur þarna sinn hlut í HS Veitum og það einkaaðili sem á þá minni hluta í þessu. En það var reynt að fara á svig að því leytinu til fyrir því að það var gert svokallað hluthafasamkomulag að ákvörðunarvaldið verði í raun og veru á endanum í eigu einkaaðilans. Og þetta var mjög sérstakur gjörningur á sínum tíma og menn höfðu miklar efasemdir hann. En það má vel vera, kann að vera rétt, ég þekki það ekki nákvæmlega hjá hv. þingmanni að hlutur einkaaðilans innan fyrirtækis gangi kaupum og sölum og til standi að selja hann. Ég þekki það ekki, það kann að vera rétt hjá hv. þingmanni. Kjarni málsins þessi, að þegar að fyrirtækið selt, að þá skilaði það 400 milljón króna arði árlega og fyrirtækið selt fyrir 2 milljarða. Það tók þessa einkaaðila 5 ár að ná kaupurum tilbaka. Og maður spyr sjálfan sig hvers vegna í ósköpunum var verið að selja þetta fyrirtæki sem sveitarfélögin áttu, HS Veitur, að selja þennan hluta sem var heimilu samkvæmt lögum sem að skilaði svona miklum arði til sveitarfélaganna. Maður bara skilur ekki svona fjármálagjörninga og maður veltir fyrir sér einhverjir aðrir hagsmunir á baki sem hafa ekki komið fram. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég kannast við það að hafa séð tölu sem að sagði að Kanadamaðurinn eða mennirnir sem áttu þennan ráðandi hlut í HS Orku hafi tífaldað eignarhlut sinn á þessum 10 árum sem þeir áttu fyrirtækið. Og það kemur kannski heim og saman við það að ég las örugglega nú ekki fyrir löngu síðan að fréttaveitan Bloomberg hefði gefið út að besta fjárfesting á vesturhveli jarðar væri í íslenskri orkuframleiðslu. Besta fjárfesting á vesturhveli jarðar. Og það kannski ekki skrítið að við heyrum af því að erlendir aðilar vilji hér reisa vindmyllugarða og eða hasla sér völl í orkufyrirtækjum á Íslandi. Og því spyr ég hv. þingmann hvort að það sé ekki rétt hjá okkur að stíga varlega til jarðar vegna þess að samþykkt þessa orkupakka sem við erum með hér í höndunum núna, hann í sjálfu sér greiði leið að því að erlendir aðilar geti haslað sér völl og keypt hér hluta í orkufyrirtækjum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson.
Já, herra forseti, jú, ég alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni hvað þetta varðar, að við stígum varlega til jarðar og það alveg ljóst að það eru margir aðilar, fjárfestar og stór fyrirtæki á orkugeiranum mjög spennt fyrir þessum orkupakka vegna þess að hann að opna leið inn á mjög stórt markaðssvæði fyrir raforku. 500 milljón manna markað og við erum hér 350.000. Þannig að auðvitað horfa þessir aðilar fram á það að geta hagnast að orkusölu og hv. þingmaður nefndi hér vindmyllugarða og svo framvegis sem að fjárfestar hafa í deiglunni að reisa. Ástæðan fyrir því ekki sú að selja rafmagn hér innanlands. Ég held að það sé fyrst og fremst hugsað til þess að selja það hæstbjóðendum. Þetta hrein orka, verðmæt orka og selja hann inn á þetta markaðssvæði þegar að sæstrengurinn kominn. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég biðst afsökunar, ég var ekki viðbúinn, þetta gerist svo hratt. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Í ræðunni kemur hv. þingmaður inn á að þegar sæstrengurinn kemur verður ekki aftur snúið. Ég held að það hafi verið orðalagið sem hv. þingmaður notaði. Og ég skil þá fullyrðingu sem svo að hún sé sett fram á þeim forsendum að ef að slíkur strengur yrði lagður, og ég held að það sé nú allir sammála það ekkert það mun koma hér í framtíðinni, að þá yrði það gert á forsendum Evrópubandalagsins og EES en ekki á forsendum Íslendinga. Það að segja, það verður ekki aftur snúið af því að þetta yrði gert á þeim forsendum. En mér langar til að velta því upp hvort að í framtíðinni gæti einnig falist möguleiki sem þá sá að strengur yrði lagður til annars ríkis sem stendur utan þessa sambands, eins og til dæmis Bretlands, ef að til þess kæmi að Bretland myndi nú að lokum ganga út úr Evrópubandalaginu, Brexit, og að þá yrði gerður eins konar tvíhliða samningur á milli Íslands og Breta, og þá yrði sæstrengur sem slíkur á forræði, eða allavega orkuflutningurinn hann á forræði Íslendinga og á forsendum Íslendinga. Hvort að það væri kannski eitthvað sem að myndi horfa öðruvísi við heldur en ef að slíkur strengur yrði lagður á forsendu yfirþjóðlegrar stofnunar og valds sem að við höfum ekki aðkomu að. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég tek undir það með hv. þingmanni að sæstrengur mun koma og það hafa aðilar sem að þekkja mun betur til í þessum efnum eins og forstjóri Landsvirkjunar sagt að hann sé nær okkur í tíma en við höldum. En svona, ef það eru tveir kostir hvað þetta varðar sæstreng, hvort að hann verði gerður þá með aðkomu ACER innan Evrópusambandsins eða án aðkomu Evrópusambandsins og þá bara í tvíhliða samkomulagi við Breta, að þá hafa nú þeir sem vel þekkja til í þessum efnum sagt að það sé þá skárri kostur að gera það í tvíhliða samningi við Breta vegna þess að þá höfum við miklu meira þetta að segja. Þá erum við ekki búin að afsala okkur þessu forræði yfir þessum málum eins og felst í því að innleiðingu orkupakkans þegar að sæstrengur kominn. En hins vegar vitum við náttúrulega ekkert hvernig samkomulagið kemur til með að þróast milli Bretlands og Evrópusambandsins. Mér skilst að nú sé bara meirihluti Breta á því að þeir vilji bara vera áfram, almenningur vilji bara vera áfram í Evrópusambandinu. Stjórnvöld í Bretlandi eru náttúrulega algjörlega búin að klúðra þessu ferli og orðnir svona hálfgerðu atlagi
þjóða vegna þess hversu illa þeir hafa staðið að þessu máli frá því að þetta var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu. En kjarni málsins er þessi að menn vita ekki hvernig þessu sambandi verður háttað og þess vegna gæti nást einhvers konar samkomulag það ef að Bretar færu út að svona mikilvægur strengur sem myndi síðan þjóna Evrópusambandinu, að hann yrði, Bretar myndu horfa fram hjá því bara og hann yrði á forræði Evrópusambandsins. Það vitum við ekki, þannig að margir óvissuþættir í þessu máli. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti. Já, ég má taka þessa umræðu aðeins lengra varðandi Brexit og þessa sneypuför sem hér hefur verið nefnd í þessum sal sem að Brexit-vegferðin öll hefur verið. Og hún var nefnd í samhengi við það ef að við myndum vísa álitamáli sem hér uppi til sameiginlegu EES-nefndarinnar, að þetta væri sams konar mál, það er að segja útganga Bretlands úr Evrópubandalaginu og hins vegar það að við myndum vísa þessum stjórnskipulega fyrirvara aftur inn í sameiginlegu EES-nefndina. Nú getur það þó kannski svona huglæðingar þingmanns það hvort að hann telji þetta í einhverju eða öllu leyti sambærilegt. Og þá svarar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis andsvari síðara sinni, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið og hans vangaveltur í þessum efnum. Í mínum huga, og ég hef nú sagt það hér áður, að þá tel ég að sé ekkert að óttast við það að vísa þessu máli til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég held að menn sjái það að samningur sem hefur verið í gildi í 25 ár og gengið vel og svona samskipti ríkjanna gengi mjög vel hvað þennan samning varðar. Ég held að sé alveg óhætt að segja það. Að ef annar aðilinn ætlar að nýta sér þennan lögformlega rétt sem hann hefur í samningnum, að það valdi einhvers konar uppnámi af hálfu hins aðilans. Ég held að þetta sé nú bara það sem við köllum hræðsluáróður og ekkert annað. Hvað Breta varðar og Brexit og sú þrautaganga þar er náttúrulega alveg með ólíkindum. En sýnir kannski það að það er mun erfiðara að komast út úr þessu Evrópusambandi heldur en menn grunar. Þar með er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, fyrst langar mig til þess að spyrja herra forseta hvort að það sé ekki alveg klárt að það sé pláss á mælendaskrá kvöldsins. Að það sé nóg pláss. Forseti játar því, það er nóg pláss. Það getur gleðið mig. Vegna þess að hér steig á stokk í dag hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir og sagði þennan flokk sem að hér stendur nú og ræðir orkupakka 3 hafa hertekið þingsalinn. Og ég vildi bara vera viss það að ef hún brennur í skinninu þingmaðurinn háttvirtur fyrir að koma hér og segja skoðanir sínar á orkupakkanum og eða þeim voðalegu mönnum og konum sem hér standa og ræða þetta stóra mál á þann hátt eins og þingmaðurinn orðaði það innantómt, síendurtekið og hjákátlegt sjálfshól. Og ef að þingmaðurinn háttvirtur hefur hlustað svona vel á það sem fram hefur farið hér og ef að athygli hennar hefur verið jafn mikil á þessu sem hér hefur farið fram í þingsalnum og þeim heimildum sem hún náði sér í þegar hún skrifaði grein sem birtist í Morgunblaðinu í dag, þá fer ég að skilja hversna greinin er eins og hún er. En út af fyrir sig ætlaði ég ekki að tala einhver smáatriði hér í þessari ræðu minni, heldur ætlaði ég að ræða þá staðreynd að hér hefur verið haldið fram af fleirum heldur en þessari ágætu þingkonu háttvirtri að minnihluti þingsins, mikill minnihluti sé hér alltumlykjandi og allsráðandi og sé að einoka hér
mælendaskrá þingsins og misnota hana. Og það leiðir hugann að því að nú fyrir örfáum dögum síðan, 16. maí, þá birtist skoðanakönnun frá MMR sem birtist í Bændablaðinu og þessi skoðanakönnun var gerð dagana 30. apríl til 3. maí. Og það kom berlega í ljós, segir hér með leyfi hæstv. Forseta, andstaðan við þessi áform ríkisstjórnarinnar, það er að segja innleiða 3. orkupakka Evrópusambandsins valdaafsal í orkumálum. Þar voru 50% svarenda mjög eða frekar andvígir, 30% voru frekar eða mjög fylgjandi og 19% tóku ekki afstöðu. Í kosningum það hins vegar einungis þeir sem afstöðu taka sem hafa áhrif á endanlega niðurstöðu. Af þeim 81% sem tók afstöðu í könnun MMR voru 62% andvígir og 27% fylgjandi. Og það vekur athygli, segir hér með leyfi forseta, að í hópi þeirra sem afstöðu taka eru 41% harðir í andstöðu sinni en einungis 16% harðir stuðningsmenn orkupakka 3. Og nú fer maður að skilja að allar þær kveðjur og hvatningu sem að þessi hópur sem að hér hefur staðið vaktina hefur fengið núna undanfarna daga og vikur í baráttu sinni gegn þessum sama orkupakka. Og þetta verður þeim mun skiljanlegra að grasrót, það er að segja almenni flokksfélagi í öllum stjórnarflokkunum, 3, að meirihluta til á móti þessum gjörningi. Og það gerir það ennþá undarlegra, í mínum augum allavega, það gerir það ennþá undarlegra. Og maður spyr sig, hvers vegna í ósköpunum eru þessir 3 flokkar að ganga svona rækilega gegn grasrótsinni og almennum félögum? Ætla þessir menn ekkert að halda áfram í pólitík eða á að leggja þessa flokka niður? Ekki það að ég gráti það, en ég spyr mig. Og hvers konar bífræfni er það að halda þessu máli hér svona fram í þessum flýti, í þessum asa, og það er búið að benda á það núna bara hér í kvöld í mjög góðum ræðum hvaða áhrif þessi asi, þessi flýtir hefur. Og það er búið að benda á dæmi frá Noregi og víðar þar sem að menn hafa verið í vandræðum og við erum að sigla í nákvæmlega sömu vandræðin, ef ekki verri. Þannig að það er þetta sem ég vildi koma á framfæri, herra forseti, bæði það að þetta er hér í bullandi andstöðu við þjóðina og að þeir sem að saka þennan hóp sem hér er að hertaka þingsalinn, að þeir hafa pláss á mælendaskrá ef þeir vilja, þora og geta. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Hæstvirtur forseti, já, auðvitað sætir þetta mikilli furðu að þingmenn skuli leyfa sér að halda því fram, þingmenn stjórnarliðsins, eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, að þeir sem að vísa efasemdum 3. orkupakkann séu einhver lítill minnihluti í ljósi þeirrar tölfræði sem að hv. þingmaður bendir á. Og enn undarlegra er þegar að aðrir hv. þingmenn leyfa sér að halda því fram að efasemdamenn þessa ráðagerð séu hallir undir einhvers konar öfgahyggju. En ég ætla hins vegar að spyrja hv. þingmann annað vegna þess að hann nefndi hér eða kom inn á atriði sem hann hefur reyndar komið inn á fyrr í kvöld sem er þróun mála í Noregi. Og fyrir mér voru það nýjar upplýsingar hér áðan þegar hv. þingmaður upplýsti það að nú stæði til að norski stjórnlagadómstóllinn tæki þetta mál fyrir. Og það segir nú kannski sína sögu upplýsingagjöf stjórnarmeirihlutans og fylgitungla þeirra í þessu máli að slíkt grundvallaratriði sé að koma fyrst til umræðu
núna að næturlagi eftir talsverða umræðu, en leið er það þá áminning um mikilvægi þessarar umræðu. En mér skilst nú að þessi dómstóll muni taka málið fyrir hinn 23. september næstkomandi. Og þá spyr ég hv. þingmann sem upplýsti þetta hér áðan. Hvað getur valdið því að íslensk stjórnvöld skuli ekki ætla að bíða niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins varðandi þetta mál, heldur keyra það hér í gegnum þingið, helst að næturlagi, löngu áður en að Norðmenn hafa kveðið upp úr hvort að það yfir höfuð standist stjórnarskrá Noregs? Og hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, já, ég þakka þingmannanum fyrir þetta andsvar vegna þess að ég hef einmitt velt því fyrir mér út af þessari staðreynd að stjórnlagadómstóllinn að kveða upp sín úrslit nú í haust og þessi hópur sem hér hefur staðið og andæft þessum áformum hér heima hefur einmitt talað að það gæti verið skynsamlegra að bíða með ákvörðun hér fram á haustið. Og ég hef einmitt velt því fyrir mér, herra forseti, í hvaða stöðu Íslendingar væru eða verði ef að svo fer að stjórnlagadómstóllinn í Noregi dæmir það eða fellir þann úrskurð að innleiðing orkupakka 3 í Noregi standist ekki norska stjórnarskrá. Ef að við værum þá búin að innleiða þennan sama orkupakka og Norðmenn væri allt í einu leik og væru þá í sömu stöðu og við erum núna, hvar stöndum við þá, herra forseti? Og þetta atriði út af fyrir sig veldur mér nokkrum áhyggjum og svona eitt púsl í viðbót vegna þess að eins og hér hefur komið fram undanfarinn dægur og ég hef orðað það hér nokkrum sinnum að mér finnst þessi umræða, og ég held að við séum fleiri það, að hún að dýpka og það eru jú að koma fram ný púsl í þetta mál sem að allavega dómi þess sem hér stendur gera málið enn verra og gera málið enn óæskilegra og gerir það enn óskiljanlegra af hverju menn vilja fara með þetta mál í gegnum þingið að næturlagi eins og hér kom fram í þessum asa. Vitandi til dæmis þetta, vegna þess að ég efast ekkert það að utanríkisráðherra hæstvirtur og hans starfsmenn og samverkamenn, þeir vita af þessu með norska stjórnlagadómstólinn og samt keyra menn hér fulla ferð með þennan pakka og ætla að fara með henni gegnum þingið. Mér þetta óskiljanlegt. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það vissulega margt óskiljanlegt í þessu máli. Það er óskiljanlegt hvernig íslensk stjórnvöld hafa hvað eftir annað lýst vilja sínum til að spila frá sér samningsstöðu Íslands í þessu mikilvæga hagsmunamáli þjóðarinnar. En hvað varðar spurningu hv. þingmanns það í hvaða stöðu við verðum ef að norski stjórnlagadómstóllinn kemst að þeirri niðurstöðu að málið standist ekki stjórnarskrá Noregs, já, það hlýtur að teljast þá niðurlæging fyrir íslensk stjórnvöld hafi þau þvingað málið hér í gegn án þess að huga tilhlýðilega að stjórnarskrárlegum áhrifum hér á landi. Og maður getur eiginlega ekki annað en velt fyrir sér hvort að íslensk stjórnvöld séu fyrir vikið orðin einhvers konar leiksoppar í þessu máli öllu, að taka það að sér að þvinga málið hér í gegn, þá væntanlega í trausti þess og þeirri von íslenskra stjórnvalda að norski stjórnlagadómstóllinn komist ekki að þeirri niðurstöðu að málið gangi of langt, gangi of mikið á stjórnarskrárvarinn rétt þessara EFTA-ríkja. Og við höfum nú séð margt í þessu máli sem að felur í sér öfuga forgangsröðun. En að íslensk stjórnvöld ætla að setja okkur í þá stöðu eða sjálf sig að þurfa að vonast eftir því
að niðurstaða norska stjórnlagadómstólsins verði á bandi Evrópusambandsins en ekki þá Íslands og Noregs sem eru með mjög sambærilegar stjórnarskrár. Það er undarlegt, það er óskiljanlegt eins og hv. þingmaður segir, og það er ekki gott að við séum með ríkisstjórn sem að nálgast málin með þeim hætti. Þá tekur til máls og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, þetta er einmitt rétt og það er einnig það að þessi ríkisstjórn, hún skuli með þessum hætti, þessum óskiljanlega hætti, þessum flausturslega hætti, þessum óábyrga hætti, keyra hér í gegn mál sem er sannanlega, samkvæmt þessari ágætu könnun sem að ég vitnaði hér í áðan, í blóra við skoðanir meirihluta þjóðarinnar. Það á ekki að hlusta á meirihluta þjóðarinnar í þessu máli og ríkisstjórnin ætlar þrátt fyrir þetta, og nú geri ég ráð fyrir því að ríkisstjórnin eða fylgifiskar hennar lesi Bændablaðið og hafi séð þessa könnun og séu þessuna viti þessuna hvernig þessi mál eru vaxin hér á Íslandi. Og enn óskiljanlegra verður þetta mál og enn verra vegna þess að stjórnvöld vilja og ætla, virðist vera, að keyra þetta mál í gegnum þingið, í þessu flaustri, að næturlagi, óábyrgt, óathugað, með óvissu í Noregi sambærilegt mál, í andstöðu við íslensku þjóðina meirihlutarinnar. Og maður spyr sig, að því þetta er fráleitt eina málið núna undanfarandi, þar sem stjórnvöld hafa gengið fram með mál hér í Alþingi sem eru vissulega í andstöðu við þjóðarvilja, það er að segja meirihluta þjóðarinnar. Og maður segir, er ekkert jarðsamband hjá þessari ríkisstjórn? Er hún bara hér í einhverju sílói? Hlustar hún ekki að neitt? Hlustar hún ekki á raddir fólksins? Hlustar hún ekki á fólkið hér fyrir utan þessa múra? Er þessi ríkisstjórn alveg fyrst sambandi við þjóðina? Hlustar hún ekki? Jón Þór Þorvaldsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem eins og vonir stóðu til var ákaflega góð og gaman að fylgjast með andsvörum hv. þingmanns Sigmunds Davíðs Gunnlaugssonar líka. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson kom hér inn á ræðu Bryndísar Haraldsdóttur sem fór fram úr þessum ræðustól hér. Það sem talað var hertöku á þingsalnum og innantómt sjálfshól og þarna hætti ég að hlusta og það var eitthvað meira sem átti sjálfsagt að vera einhverjar pólitískar keilur og varðandi það þá held ég að slíkt sé nú ekki svaravert. En staðreyndin er hins vegar sú að í gær, því að nú er komið morgun og komið fram með minnetti, þá voru þingmenn frá 3 mismunandi flokkum að ræða þetta mál hér í þingsal. Þannig að það er nú allt málþófið og hertaka. Og hér úr þessum ræðustól hefur verið boðið upp á það ítrekað að ef aðrir þingmenn vilji koma í ræðustól og ræða þetta og taka umræðuna við okkur sem við höfum sannlega kallað eftir, þá eru þingmenn Miðflokksins fyrstir til þess að færa sig neðar á mælendaskrá og hleypa öðrum af til þess að geta tekið þátt í þeirri umræðu. En mér langar til þess að spyrja svona frómta því sem að hv. þingmaður kom aðeins inn á í ræðunni. Þessi asi sem að einkennir vinnubrögðin í svona risastóru máli, hverjar geta verið mögulegar ástæður þess að hér sé hlaupið að þessu máli með látum í stað þess að reyna að stíga varlega til jarðar og gera þetta af skynsemi?
Háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, já, það var nú einmitt vegna þess þarna sem ég spurði forseta hæstvirtan hvort að það væri ekki örugglega pláss hér á mælendaskrá fyrir aðra, vegna þessara orða hertöku þingsalarins að hálfu þessara hjákátlugu sjálfsfólksmanna sem að hér eru. Ég hef velt fyrir mér ítrekað þeirri spurningu og þeim spurningum hvers vegna liggur svona lífið á. Og þar sem að ég hef sagt áður og það hefur komið fram hér að mér finnst í þessum umræðum undanfarinn dagur og í síðustu viku og þegar við ræddum þetta mál þar áður, þá hefur alltaf komið fram í sífellu vera að koma fram nýjar upplýsingar sem að undirbyggja enn frekar þá nauðsyn sem á því að menn ígrundi þetta mál. Í held stendur einhvers staðar út í eyðimörkinni ef að stjórnlagadómstóll í Noregi segir þetta sem sagt í bága við norska stjórnarskrá. Og ég segi bara aftur, af hverju eru menn viljugir til að taka þessa áhættu þegar við erum að tala örfáan mánuði? Að því okkur liggur ekkert á í þessu máli. Að maður veit, nema einhverjir hagsmunir síðan á bakvið sem okkur eru huldir, en gætu þá komið í ljós að þessum pakka samþykktum. Veitir andsvar síðara sinni, háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Að maður veit. Akkúrat. Af hverju er okkur haldið í myrkri? Af hverju er enginn sem tekur umræðuna við okkur? En af hverju þessi asi var spurning mín til hv. þingmanns og mig langar til að varpa fram kenningu. Nú er þjóðhagsspáin sem verið er að gefa út þessar mundir niður á við. Og ferðamannaiðnaðurinn sem hefur nú verið svona dráttarklárinn fyrir vagninum undanfarið, hann á í erfiðleikum eins og er. Og hvort tveggja er það að hluta til á ábyrgð núverandi stjórnvalda. Og getur verið að nú sé tækifæri, að nú sjái stjórnvöld tækifæri því að búa til nýtt Spútnik. Okkur hefur nú tekist ágætlega með það Íslendingum að búa til eitthvað svona nýtt sem að verður svona glæst eins og til dæmis loðdýraeldi eða síldarvinnsla hérna á 7. áratugnum. Svo urðum við fjármálaveldi og nú nýlega ferðamannastaður. Af hverju ekki orku og fiskeldislandið? Af hverju ekki keyra svolítið harkalega á það? Og keyra svo verklega á það að vel verði tekið eftir og helst þannig að það fari allt til andskotans, fyrirgefðu orðbragðið herra forseti, og við getum svo fundið upp eitthvað enn annað. Getur verið að menn séu drifnir áfram að einhverju svona hvötum að nú þurfa að finna nýjan dráttarklár fyrir vagnin til þess að halda áfram, því að það er alltaf svo gaman í partíinu, það er alltaf svo gaman í veislunni, það má aldrei hægja á og gaumgæfa og taka skrefin þannig að maður standi. Það þarf alltaf að vera eitthvað svona í gangi á Íslandi og ég verð að segja það að maður bara skilur ekki hver drifkrafturinn er. Þá svarar andsvari síðara sinni, háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, víst kann það að vera að þetta sé eitthvað hálmstrá sem að ríkisstjórnin heldur í eða vonar á. En ég vil nú samt benda á það að uppbygging í orkugeiranum eins og hefur nú svona flogið fyrir, hún er kannski svona 5 til 10 ára hefur 5 til 10 ára meðgöngu að minnsta lagi myndi ég halda. Og það væri þá kannski nærtakara fyrir stjórnvöld að lagfæra það tjón sem að þau ollu að hlutast til sjálf með þeim síðustu atburðum sem urðu hér í flugmálum og ferðamanna þjónustunni. Fyrir utan það að þrátt fyrir allt og svona með fyrirsjáanlegan samdrátt núna í ferðaþjónustunni, þá sé ég nú ekki betur heldur en það að við séum samt líkleg til að fá hingað til landsins á þessu ári 2 milljónir ferðamanna
og í sjálfu sér held ég því fram og hef gert það nokkuð lengi að við séum alveg fullhert að taka á móti þeim fjölda. Það er hins vegar alls konar hluti sem hægt er að gera til skamms tíma til þess að svona auka skilvirknina þar, og það eru til dæmis fyrirspurn sem hefur nú verið lögð fram af Miðflokknum til dæmis undanskot í Airbnb og svo framvegis enn einu sinni, og þannig að það er hægt að leiðrétta þessa hluti og laga þá á ýmsu leyti, og eins og hv. þingmaður veit, og að þá höfum við líka lagt fram fyrirspurnir sem varða flugöryggi á Íslandi, þannig að við náttúrulega viljum að það sé hlúð af þessu fjöryggi sem við þó höfum. Þannig að ég sé nú í sjálfu sér ekki að orkuuppbygging eins og hún er núna á kortunum sem við sjáum, að hún sé svona skammtímalaust fyrir okkur, fyrir utan það að ef hún er á hendi erlendra aðila og eða innlendra spákaupmanna, að þá er hún náttúrulega ekki til þess fallin að skapa ríkinu eða ríkissjóði endilega tekjur svona allavega svona eins og ég segi í hvellinum. Þannig að ég hef nú svo sem ekki beina trú á því að þetta sé til þess fallið, en auðvitað býr eitthvað hér að baki sem við vitum ekki hvað er. Andsvörum er lokið. Útbyttið er á fundinum. Þingskjali 1583, Þjóðarsjóður, nefndarálit 1. minnihluti efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 1584, raforkulög, nefndarálit minnihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 1585, breyting á þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku, nefndarálit minnihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 1586, raforkulög og orkustofnun, nefndarálit minnihluta atvinnuveganefndar. Og þingskjali 1587, dagsektir í umgengnismálum, fyrirspurn flutningsmaður Halla Gunnarsdóttir. Þá tekur næsti máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég var byrjaður að fjalla umræðu þriðja orkupakkann í Noregi, norskum stjórnmálum, og þá staðreynd að ákveði Íslendingar að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá muni það leið gefa Norðmönnum tækifæri til að leita réttar síns þar eða tryggja þá fyrirvara sem að þeir hafa sett einhliða við orkupakkann í EES-nefndinni, það er að segja fá raunverulegar undanþágur. Og það virðist vera að einhverjum í Noregi og hér á Íslandi líki það ekki að þetta mál fari þar aftur til skoðunar og vilji þá jafnvel ekki að þessir einhliða fyrirvarar Norðmanna öðlist raunverulegt gildi og verða raunverulegum fyrirvörum. En við skulum líta á hverjir þessir fyrirvarar eru, því það er mjög upplýsandi fyrir okkur hér á Íslandi með tilliti til umræðunnar hérna. Og höfum það í huga að hér er þó að ræða því virðist raunverulega lagalega fyrirvara sem menn engu að síður sjá engin merki að nokkur tillit verði tekið til af hálfu Evrópusambandsins. En fyrsti fyrirvarinn er svo hljóðandi í lauslegri þýðingu, forseti, því að eins og ótrúlegt og það kann að virðast hafa stjórnvöld eftir því sem ég fæ best til ekki haft fyrir því að þýða þessa fyrirvara og leggja fram með þessu máli. En fyrsti fyrirvari Norðmanna hljóðar einhvern veginn svona: allt eftirlit með vatnsafli skal vera á hendi ríkis og sveitarfélaga. Allt eftirlit með vatnsaflsvirkjunum skal vera á hendi ríkis og sveitarfélaga. Þetta er auðvitað í mótsögn við markmið þriðja orkupakkans. Annar fyrirvarinn segir: almennt eignarhald á norskum vatnsorkuauðlindum skal liggja fyrir og að minnsta kosti 2/3 hlutar skulu vera í eigu opinberra aðila. Aftur er erfitt að sjá að þetta sé í samræmi við það sem lagt er upp með í þriðja orkupakkanum. Þriðji fyrirvari Norðmanna er svo hljóðandi: norsk endurnýjanleg orkuframleiðsla
skal stuðla að aukinni verðmætasköpun og atvinnu í Noregi og skal skipta út jarðefnaeldsneyti fyrir endurnýjanlega orku. Enn og aftur erum við komin að fyrirvara sem er þess eðlis að hann varðar íslenska hagsmuni mjög mikið, atriði sem hefur verið töluvert rætt, mikilvægi þess að orkuframleiðsla, í þessu tilviki í Noregi, en það sama á við á Íslandi, sé til þess fallin að stuðla að aukinni verðmætasköpun í landinu og atvinnuuppbyggingu. Það er þá væntanlega ekki ástæðulausu að Norðmenn sjá ástæðu til þess að reyna að koma þessum fyrirvara að. En hér hefur því verið haldið fram að fullyrðingar að við þyrftum slíkan fyrirvara væru ekki á rökum reistar. Fjórði fyrirvari Norðmanna af 8. Norsk stjórnvöld skulu hafa sjálfstætt eftirlit með öllum ákvörðunum sem eru mikilvægar fyrir orkuöryggi í Noregi. Þar á meðal ákvarðanir sem tengjast iðnaði og aflgjöfum. Enn og aftur birtist hér einhliða fyrirvari frá Noregi sem virðist vera í andstöðu við markmið 3. orkupakkans, en er til þess fallin af hálfu Norðmanna að reyna að styrkja stöðu þeirra gagnvart þessum 3. orkupakka og koma til móts við áhyggjur sem við höfum verið að lýsa hér á Íslandi til þess eins að vera sakaður einangrunarstefnu og að dreifa einhverju sem ekki fái staðist. 5. fyrirvari Norðmanna er svo hljóðandi. Nú sé ég, forseti, að tíminn er að klárast og ég hef ekki einu sinni náð að fara yfir nema helminginn. Ég hef ekki náð að lesa nema helminginn af fyrirvörum norska stórþingsins við 3. orkupakkanum. En þegar blasir það við að þessir fyrirvarar ganga gegn meginstefnunni sem boðuð er í 3. orkupakkanum og eru til þess fallnir að verjast því sem við erum að reyna að verjast hér á Íslandi, þeim afleiðingum sem blasa við af innleiðingu þess orkupakka. Hv. þingmenn óska eftir að veita andsvar og ræðutími styttur í 1 mínútu í seinni umferð. Fyrstu veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mjög athyglisvert hvernig hann hefur verið að fara yfir þessa fyrirvara sem norski verkamannaflokkurinn, ef ég man rétt, hefur sett við orkupakkann í Noregi. En ég vil kannski eiga orðastað við hv. þingmann með það hér síðar í umræðunni. En það sem mér langaði að fá aðeins álit hjá hv. þingmanni núna er að ég rakst hér á mjög athyglisverða grein á vefmiðlinum Viljinn eftir Hildi Sif Thorstensen verkfræðing, þar sem hún er að velta fyrir sér þeim ónýtta þjóðarauð sem felst í orkunni okkar og hvað verði hann, verði þessi veruleiki, eða verði sem sagt innleiðing orkupakka 3 tilskipunar Evrópusambandsins að veruleika. Og það kemur fram að það sé töluverð umfram orka í kerfinu, það bil 10% umfram raforka í kerfinu sem er framleidd af Landsvirkjun. En síðan segir hér í greininni með leyfi forseta að undanfarna mánuði hefur hver fréttin á fætur annarri birst aðila sem hafa áhuga á að virkja á Íslandi, áhuga á að setja upp vindmyllur. Greinarhöfundur nefnir þetta norskt fyrirtæki sem er í eigu sveitarfélaga og fylkja og nefnir réttilega að slík fyrirtæki eru nú ekki í áhættu viðskiptum, það sé alveg ljóst, en engu að síður hafa þau áhuga á því að fjárfesta í vindmyllum hér á Íslandi. Og síðan nefnir greinarhöfundur einnig fleiri aðila hér að fyrirtæki Arctic Hydro hefur samkvæmt vef hjá Orkustofnun 6 rannsóknarleyfi fyrir vatnsaflsvirkjunum og ég vil spyrja hv. þingmann, má ekki ætla ástæðan fyrir því að þessi mikla aukna áhuga megi tengjast þessu máli, þar að segja orkupakka 3? Og svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Forseti, mér finnst að blasa við að þessi mjög svo aukni áhugi sem að birtist með ýmsum hætti í þessum vindorkugörðum og fjárfestingu í vatnsréttindum og jafnvel heilu orkufyrirtækjunum eða hlutafé í þeim, tengist þessari meginstefnu Evrópusambandsins og að menn séu þá að gera ráð fyrir að hún nái fram að ganga. Þeir séu ekki að ráðast í þessar miklu fjárfestingar sem að í sumum tilvikum, eins og í tilviki sumra þessara vindorkugarða, virðast ekki líklegar til að bera sig ef að menn þurfi að selja orkuverðið á samkvæmt þeirri gjaldskrá sem að gildir á Íslandi. Og þar á leiðandi snúist þetta að menn treysti á að geta ráðist í útflutning og fengið hærra orkuverð sem afleiðingu af þessum þriðja orkupakka. En þetta líka gengur auðvitað í berhögg við margt í fyrirvörum Norðmanna og sýnir að menn taka ekki þá fyrirvara alvarlega, hvað þá þessa svokölluðu fyrirvara hér á Íslandi sem að hafa nú reyndar ekki fundist en menn hafa fundið einhverjar setningar í greinargerð með þingsályktunum til og eitthvað slíkt. En jafnvel í Noregi, þar sem menn þó leitast við að leggja fram lagalega fyrirvara, þar virðist ekkert vera gert með þá og þessir fjárfestar, þessi fyrirtæki, fara sínu fram eins og þeir séu ekki til og skipti engu máli. Og að markmið þriðja orkupakkans muni ná fram að ganga með tengingu raforkukerfa og hærra orkuverði. Nú er andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég er alveg sammála honum í þessu að það hlýtur bara að blasa við að þegar það er umfram orka í kerfinu og menn vilja þá væntanlega reyna að selja þessa orku sem að þeir ætla sér að fara að vinna hér á landi, vindmyllugarðar, vatnsaflsvirkjanir og svo framvegis, að það er verið að hugsa til útflutnings. Annað bara gengur ekki upp og að sama skapi hljóta þessir aðilar þá náttúrulega að vera mjög svo á móti því að það verði fengin varanleg undanþága frá þessari tilskipun og má þá ekki raun og veru segja að það sé bara verið að kippa stofunum undan þessum fyrirtækjum ef við fáum varanlega undanþágu vegna þess að þá verðum við ekki aðilar að þessu. Hér er verið að halda þessum möguleika með þessum aðferðafræði ríkisstjórnarinnar, þá er verið að halda þessum möguleika opnum að við getum tengst þessu kerfi og stígum þá það næsta skref sem felst í sæstrenginn. Og svo er andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég myndi ganga lengra og halda því fram að það sé ekki aðeins verið að halda möguleikanum opnum, heldur beinlínis að senda þau skilaboð að við íslensk stjórnvöld ætlum ekkert að þvælast fyrir og mönnum sé óhætt að fjárfesta í þessari grein, jafnvel í vindgörðum sem hafa nú kannski ekki verið taldir mjög samkeppnishæfir við vatnsaflsvirkjanirnar okkar eða jarðvarmavirkjanirnar. Mönnum sé óhætt að fjárfesta í slíku í trausti þess að íslensk stjórnvöld ætla ekki aðeins að passa sig að það erist ekki fyrir, heldur séu beinlínis að stuðla að því að markmið þessa þriðja orkupakka nái að ganga og menn muni fyrr en varir fá tækifæri til þess að selja þessa orku á hærra verði en gengur og gerist nú og selja hana á allan Evrópumarkað. Nú veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna sem er þó ekki lokið og ég hlakka til framhaldsins vegna þess að þá eftir að fara hér yfir restina eða það helming af þessu fyrirvörum sem að Norðmenn hafa sett við innleiðingu orkupakka 3. En
þessir fyrirvarar Norðmanna, þessir 8, eru raunverulega merkilegt mál, afar merkilegt mál. Og það er merkilegt mál að það skuli engin reki gerður af hálfu íslenskra stjórnvalda til að rýna þessa fyrirvara, til að rýna þá til gagns og ástæður þess að þeir muni fram komnir og rýna til gagns í þá staðreynd að þrátt fyrir að þeir séu fram komnir að þá hafi ekki hreyfst í því máli í 14 mánuði. Í 14 mánuði. Þrátt fyrir að kveðið sjá það í samningnum um Evrópska efnahagssvæðið að það eru þessar 6 mánaða reglur sem eru svona að jafna þig gangandi gegnum samningin sem eru settar sem viðmið til þess að leysa ágreining eða einhver vandamál sem upp kunna koma. En er ekki merkilegt að þeir aðilar sem eiga undir hagsmuni í fjárfestingum á orkumarkaði virðast allir sem einn umgangast þessa fyrirvara sem eru settir, norska eða íslenska, má einu gilda, á þann hátt að til þeirra muni ekki koma. Það er að segja að þeir muni ekki hindra markmið og stefnu þá sem felst í orkupökkum Evrópusambandsins. Það virðist vera sem að menn séu þess fullvissir í þeim skrefum sem þeir taka nú í sínum fjárfestingum og í sinni stefnumótun að þessir fyrirvarar komi ekki til með að hindra nokkuð skapaðan hlut. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta sem hv. þingmaður lýsir réttilega er að mínu mati algjörlega óskiljanlegt að íslensk stjórnvöld skuli ekki hafa skoðað þessa fyrirvara og tilefni þeirra og tekið mið af því í vinnu við þetta mál. Það væri nú engin nýlunda að menn litu til Norðurlandanna eða Noregs, ekki hvað síst, og þess sem að gerist þær í pólitík, að líður varla sá dagur hér í þinginu að menn sé ekki að líta til þess hvernig menn túlki hlutina þar eða hvað þeir sé að gera, ekki hvað síst á sviði auðvitað Evrópusambandsins. Svoleiðis að í þessu stóra máli sé einfaldlega ákveðið að líta framhjá þeim miklu deilum sem urðu um málið í Noregi og þeim fyrirvörum sem að norska þingið sá ástæðu til að setja fram, það er óskiljanlegt. En hvað varðar svo seinni spurningu hv. þingmanns viðhorf meðal annars fjárfesta til hvort sem er norsku fyrirvarana eða ímynduðu íslensku fyrirvarana, þá held ég að sé nú alveg óhætt að segja að það vita allir hvað er að gerast. Það vita það allir nema hugsanlega nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem að kusu að trúa því sem að kallað var af fyrrverandi formanni þess flokks lofsverðum blekkingum. Trúa þessum lofsverðu blekkingum sem að þessi fyrrverandi formaður og Evrópusinni kallaði svo. En forystumenn í íslensku atvinnulífi hafa skrifað þetta. Við höfum rætt þetta hér á þinginu. Það hefur heilmikið verið fjallað um þetta í fjölmiðlum og ég sé ekki betur en að nánast allir geri sér grein fyrir því að þessir fyrirvarar séu allir að engu hafandi og átti sig á því í hvað stefni með innleiðingu á 3. orkupakkanum. Og eftir andsvarari sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni svörin. Ég held að það sé nú akkúrat málið að við séum komin á þann stað að það sé óhætt að fullyrða að það viti allir hvað raunverulega er í gangi hér. Þó svo að við getum varpað hér upp spurningum og látið sem svo að þetta sé allt á huldu. En svo er auðvitað ekki. Hér er verið að einkavæða raforkukerfi Íslands. Hér er verið að einkavæða raforkukerfi Noregs. Það er verið að einkavæða raforkukerfi Evrópu í auknum mæli umfram það sem nú þegar er. Og það er verið að
keyra í gegn á mjög óbilgjarnan hátt, vil ég segja, orkustefnu Evrópusambandsins á kostnað ríkja sem að eiga ekki hagsmuni undir því. Svar andsvar öðru sinni, hv. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, til að ítreka svör mín við spurningum hv. þingmanns bendi ég einfaldlega á yfirlýsingu forstjóra Landsvirkjunar að það að innleiða ekki þriðja orkupakkann myndi veikja samningsstöðu fyrirtækisins gagnvart stóriðju vegna þess að menn gætu þá ekki farið fram á miklu hærri verð. Með öðrum orðum, forstjórinn gerir ráð fyrir tengingu við þennan Evrópumarkað og að hærri verð fylgi í kjölfarið. Og sömu stjórnvöld og benda á þessa yfirlýsingu máli sínu til stuðnings reyna á sama tíma að halda því fram að þetta hafi í rauninni engin áhrif á Íslandi. Þversagnirnar í málflutningi stuðningsmanna þessa orkupakka eru auðvitað hrópandi og dæmin þessar þversagnir, þeim fjölgar bara eftir því sem að umræðunni vindur fram. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðu sína. Það sem hann kom inn á strax í byrjun ræðunnar og sneri að þeirri stöðu sem að Norðmenn kæmust í, yrði niðurstaðan sú að við vísuðum málinu til hinnar sameiginlegu EES-nefndar, vakti athygli mína og mig langar að spyrja hv. þingmann örlítið svona nánar út í það. Það framan af málinu, ég held ég hafi komið inn á það í fyrstu eða annarri ræðu minni við aðra umræðuna. Því hefur verið haldið ítrekað fram og alveg ótrúlega oft af mörgum meintum málsmeinandi aðilum að andstaðan við þriðja orkupakkann væri fyrst og fremst keyrð áfram og studd af einhverjum norskum hagsmunum. Hér kom inn á það í fyrstu eða annarri ræðu að ég svo sem kannaðist ekki við þá málafylgju Norðmanna en ég get ekki talað fyrir hönd allra efasemdamanna orkupakkann að því við horfum nú til þess að það er rétt helmingur landsmanna. En það sem vekur athygli mína núna er þessi vangavelta hv. þingmanns að staða Norðmanna myndi opnast hvað það varðar að koma sínum 8 fyrirvörum inn til sameiginlegu EES-nefndarinnar sem þeim tókst ekki í fyrstu atriðinu. Og hvort hann telji þá að þessi meðal annars mikla pressa sem virðist vera frá ríkisstjórnarflokkunum á það að keyra þetta mál óbreytt í gegn með sem minnstri umræðu frá eigin flokksmanna, að það tengist því einhvern veginn að menn séu að aðstoða norsk stjórnvöld við að finna sig ekki í þeirri óþægilegu stöðu að koma málinu inn til sameiginlegu EES-nefndarinnar svolítið gegn þeirra vilja í augnablikinu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, já, Vinstri-hreyfingin Grænt framboð til að mynda lent í því núna að reyna að aðstoða norsku hægri stjórnina við að komast hjá því að þurfa raunverulega að standa frammi fyrir þeim fyrirvörum sem ég var byrjaður að rekja hér áðan. En hv. þingmaður vísaði til, ég myndi orða það sem svo óútfærðrar kenningar, svo maður sé nú kurteis, óútfærðrar kenningar hæstv. Utanríkisráðherra að andstaðan við þetta kæmi fyrst og fremst frá Noregi. En hvaðan frá Noregi kemur þá sú andstaða? Þó að sé að sjálfsögðu ekki rétt og mikilvægt að ítreka það að einhverjir Norðmenn stýri þessari umræðu hér. En hvaðan kæmi hún þá? Hún kemur til að mynda frá hinum ýmsu norsku stjórnmálaflokkum,
þar með talið Verkamannaflokknum norska, hún kemur frá norsku verkalýðshreyfingunni og hún kemur frá norskum almenningi sem að hefur þær sömu áhyggjur og íslenskur almenningur hefur af innleiðingu þessa orkupakka. Og þar í landi eru menn byrjaðir að átta sig á því, eða kannski löngu búnir að átta sig á því, hversu lítið hald í þessum fyrirvörum sem að voru notaðir þar, rétt eins og menn er að nota sína sérkennilega útgáfu af fyrirvörum hér á Íslandi, notaðir þar til að koma málunni í gegnum þingið. Svo eru þessir fyrirvara sendir á Evrópusambandið, sendir til Brussel og það berst ekkert svar. 1 mánuður líður, 2 mánuðir, 3 mánuðir, 4 mánuðir, 10 mánuðir, 11 mánuðir, 12, 13, 14 mánuðir liðnir. Það er ekki komið svar. Einfaldlega vegna þess að menn taka ekkert mark á þessu. Og Norðmenn eru búin að átta sig á því og sjá kannski tækifæri í því að málið fái að komast aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar svo að þeir geti fengið sínar undanþágur eins og við. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Bergþór Ólason, 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta er nú einmitt svona það sem að svona virðist alltaf vera að koma betur og betur í ljós eftir því sem umræðunni vindur fram, að það virðast fleiri en við hafa hleypt málinu lengra en kannski æskilegt hefði verið og það virðast fleiri en við finna sig í þeirri stöðu, og þegar ég segi við, þá er ég að tala Ísland, íslenska stjórnsýslu og íslensk stjórnmál, en það virðast fleiri en við verið í þeirri stöðu að æskilegt væri að fá annan séns, ef svo má segja, til að eiga það samtal sem að nauðsynlegt er að eiga hvað undanþágur og fyrirvara varðar og á þeim vettvangi sem til þess er ætlaður, sem er þá sameiginlega EES-nefndin. Og það blasir þannig við mér hið minnsta að Norðmenn hljóti að vera áfram að það tækifæri opnist að þeir fái möguleika á að ræða þetta mál eða taka þetta upp við sameiginlegu EES-nefndina. Og er eitthvað sem hv. þingmaður sér sem andsnúið hagsmunum Norðmanna hvað það varðar að það tækifæri opnist? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, aldeilis ekki. En hugsanlega telja einhverjir í norsku ríkisstjórninni eða einhverjir norskir Evrópusinnaðir embættismenn að það væri verra að fletta ofan af málunum, sem að segja, með því að vísa því aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. En það sem að blasir við þegar maður skoðar þessa fyrirvara norska stórþingsins er hvað hagsmunir Íslendinga og Norðmanna liggja saman í þessu máli. Og það er í rauninni með stökustu ólíkindum að þessir fyrirvarar stórþingsins og staðreynd eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson benti á hér áðan að nú væri beðið niðurstöðu norska stjórnlagadómstólsins, að þetta skuli fyrst nú vera að komast til umræðu hér í tengslum við þennan 3. orkupakka og að íslensk stjórnvöld að því er virðist hafi einfaldlega viljað stinga þessum staðreyndum undir stól og forðast að þær kæmu inn í þessa umræðu, þessar staðreyndir sem að þó varðana gríðarlega miklu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, mig langar hér í þessari ræðu minni að halda áfram með þann hluta af ræðum mínum sem að ég kýs að kalla og hvað svo, hvað tekur við, annaðhvort strax við innleiðingu reglna eða þá síðan við lagningu sæstrengs þegar þar að kemur. Er ég í andsvari? Nei, hv. þingmaður hefur 4 mínútna ræðutíma. Það var ekki nema mínútu 20 á skjánum. Búið með 30 sekúndur á því. Það var ekki nema mínútu 20 á skjánum þegar ég spurði. Ég þakka fyrir.
skal ég segja ykkur, afsakið þetta sló með út af laginu. Það sem ég langaði að koma inn á í þessari ræðu er svona fyrirsjáanleg þróun verðlags á innanlandsmarkaði. Það eru auðvitað nokkrir þættir sem koma þarna til. Að hluta til eru atriði að koma til strax við innleiðingu, svo sem hækkað eftirlitsgjald sem er nú svo sem kannski ekki stóri kostnaðarpósturinn, en samt ástæða til að nefna því að hann, eins og ég segi, á sér stað, kemur til strax við innleiðingu og eins og segir í umsögn Samorku með leyfi forseta, það sem hefur verið rakið í umsögninni sjónarmið Samorku þessa innleiðingu. Þá segir með leyfi forseta: með þetta í huga getur Samorka ekki tekið undir nauðsyn þess að hækka eftirlitsgjöld samkvæmt 31. grein raforkulaga í þeim mæli sem lagt er til í 6. grein frumvarpsins og skiptir þó ekki máli þó gert sé ráð fyrir að hægt verði að varpa umræddum kostnaði út í verð þjónustunnar. Það er svo sem heiðarlegt að menn og Samorka sem regnhlífarsamtök fyrirtækja á orkumarkaði er ekkert að fara í felur með það að þessum kostnaði verður auðvitað velt út í verðlagið og það er svo sem bara fyrirséð með annan kostnað sem að þessu hlýst. En síðan, og þetta er það sem kemur til strax, síðan er það sú þróun sem mun verða við tengingu markaðarins, ekki síðar, að í rauninni við nálgumst einhvern meðal eða markaðsverð í Evrópupottinum og þá erum við komin á stað sem að er svo sem óumdeilt að verðlagning verður til fyrirtækja og einstaklinga umtalsvert hærri en það sem við þekkjum hér á Íslandi. Þá segja margir: bíddu, er eitthvað athugavert við það að við borgum sama raforkuverð og í Evrópu? Svar mitt við því er já. Staðan er þannig að það er býsna harðbýlt í þessu fallega landi okkar hérna, norður í Atlantshafi, og það er margt sem vinnur gegn okkur, sérstaklega þeim fyrirtækjum sem hér starfa og svona gerir þeim erfiðar í samkeppnina við fyrirtæki á alþjóðavísu. En eitt af samkeppnisforskotum fyrirtækja á Íslandi hefur verið hagstætt raforkuverð. Og ég held að ef við horfum til þess eða sjáum fram á það að það samkeppnisforskot verði tekið af þeim fyrirtækjum, hvort sem er að ræða iðnfyrirtæki, stóriðja, grænmetisframleiðendur, annar landbúnaður, í rauninni hvert sem litið er, þá munu þessi fyrirtæki finna verulega fyrir því að þetta samkeppnisforskot sé tekið af þeim sem hér starfa. Og það mun auðvitað ýta undir það að starfsemi mun draga saman hér á Íslandi eða flytja að fullu til útlanda, nær mörkuðum, annaðhvort nær mörkuðum eða nær uppsprettu þeirra náttúruauðlinda sem þarf að nota til framleiðslunnar. Og ég bara, þekki maður ágætlega þau miklu áhrif sem stóriðjan hefur á þá geira sem þjónusta þau fyrirtæki og ég held að menn verði að greina þetta almennilega hver langtímaáhrifin verða. Það dugar ekkert að segja, og það er bara ekki sanngjarnt, að menn reyna að sleppa svo billigt frá þessari umræðu að menn segja: á hverju ættum við ekki að geta borga sama verð og fyrirtæki og heimili í Evrópu. Það er, eins og ég segi, það er ýmis annar kostnaður sem er hærri hér vegna legu og smæðar þjóðarinnar og mér þykir alveg sjálfsagt að við reynum að tryggja þá stöðu að íslensk fyrirtæki og heimili njóti hagstæðs raforkuverðs fyrirsjáanlega framtíð. Nú veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, við ræðu þingmannsins. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna og hann einmitt hefur verið að fikra sig svolítið í gegnum þetta málefni og dýpka aðeins á því í hverri ræðunni.
og hvað svo? Og hv. þingmaður kemur hér inn á það í ræðu sinni að verð komi til með að þróast á þann hátt að það verði umtalsvert hærra en við þekkjum hér á landi í dag og muni nálgast eða verða eitthvað nálagt meðalverði sem að þekkt í Evrópu. Og ég get upplýst það hér að ég vinn með umtalsverðan fjölda af fólki sem hefur heimilisfesti í Evrópu og hef svona gert grófan samanburð á því hvað verið að greiða til dæmis fyrir rafmagn til notkunar á venjulegu heimili til að mynda í segjum 100 fermetra íbúð. Og það svona nokkurn veginn tvöfalt á við það sem ég greiði af einbýlishúsi sem telur 3 sinnum þá stærð. En við höfum hér undir höndum skýrslu sem gerð var í Noregi og fjallar staðreyndir Evrópusambandsins, iðnaðinn og orkuverð, og skýrslan heitir á frummálinu með leyfi forseta EU's Energy Union, strømpriserne og industrien. Og í niðurlagi þeirrar skýrslu talað í raun og veru afleiðingar þessarar innleiðingar á orkupökkunum. Og mig langar til að varpa þeirri spurningu til hæstv. Þingmanns hvort hann viti til þess að hér á landi hafi verið gerð einhvers konar félagsfræðileg og hagfræðileg greining á því hvað slíkar verðhækkanir myndu þýða fyrir íslenskt samfélag. Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, var það já, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ansvarið. Mér ekki kunnugt slíka félagsfræðilega úttekt þó að það væri vissulega hollt fyrir okkur að hafa aðgengi að slíkri úttekt. En ég held að það sé svo sem þurfi enginn að velkjast í vafa það að áhrif verulegra breytinga á orkuverði munu verða umtalsverð í þeim geirum sem eru sérstaklega háðir raforku. Og fylgismenn frumvarpsins, innleiðingarinnar, munu eflaust segja þetta, mönnum verður bara að skila þessu tilbaka með einhverjum öðrum leiðum, skattar lækkaðir eða eitthvað annað bætt í staðinn. En í því samhengi þá bara einfaldlega hræða sporin. Við sjáum nú bara einfalt mál eins og tryggingagjald fyrirtækja sem hefur núna árum saman verið langt yfir því sem forsendur eru til þess að innheimta af fyrirtækjum og það sífellt sagt af hendi stjórnmálamanna: nú lækkum við þetta, nú fer þetta að lækka, nú lækkar þetta. En þetta lækkar ósköp hægt, tryggingagjaldið. Og ég þess vegna þeirrar skoðunar því miður bara í ljósi þessarar svona slæmu reynslu af getuleysi stjórnmálanna til að takast á við það að lækka álögur á atvinnulífið, þá ég hræddur að það yrði bara annar leggurinn kláraður af þessu máli, það að hækka raforkuverð, en það sem ætti að koma á móti, það kæmi seint og illa. Og það væri hægt að nefna mýmörg dæmi aðgerðir stjórnvalda þar sem kostnaðarliðurinn klárast að fullu en mótvægisaðgerðin hún bíður betri tíma og oft varanlega. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Mig langar til að halda aðeins áfram að ræða niðurlag þessarar skýrslu sem ansi merkileg. En í niðurlagi skýrslunnar segir með leyfi forseta að mikilvægustu áhrifin af samþykkt orkupakkanna verða þau að Noregur verður að taka upp markaðsverð sem gildir á sameiginlegum orkumarkaði Evrópu. Innleiðing á orkupökkum 3 og 4 þýða gríðarlegar fjárfestingar í sæstrengjum og öðrum línulögnum og áætlað að 140 milljarðar norskra króna fram til 2040, án tillits til þess hvort umframorka sé fyrir hendi í Noregi.
Þeir ræða einnig að tugir þúsunda starfa sé í hættu og ég held að það sé bara eitthvað sem við þurfum að gera okkur mjög vel grein fyrir, hvort að undir séu hundruð starfa, þúsundir starfa, eru svo afleidd störf sem að fylgja því, eða hvaða áhrif þetta hefur á okkur. Og við komum þó aftur á þeim punkti, við erum bara ekki tilbúin. Við þurfum að fá meiri tíma til að skoða þetta mál. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Já, ég held því miður eins og þingmaðurinn hv. Jón Þór Þorvaldsson ýjar að, þá ber þetta alltaf sama brunni. Við þurfum meiri tíma til þess að fara í gegnum þetta mál og greina bæði stöðuna og áhrif sem mismunandi sviðsmyndir eru líklegar til að kalla fram. Ég held að það velkist enginn í vafa það að þetta mun hafa áhrif á iðnað og iðnaður auðvitað hefur hátt hlutfall afleiddra starfa tengt hverju fyrirtæki og það hefur komið mér á óvart, verð ég að viðurkenna. Samtök iðnaðarins, formaður þeirra samtaka, var einn af þeim 8 fyrirsvarsmönnum atvinnulífssamtaka sem skrifaði hér hvatningargrein í þá veru að samþykkja skyldi orkupakkann. Það var nú farið reyndar mjög varlega í orðalagi þeirra greinar. Ég held að það hefur nú verið það varlegast orðaða plagg sem komið fram, þannig að ég er ekki viss að meiningin hafi verið mikil, en stundum hópþrýstingurinn með þeim hætti að ekki verður við ráðið. En við þurfum ekki annað en að horfa á áhyggjur félags garðyrkjumanna, svo dæmi sé tekið, félags bakarameistara, og það væri hægt að telja áfram hópana þar sem er augljóst að áhrifin verða þannig að menn finna fyrir, eða fyrirtækin, reksturinn finnur fyrir. Þannig að ég held að þetta sé, eins og ég sagði í byrjun svars míns, við hefðum gott að því að fá rýmri tíma til þess að greina þetta. Þessir hlutir hafa bara ekkert verið greindir að því ég best veit, svona hvað einhverja dýpt varðar. Sjálfur er ég hér bara að tala út frá tilfinningu fyrir þessum hlutum, en ég held að sú nálgun sé eins gott, svo má segja, upplýst gisk og hægt er að nálgast á þessum stigi málsins. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hef áhuga að spyrja hann aðeins hér út í skýrslu sem skýrsla verkefnastjórnar Sæstrengs til iðnaðar- og viðskiptaráðherra frá því í júlí 2016. Þetta er athyglisverð skýrsla að mörgu leyti og gott innlegg inn í þessa umræðu hér. Það segir hér á blaðsíðu 16 í skýrslunni, með leyfi forseta: Landsnet birtir reglulega áætlun sína uppbyggingu flutningskerfis raforku til næstu 10 ára. Og það er rætt kerfisáætlun Landsnets frá 2015 til 2024. Í skýrslunni er ítarleg umfjöllun mögulega uppbyggingu meginflutningskerfisins ef sæstrengur verður lagður og áhrif þess. Og það kemur fram í þessari skýrslu að það er búið að setja heilmikla vinnu í undirbúning eða rannsóknir og annað sem tengist því að hér kæmi sæstrengur. Það er rætt stækkaðar og nýjar vatnsaflsvirkjanir sem byggðar yrðu vegna sæstrengs og auk þess er rætt að það þarf að athuga eða meta breyttan rekstur vatnsaflsvirkjana með tilliti til flóðbylgjuhættu sem getur ógnað almannaöryggi, og síðan er rætt tæknilega atriði er varða hugsanlega sæstreng fyrir Evrópu og áhrif hans á flutningskerfi Evrópu. Þannig að flutningskerfi raforku Þannig að hér sjáum við það að hér er skýrsla til ráðuneytisins og alveg klárt að það er búið að leggja gríðarlega vinnu í þetta verkefni.
og þess vegna veltir maður fyrir sér, nú á að fara að setja hér lög, svokallaðan fyrirvara það hér verði ekki lagður sæstrengur. Í ljósi allra þessa vinnu, þetta ekki frekar ótrúverðugt að eigi síðan að stöðva þetta með lögum og verða þessi lög ekki bara afnumin fljótlega eftir að þau eru sett? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég hef nú í þessu samhengi stundum sett þetta í samhengi við það að ríkisstjórn, hvort sem hún Evrópusinnuð eða hefur þá stefnuskrá sinni að opna fyrir lagningu sæstrengs, þó að slíkt hafi mögulega ekki verið rætt í kosningabaráttu, slík staða geti komið upp mjög fyrirvaralítið. Það var nú bara hér í aðdraganda, bara á síðasta degi kosningabaráttu 2009, þá var formaður Vinstri-hreyfingarinnar – græns framboðs staðhæfði það að nú er ég að segja frá efnislega, ekki orðrétt, en að stjórnmálaflokkur formannsins myndi ekki taka þátt í því að sækja um aðild að Evrópusambandinu að kosningum afloknum. Það voru ekki liðnar margar vikur áður en að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur hafði sent aðildarumsókn til Brussel. Þannig að svona hlutir eru allir breytingum háðir og sæi maður fyrir sér til dæmis ríkisstjórn sem innihéldi, svo dæmi sé tekið, Samfylkingu, Viðreisn og Pírata, svo ég nefni nú þá flokka sem virðast áhugasamastir aðild að Evrópusambandinu, þá myndi ég telja líklegt að ríkisstjórn þessa flokka innanborðs yrði fljót til að liðka fyrir þeim reglum sem nauðsynlegt væri að breyta til þess að þetta mál hefði framgang. Þannig að þetta er, bara eins og ég segi, þetta er skjótt skipast veður í lofti í þessum efnum og sennilega allavega í mínu pólitíska minni þá hafa hlutir aldrei breyst hraðar heldur en þarna frá því daginn fyrir kosningar, alþingiskosningar 2009, fram að þeim tíma að aðildarumsókn var send hvað varðar inngöngu eða aðlögunarviðræður Íslands að Evrópusambandinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég held að þetta sé nefnilega mjög mikilvægt plagg inn í þessa umræðu að hér er sem sagt skýrsla til ráðuneytisins, opinber skýrsla sem fer mjög nákvæmlega ofan í sæstreng og það sem að því fylgir, auknar virkjanaframkvæmdir og svo framvegis og síðan og svona skýrsla er náttúrulega að sjálfsögðu gerð að beiðni ráðuneytisins og með vitund og vilja stjórnvalda og kostaðar af stjórnvöldum og síðan alltaf þessi sömu stjórnvöld að fara að setja lög sem að banna þennan sæstreng. Þannig að það eru svona miklar þversagnir í þessu og ég held að það sé nú bara þessi fyrirhugaða lagasetning varðandi sæstrenginn, að hann verði ekki lagður, að hún sé nú bara, eins og komið fram hér, til að friðþægja ákveðina grasrót stjórnmálaflokka sem eru afar ósáttir við framgöngu sinna flokka í þessu máli. Ég nefni grasrót Framsóknarflokksins og grasrót Sjálfstæðisflokksins. En svo nefndi hv. þingmaður réttilega hér stjórnmálahreyfinguna Vinstri græna og þess vegna setur maður svona spurningamerki við og maður er sérstaklega hissa á því að flokkur sem hefur haft á sinni könnu umhverfismálin að hann skuli ekki átta sig á því að þessi innleiðing og þessi skref sem er að stíga koma til með að þýða auknar virkjunarframkvæmdir. Það er alveg klárt, bæði í vindorku og vatnsorku, að menn skuli ekki bara þó setja fyrirvara við þessa innleiðingu bara á þeim forsendum. Það vekur mann til umhugsunar. Og þá svarar
Í seinna sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég held að sé rétt að sá sem hér stendur haldi því til haga hér að þingmaðurinn er fylgjandi frekari orkuvinnslu og styrkingu dreifikerfis raforku innanlands, þannig að það sé ekki skilið þannig að því sé öfugt farið. En það er auðvitað þannig að það vakti að minnsta kosti athygli mína, og ég veit að það var óskað eftir því að kalla samtök eins og Landvernd fyrir utanríkismálanefnd, en því var hafnað á síðasta fundi nefndarinnar, á þeim fundi sem málið var tekið út. Í ljósi þess að það hefði vakið athygli að samtök eins og Landvernd höfðu ekki einu sinni skilað inn umsögn um málið. Og það, hvað orsakar það, svo sem þekki ég ekki, en það mun eflaust koma fram á næstu dögum, vikum eða mánuðum, en það voru svona nokkur samtök sem vöktu sérstaka athygli með því að skila ekki inn umsögn við þetta risastóra mál. Ég leyfi mér að nefna Landvernd og svona ýmis umhverfisverndarsamtök. Ég leyfi mér að nefna Samál, sem að mér þótti mjög athyglivert að skilaði ekki inn umsögn, verandi regnhlífafélag stærstu raforkukaupenda landsins. Ég verð að viðurkenna, ég hef ekki ennþá fengið botn í það, ég vona að ég fái botn í það einhvern tímann, en það verður spennandi útskýring að heyra að þegar stærstu rafeindukaupendur landsins sjá ekki ástæðu, að það er nú þannig að félagasamtök eins og þessi, þau skila inn umsagnir býsna fjölbreytta flóru þingmála, en nei, ekki stafkrókur innleiðingu þriðja orkupakkans. Það þótti mér athyglivert. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Mig langar til að víkja hér aðeins að því sem ég myndi vilja kalla fyrirvaraleysi Alþingis við orkupakka 3 á svolítið öðrum nótum en hingað til hefur verið gert. En það er fyrirhugað á næstu dögum að taka afstöðu til boðaðra fyrirvara vegna innleiðingar á orkupakka 3 og við erum kannski að gera okkur aðeins grein fyrir því hvernig áætlunin er að gera það, hvort að fyrirvararnir séu raunverulegir. Í 39. grein A raforkulaga nr. 65/2003, sem eru núgildandi lög, segir að ráðherra leggur á 4 ára fresti fram á Alþingi tillögu til þingsályktunar stefnu stjórnvalda og uppbyggingu flutningskerfis raforku. Í núgildandi stefnu kemur fram í þingsályktunartillögu nr. 26/148 frá 11. júní 2008 að þingsályktanir, það sem ég vildi segja er að þingsályktanir eru viljayfirlýsingar Alþingis og það sæta sérstakri meðferð. Slíkar tillögur eru í ályktunarformi og þær eru ræddar við 2 umræður á Alþingi. Og þingsályktunartillögurnar kunna að geyma reglur eða sem slíkar einhver fyrirmæli sem skylda framkvæmdarvaldi til ákveðinna athafna, en það er trauðla þekkt að þær geymi bindandi reglur líkt og lög gera. Og umfjöllun þingsins og efnismeðferð þeirra á Alþingi er á annan hátt heldur en efnismeðferð þingsályktunartillagna. Og þó að Alþingi geti samþykkt þingsályktanir og þær geymi einhvers konar bindandi fyrirmæli, þá standa þau skörlægra en lög og meðferð þingsályktana er einfelldari heldur en lagafrumvarp eins og ég nefndi hér áður. Auk þess á hinn aðili löggjafarvaldsins, sem er forseti Íslands, ekki hlut að setningu þeirra. Það er að segja, lögum verður ekki breytt með þingsályktun. Og
í fyllingu þess má nefna að til að mynda í dómi Hæstaréttar 1943 bls. 92 hefur það verið staðfest að einstaklingar til að mynda geta ekki reist rétt sinn á þingsályktun þegar að lög mæla fyrir annað. Og framkvæmdavaldið hefur nú stigið fram og segist ætla að tryggja hagsmuni þjóðarinnar við innleiðingu raforkutilskipananna tengdum svokölluðum þriðja orkupakka og áskilja sér að þessi sérstök ákvörðun Alþingis hvort hér verður komið á tengingu við raforkuflutningu í gegnum sæstreng og þessu markmið á að ná fram með eftirfarandi lagasetningaraðferð. Það er að segja með 2 þingskjölum sem lögð hafa verið fram og annað er það að samþykkja þingsályktunartillöguna sem felur í sér breyting á þingsályktunartillögu nr. 2648 sem ég nefndi hér áðan og með þessu á að bæta í þá þingsályktunartillögu eftirfarandi texta. Ekki verður ráðist í tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng nema að undangengnu samþykki Alþingis. Skal það samþykki liggja fyrir áður en framkvæmdir sem varða slíka tengingu geta farið á framkvæmdaáætlun kerfisáætlunar. Til grundvallar slíkri ákvörðun Alþingis skal liggja heildstætt mat á umhverfis, samfélags- og efnahagslegum áhrifum slíkrar tengingar og framkvæmda vegna hennar. En ég kom inn á það hér í andsvari mínu rétt áðan við hv. þingmann Bergþór Ólason hvort búið væri að gera slíka greiningu. Og ég allavega veit ekki til þess og ekki vissi hv. þingmaður Bergþór Ólason til þess. Þannig að það má vera að hún liggi einhvers staðar en hún hefur allavega ekki verið kynnt í samhengi við þessa þingsályktunartillögu. Hin leiðin er að samþykkja lagabreytingu á raforkulögum, það er að segja hinn hluti leiðarinnar, nr. 65/2003 sem er núgildandi löggjöf, þar sem kemur inn ný málsgrein í 9. grein raforkulaga og verður þá 6. málsgrein sem segir tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annars lands í gegnum sæstreng fer samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Hver er sú stefna? En ég sé að ég er runnin út á tíma hér og komst ekki nándar nærri í gegnum það sem ég ætlaði að segja hér og bið hv. forseta að bæta mér aftur á mælendaskrá svo ég geti klárað erindi. Já, forstjórinn er mjög vanur að bæta mönnum aftur á mælendaskrá. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mig langar aðeins að halda áfram hér frá því sem frá var horfið, þar sem ég vitnaði hér í áhugaverða grein í vefmiðlinum Viljinn eftir Hildi Sif Thoroddsen verkfræðing, þar sem að hún er að fjalla umframorku í kerfinu, það er að segja raforkukerfinu hér á Íslandi, og hún sé alltaf 10% af því sem Landsvirkjun framleiðir á hverju ári, en á sama tíma sé að ljóst að virkjunum sé að fjölga á Íslandi og leyfum stórum sem smáum þegar kemur að virkjunum, þannig að áhuginn er allur að aukast og þessar framkvæmdir sé í raun og veru ekki í samræmi við orkuþörfina. Þannig er talað fyrirtæki eins og Íslensk orkumiðlun, fyrirtæki sem var stofnað af Bjarna Ármannssyni fjárfesti, gerðir samningum með raforkuviðskipti upp á 65 megavött í byrjun þessa árs, samkvæmt frétt sem birtist í Morgunblaðinu. Og það eru fleiri fjárfestar sem sýna þessu áhuga og áhuginn er sem sagt að aukast, en á sama tíma er umframorka í kerfinu. Þetta segir okkur það að menn er ekki að ráðast í þessar fjárfestingar nema þeir sjáu eitthvað ábata að því, og hann er þá væntanlega ekki sá að selja orkuna innanlands þegar það er nú þegar umframorka í kerfinu, og þá held ég að sé alveg hægt að setja þetta í samhengi við það að þessir aðilar eru að horfa til sæstrengs. Þess vegna langar mér svona að fá það frá hv. þingmanni hvort að það sé ekki alveg ljóst að þessir aðilar hafa mikinn hag af því að verði lagður sæstrengur, og þess vegna munu þeir þrýsta á stjórnvöld þegar að því kemur að afnema þennan lagalega fyrirvörum að hér verði ekki lagður sæstrengur.
Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið. Þessi grein Hildar Sifjar sem birtist í Viljanum er grein sem ég kannast við og þar er farið svolítið yfir sviðið og það er ansi áhugaverðar vangaveltur sem birtast í þessari grein og þar er velt upp að það er hópur fjárfesta, sumir tengdir, aðrir minna, sem að greinilega hafa áhuga á að fjárfesta í kerfi þar sem að er umfram magn af vöru, umfram eftirspurn. Og það við fyrstu sýn er ekki rökrétt að þar sé mikil skróða að vænta. Og það gerir það að verkum að maður velti fyrir sér, hvað skyldi þá liggja undir? Og það hlýtur þá að vera von það að eftirspurn muni aukast og það svona í fyrirsjáanlegri framtíð og það gerist trauðla nema á þann hátt að hér verði lagður sæstrengur. En það sem vekur athygli í því er að þeir aðilar sem að eiga undir mikilsverða hagsmuni í orkugeiranum, í fjárfestingum, þeir virðast allir umgangast þessa fyrirvara sem að verið að setja hér eða ætlunin að setja á þann hátt að þeir komi aldrei til með að stoppa nokkuð skapaðan hlut. Og það er það sem vekur athygli mína, að þeir sem að eru djúpt innvinklaðir og hafa velt þessum málum mikið fyrir sér, þeir vita að hér er verið að einkavæða. Þeir vita að með fjárfestingu á þessum vettvangi muni þeir hafa aðgang að orkulindum Íslendinga. Og veitir andsvar síðara sinn, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni afar góða greiningu á þessu sem ég fjallaði hér og ég er sammála hv. þingmanni hvað þetta varðar og maður velti því hreinlega fyrir sér í ljósi þessa að þessir aðilar, þessir fjárfestar sem hafa svona mikinn áhuga á því að koma að orkuframleiðslu á Íslandi, að þeir virðast ekki hafa nokkrar áhyggjur af þessum fyrirvörum og þá er kannski bara spurningi þessi, eru þessi fyrirvara þá ekki bara svona ákveðin sýndarmennska til þess að koma þessu máli í gegn og til þess að friðþægja grasrót þessara flokka, bæði grasrót Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins, þannig að það verði engin óeining þar inni og menn geti svona bara komið þessu í gegn með tiltölulega lítilli fyrirhöfn. Eina fyrirhöfnin er sú að hér þurfa þingmenn að vera í þinginu til þess að hlusta á Miðflokkinn andmæla þessum áformum og í þeirri von náttúrulega að við Miðflokksþingmenn á endanum hættum nú þessari umfjöllun og þá rennur þetta í gegn. Þannig að ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa greiningu. Þetta er mjög skilmerkilega sett fram hjá honum hvað þetta varðar, einfalt og kjarni málsins kemur glögglega fram að þessir aðilar virðast ekki hafa nokkrar áhyggjur af þessum fyrirvörum og það komi til með að hindra þá í þessum áformum sínum um að flytja hér raforku út í stórum stíl. Það er tvennt sem vekur náttúrulega bara áhyggjur manna. Það er náttúrulega fyrst og fremst að raforka til heimila og fyrirtæki í landinu komi til með að hækka og síðan aukin virkjunaráform að þau koma náttúrulega til með að hafa umtalsverð umhverfisleg áhrif. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, áhuginn er mikill og er að aukast
og ekki bara hér á Íslandi heldur einnig í öðrum löndum eins og Noregi sem hefur komið fram hér í þessari umræðu, það er að segja í löndum sem eiga mikið af endurnýjanlegri hreinni orku. Og ég ætla ekki að standa hér og segja að ég undrist eitthvað þennan áhuga. Ég skil þessa menn vel. Þeir eru fjárfestar. Þeir standa í fjárfestingu og þeirra vinna er að láta fé vinna fyrir sig. Að koma fé í slíkar fjárfestingar að sem best arðsemi komi til. En þessi skiljanlegi áhugi þeirra manna fer ekki endilega saman við samfélagslega hagsmuni á þessum svæðum eins og á Íslandi. Það er ekkert endilega svo að markaðsvæðing á þessum þáttum sé endilega almenningi til hagsbóta eins og reyndar hefur verið sýnt fram á í löndum eins og Svíþjóð þar sem að markaðsvæðing var aukin og aðgengi fólks að seljendum orku jókst, það er að segja þeim fjölgaði sem seldu, en hagurinn var minni. Og þess vegna held ég að það sé gríðarlega mikið atriði á þessum tímapunkti að hér sé farið í þjóðhagslega greiningu, það er að segja greiningu, samfélagslega greiningu og efnahagslega greiningu á áhrifum þessara áforma á samfélagið Ísland. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu. Það er þannig að mér ámar í það að ég hafi við upphaf þessarar lotu í umræðum um þriðja orkupakkann gert að umtalsefni sem sagt fyrirvarana sem gerðir hafa verið, eða réttar sagt kannski skort á þeim. Og fyrsta lagi að þá þar sem ég var staddur erlendis og fylgdist með þessum umræðum eins og ég gat, að þá sló það mér mjög að það skyldi allt í einu koma upp í miðri hérna þessari umræðu að menn könnuðust allt í einu ekki við það að stærsti fyrirvarinn við þetta mál sem við erum núna að fara yfir, hann fannst ekki. Og síðan kom í ljós að það átti að setja hann, og það hefur komið í ljós að það á að setja hann eftir á í reglugerð. Fyrirvarinn er ekkert fyrir hendi. Og spurningin er þessi, sko, nú hérna drap ég á það í einhverju ræðu minni hér að fréttaveita Bloomberg hafði látið það í ljós að bestu fjárfestingartækifæri í hinum vestræna heimi, hvorki meira né minna, væru í raforkukostum á Íslandi. Og ég veit ekki hvort að ég á að spyrja hv. þingmann hvort að þessu fyrirvaraleysi, sem ég veit kalla svo, fylgi hugsanlega andvaraleysi stjórnvalda, hvort að það geti verið að þessi skortur á lögformlegum fyrirvörum, vegna þess að ég held að geti varla verið hægt að kalla þessa fyrirvara sem settir hafa verið eða boðaðir hafa verið lögformlega, þannig að þeir haldi. Þannig að spurningin er, getur verið að þarna séum að ræða andvaraleysi, sem er þá eitt atriði viðbót sem að ætti að fella þetta mál sem við erum núna að fjalla um, og þetta andvaraleysi geti verið undirrótin af því að hér sé þessi umfram eftirspurn eftir því að virkja. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og spurninguna sem í því fólst. Mjög áhugaverð. Það er nú svo að þar sem að regluverki er ábótavant, þar er jafnan þægilegt að hreyfa sig. Þar er ágætis rými til að koma sér fyrir og þar fram eftir götunum. Og hér á Íslandi er til dæmis ekki heildstæð orkustefna sem hægt er að kalla.
og það gerir það kannski að verkum, eins og hv. þingmaður hefur velt hér upp, að þessi umfram eftirspurn sem við höfum rætt hér í kjölfar ræðu minnar, að hún geti verið komin til af þessu andvaraleysi stjórnvalda, að stjórnvöld gerir sér ekki grein fyrir því að hér geti til skamms tíma allavega og í fyrirsjáanlegri framtíð orðið svona eins konar villta vestrið fyrir fjárfesta, að það geti orðið svona hálfgert gullgrafaræði sem grípur sig. Hér sé hægt að koma niður fótum, hafi menn nægt fjármagn til þess að gera slíkt og tryggja sér verulega mikla hagsmuni til langrar framtíðar í auðlindum landsins, og undirliggjandi sé þá vonin tengingu við markaði vegna þess að fyrirvararnir sem að menn hafa ímyndað sér að verið að setja, eða skorturinn á þeim eins og við viljum halda fram, gerir það að verkum að það sé ekkert sem hindri að svo geti orðið. Þá veitir andsvar síðara sinn, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Í framhaldi af þessu, ég þakka þingmanninum hv. fyrir þetta svar, en í framhaldi af þessu þá dettur mér nú í hug að það kunni að vera, og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort hann geti verið með sammála það, að það kunni að vera ástæða fyrir þessum aukna áhuga líka að þessir ágætu menn sem eru að fjárfesta í orkukostum fylgjast að sjálfsögðu gríðarlega vel með, og þeir hafa orðið þess áskynja, rétt eins og við erum búin að horfa hér á Íslendingar, að þeir kanadísku aðilar sem keyptu HS Orku á sínum tíma fyrir 10 árum síðan hafa tífaldað fjárfestingu sína á 10 árum. Tífaldað. Og það er ekki engu sem að Bloomberg kemst að þessari niðurstöðu, þannig að ég velti því fyrir mér samt hvort að þarna sé samhengi á milli. Nú síðan höfum við hér öfluga íslenska fjárfesta sem að hafa allt frá því árið 2016 eða fyrr lýst yfir eindregnum vilja sínum til þess að tengja að koma hér á tengingu með sæstreng. Öflugir íslenski fjárfestar. Þannig að maður velti því fyrir sér hvort að framlagning þessa frumvarps eða þessar þingsályktunartillögu segir og allur málatilbúnaður, sá asi sem hér viðhafður, sá einbeitti vilji að keyra þetta mál í gegn vilja meirihluta þjóðarinnar, flaustrið, fyrirvaraleysið, andvaraleysið, hvort að þetta beri alltaf sama brunni, að menn séu hér að bjóða hættunni heim, að menn séu hér að bjóða því heim að hér hingað safnist fjárplógsmenn sem ætli sér að framleiða orku á Íslandi við hærra verði heldur en þessu orka sem nú er framleidd. Og þá er spurningin, hvað ætla menn að gera við þá orku? Hvert ætla þeir að selja hana? Á að hækka verð hér innanlands á orku, eða sjá menn fyrir sér í hillingum eða við sjóndeildarhringinn að þeir geti selt þessa orku annað? Hvað segir hv. þingmaður um það? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég held að við séum komnir á þann stað í umræðunni, hv. þingmaður, að við getum nú talað um það bara á hreinni íslensku. Ég held að það sé alveg morgunljóst að hér er gróða von og ég áfellist menn ekkert fyrir það að vilja græða peninga. Ég held að það sé bara hið besta mál. En það er nú svo að í þeim störfum sem við sinnum hér, þá er okkur ætlað að gæta hagsmuna þjóðarinnar. Og þeir hagsmunir í þessu máli, tiltekna máli, fara trauðla séð saman við þessar fyrirætlanir. Og jú, ég held að það sé algjörlega morgunljóst að í gegnum sæstreng opnast veita
á því að selja jafnstraum yfir til Evrópu og með slíkum streng sé hægt að lýsa upp, hér hefur verið nefnt talan 2 milljónir heimila. 2 milljónir heimila, það er ansi mikið. Og við getum ímyndað okkur þá tekjurnar af því á þeirri verðskrá sem er gildandi í Evrópusambandinu, sem er umtalsvert hærri heldur en hér. Nú, að því gefnu, þá held ég að það sé bara morgunljóst að þeir sem að fjárfesta í slíku eiga von á því að geta margfaldað sína fjárfestingu, tífaldað mögulega ef að það er tilfellið. Ég þekki nú ekki nákvæmlega og hef ekki séð tölurnar en tek orð þingmanna sem að hér hafa talað fyrir því að fjárfestar í þessu orku hafi tífaldað sína fjárfestingu. Og ef að menn að horfa á slíkt þá er það mjög ríkuleg ávöxtun á 10 ára tímabili í sögulegu samhengi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur nú hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vakti hér athygli hér fyrr í þessari umræðu á grein sem að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir skrifar í Morgunblaðinu í dag, eða í gær er það nú reyndar, það er nú komið fram yfir miðnætti og klukkan korter í 3. Það sem að hún fjallar vandaða málsmeðferð 3. orkupakkann. Og þegar ég vakti athygli á þessari grein hér fyrr í kvöld þá óskaði ég eftir því að hv. þingmaður kæmi hér í þingsal og svaraði fyrir ákveðnar staðhæfingar í þessari grein sem eru rangar. Og það er mjög nauðsynlegt að hv. þingmaður komi hér og ræði þessa grein og innihald hennar vegna þess að þessi sami hv. þingmaður, Bryndís Haraldsdóttir, hefur sakað Miðflokkinn að fara, og þar á meðal þann sem hér stendur, að fara með rangfærslur í þessu máli. Málið snýr einkum að hækkunum á raforkuverði til heimila og fyrirtækja í landinu við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Og hér segir í greininni, með leyfi forseta, að hér er hv. þingmaður að tala um orkupakkann. Heldur reglur hans til hagsbóta, það er að segja orkupakkinn sé til hagsbóta fyrir Íslendinga vegna aukinnar neytendaverndar og reglna sem stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila sem ætti almennt að stuðla að lægra verði. Og hér er bara rangfærslur að ræða vegna þess að orkuverð hækkaði við innleiðingu orkupakka 1 og 2. Og hér er til dæmis grein, blaðagrein í Vísi frá því í febrúar 2005 og ef ég má vitna aðeins í hana, herra forseti, með leyfi, að þá segir hér í greininni og yfirskrift þessara greinar er orkuverð hækkar vegna orkulaga. Orkuverð hækkar víða land vegna nýrra raforkulaga sem banna ýmis sérkjör sem áður buðust. Ný orkulög valda hærra orkuverði til nokkurs fjölda neytenda eins og til dæmis smáfyrirtækja sem áður nutu sérkjara hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Garðyrkjubændur eru einnig fórnarlömb orkulaga sem og fjöldi húseiganda, ég legg áherslu á það á landsbyggðinni sem nota raforku til kyndingar. Og svo segir hér jafnframt í þessari grein að þáverandi iðnaðarráðherra fullyrti að ekki kæmi til hækkunar á orkuverði vegna nýju laganna. En það hins vegar gerist þveröfugt við það sem ráðherra segir. Og auðvitað er þetta ámælisvert, herra forseti, að þarna stígur ráðherra fram og segir það að orkuverð kom ekki til með að hækka, en síðan hækkar það til fjölda notenda. Og þess vegna held ég að sé alveg óhætt að fullyrða það hér og nú að fullyrðingar eins og birtast í þessari grein háttvirts þingmanns koma ekkert til með að standast.
og í raun og veru eru rangar hvað þennan hluta varðar og fullyrðingar hv. þingmanna sem styðja þetta mál það að orkuverð kom ekki til með að hækka. Það tekur þetta ekki nokkuð maður trúanlegt. Bara í ljósi þess sem gerðist við orkupakka 1 og 2 og sem dæmi má nefna að hér er ég með og sýndi hér reyndar áðan og ætla að sýna það aftur núna vegna þess að tengist því sem ég er að segja hér, að hér er tafla yfir hækkun raforkuverðs frá janúar 2013 til janúar 2017 og meðaltalshækkun hjá þessum fyrirtækjum sem eru 6 raforkusalar hún er 19,6%, það er 20% hækkun á þessu tímabili á sama tíma og vísitala neysluverðs hækkaði 9% tæp. Þannig að fullyrðingar aukna neytendavernd og lægra orkuverð bara standast ekki og ég er sérstaklega minnugur þess í upphafi þessarar umræðu sem hefur nú staðið allnokkra hríð að þá vakti ég máls á þessu í minni fyrstu ræðu varðandi þennan orkupakka að orkuverð hafi hækkað til neytenda og þá man ég sérstaklega eftir því að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kallaði hér úr sal að það væri rangt hjá mér. Og þetta verður bara að ræða hér, herra forseti, við hv. þingmann. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna. Ég held að þetta sé nú einmitt svona hluti af því sem að vekur svona upp áhyggjur hjá fólki sem að er að horfa til þess hvað áhrif þriðji orkupakkinn að aflokinni innleiðingu hefur, bæði núna strax og síðan aftur þegar sæstrengur hefur verið lagður. Það eru flestöll þau gögn sem að ég hef að hið minnsta séð benda til þess að kostnaðarauki verði þarna á og svona sagan segir okkur, ég þekki ekki nokkurn einstakling eða ég þekki ekki til nokkurs heimilis þar sem að menn upplifa að það hafi verið lækkun á raforkuverði ef við samanborið við þróun vísitölu á síðustu 10-15 árum. Sem sagt síðan innleiðing fyrsta og annars orkupakkan gekk í gegn. Hefur þingmaðurinn skoðað bæði hv. iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir hefur skrifað grein að orkuverð hafi lækkað og ég hef nú ekki lesið grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur í Morgunblaðinu í morgun. En ef ég skildi ræðu hv. þingmanns rétt þá kom hún fram með kenningum að fyrirsjáanleg væri lækkun vegna innleiðingar þriðja orkupakkans, ef ég skildi þingmanninn rétt. Hvernig metur hv. þingmaður trúverðugleika þessara spár hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og réttmætar og mikilvægar hugleiðingar hjá honum að hvað varðar trúverðugleika stjórnmálamanna þegar þeir setja fram svona fullyrðingar og ég verð að segja það að mér þykir það ákaflega dapurlegt hvernig stjórnarliðar og þeir sem eru fylgjandi þessu máli hafa trekk í trekk sakað okkur Miðflokksmenn að fara með rangfærslur. Hér kom hv. þingmaður Framsóknarflokksins og sagðist aldrei hafa séð aðrar eins rangfærslur og í minnihlutaáliti Miðflokksins í utanríkismálanefnd hvað þetta mál varðar. En svo eru þessi sömu þingmenn
það blasir hér við svart á hvítu að fara með staðlausa stafi þegar kemur að einu mikilvægasta þætti þessa máls sem raforkuverðið. Raforkuverðið til almennings í landinu og fyrirtækjanna í landinu. Og þetta það sem veldur mestum áhyggjum hjá fólki, að þetta skref, að stíga þetta skref áfram inn í þessa markaðsvæðingu, komið til með að hækka raforkuverð enn frekar. Og það er bara sagan segir það. Þetta gerðist í orkupakka 1, gerðist í orkupakka 2 og það er öll teikn á lofti það að þetta muni einnig eiga sér stað við innleiðingu orkupakka 3 sem er hér verið að reyna að keyra í gegn. Og ég verð að segja það að hvað trúverðugleikann varðar, að þá hljóti þessi þingmenn, sömu þingmenn, að vera að svara fyrir þetta þegar að því kemur í kosningum, að þeir hafi bara farið með staðlausa stafi í þessum efnum og þá komum við aftur að þessu sem varðar stöðu Alþingis gagnvart almenningi, að ekki þetta til þess að bæta hana. Þá veitir andsvar síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég stalst nú til þess að taka hér útprentun af grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur með upp í pontu sem að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hafði meðferðis, og á meðan hv. þingmaður kom hér í andsvar las ég nú í gegnum meginpunkta greinarinnar, og þetta er auðvitað alveg makalaus framsetning sem hérna kemur fram, með leyfi forseta, þar sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir hefur farið mikið það hverslags ógæfu fólk það er sem hefur efasemdir innleiðingu 3. orkupakkan sem virðist vera rétt helmingur þjóðarinnar og rúmur meirihluti fylgismanna þess flokks sem hún er á þingi fyrir. Segir hér með leyfi forseta: heldur reglur hans, sem það er að segja 3. orkupakkans, til hagsbóta fyrir Íslendinga vegna aukinnar neytendaverndar og reglna sem stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila, sem ætti almennt að stuðla að lægra verði. Það er engin tilraun einu sinni gerð til þess að heimfæra þetta á einhvers til raunheima hvað í þessu regluverki, þessari innleiðingu, ætti almennt að stuðla að lægra verði, eins og segir hérna. Það eru þó, sem betur fer, erum við þó ekki það fjarri raunheimum í umræðunum þetta mál, að þeir eru ekki margir sem ganga svo langt að halda því fram að verð muni lækka vegna innleiðingar 3. orkupakkans. Það eru ýmsir sem leyfa sér að fullyrða að verð muni ekki hækka. Það hefur nú bara Orkustofnun, Samorka tekið af öll tvímælum, en sem ætti almennt að stuðla að lægra verði. Þetta er alveg ný nálgun í málinu og setur allt annað sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir segir í greininni í annað og svona tortryggilegra samhengi. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni og hans greiningu á þessari grein, sem er í raun og veru alveg makalaus og þarf að ræða hér sérstaklega, og ég hef óskað eftir því að fá að ræða þetta sérstaklega við hv. þingmann, og ég ætla að vona verði við þeirri beiðni í þessari umræðu, herra forseti. Það er bara mjög mikilvægt að gagnvart almenningi og þeim málflutningi sem stjórnarþingmenn hafa haft í garð okkar miðflokksmanna þegar að kemur að þessu máli. Og í þessari grein er einmitt sérstaklega, og greinarhöfundur Bryndís Haraldsdóttir, hv. þingmaður, nefnir sérstaklega neytendaverndina, og fleiri stjórnarþingmenn hafa nefnt neytendavernd sem einn af þessum stóru mikilvægu kostum við það að undirgangast þennan orkupakka Evrópusambandsins. Og hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir hefur einnig haldið þess á lofti að það er þessi neytendavernd, hún sé svo mikilvæg að það sé hægt að skipta orkusala. Og ég hef áður nefnt það hér í þessari umræðu, herra forseti, að
að það nú þannig háttað með það að það eru sárafáir sem nýta sér þetta að skipta orkusala vegna þess að ávinningurinn er nánast enginn. Hann er nánast enginn. Þú færð afslátturinn sem að býðst til þess að lækka raforkureikninginn, hann er svo lítið það tekur því varla að standa í þessu, og það er nú öll þessi blessaða neytendavernd og ég held að menn ættu bara að halda sig við staðreyndir í þessu máli. Raforkuverðið kemur til með að hækka. Það kemur nú örugglega til með að hækka vegna þess að það er búið að segja það, orkufyrirtækin er búin að segja það, að hækkun á eftirlitsgjaldinu sem er 45% sem kemur strax til framkvæmda núna við innleiðingu þessa orkupakka, að það eitt fer beint út í verðlagið, og orkufyrirtækin eru búin að segja okkur það. Þannig að það liggur fyrir. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessi orð sem hann hafði hér áðan, og svona á þess að ég ætla nú að fara að gera sérstakt veður út af þessari grein sem vitnað var til hér, að þá er fyrirsögnin á henni mjög fyndin vegna þess að greinin heitir Vönduð málsmeðferð þriðja orkupakkann, og síðan er innihaldið eins og það er, þannig að þetta er nú í sjálfu sér nokkuð fyndið. Það sem hins vegar hefur valdið mér nokkrum áhyggjum er það að sem sagt, fylgjendur orkupakkans virðast almennt ekki upplýstir sem sagt hvað það er sem hann innifelur. Og ég vil nú vitna hér í aðra þingkonu, Silju Dögg Gunnarsdóttur, sem segir að Framsóknarflokkurinn sé ekki einungis með belti og axlabönd heldur með álímdan hártopp, smekkbuxum og í smekkbuxum í nýjum skóm í þessu máli. Og ég ætla nú að segja svo halló latti, mér þetta er gaman að sjá það, en það virðist vera að stuðningur þessara þingkvenna háttvirtra og fleiri fylgjenda þessa orkupakka. Ég nefni til dæmis það að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson hefur farið hér mikinn það að það sé rangt að orkuverð hafi hækkað, þvert á móti hafi það lækkað. Á móti kemur svo að hér kemur Landssamband bakvarameistara og heldur hinu gagnstæða fram, og það eru menn sem eru að nota gríðarlega mikið af rafmagni. Þannig ég ætla nú bara svona aðeins að fara yfir það með hv. þingmanni hvort hann sé ekki svona frekar áhyggjufullur út af því að þessi miklu stuðningur sem þetta mál hefur hér innan þings, að þér virðist að þessi stuðningur sé stuðningurinn sé reistur á upplýsingum sem séu ekki réttar eða upplýsingum sem að menn hafa kannski ekki alveg skilið kórrétt, og það út af fyrir sig í svona stóru máli er mjög áhyggjuvekjandi og kemur aftur að því sem við höfum verið að ræða hér nokkuð í þessari umræðu, að rétt sé að geyma þetta mál og gaumgæfa og kynna það betur, og samkvæmt þessu þá líka kynna það betur fyrir þingmönnum stjórnarmeirihlutans eða hvað. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni og ég tek heils hugar undir það með honum að auðvitað á að kynna þetta mál miklu betur. Og ég veit ekki betur en að hæstv. Utanríkisráðherra hafi sagt það hér ekki fyrir svo löngu síðan að hugsanlega yrði þessu máli frestað fram á haustið, og þannig að það hefur orðið eitthvað breyting á í þeim efnum. Hvers vegna átta ég mig ekki á, en það er alveg klárt mál að það þarf að fara mun betur yfir þetta mál, upplýsa almenning og fara í ákveðna greiningarvinnu. Það er ekki hægt að fullyrða svona hluti, stjórnmálamenn geta ekki fullyrt það að það verði engin breyting á orkuverði og svo framvegis, eins og gerðist með orkupakka 1 og 2 þegar að hæstv. Iðnaðarráðherra þáverandi fullyrti það að það yrði engin hækkun á raforkuverði. Og hvað kom svo á daginn? Bara heilmiklar hækkanir bæði til húshitunar með rafmagni á landsbyggðinni, til smáfyrirtækja sem keyptu ódýra orku, ýmsir sérsamningar sem voru. Þetta var allt bannað
stjórnvöld sögðu aldrei frá því í kynningu eða umfjöllun orkupakka 1 og 2 að sérsamningar yrðu bannaðir. Almenningi var aldrei sagt frá því. Og ég held nú, eins og ég rakti það nú reyndar í ræðu hér í gær, að ef maður skoðar bréfaskriftir úr ráðuneytinu varðandi undirbúning að orkupakka 1 og 2, að þá man ég sérstaklega eftir einni setningu þess efnis sem segir að hugsanlega verði breyting hér á, og þá átt við þessa sérstöku sérsamninga sem að mönnum böðust á þessum tíma. Vitneskjan var nú ekki meiri í ráðuneytinu en þetta, að menn vissu ekki hver afleiðingarnar yrðu. Þá veitir andsvar síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti. Já, þetta einmitt kannski svona mergurinn málsins að það virðist vera að í þessu máli til dæmis sem gríðarflókið, og það allir sammála það að þetta mál sé gríðarflókið. Nema náttúrulega þeir sem eru svo helteknir af málinu að þeir segja að þetta skiptir engu máli og þetta bara allt saman í gúdí og afsakið þeirra forseti og við þurfum ekkert að vera að velta þessu neitt fyrir okkur og eigum bara að samþykkja þetta strax. En í sjálfu sér, og nú segi ég aftur að mér finnst þessi síðustu dægur að umræðan þetta mál, hún hafi dýpkað. Það hafi komið fram hér ný atriði sem að okkur voru ekki ljós áður, og þá segi ég aftur, hvað þá almenningi? Og ég skil ekki fyrir mitt litla líf að ríkisstjórnin skuli ekki hafa gert meira til að kynna þetta mál, flókið þess og það kostið þess og galla fyrir almenningi. Og ég skil heldur ekki að ef að þetta svona ofboðslega réttarbót að framkvæma þetta eins og vilji virðist standa til og vera, hvers vegna í ósköpunum koma menn þá ekki fram og telja upp alla þessa kosti og segja þessum 60% sem taka afstöðu á móti þessum samningi, af hverju koma menn þá ekki fram með lista af rökum og segja þetta er betra og svo framvegis og færa rök fyrir því og kynna þetta mál? Og af hverju reyna menn þá ekki að vinna á sitt band kjósendur sína sem á móti þessu? Af því að ríkisstjórnarflokkarnir að troða þessu máli í gegnum þingið og troða þessu máli ofan í hálsmálið á fylgismönnum sínum. Það að segja í síðustu kosningum. Ég efast að þeir verði fylgismenn í næstu kosningum, en það í sjálfu sér lætur mér í léttu rúmi liggja. En mér finnst í alvöru, herra forseti, að hér þurfi að kynna þetta mál miklu betur fyrir almenningi. Þá svarar andsvari síðari sinn hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni, og ég alveg hjartanlega sammála honum í þessu að það þarf að kynna þetta mál miklu betur og eyða þessum rangfærslum sem hafa verið settar hér fram og horfa síðan í baksýnisspegilinn og sjá hvaða afleiðingar orkupakki 1 og 2 höfðu á sínum tíma, og menn viðurkenni þær staðreyndir en vera ekki að snúa út úr því. Og ég hjóla bara sérstaklega eftir því að í kvöldfréttum Stöðvar 2 í kvöld var viðtal við hv. þingmann og formann utanríkismálanefndar Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, þar sem að hún segir að Miðflokkurinn sé hér í málþófi, það sé farið illa með tíma almennings og það sé búið að svara öllum spurningum. Þetta bara rangt hjá hv. þingmanni. Það ekki búið að svara öllum spurningum. Það ekki búið að svara þeirri spurningu hvers vegna þingmenn stjórnarliðanna koma hér með rangfærslur varðandi hækkun á raforkuverði og orkupakka 1 og 2 og hvers vegna þeir geta sett fram þá fullyrðingu að rafmagn til neytenda, heimila og fyrirtækja í landinu komi ekki til með að hækka við orkupakka 3 sem við erum að fara að innleiða núna. Þannig að það bara ábyrgðarhlutur, herra forseti, að þingmenn geti gengið fram fyrir skjöldu með þessum hætti fyrir framan alþjóð í sjónvarpsfréttum
og haldi því fram að hér sé búið að svara öllu og þeir sem séu á móti þessu, að þeir séu bara með rangfærslur og fari með staðlausa stafi í þeim efnum. Þetta er ábyrgðarhlutur og ég ætla að vona að, eins og hv. þingmaður sagði hér, Þorsteinn Sæmundsson, að kjósendur þessa fólks, þessa þingmanna og grasrót þeirra sjáu nú til þess að svona hlutir verði ekki viðhafðir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Í hægt og hægt að teiknast upp sú mynd eftir þær umræður sem hér hafa farið fram, bæði í síðustu viku og nú síðustu dægur, að þetta þriðja orkupakkamál er miklu verra mál, vanbúnara mál, alvarlegra mál heldur en að meira segja við andstæðingar málsins héldum. Og þetta hefur komið ítrekað fram í þeim umræðum sem að hér hafa átt sér stað undanfarandi. Og mig langar núna í þessari ræðu og væntanlega nokkrum þeim næstu að undirbyggja þetta álit mitt ennþá frekar. Og það nú þetta, ef við spólum aftur svona til upphafs þessarar umræðu og menn voru að velta fyrir sér valdframsalinu, það er að segja, og afsal forræðis, og að þá segir enn með leyfi forseta í álitsgerð Friðrik Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar, með leyfi forseta, með hliðsjón af framansögðu er torvelt að líta svo á að framsald ríkisvalds samkvæmt 8. grein reglugerðar 713/2009 sé vel afmarkað og skilgreint. Virðist fremur verða að líta svo á að valdheimildir ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar yrðu óljósar og háðar túlkun á þeim hugtökum sem að framan greinir. Nú búið að vera að reyna að segja okkur það að þessir ágætu fræðumenn sem að sjálfsögðu hafa reynt að flýja sér pólitík eins og hægt er, og það er skiljanlegt og aðdáunarvert, en þá kemur Stefán Már Stefánsson í heimsókn í Kastljós 7. maí og þegar hann er spurður, hann segir fyrst með leyfi forseta: það eru nefnd í dæmaskil í reglugerðinni hvað þeir geta gert, en við teljum að þetta sé ekki tæmandi upp talið og við stöndum svolítið frammi fyrir því að þetta sé óskýrt. Og spyrjandi Kastljóssins spyr með leyfi forseta: já, í valdframsali? Og Stefán Már Stefánsson svarar aftur með leyfi forseta: í valdframsali. Og spyrillinn spyr þá með leyfi forseta: þá er lögð áhersla á það hjá okkur að það sé afmarkað og skilgreint hvaða vald við erum að framselja til stofnana. Stefán Már Stefánsson staðfestir þetta með leyfi forseta og segir nákvæmlega, en bætir síðan við örlítið seinna í viðtalinu: en ef þú hefur óskilgreint vald, þá felst í því að þú getur ekki séð hvar þetta endar. Þetta er þessi ágæti fræðimaður sem að ég segi aftur, hann og hans félagi í sinni góðu greinargerð heldur fóru mjög skynsamlega framhjá pólitík í sinni álitsgerð og sínum niðurstöðum, sem er svona nokkuð öðruvísi heldur en margir aðrir eða sumir aðrir álitsgjafar gerðu. En efinn er þarna, og það er búið að segja við okkur oft, aftur og aftur, þið að vaða ekki í þessu máli. Þetta er tómt bull. Þetta er verið að framkvæma þetta nákvæmlega eins og þessir ágætu menn lögðu til. Og þeir hafa reynda að koma fram opinberlega eftir og sagt: nei, það er ekki svo. Við vorum ekki að leggja neitt til. Við sögðum bara: þetta er okkar álit. Vegna þess að það var verið að reyna
með öllum móti að hneppa þessa ágætu menn í pólitískt fjötur. Og þeir börðust á móti, að sjálfsögðu, skynsamlega og fimlega, vegna þess að auðvitað vilja menn sem eru þetta mikli sérfræðingar á sínu sviði. Þeir vilja náttúrulega ekki fara að fórna fræðum hans heiðri sínum til þess að lendi í einhverju pólitík. Það segir sig algjörlega sjálft. Og að reyna að hneppa menn í slíkt er ekki góð vinnubrögð. En þetta kemur fram aftur og aftur og aftur. Vegna þess að menn segja, ef þetta mál væri búið núna eins og var þá og svo framvegis, en efinn hann þarna. Alla tíð hann þarna. Og ég hef sagt og segi aftur, efi eins manns með þessa þekkingu á þessu máli nóg fyrir mig. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir þessa ræðu og þessa þörfu upprifjun á þessu viðtali sem var einmitt mjög merkilegt. Þarna málið einmitt svolítið að kristallast að það verið að reyna að nota álit fræðimanna og okkar bestu sérfræðinga í pólitík. Og þetta náttúrulega beðið álit, en þeir hafa gefið það alveg skýrt út að þeir séu ekki að leggja eitt eða neitt til. Þeir séu ekki að leggja neitt til. Þeir séu hins vegar að benda á hvað sé fært og hvað sé ófært og hvað felist í hverju. En skilja það svo eftir hjá viðkomandi stjórnmálamönnum að taka ákvarðanir út frá sinni sannfæringu. Og það nú búið að fara nokkuð vandlega yfir það hér að það verið að innleiða þessar tilteknu reglugerðir inn í íslenskan rétt á hefðbundinn hátt. Og ég mun nú í næstu ræðu minni fara nánar í þetta fyrirvaraleysi stjórnvalda, þess að það alveg orðið morgunljóst og það heldur ekki nokkru vatni. Þannig að við munum innleiða þetta inn í íslenskan rétt. Og þeir hafa komist að þeirri niðurstöðu í sinni álitsgerð að verði 8. grein reglugerðar 730/2009 tekin upp í EES-samninginn og innleidd í íslenska rétt í óbreyttri mynd, það er að segja án þess að senda hann aftur til EES-nefndarinnar og breyta henni, að þá mun það fela í sér valdframsal til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Og mig langar til að spyrja þá hv. þingmann hvort að hann sé þeirrar skoðunar að hér sé þá valdframsal að ræða og kannski bara vinnubrögð sem eru óboðleg. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, það einmitt svo, hv. þingmaður, og takk fyrir þetta andsvar. Það í sjálfu sér nákvæmlega þetta sem ég var að segja, og í næstu ræðu minni eða ræðum að þá mun ég fara nokkuð gaumgæfilega yfir 8. grein sem sagt reglugerðar númer 713 og samkvæmt svona upplýsingum sem að dregnar hafa verið saman, og ég mun sem sagt fara betur yfir það og í lengra máli, en í stuttu máli sagt já, það þarna valdframsal að ræða. Og það var nú orðað þannig í orginal upphaflegu greinargerðinni sem vitnað hefur verið til hér í þessari umræðu alveg frá byrjun, að menn sögðu þetta mesta valdframsal nokkurrar innleiðingar á EES-gerð á Íslandi, hvorki meira né minna. Og síðan koma menn hér í löngum bunum og segja, þetta skiptir engu máli, þetta ekkert mál. En þeir vilja samt innleiða þessu reglugerð þó hún sé ekki neitt og þó hún skipti engu máli og hafi ekkert í för með sér og svo framvegis. Og þetta náttúrulega ekki boðlegur málflutningur. Og á sama tíma að þá eru þeir svona sem að gjalda varhug við og vilja
einnig hlusta á þjóðina, sakaðir hitt og þetta sem ég nenni ekki einu svona hirðu að tína upp, svona rökþrota bull sem ég nenni ekki að hirðu að tína upp og hefur verið hér æ og æ sett framan í þá sem hér eru og síðast í gærmorgun reynda núna í dæmalausu viðtali við formann Viðreisnar sem setti fram hluti sem ekki svaraverðir og henni til þvílíkrar minnkunar að það ljóst að sú góða stjórnmálakona hefur tapað sjálfsvirðingu sinni. En að öðru leyti ætla ég ekki að ræða hennar ummæli. En það þetta sem að kristallast, að þeir sem vara við eru kallaðir ónefnum. Það dregið í efa fræðimannsheiður þeirra sem að líka vara við og reynda að draga á þenni í pólitík. Þetta mál er allan hluta hend og kanta vont. Þá veitir andsvar síðara sinn háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir svarið. En vinur sá varar. Og það nú svo að hér hafa menn staðið, þeir sem lengst hafa staðið og oftast hafa ekki gert annað en að vara við og hafa boðið upp á sátt í málinu, hafa rétt út höndina og beðið það að hér verði aðeins hægt á og veikt af leið og að málið verði skoðað betur ofan í kjölinn svo að betri sátt megi nást. Vegna þess að það merkilega í þessu máli það að í þeim stuttu og fáu og í mörgum tilfellum innihaldsrýru ræðum sem hafa verið haldnar hér af stjórnarliðum og stjórnarandstöðu sem þó eru fylgismenn þessarar innleiðingar, að þá eitt sem stendur nú upp úr og það að allir nema einhverjir meðlimir Pírata og þá kannski Viðreisnar eru þeirrar skoðunar að það þurfi fyrirvara, að það sé ekki hægt að gera þetta óbreytt. Það eru nánast allir sammála. Og hvernig stendur þá á því að það alveg útilokað að heyra þá sem hér standa lengst og oftast og taka tillit til þeirra sjónarmiða? Hvers konar stjórnmál eru þetta? Það ekki einkenni góðra leiðtoga og stjórnmálamanna að nýta samræðulistina? Samræðulistin og mælska ekki það sama og vitna ég þá í Sókrates. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, það nú þannig að Miðflokkurinn hefur gefið það út að hann sé flokkur sem hlusti á sjónarmið og ef að einhverjir aðrir eigi betri lausnir í flóknum málum heldur en flokkurinn sjálfur, þá taki hann undir að lokinni skoðun á því sem fram fært og taki tillit til og taki til sín og svo framvegis. Þetta ekki eiginleiki sem virðist vera ríkjandi í hugum þeirra sem fara með valdið hér í landinu, en látum það liggja á milli hluta vegna þess að nú ætla ég að segja eins og hv. fyrrverandi þingmaður Ögmundur Jónasson sagði, þetta mál á ekkert að vera flokkspólitískt og við erum ekkert hér þessi hópur að berja trommu Miðflokksins í þessu máli eða berja trommu okkar í þessu máli. Það sem við erum einfaldlega að benda á það að við teljum að þetta mál sé þannig vaxið núna, að það sé þannig búið að það sé ekki hægt að afgreiða það vegna þess að í afgreiðslunni felist hætta. Og það einnig það sem fyrir okkur vakir ekki
og við viljum ekki lenda í og kærum okkur ekki að það að segja hér að einhverjum tíma liðnum við sögðum ykkur þetta. Það ekki það sem fyrir okkur vakir, okkur sem stöndum hér og erum að reyna að vara við þessu máli. Við viljum einfaldlega að skýrasta leiðin, lögformlega leiðin sé valin. Það búið að benda á að henni geti fylgt pólitísk óvissa og þá ætla ég að segja enn einu sinni í þessari umræðu. Við erum í því starfi að eiga við pólitíska óvissu, nánast á hverjum einasta degi. En lagalega óvissu getur þjóðin ekki búið við. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðuna. Það enn talað álitsgerð fræðimannanna Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Hirst. Það var skotið að mér lítilli dæmisögu hér fyrr í dag og auðvitað hún útúrsnúningur að svolitlu leyti en samt ekki alveg. Fyrir ekki löngu síðan stóðu Vestmannaeyingar í mikilli baráttu það að gerð yrðu jarðgöng til Vestmannaeyja. Sá sem hér stendur þekkir málið dálítið. Hann var aðstoðarmaður samgönguráðherra á þessum tíma sem þessi slagur Eyjamanna stóð sem hæst og fremstur í flokki fór Árni Johnsen, fyrrverandi þingmaður. Ímyndum okkur nú það dæmi að á meðan á þessu stóð öllu hefðu verið sett lög þess eðlis að Danir, segjum bara danskir dómstólar, hefðu með málefni sem upp kæmu í jarðgöngunum að gera og færu með dómsvald í þeim en aðeins eftir að göngin hefðu verið grafin. Lögin voru sett en göngin og þau taka gildi og virkni leið og göngin hafa verið grafin. Hvað segir hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson? Heldur þingmaðurinn að lagasetning sem þessi hefði staðið stjórnarskrá? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Nú það þannig að sá sem hér stendur hefur gaman að nettum útúrsnúningum og beitir þeim gjarnan. En stutta svarið við þessari spurningu nei. Við framseljum ekki yfirráð yfir nauðsynlegum grunnstoðum landsins til erlendra dómstóla eða yfirþjóðlegs valds. Við gerum það ekki. En það það sem lagt til hér í þessu máli eins og það umbúið. Og það kannski svona stóri slagurinn í þessu máli. Það akkúrat þetta. Síðan, eins og fram hefur komið hér í ræðum okkar núna síðustu daginn sérstaklega, eftir þetta sem fyrir lá í upphafi, þá málið samt sem áður að dýpka og það að svona breytast aðeins og það þessi niðurstaða sem við gengum út frá hér í byrjuninni, þar að segja við sem erum á móti og allir aðrir sögðu væri eða þeir sem að styðja málið sögðu væri vitleysa, að það svo margt sem hefur komið fram núna svona sem fylgifiskur í þessu máli og fylgifiskar sem að enn byggir undir þessa niðurstöðu sem við gengum út frá. Það að segja að hér værum að ræða valdframsal af óþekktri stærð og að hér værum að ræða stjórnarskrárlega óvissu. Og þessu hvorutveggja, hvorugu þessara þátta hefur verið hnikað í þessu máli. Heldur þvert á móti hafa komið fram upplýsingar héðan og hvaðan sem púslast upp sem benda til þess að einmitt svona málið vaxið. Og þess vegna það sem við höfum verið að tala
Það er bara ekki hægt, það er ósæmilegt og óhæfa að keyra svona mál í gegn sem hefur þessi eftirköst eða fylgir þetta í blóra við vilja meirihluta þjóðarinnar. Það er það versta. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni svarið. Ég held að þetta sé einmitt því meðal annars haldið fram að það sé bara verið að fresta hinu stjórnskipulega vandamáli með því að innleiða sem sagt með því að innleiðingarreglugerð verði sett núna sem innleiði reglugerðir 713 og 714 eins og það liggja fyrir að fullu með hefðbundnum hætti, en að síðan verði hinu stjórnskipulega álitaefni frestað fram að þeim tíma er jarðstrengur eða sem sagt rafmagnsstrengur, sæstrengur, verður lagður frá Íslandi til sem sagt annars lands til flutnings raforku. Hver er sjónarmið þingmannsins hvað það varðar að menn svona fresti vandamálinu, ef svo má segja, með þessum hætti? Þetta slær mig með svipuðum hætti og þegar það þótti mikill sigur í svokölluðum Icesave 1, sem sagt fyrsta samningnum, að hafa fengið greiðsluskjól í 7 ár þó að menn sæju fram á bráðan bana á 8. ári miðað við hvernig þeim málum var stillt upp. Þetta er svona, mér finnst svona svipaður keimur af þessu máli, að þarna á að fresta þessu stjórnskipulega vandamáli allt til þess að geta klárað innleiðinguna á gerðinni með hefðbundnum hætti í ljósi þessara loftkenndu meintu fyrirvara. Þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson andsvari síðara sinni. Herra forseti, það hefur aldrei þótt mikill kostur að ýta vanda á undan sér og það hefur aldrei þótt góður kostur að vera haldinn ákvörðunartökufælni og það hefur aldrei þótt góður kostur að vera ekki færum að horfast í augu við vandamáli sem er fyrir hendi. Og það er einmitt kannski allt þetta þrennt sem við höfum verið að benda á hér. Lausnin er til. Það þarf bara kjark til þess að beitinni. Og lausnin er náttúrulega sú, og hún er í EES-samningnum sem menn trúa svo mikið á. Og þeir sem að eiga þann draum stærstan að komast í kaldan faðm Evrópusambandsins, þeir virðast ekki heldur treysta þessu samningi. Og það er það sem að mér finnst svo undarlegt. Ef að samningurinn, ég efast ekki um þennan samning, hann er búinn að reynast okkur Íslendingum mjög vel í 25 ár og það er engin vilji til þess að fara að offra honum eða fórna honum á einhvern hátt eða rýra hans gildi eða neitt slíkt. En auðvitað verða menn að treysta á samninginn og auðvitað verða menn að treysta á það að mótaðilinn, því þetta er gagnkvæmur samningur. Þetta er samningur milli tveggja aðila og annar aðilinn er ekki réttari heldur en hinn. Þannig að ef að menn treysti ekki á þetta, ef menn treysti ekki á þann samning sem menn hafa haft í höndum í 25 ár og hefur virkað bara takkbærilega, þó að það sé náttúrulega áhöldu það hvað við séum búin að gusa hér inn af alls konar dóti sem við þyrftum kannski ekki að hafa gert, en allt í lagi látum svo liggja milli hluta. En að menn skuli ekki treysta á þessa lausn sem er til, bara út af því að einhverjir gaurar hafa komið hér og sagt, já, Evrópusambandið fer hugsanlega í fílu. All right. Eru líkindi á því að Evrópusambandið eða okkar nágrannar á EES-svæðinu vilji segja upp þessu samningi hvað okkur varðar sem hafa þessu drjúgan hag? Ég held svei mér ekki.
Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Í síðustu ræðu minni undir hlutanum og hvað svo var ég að ræða það samkeppnisforskot sem að íslensk fyrirtæki búa við á erfiðu markaði þar sem mótrækt auðvitað lega landsins, kostnaður við aðföng, fjarlægð frá stórum mörkuðum og þar fram eftir götunum. Og þær áhyggjur sem að ég hef af því að þetta samkeppnisforskot sem hagstætt raforkuverð verði mönnum fjötur fót sé það tekið af þessum fyrirtækjum landsins og ég hef jafnframt efasemdir að þó að verði veifað einhverri dúsu á móti þá er nú reynslan sú að slíkar mótvægisaðgerðir skila sér seint og illa og vil ég þá bara nefna tryggingagjaldið í því samhengi. En í þessu samhengi langar mig að koma stuttlega inn á umsögn sem barst málið frá Sambandi garðyrkjubænda. Þetta prýðilega framsett knöpp umsögn þar sem segir með leyfi forseta meðal annars: Samband garðyrkjubænda leggst gegn því að framangreind tillaga til þingsályktunar verði samþykkt og leggur áherslu á eftirfarandi. Og þarna eru ýmis efnisatriði og ég hvet þá sem á hlusta til þess að fara inn á vef Alþingis og finna umsögnina þar undir málinu. Hún prýðileg. En ég ætla að fá að halda áfram með leyfi forseta og taka út punkt sem að skiptir máli í þessu samhengi sem er 7. punkturinn þar sem segir með leyfi forseta: Íslensk garðyrkja þarf að búa við hagfellda innviði og raforkuverð til ylræktar þegar of hátt. Hækkun á raforkuverði hefði alvarlegar afleiðingar fyrir greinina. Þannig að öll tvímæli séu tekin þar af mikilvægi þess að greinin njóti hagkvæms raforkuverðs hér eftir. Síðan halda garðyrkjubændurnir áfram í umsögn sinni með leyfi forseta: Fáum dylst að lagning sæstrengs myndi leiða til verulegrar hækkunar á orkuverði fyrir almenning og framleiðslufyrirtæki á Íslandi, þar með talið í garðyrkju. Slíkt myndi rýra lífskjör almennings og draga svo mjög úr samkeppnishæfni innlendrar framleiðslu að ætla má að mörg garðyrkjufyrirtæki myndu leggja niður starfsemi. Ótalin eru þá áhrif á aðra innlenda framleiðslugreinar. Þetta sjónarmið sem ég held að okkur beri skylda til að hafa í huga við afgreiðslu þessa máls hér á hinu háa Alþingi. Og ég með leyfi forseta ætla að halda áfram og koma inn á 2 málsgreinar til viðbótar í þessari umsókn Félags garðyrkjubænda. Með leyfi forseta: Það ætti að vera lágmarksskilyrði að ákvarðanir að tengja Ísland við raforkukerfi annarra landa með sæstreng kæmi til kasta íslensku þjóðarinnar í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ekki nægir að Alþingi eitt taki svo afdrifaríka ákvörðun, jafnvel með naumum atkvæðamun. Þetta vildi ég nefna hér, bara til að undirstrika það hversu fráleitur sá málflutningur sem boðið var upp á hér af mörgum af stuðningsmönnum innleiðingar þessar 3. orkupakkans, að í honum væri bara ekki neitt. Þetta skipti engu máli. Við ættum að rúlla þessi í gegn. Helst nokkurn veginn umræðulaust og það mætti alls ekki gera neinar athugasemdir. Þetta raunveruleg hagsmunamál fyrirtækja í landinu og heimila og menn hafa af þessu miklar áhyggjur. Og að endingu langar mig til þess að fá að vitna hér í niðurlagsmálsgrein umsagnar Sambands garðyrkjumanna þar sem segir með leyfi forseta: Það vandséð hvers vegna íslensk stjórnvöld leggja áherslu á að innleiða evrópskt regluverk vegna orkumála sem einvörðungu sagt gilda fyrir sameiginlegan orkumarkað. Það gildi í raun ekki fyrir Ísland nema það sé tengt raforkukerfi annarra landa. Fyrir því skortir efnisleg rök. Og þetta einmitt kjarni málsins. Fyrir þessu skortir efnisleg rök.
Það er bara þannig að sá rökstuðningur sem okkur hefur verið boðið upp á hér í þessari umræðu af fylgismönnum innleiðingar þriðja orkupakkans, hann skortir efnisleg rök fyrir því að tengja landið inn á evrópska orkumarkaði með þeim hætti sem lagt er upp í málsmeðferðinni. Nú háttar svo til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og rétt að rifja upp að í seinni umferð þá styttist ræðutíminn í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Mig langar til að þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna í þessari ræðuseríu, ég má segja svo, og hvað svo. Og það er alveg hárrétt og ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni það og þá náttúrulega efnislegri umsögn Félags garðyrkjubænda það að hér vantar alveg efnisleg rök og hér hafa fylgismenn innleiðingar orkupakkans hlaupist frá verkum og skorast undan því að taka hér málefnalega umræðu það. En þó hafa þau rök sem hefur verið teflt fram verið að uppistöðunni til hrópandi mótsagnir. Það er að segja, hér er talað að allt frá því að raforkuverð muni ekki hækka í að það muni beinlínis lækka, en fyrir því skortir efnisleg rök. Hér hefur því verið haldið fram að þetta sé algjört núllmál, en núllmálið er samt svo mikilvægt að það hefur forgang á öll önnur mál sem eru algjörð þjóðþrifamál, þrátt fyrir að núllmálið hljóti að geta beðið ef það er núllmál. Ég held að það leiði af sjálfu sér. Svo hefur því verið haldið hér fram að þetta sé algjörlega skothelt því að við séum með svo góða fyrirvara, en á sama tíma hefur verið sýnt fram á það hér með efnislegum rökum og tilvitnun í samninginn Evrópska efnahagssvæðið að fyrirvara er bara hreinlega ekki að ræða. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvort að hann sé mér sammála í því að það sem hefur verið teflt fram hér séu að uppistöðunni til hrópandi mótsagnir hjá fylgismönnum innleiðingar orkupakkans. Og andsvari þingmannsins svarar nú hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Ég held að þetta er áhugaverður punktur og spurning og ég held að það sé ekki hægt að segja annað en að mótsagnirnar eru út allt í málflutningi stuðningsmanna innleiðingar þriðja orkupakkans. Ef við byrjum bara á þessari augljósu mótsögn að annars vegar sé ekkert í málinu en hins vegar skuli allt bíða þar til málið er útrætt svo hægt sé að klára það núna og engin samningsflötur eða samtalsflötur á neinu öðru. Það er eitthvað sem gengur ekki upp í þeirri nálgun. Ef að það er ekkert í málinu þá er það ekki þannig að meira að segja sérstök áhugamál Vinstri grænna eins og kynrænt sjálfræði fást ekki rædd hér á hinu háa Alþingi. Það er eitthvað skrítið við það. Nú verðið. Ég er eiginlega ekki ennþá búinn að átta mig alveg á hvort að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir var nú bara svona að segja brandara, reyna að gera gys í Morgunblaðinu í morgun. Það sem hún talaði að það bara bent allt til þess að þessi innleiðing þriðja orkupakkans myndi nú sennilega bara lækka raforkuverð. Öll rök bentu til þess. Þetta auðvitað setur það í allt annað samhengi
þegar bunan hefur staðið upp úr þingmönnum eins og hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að hér sé ekkert að varast, það skuli innleiða þetta hið snarasta og helst skuli taka réttinn af þingmönnum til að tjá sig málið svo sé hægt að klára málið sem fyrst og taka þá upp umræðu kynrænt sjálfræði sem væntanlega það næsta á listanum. Ég held að þó ég nefni bara þetta tvennt, þá get ég komið inn á fleiri atriði mótsagnakennd í seinna andsvari mínu. Þar er af nóg að taka. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir svarið. Ég held að ég sé ekki einn það að hafa skilið efnisleg innihald þessara orða hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur sem svo að hún væri þarna að slá á létta strengi. Að þetta væri sú tegund af kímnigáfu sem oft hefur verið kölluð kaldhæðni. Vegna þess að hún hefur flutt mál sitt hér á þann hátt að hér eigi að innleiða þriðja orkupakkann með fyrirvörum einmitt til að koma í veg fyrir að við tengjumst innri markaði evrópska orkunetsins, til að koma í veg fyrir að við lendum nú í því að orkan verði seld þangað sem myndi hafa í för með sér hækkandi raforkuverð. Er það gagnkvæmur skilningur hv. þingmanns að hér sé í sölum Alþingis og í blaðagreinum og viðtölum verið að segja brandara meira en nokkuð annað? Og andsvarinu svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ef ekki væri fyrir það að hv. þingmaður og varaforseti Alþingis, Bryndís Haraldsdóttir, virtist hafa sérstakan áhuga á því að svipta okkur efasemdamönnum innleiðingu þessa orkupakka málfrelsinu hér á hinu háa Alþingi, þá væri þetta skynsamlegast að líta á þetta sem einhvers slags tilraun til þess að segja brandara. En ég, í fljótu bragði, man ég allavega ekki eftir vel heppnuðum brandara frá hv. þingmanni, þannig að ég held henni sé það ekki eðlislegt. Og ég held að við verðum að ganga þannig út frá því að hún sé raunverulega að meina það sem hún segir og það sem hún skrifar. Og það er fyrst hvað varðar að hefta málfrelsi okkar efasemdamannanna, þá er það auðvitað forkastanleg afstaða frá varaforseta Alþingis. Nú næst ef við horfum til þessar furðuveraldar sem hún teknar upp í þessari blaðagrein sinni að það bændi nú bara allt í þess að verð muni bara lækka. Hún er bara sennilega ein þingmanna í sínu draumalandi, algjörlega úr tengslum við raunveruleikann í þessu máli. Forseti vill minna hv. þingmenn á rétt ávarpsorð þegar vísaði til samþingmanna. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna, prýðisgóð ræða og kemur einmitt inn á mikilvægi þess að þingmenn háttvirtir að þeir setji nú ekki fram einhverjar fullyrðingar sem fást ekki staðist og það á sérstaklega við hv. þingmann sem við nefndum hér, Bryndísi Haraldsdóttur, og ég sakna þess, forseti, og ég hef óskað eftir því að hún kæmi hér og ræddi þetta við okkur en það hefur ekki orðið við því. Það kemur sérstaklega fram í hennar grein sem ég vitnaði í hér áðan að hún segir að það sé mikið neytendavernd í þessu orkupakka. Og fleiri þingmenn hafa haldið þessu fram. Hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir hefur haldið þessu statt og stöðugt fram og auk þess þingmaður Viðreisnar, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hefur einnig haldið þessu fram. En það er athyglisvert og þá leggja þeir áherslu á það að kaupandi geti skipt orkusala. En það er athyglisvert að skoða skýrslu sem Verkfræðistofan Efla gerði. Í þessari skýrslu kemur fram
að það eru tiltölulega og það eru mjög fá heimili sem skipta sem sagt orkusala eða söluaðila. Og árið 2017 voru það 370 heimili sem skiptu söluaðila, en í landinu eru 140.000 heimili. 370 á móti 140.000. Hér staðhæfing sem þingmenn halda fram að þetta sé svo mikið réttarvernd og þetta sé svo mikið neytendavernd og svo framvegis. Og svo ekkert hægt að nota þetta vegna þess að munurinn sáralítill og það enginn að skipta orkusala. Við höfum það bara svart á hvítu að gera skýrslu þetta. Mig langar svona bara að heyra frá hv. þingmanni hvað þetta varðar að þingmenn skuli setja fram svona staðhæfingar sem eiga ekkert heima í þessari umræðu. Og þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason andsvari. Virðulegur forseti, ég verð nú að viðurkenna að ég hafði bara ekki látið mér detta til hugar að skoða þann fjölda heimila sem raunverulega nýta sér það svigrúm sem undir núverandi regluverki til þess að skipta sem sagt orkusala. Það að það séu 370 af sirka 140.000 heimilum í landinu, ég verð að viðurkenna að það er ekki mikil eftirspurn eftir þessum þessum miklu úrræðum hvað neytendavernd varðar sem hefur verið að flagga hér í þessu frumvarpi sem einu af lykilatriðunum. Þetta eiginlega bara, það svona jaðrar við að maður geti í samhengi hlutanna sagt að það nýti sér enginn þessar heimildir. Þeir eru svo fáir. Þetta alveg ótrúlegt og bara áhugavert að hv. þingmaður hafi vakið athygli á þessu. Ég var svo hissa á þessu, ég er búinn að gleyma spurningunni. Já, maður bara að greina þetta svona nánar. Já, og síðan þessi framsetning einmitt þingmanna að draga þetta fram sem eitt lykilatriði, eitt lykilhagsmunaatriði í málinu sem kalli á þessa hröðu og klúðurslegu innleiðingu regluverksins, að það sé neytendavernd og gegnsæi, tækifæri til að skipta raforkusala sem sér bil enginn virðist nýta sér og í hverju felst gegnsæið. Ég veit það ekki, fleiri reikningum frá fleiri aðilum. Ég þekki það ekki. Það verður kannski ágætt ef einhver þekkir til sem gæti frætt mig það í hverju þetta mjög svo merkilega gegnsæi, því að ég kem mér ef heimildin til þess að skipta raforkusala stóra máli hvað neytendaverndina varðar, þá vona ég að sé nú eitthvað burðugra sem snýr að gegnsæi í Suðurkjörnum. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þetta er ótrúlega tölur og hér staglast þingmenn á þessu fram og tilbaka, aukin neytendavernd, þetta skipta orkusala og svo kemur það bara í ljós að það eru örfá heimili í landinu sem nýta sér þetta vegna þess að ávinningurinn enginn. Það bara staðreynd og við verðum herra forseti, að fara að taka þessa umræðu með þeim hætti að hv. þingmenn geti ekki fullyrt svona hluti án þess að þurfa að svara fyrir það og með þá rökum og upplýsingum. Það erum við Miðflokksmenn að gera og höfum verið málefnalegir hvað það varðar. En ég sammála hv. þingmanni með þetta að það skortir allt gegnsæi í þessu líka. Raforkureikningarnir eftir þessa innleiðun þessara orkupakka til heimilanna eru orðnir alveg ótrúlegu frumskógar. Þetta er orðið nokkrar blaðsíður, það er illskiljanlegt, það vantar allt sem heitir gegnsæi til dæmis bara í raforkureikningunum. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég nú einmitt, ég leysi þetta í mínu heimilisbókhaldi bara með því að
bölvaða orkureikningana, greinið þá ekki mikið. Það er betra fyrir sálartetrið. En ég held að það er í gögnum málsins sem er kallað og er röksemd fyrir þessu aukna gegnsæi og að hvaða leyti það á að bæta kjör fyrirtækja og einstaklinga og vernda hagsmuni þeirra. Ég verð að viðurkenna að ég hef bara misst af því efnisatriði í framsögu hæstv. Ráðherra í upphafi og síðan í nefndaráliti, framsögumanns nefndarálits, en það er full ástæða til þess að bara skoða það hvort þar sé eitthvað sem að burður er í. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, enn bætist í þær upplýsingar sem hér koma fram þetta mál. Það er alveg makalaust. En ég vil þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir þessa ræðu sem hann flutti og það er þannig að sjálfur hef ég haft áhyggjur nokkrar af þeim efasemdum sem fram hafa komið við orkupakkann í umsögnum. Ég hef tekið mjög alvarlega eins og afstöðu ASÍ til þessa gjörnings, en ég verð að viðurkenna að ég hef haft einna mestar áhyggjur af einmitt samtökum grænmetisbænda, það er að segja garðyrkjubænda. Og ég held ég muni rétt að hinn skeleggi formaður þeirra hafi sett fram í blaði, í viðtali, fyrir einhverjum vikum eða mánuðum síðan, að 3. orkupakkinn sé líklegur til að ganga af garðyrkjunni dauðri. Og þá spyr maður, ef að það er svo að verð á raforku á að lækka eftir því sem að sagt er, sem að maður hefur náttúrulega enga trú á. En ég hef miklar áhyggjur af því að þetta komi illa við garðyrkju. Og þetta, eins og ég sagði hér held ég í gær eða fyrradag, þetta er nú svolítið saman, að þegar hér var sérstök umræða vöxt og viðgang garðyrkjunnar og allir það stóð upp úr öllum skiljanlega og að góðu að menn vildu vega garðyrkjuna sem mestan, en á sama tíma eru menn að keyra hér í gegn frumvarp eða þessa þingsályktun sem að væntanlega mun gera mönnum mjög erfitt fyrir alla við að reka. Og ég velti því fyrir mig hvort að hv. þingmaður hefur skoðun á því á þessari hvernig þetta fer ekki saman. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir andsvarið. Það er nú furðu oft í þessu stanslaumhverfi okkar þingmannanna sem að hljóð og mynd fer ekki saman og í þessu tilviki þá er það raunin. Það er auðvitað þannig að ég gerði mér nú far að hlusta á obbann af þeim ræðum sem voru fluttar hér í umræðu bætta stöðu garðyrkjunnar í byrjun dags í gær. Fyrradag er það væntanlega orðið. Í byrjun dags í fyrradag einmitt. Og það er auðvitað það er bara eitthvað rof þarna á milli skynjunar á stöðu mála að sömu þingmenn geti haldið þær ræður sem þar voru fluttar margar hverjar og eru síðan alveg fyrirvaralaust áfram innleiðingu þessa 3. orkupakka þrátt fyrir meðal annars umsagnir Félags garðyrkjubænda. Og staðreyndin er sú, ég er nú svo sem ekki búinn að telja, ég er að hafa þetta eftir minni, en ég held að meirihluti umsagna málið sé neikvæður. Og þar umsagnaraðilar málið eru bæði stór fyrirtæki, hagsmunasamtök, stofnanir, einstaklingar, þannig að það er öll flóran.
Meirihlutinn, held ég treysti mig til að segja, með miklar einhverjar miklar eða mjög miklar efasemdir málið. Þannig að það einhvern veginn, þetta mjög skrítið að horfa til þess að allur hópurinn, þingflokkar, ríkisstjórnarflokkanna þriggja annars vegar, sem meira og minna allir voru andsnúnir þessu fyrir ekki löngu síðan, en það kemur auðvitað ekki á óvart að samfylkingarflokkarnir þrír séu fylgjandi málinu, en við því var að búast, en það að stuðningsmenn ríkisstjórnarflokkanna sem töluðu með þeim hætti sem þeir gerðu geri það og styðji síðan málið, það mjög athyglisvert. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, í sjálfu sér það makalaust að menn skuli taka þennan pól í hæðina og af þessari ástæðu einni, þar að segja af afleiðingum fyrir garðyrkju til dæmis og fleiri fyrirtæki, þá held ég að menn ættu að hafa komist að þeirri niðurstöðu að þetta sé ekki þess virði. Að það sé betra að hugsa sig það sé betra að taka sér tíma til umhugsunar og fara betur og nýta mál, gaumgæfa það betur, leita meiri upplýsinga og eins og hér hefur komið fram í þessari umræðu að gera almennilega úttekt á fjárhagslegum afleiðingum þess fyrir land og lýð að taka þetta inn með þessum hætti sem við gerum. En eins og fram hefur komið hér í þessari umræðu að þar sem þetta þingsályktunartillaga, þá þarf ekki kostnaðarmat. Þetta öðruvísi heldur en lagafrumvarp, vegna þess að þar þarf jú kostnaðarmat. En í þingsályktunartillögu þetta risavaxna mál þarf ekki kostnaðarmat. En ég ætlaði nú að spyrja þingmanninn hvort það væri mér ekki sammála það að það væri betra að fara sér hægt í þessu máli, taka sér tíma til að gaumgæfa þetta og gera þessa fjárhagslegu úttekt. Og þá svarar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, andsvari síðar að sinni. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið. Jú, ég held að það væri mikið til þess vinnandi að við tækjum 1 skref tilbaka og gæfum okkur svigrúm til þess að gaumgæfa máli betur. Það nú bara þannig að til dæmis hæstv. Iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir lýsti því yfir fyrir ekki löngu síðan að hún sæi fyrir sér að máli gæti dregist fram á haustþingi 2019. Og þegar ráðherra málaflokksins, annar þeirra ráðherra sem fer með málin sem falla undir 3. orkupakkann, tala með þeim hætti, þá orðið alveg augljóst að menn ekki neinu tímahraki. Það bara tjaldið fallið leið og yfirlýsing sem þessi kemur fram. Tímahraki ekki til staðar. Það sem virðist hafa keyrt málið áfram að ríkisstjórnarflokkarnir hafi talið illu best aflokið. Þannig horfir þetta mér því miður. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Þessi ræða mín framhald af síðustu ræðu, þar sem að ég byrjaði á því að fara yfir það sem ég kallaði fyrirvaraleysi Alþingis og endaði síðustu ræðu mína á því að fara yfir sem sagt þær leiðir sem að Alþingi hyggst fara eða stjórnvöld hyggjast fara með handbendi Alþingis til þess að koma þessum fyrirvörum fyrir í lögum raforku. Og hvað felst í afsakið, herra forseti? Hvað felst í þessari lagasetningaraðferð? Það verið að setja raforkulög, þau hin sömu lög, og mæla fyrir í þingsályktunartillögu á 4 ára fresti stefnu við uppbyggingu flutningskerfis landsins og að þessa tilteknu stefnu stjórnvalda með þingsályktun, það er að segja,
skal sérstaklega kveðið á hvort sæstrengur lagður eða ekki. Og með einföldun má því segja að þessi nýja 6. málsgrein 9. greinar raforkulaga endurtaki það sem nú þegar í 39. grein A sömu laga, og hún segir og gerir það eitt að undirstrika kannski enn frekar að ákvörðunin sæstreng á Íslandi fari eftir þingsályktun Alþingis stefnu og uppbyggingu flutningskerfis sem sett á 4 ára fresti. Og þá mætti færa rök fyrir því að þessi lagabreyting hér sé í raun og veru óþörf sökum innihaldsleysis. Þessi ræða mín hér og svo fyrri að uppistöðu til minnihlutaálit atvinnuveganefndar varða þessi lög sem verða til umfjöllunar hér. En ef markmiðið að tryggja Alþingi og löggjafarvaldi þess úrslitavald varðandi ákvörðun hvort tengja eigi þennan íslenska raforkukerfið við raforkukerfi annarra landa, þá að lágmarki það lágmark að fara fram á það að setja efni þingsályktunartillögunnar í lög og tryggja leið að með því að báðir aðilar löggjafarvaldsins, það að segja Alþingi og forseti Íslands, komi að þeirri ákvörðun. Og sérstaklega þar sem nú á að hafa almannahagsmuni að leiðarljósi eins og segir í lögstýringargögnunum. Það sem kannski alvarlegra og alvarlegast í þessu, að það erfitt að sjá að samkvæmt EES-samningnum sé unnt eða heimilt, eins og ég hef farið hér yfir í fyrri ræðu mínum, að innleiða reglugerð eða tilskipun í landsrétt með fyrirvörum. Og ég hef farið nokkuð ítarlega yfir það hér í mínum fyrri ræðum samninginn Evrópska efnahagssvæðið, að það gengur trauðla upp og það beinlínis gengið út frá því að það sé ekki gert, heldur séu innleiðingar gerðar á þann hátt að það sé búið að leita sátta í sameiginlegu EES-nefndinni. Og í framhaldi af því ber að geta þess að það sem íslensk stjórnvöld í þessu að fyrirhuga að innleiða 3. orkupakkann en setja svo í þingsályktun fyrirvara úrslitavald Alþingis vegna sæstrengsins. Og í því samhengi ekki hægt að horfa öðruvísi á en að Ísland baki sér þjóðréttarlega skuldbindingu til að innleiða reglugerð, meðal annars 713/2009 með þeim undirgreinum sem þar eru og hafa margsinnis verið tíundaðar hér í landsrétt, enda ætlunin í þessu að innleiða pakkann í samræmi við ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar samanber 7. grein samningsins. Og þá komum við að því að það virðist einna helst vera 2 leiðir færar ef ætlun stjórnvalda og löggjafans að tryggja hagsmuni Íslands, það að segja að forðast stjórnarskrárbrot og yfirþjóð þjóðlegt vald, og það annaðhvort að sleppa innleiðingunni á þessum téðu reglugerðum og með það að leiðarljósi að tryggja þá að hið yfirþjóðlega vald eigi sér ná ekki til Íslands og taka þá úr sambandi tengingarnar í tilskipun 72/2009 við reglugerð 713/2009 og 714/2009, eða í annan stað að hafna innleiðingu 3. orkupakkans. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, við höfum talað nokkuð hér í þessari umræðu það fyrirvaraleysi eða skort á fyrirvörum sem í þessu máli. Og mig langar til þess að biðja hv. þingmann að fara aðeins yfir það með mér. Hvað hann telur, hvaða ástæðu hann telur fyrir því að ríkisstjórnin sem ber þetta mál fram vill ekki eða þorir ekki eða kærir sig ekki að fara auðveldustu leiðina til þess að fá fram lögformlega fyrirvara. Það að segja að fara með þetta mál
til sameiginlegu EES-nefndarinnar og fá þar fyrirvara frá ESB sem virkar, sem ótvíræður, óumdeildur, hvort að hv. þingmaður hafi skýringu á reiðum höndum hvers vegna stjórnvöld hafi ekki gert þetta. Vegna þess að fyrirvari sem á eftir að setja í reglugerð, fyrirvari sem settur með almennum orðum í greinargerð, fyrirvari sem byggist á því að tveir ágætir menn annaðhvort hittust yfir samloku og sódavatni eða kaffibolla og vínarbrauði eða töluðu saman í síma, sameiginlegur skilningur þeirra á einhverju ákveðnu málefni getur varla talist lögformlegu fyrirvari. Og þess vegna ítreka ég þessa spurningu til þingmannsins hv. Hverja hann telur ástæðuna eða ástæðurnar fyrir því að ríkisstjórnarflokkarnir vilja ekki fara þá leið sem einboðin í þessu máli, þar að segja að vísa þessu máli aftur til, eða vísa því aftur til sameiginlegu nefndarinnar og fá þaðan alvöru fyrirvara. Og þá svarar þessu andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni kærlega fyrir andsvarið. Og það von að menn spyrji, hvernig í ósköpunum stendur á því ef að ætlun stjórnvalda þessi sem ég lýsti hér í þessari ræðu, að setja fyrirvara inn í löggjöf sem eigi að halda. Og ég nú bara satt að segja farin að hallast að því að það nú engin skortur á lögfræðimenntuðu fólki, hvorki hér í þessum þingsal, í liði ráðherra eða inn í ráðuneytunum, þar sem að lungaða þessari vinnu fer fram, hvort að ætlunin sé ekki bara að fara í fulla innleiðingu án þess að það séu nokkur annmarkar. Það ekki bara heildarmálið? Ekki bara tjaldið fallið? Það ekki það sem að stendur til? Því að ef að það væri raunveruleg ætlun stjórnvalda að setja einhvers konar hömlur, þá myndi það vissulega vera leiðin að fylgja lögum númer 2 frá 1993, samningnum um Evrópska efnahagssvæðið, og þá einkum 102. greininni þar og með tilvísan í 109. og 97. og svo framvegis og framvegis. Allar þær greinar sem að ég hafi farið hér nokkuð ítarlega yfir miða að því að þetta sé gert í fullri sátt og að EES-ríkin tali einum rómi. Það að segja að það séu ekki settir slíkir fyrirvarar sem að gera það að verkum að málsvörn eins ríkis sé ekki samhljóma annars ríkis innan Evrópska efnahagssvæðisins. Og hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, reiðubúinn að veita síðara andsvar. Já, herra forseti, takk fyrir það. Mér finnst einhvern veginn að í þessum orðum hv. þingmanns kristallist nokkuð þar sem að fram kom í álitsgerð nokkurra lögspekinga að þessi aðferð, þar að segja að þessi vegferð ráðherra hæstvirts og ríkisstjórnarinnar, að henni fylgdi lögfræðilega lagaleg óvissa. Og við höfum rætt þetta hugtak nokkuð hér í þessum umræðum og þess vegna verð ég líka að spyrja þingmanninn hæstvirtan hvort honum finnst ekki ónotaleg tilfinning eða jafnvel óþolandi að það skuli eiga að samþykkja þetta mál hér á þinginu þegar menn vita að þessari afgreiðslu fylgir lagaleg eða lögfræðileg óvissa. Og spurningin hlýtur að vera
hvað er það sem rekur menn í að fara þessa óvissuferð með hagsmuni landsins og þjóðarinnar í farteskinu? Hvers vegna leggja menn upp með fjöreggið í óvissuferð? Hvað rekur menn til þess? Hvaða nauðsyn er til þess? Hvað liggur á að gera það? Hvers vegna ætti að gera það? Þetta eru nú svona nokkrar spurningar sem ég vildi kannski svona kasta í átt að þingmanninum háttvirtum, vegna þess að eins og fram hefur komið hér í umræðum okkar þessi dægur sem við höfum verið hér, að þá virðast fæðast á þessu máli nýir fletir á hverjum degi. Það virðast koma nýjar upplýsingar fram eftir því sem meiri kafa á í málið, sem að gerir ennþá nauðsynlegra að það sé tekið tími í að afgreiða þetta mál með einhverjum hætti. Spurt er síðara sinnið og svarið veitir hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Þakka þér fyrir, herra forseti. Já, lögfræðileg óvissa, það hefur nokkuð ítarlega verið farið yfir það hér, að í þessu felist lögfræðileg óvissa, og hún felst einmitt í þessu að ef við innleiðum að fullu, þá geti falist í því stjórnarskrárbrot. Vegna þess að stjórnarskráin íslenska hreinlega heimili ekki slíka innleiðingu. Hún heimili okkur ekki að gera það sem í innleiðingunni felst, að framselja vald að því marki sem að þar greinir. Og af því að hv. þingmaður talaði nú fjöreggið, og ég held að við séum alveg klárlega að tala hér fjöregg þegar við tölum orkuauðlindir okkar Íslendinga, alveg eins og aðrar auðlindir, þá verð ég að minnast á það hér eina ferðin enn, að þegar að við höfum verið í þeim sporum áður, eins og hvað varðar fiskimiðin okkar, veiðar og vinnslu, að þá gerðu forvígismenn okkar sem áttu sæti hér á Alþingi það, að þeir settu inn í G-lið, fyrsta tölulið 12. viðauka við samninginn Evrópska efnahagssvæðið, að Ísland væri heimilt að beita áfram höftum sem eru í gildi við undirritun samnings eignarrétt erlendra aðila eða eignarrétt aðila sem ekki eru búsettir á Íslandi á sviði fiskveiða og fiskvinnslu. Það er að segja, af því að þarna varðaði þetta gríðarlega mikla og mikilsverða hagsmuni okkar Íslendinga sem að við höfum barist fyrir í stríðum, þá settum við það sérstaklega inn í samninginn Evrópska efnahagssvæðið, enda hefur aldrei verið nokkur vafi á því að þessi viðauki myndi halda. Þá veitir andsvara hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna sem var mjög góð og upplýsandi og alveg ljóst að hv. þingmaður hefur sett sig vel inn í þetta mál og sérstaklega hvað varðar afsal á forræði, sem er alveg grundvallarspurning í þessari umræðu allri. Og það var áhugavert að fylgjast með þætti sem Kastljósþætti, þar sem að formaður utanríkismálanefndar var ásamt og það sem að vera að ræða valdaframsalið. Og í því sambandi er áhugavert að líta hér á álitsgerð Árna Friðrikssonar Hirsts og Stefáns Más Stefánssonar, sem hefur nú oft verið nefnt hér. En það segir með leyfi forseta: með hliðsjón af framansögðu er torvelt að líta svo á að framsal ríkisvalds samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713/2009 sé vel afmarkað og skilgreint. Það er sem sagt torvelt að líta svo á að það sé vel afmarkað og skilgreint. Virðist fremur verða að líta svo á að valdheimildir ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar yrðu óljósar
og háðar túlkun á þeim hugtökum sem að framan greinir. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann, er það ekki alvarlegur hlutur þegar að ef þú hefur sem sagt, ef þú hefur óskilgreitt vald, að þá getur ekki séð fyrir hvað það endar. Það er að segja, það er óskýrt og óskilgreint, ómögulegt að sjá hvar það endar. Af því að hv. þingmaður er vel að sér í þessu, er þetta ekki verulegt áhyggjuefni, hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni kærlega fyrir andsvarið. Jú, það er nú það að stjórnarskrá okkar Íslendinga er þannig úr garði gerð að hún heimilar ekki með berum orðum að framselja slíkt vald. Og eins og tekið er fram í greinargerð þeirra félaga, þá er hún þögul þessar heimildir og að það beri þá að líta svo á að valdframsalið sem að í þessu felst sé í trássi við stjórnarskrá. Og því hefur verið lýst hér af hálfu starfsfólks utanríkisráðuneytisins í samtölum hér í hliðarherbyggjum að þessir fyrirvarar sem að ég var nú að fara yfir hér í minni ræðu eða ræðum, að þeim sé ætlað að setja fyrir lekann í þessum stjórnskipunarvanda. Það er að segja stjórnskipunarvandann að innleiða án þess að brjóta stjórnarskrána. En það verður bara trauðla séð að þessi lagarök sem þar er beitt, að þau haldi vatni. Og það er alveg rétt að ef að þú ert með óskilgreint vald, að þá er engin rammi utan það hvar það byrjar og hvar því lýkur. Og þeir fara einmitt inn á það félagarnir í sinni álitsgerð að þetta vald sé ekki skýrt afmarkað, það er að segja að það má áætla að það gangi lengra heldur en tiltekið er nákvæmlega í þessum orðum sem felast í þessum téðu reglugerðum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni þessa ágætu greiningu og þarna erum við einmitt komin að kjarna málsins að ríkisstjórnin er að velja þann kost sem er mjög hæpinn og alls ekki besti kosturinn. Besti kosturinn er náttúrulega að fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina eins og hefur verið margnefnt hér og fá þá úr því skorið og fá þá varanlega undanþágu. Hér er verið að taka mikla áhættu og áhættu sem í raun og veru enginn veit nákvæmlega hvernig kemur til með að enda. Og mér fannst einmitt gott hvernig hv. þingmaður skýrði þetta út og maður velti því fyrir sér hvers vegna eru stjórnvöld tilbúin að taka þessa áhættu. Það er eitthvað sem þarf að svara vegna þess að afleiðingarnar geta orðið verulegar ef síðan kemur í ljós að menn fóru fram úr sér og þetta kemur ekki til með að halda og við erum að horfa hér fram á valdaframsal sem er náttúrulega verulega alvarlegur hlutur. Þannig að maður svona velti því fyrir sér hvers vegna eru stjórnvöld tilbúin til þess að taka þessa áhættu, fara þá leið sem er ekki besti kosturinn. Það finnst mér engan veginn hafa verið skýrt nægilega vel. Jú, það er talað um það að menn óttist það
að EES-samningurinn geti farið í uppnám ef að farin verður sú lögformlega leið, lagalega leið, að óska eftir því að málið verði tekið fyrir í nefnd sem hefur það hlutverk að leysa svoleiðis verkefni. Þannig að þetta vekur upp margar spurningar, herra forseti. Og þá svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson, andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir andsvarið. Já, það er talandi hér um hræðsluáróður. Hér hefur verið valin verri leiðin á þeim forsendum að sú sem er lögfræðilega einföld og fyrirsjáanleg valdi hér uppnámi, pólitísku uppnámi, og orðin hafa verið látin falla hér í ræðustóla, það verði ekki tekið á okkur neinum vettlingatökum af hálfu Evrópusambandsins ef við kjósum að fara þá leið sem er algjörlega ljós við lestur samningsins Evrópska efnahagssvæðið, að það er gegnumgangandi taktur eða þema, ef ég má nota það orð, herra forseti, í gegnum allan samninginn, að það er að leita sátta, og það miðar alltaf því að ef að upp koma einhver álitaefni eða eitthvað sem getur orðið til þess að það steyti á milli aðildarríkja EES eða á milli Evrópska efnahagssvæðisins og Evrópusambandsins, að þá sé allt gert til þess og allra ráða leitað til þess að leita sátta. Það eru engin ákvæði sem að tala um það að þá skuli beita refsiaðgerðum eða að það megi vænta þess að menn verði gerðir brottrækir úr þessu samstarfi eða njóti minni réttinda innan þess eða nokkurn skapaðan hlut. Enda hef ég kallað eftir því hér við stjórnarliða sem að hafa haldið þessu fram, og þar á meðal hv. þingmann, nú er aðeins verið að slá út í fyrir mér, formann utanríkismálanefndar, Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, að upplýsa um það í hverju þessi pólitíska upplausn ætti að felast. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, mig langar aðeins að beina sjónum að því hvert sé í raun og veru sambandið á milli innleiðingar orkupakka 3, tilskipunar Evrópusambandsins sem við hér ræðum, og afkomu almennings. Nú, það er þannig með orkupakka 3 að við Íslendingar verum skyldugir til þess að taka upp markaðskerfi Evrópusambandsins hvað raforku varðar. Og þó það henti engan veginn íslenskum aðstæðum, eins og til dæmis Vinstri grænir lögðu áherslu á í sinni ræðu hér og umræðu hér þegar orkupakki 1 og 2 voru innleiddir, að þá var það rík áhersla Vinstri grænna að þetta hentaði engan veginn íslenskum aðstæðum. Þess vegna kemur það náttúrulega verulega óvart, herra forseti, að þessi sami flokkur, þessi sömu stjórnmálamenn, hæstv. forseti Steingrímur Sigfússon og fleiri, skuli núna ætla að keyra þetta mál í gegn. Það vekur bara furðu, herra forseti, ef ég má orða það þannig. En þessi leið, þar að segja, að fara að innleiða þetta í umhverfi sem að hentar ekki, er mjög líklega og mjög líkleg til að valda hér óstöðuleika þegar kemur að verðlagi, jafnvel hættu á orkuskorti og hærra meðalverði þegar kemur bara
að ýmsum þáttum lúta að raforku. Þetta lýtur að sjálfsögðu að þjóðarhagsmunum og ef við skoðum það nánar þá er sem sagt kjarninn í þessu sá að stjórnvöld mega ekki skipta sér að því hvernig sem sagt flæði orkunnar kemur til með að vera þegar sæstrengur verður kominn og innlend fyrirtæki þau lenda í beinni samkeppni raforkuna við fyrirtæki í Evrópusambandinu vegna þess að orkan verður seld þeim sem bjóða hæsta verði. Það er bara lögmál framboðs og eftirspurnar, þannig að við erum að horfa hér á íslenskan iðnað og íslensk fyrirtæki fyrir að fara að keppa við fyrirtæki í Evrópu raforku og við sjáum öll hvert það getur leitt okkur. Og nú síðan hafa í raun og veru stjórnvöld engin úrræði til þess að reyna að stýra þessu. Þannig að þetta er svona eiginlega má segja svona vogunarspil eins og sagt er, og það er gríðarleg áhætta fólgin í því að mínu mati, herra forseti, að treysta því að bann við að hér verði lagður sæstrengur að haldi bara yfir höfuð gagnvart Evrópurétti og svo síðan verður bara þessi mikli þrýstingur frá þessum hagsmunaaðilum sem að vilja selja orkuna og eru að fara hér í framleiðslu, virkjanaframkvæmdir, uppsetningu á vindmyllugörðum og svo framvegis, að heldur að ég sé að það verður það mikil þrýstingur frá þessum aðilum að stoppa það ekki að það verði lagður sæstrengur. Þannig að það eru svo margir óvissu þættir í þessu og þannig að með þessum orkupakka erum við að taka mjög mikla áhættu hvað varðar afkomu almennings. Ég held að það sé nokkuð ljóst en það er hins vegar, þetta er hins vegar barið áfram ef svo má orðið komast með þeim rökum að miðstýring orkumála sé nauðsynleg til að ná tökum til dæmis á loftslagsvánni og þá er verið að hugsa fyrst og fremst náttúrulega Evrópu vegna þess að þeir hafa mikla þörf fyrir þessa hreinu orku sem við höfum og ég held einmitt að Evrópusambandið leggir svona mikla áherslu á þetta vegna þess að það hentar þeim og þá erum við komin að því að við og afkoma almennings á Íslandi verður í öðru sæti í þeim efnum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna. Það er auðvitað ágætt að þingmaðurinn sé bjartsýnn og telji að hagsmunir Íslands verði í öðru sæti í þessum samanburði öllum. Það gæti nú einhver sjónarmið komið inn til viðbótar á milli hagsmuna Evrópusambandsins og okkar. Þannig að við gætum nú svona lekið eitthvað aðeins niður listann. En það sem mig langar og vakti athygli mína í ræðu þingmannsins sem mig langar til þess að koma inn á er þessar vangaveltur aðgang að hreinni orku og mikilvægi hennar til frambúðar, þessar endurnýjanlegu orku sem við eigum svo mikið að hér á Íslandi. Því að það hefur verið orðað þannig að við séum í einhvers slags æfingabúðum hvað það varðar að upplifa að við séum að nýta hér kjarnorku og kol til ýmiss konar verkefna sem kalla á raforku í tengslum við það sem stundum er kallað aflátsbréf, sem sagt upprunavottorð sem raforkuframleiðendur geta selt frá sér til meira mengandi raforkuframleiðenda erlendis.
Telur hv. þm. Birgir Þórarinsson að það sé svona einhver fótur fyrir því að lýsa þessu sambandi, þessu verkefni sem að eins og ég segi, hefur stundum verið lýst sem æfingabúðir því að svona aðlaga sig því að vera að nota orku sem er meira mengandi heldur en það sem við raunverulega erum að nota. Þetta slær marga undarlega. Heldur að þetta sé svona raunsönn lýsing á því sem framundan er á þessum sameiginlega Evrópumarkaði þegar menn eru farnir að kaupa orkuna úr potti þar sem kjarnorka, kol og grænorka eru saman í einum graut. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og einmitt þessa greiningu hans á þessu sem er mjög athyglisverð og ég held að Evrópusambandið viti nákvæmlega hvað þeir eru að gera í þessum efnum. Þeir þurfa að komast yfir hreina orku. Við sjáum fram á orkuskiptin vegna loftslagsbreytinganna og þeirra alvarlegu stöðu sem er í þeim málaflokki, að þá reyna ríki og ríkjasamband eins og Evrópusambandið að tryggja sig til framtíðar þannig að þau geti brugðist við þessari vá. Og það felst í því að draga úr notkun jarðefnaeldsneytis. Og þar sem að slík notkun hefur afgerandi áhrif á loftslagsmálin, mengunarkvóta og svo framvegis eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, og í því sambandi þá er horft til Íslands og ég hef nefnt það hér að það er búið að teikna það upp að héðan verði lagður sæstrengur. Það eru til kort þess efnis, það er búið að gera mikla undirbúningsvinnu, íslensk stjórnvöld hafa gert mikla undirbúningsvinnu, þá það eru bæði innlend og erlend fyrirtæki sem hafa komið að þessu verkefni. Og við sjáum að það er búið að teikna upp streng frá Íslandi til Bretlands og svo á meginland Evrópu og þetta er allt stimplað í Brussel og að sjálfsögðu gert með samþykki íslenskra stjórnvalda sem sýnir að það er horft til okkar með þessa hreinu orku. Hún er og verður verðmætasta orkan til framtíðar. Og þess vegna er einmitt þessir aðilar hér á Íslandi að huga að orkuframleiðslu, fjárfestar, vindorkugarða og svo framvegis. Þeir vita það í þessu felast verðmætin og þess vegna er það þeim mjög mikilvægt að það verði ekki stoppaður svo möguleiki að hingað verði lagður sæstrengur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Hv. þingmaður, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir svarið. Hann kom jafnframt inn á í ræðu sinni atriði sem snýr að uppbyggingu eða semst iðnfyrirtækjum og fyrirtækjum úr með þessu lagi. Ég skildi það þannig að það væri fyrst og fremst iðnfyrirtæki sem hann hefði í huga. Mig langar að heyra frá hv. þingmanni hvort hann hafi áhyggjur af því að til að mynda á því svæði sem hann þekkir best til, Reykjanesinu, hvort að þar væri ástæða, nú er að hluta til eftir minni bestu þekkingu þar á, er afhendingar öryggi eða flutningskerfi þar svona á nippinu, hvað það varðar að afhenda þá orku sem kallað er eftir og auðvitað uppi áformum að bæta þar í og bæta þar úr. En hefur hv. þingmaður áhyggjur af því að fyrirtæki á hans heimasvæði gætu fundið sig í vandræðum verði þetta samkeppnisforskot sem að hagstæða orkuverðið er og hefur verið langa hríð, verði því kippt af fyrirtækjum
hafandi í huga að það eru margir þættir í rekstri fyrirtækja hér á Íslandi sem eru fyrirtækjum í raun óhagstæð, bæði há skattheimta, fjarlægð frá erlendum mörkuðum, dýr aðföng, sem sagt innflutningur á hráefnum og þar fram eftir götunum. Hefur hv. þingmaður áhyggjur af því að verði þetta samkeppnisforskot tekið af fyrirtækjum á heimasvæði þingmannsins, þá gæti það haft alvarleg áhrif á einhver fyrirtæki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, tvímælalaust er það áhyggjuefni hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa á rekstur fyrirtækja í framtíðinni, og við þurfum ekki annað en að horfa til Noregs í þeim efnum. Að það segir þar og kemur fram í skýrslu, norskri skýrslu þetta að iðnaður á náttúrulega mjög mikið undir því að hafa hagstætt orkuverð, eins og til dæmis bara pappírsiðnaður og málmiðnaður. Þeir hafa áhyggjur af því að það geti alltaf 12.000 störf í Noregi tapast á landsbyggðinni vegna þessa, og hliðaráhrifin séu alltaf 30.000 störf til viðbótar. Þannig að þetta sameiginlega orkukerfi Evrópu sé því veruleg ógn við atvinnulífið í Noregi. Þannig að væntanlega þá erum við að horfa upp á sömu stöðu hér á Íslandi hvað þetta varðar, að það verður þessi samkeppni um orkuna sem getur bara riðið þessum fyrirtækjum að fullu, að þau ráði ekki við það orkuverð sem að þeim býðst, vegna þess að það eru bara aðrir sem bjóða betur fyrir orkuna, og þá verður hún seld úr landi, sem er náttúrulega mikið áhyggjuefni. Þessi fjárfestar sem hafa mikinn áhuga á því að fara hér í orkuvinnslu, þeir eru náttúrulega fyrst og fremst að hugsa bara að hámarka sinn hagnað og sínar arðgreiðslur. Menn fara ekkert í þessa hluti út af einhverju góðgerðarstarfsemi þegar kemur að atvinnumálum á landsbyggðinni. Ég held að það sé nú alveg ljóst, og ég held líka að við þurfum að hafa í huga störf á landsbyggðinni, eins og til dæmis í áliðnaðinum, til dæmis á Austfjörðum sem dæmi, að þegar að samningar renna þar út, raforkusamningar við það fyrirtæki, hvaða tryggingu höfum við fyrir því að það fyrirtæki bara hætti ekki starfsemi þegar það fær ekki þá orkuverð sem að það telur fýsileg. Þannig að það er margt að varast í þessum efnum og mörg álitaefni. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, mér finnst þetta mjög áhugaverð ræða hjá hv. þingmanni, ég þakka kærlega fyrir hana. Og þetta er svona ræða sem við höfum rætt stundum hér í salnum sem hvað þá eða hvað næst. Og víst er það að við höfum víti til að varast, vegna þess að það virðist svo að sem sagt í Noregi, þar sem að meiri samkeppni um orkuna og verðið hefur hækkað, að félagið innrekenda þar hefur kvartað mjög mikið og borið illa upp undan þessu vaxandi kostnaði við raforkuverð. Og ég verð eiginlega að segja að sjálfum finnst mér ekki að menn hafi svona lagt nógu mikla áherslu eða alúð við þetta atriði við þetta undirbúning þessa máls. Það er að segja, menn hafa, eins og fram hefur komið, það hefur komið fram í makalausri grein í Morgunblaðinu að þessi samningur muni lækka orkuverð, sem ég tel persónulega að sé ekki nokkur einasti möguleiki á, og þá miðar maður ekki síst við þá reynslu sem við þegar höfum af því að hafa innleitt 2 orkupakka áður. Og þess vegna hlýtur maður að spyrja í fyrsta lagi, hefur verið
gáð nóg af því, eða sem sagt lögð nóg vinna í það að gaumgæfa þau áhrif sem innleiðing þessa orkupakka mun hafa, fyrsta lagi fyrir heimilin í landinu og í öðru lagi fyrir lítil iðnfyrirtæki og í þriðja lagi fyrir orkufrekar starfsemi eins og til dæmis starfsemi garðyrkjubænda. Hefur að mati þingmannsins verið lögð nóg vinna í þetta, það er að segja að reyna að gera sér í hugarlund þau áhrif sem að þessi innleiðing mun hafa, og bara vill fá að vita hvað þingmanninu finnst um það. Þá svarar andsvari hv. þriðji þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og mjög mikilvæg hugleiðing hjá hv. þingmanni og áhyggjur sem að koma fram hér í hans andsvari, að það virðist vera hjá okkur Íslendingum að minnsta kosti hjá stjórnvöldum að það er eiginlega vaðið áfram, það vantar þessa fyrirhyggju að kanna nákvæmlega áhrif stjórnvaldsaðgerða og í þessu tilfelli innleiðinga. Við þekkjum þetta bara frá kjötmálinu svokallaða. Það fór nánast engin greining fram að þegar við komum að sérstaklega tollasamningnum við Evrópusambandið um landbúnaðarvörur. Það fór engin greining fram af hálfu stjórnvalda hvaða áhrif þessi samningur gæti haft á íslenskan landbúnað, sem hann hefur mjög víðtækar. En það hlýtur að vera gerð svo lágmarkskrafa gagnvart stjórnvöldum að það sé gerð ítarleg greining á áhrifum á þessa, bara á atvinnugreinar eins og landbúnaðinn. Sama á nákvæmlega við þetta mál. Auðvitað á það að liggja hér nákvæmlega fyrir hvaða áhrif þessi orkupakki hefur á heimilin í landinu, fyrirtækin og matvælaframleiðendur eins og garðyrkjuna og fyrirtæki sem eru háð orku og í framhaldi af því þetta á allt að fara fyrir nefndina. Það er ekki nóg að fá einhver hagsmunasamtök á einn fund sem stendur yfir í einhvern hálftíma í nefndinu og láta það duga. Það þarf að gera kerfisbundnar rannsóknir á því hvaða áhrif þetta getur haft. Þannig að þessar athugasemdir hv. þingmanns eru mjög réttmætar í þessum efnum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Það hefur enda einmitt komið fram í umsögnum sem hafa borist utanríkismálanefnd, til dæmis eins og frá hagsmunasamtökum heimilanna, frá Félagi garðyrkjubænda, frá ASÍ. Þessi sem sagt ótti eða áhyggjur manna af því hvaða áhrif þessi innleiðing muni hafa. Og þess vegna finnst manni það mjög svona orkatvímæli, segjum við ekki orðið þetta kurteislega, að það skuli ekki hafa verið svona gerð einhver úttekt á því hvað þeir sem að eiga að borga brúsann af þessari innleiðingu, sem eru einmitt fyrst og fremst minni fyrirtæki og heimilin í landinu. Og er það í sjálfu sér þessi skortur á því að reikna þetta út og hafa þetta á hreinu? Getur hv. þingmaður verið sammála mér í því að bara þetta atriði er nóg ástæða til þess að taka þetta mál til hliðar, fresta því til haustsins, fara betur yfir þessi atriði, þar að segja áhrif á þolendur í málinu og að komast að því með ábyggilegum hætti hvaða áhrif þetta mun hafa, vegna þess að ef þetta hækkar orkuverð til bæði
fyrirtækja og fjölskyldna, þá mun það í sjálfu sér líka spenna hér upp verðbólgu vegna þess að hækkun á orkuverði mun fara út í verðlag, það mun hækka verðtryggingu og svo framvegis, og ríkisstjórnin að draga lappirnar í því að henda húsnæðisliðnum út úr verðtryggingar og útreikningunum og svo framvegis. Þannig að er ekki fullkomin ástæða til þess að leggja þetta mál til hliðar af þessari ástæðu einni? Svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Jú, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég held að það sé alveg tvímælalaust rétt hjá honum að það er full ástæða til þess að fresta þessu máli hið minnsta fram á haustið og reyna að koma öllum þeim upplýsingum að sem eru nauðsynlegar. Hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir sagði hér í kvöldfréttum Stöðvar 2 í gær að það væri búið að svara öllum spurningum. Öllum spurningum hafi verið svarað frammi fyrir nefndinni og í nefndarvinnunni, og hér væru Miðflokksmenn bara að tefja umræður. Og þetta eru náttúrulega alveg makalaus rök, herra forseti, að setja þetta fram með þessum hætti vegna þess að það er bara fjölmörgum spurningum ósvarað. Og eins og hv. þingmaður nefndi hér réttilega, auðvitað hefur verkalýðshreyfingin áhyggjur af þessu máli. Hún hefur lýst því yfir í sérstakri umsögn að hún hafi miklar áhyggjur af þessu máli. Þetta varðar hag heimilanna og verkalýðshreyfingin ber nú hag heimilanna fyrir brjósti, og þetta geti haft áhrif á kjarasamninga og svo framvegis ef að sýnt þykir að raforka muni hækka hér umtalsvert, sem hún mun gera þegar að sæstrengur verður lagður. En það þarf nú ekki einu sinni það til vegna þess að þessi orkupakki hann leggur það til og gerir það að verkum að það þarf að hækka gjald eftirlitsgjald á orkuframleiðendur 1,45%, og þeir hafa lýst því yfir, og það kemur fram í umsögnum þessara fyrirtækja sem voru lögð fyrir nefndina, að það muni fara beint út í verðlagið. Og það er ekkert verið að fela það fyrir almenningi. Það stendur svart á hvítu í þessum umsögnum að þessar hækkanir muni fara beint út í verðlagið og hækka þá vísitölu og lán heimilanna og svo framvegis. Þannig að auðvitað er það fullkomlega rétt hjá hv. þingmanni að það verður að staldra við, það verður að fara með málið með þeim hætti að það liggi allar upplýsingar fyrir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er þannig að þegar ég fór að hugleiða efni þessara ræðu minnar, þá stóð eiginlega valið tvennt. Það var annars vegar að fara yfir gaumgæfilega þau áhrif sem að innleiðing 3. orkupakkans gætu haft í framtíðinni varðandi uppskipti á Landsvirkjun. Og þetta atriði mun ég örugglega taka fyrir í ræðu, en það var hins vegar annað sem að ekki síst núna í ljósi þeirrar umræðu sem átt hefur sér stað hér í kvöld og nótt, að það eru hins vegar, það er kynningin á þessu máli. Kynningin sérstaklega gagnvart almenningi og gagnvart öðrum haghöfum eða hagsmunaaðilum eins og fyrirtækjum, eins og garðyrkjubændum og svo framvegis. Og það er þannig að því að hv. þingmaður Birgir Þórarinsson vitnaði í orð formanns utanríkismálanefndar að öllum spurningum hefði verið svarað, þá er það nú samt þannig að sá sem hér stendur er búinn að leggja fram nokkrar spurningar sem ekki hafa fengist svör við. Og þessar spurningar sem undirritaður lagði fram lúta að kostnaði utanríkisráðuneytisins vegna innleiðingar orkupakka 3. Vegna þess að eins og við vitum öll, það varð uppi fótur og fit
í utanríkisráðuneytinu og menn flugu hingað heim erlendum sérfræðingi, Íslandsvini sérstökum, sem var sendur hingað til Íslands til að ræða okkur með Evrópusambandinu. Ég sem sagt búinn að leggja fram fyrirspurn það hvað kostnaður hefur orðið af sem sagt innleiðingu þessa pakka, af álitsgerðum innlendum og erlendum og hvernig þessi kostnaður skiptist og síðan af almennum kynningarkostnaði. Og nú það þannig að eins og allir vita þá hefur hæstv. Utanríkisráðherra ferðast nokkuð landið til þess að kynna þetta mál. En hann hefur verið að kynna þetta mál nánast eingöngu ef ég þekki það rétt, fyrir innmúruðum og innvígðum sjálfstæðismönnum. Þannig að í sjálfu sér ekki gott að henda reiður á því hvort að ráðherrann hæstvirtur var að kynna orkupakka 3 eða utanríkisráðherrann sjálfan. Svona bara í ljósi ástandsins innanflokks í Sjálfstæðisflokknum. Þetta vitum við ekki og þess vegna fannst mér óhjákvæmilegt að leggja fram fyrirspurn það hvað til dæmis þessi kynningar ferðalög utanríkisráðherrans landið til þess að kynna orkupakkann hefur kostað. Og það þannig að auðvitað verðum við að vita alla þætti þessa máls. Og þess vegna nauðsynlegt að komast að því, fyrir utan það að væntanlega kemur þá fram í svarinu við þessari fyrirspurn sem lögð hefur verið fram, einhverjar upplýsingar það hvernig þessari kynningu var háttað. Og við höfum verið að halda því fram hér, byggt bæði á tilfinningu og öðru, að kynning fyrir almenning hafi verið algjörlega ónóg. Og við sjáum það ekki síst á því hvernig almenningur sem sagt hvað hann veit þetta mál. Og auðvitað það skiljanlegt að fólk sem ekki innviklað í þetta mál, ef ég get orðað það þannig með leyfi forseta, skilji ekki til hlítar í hverju málið helst og hvað það snýst. Og ég verð að segja að það hefur líka komið í ljós að ýmsir hv. þingmenn hafa náttúrulega komið fram með þvílíkar yfirlýsingar í þessu máli að það mjög greinilegt að þar hafa menn ekki kynnt sér málið til hlítar og eiginlega í sumum tilfellum að litlu gagni. Það til vansa að innleiða mál af þessari stærðargráðu án þess að þjóðinni sem borgar brúsann og þetta bitnar á, ef ég get orðað það þannig, án þess að þjóðinni sé gert grein fyrir því hvað þetta mál snýst. Hver aðalatriði þess að málið sé kynnt til hlítar. Og þess vegna hljótum við að þurfa að krefjast þess og það kemur væntanlega í ljós þegar ég fæ þessu spurningu svarað frá utanríkisráðherra, að þá fáum við vonandi gleggri mynd af því hvernig þetta mál hefur verið kynnt fyrir almenningi og þá væntanlega jafnvel grundvöll til þess að við getum farið fram á það að meiri kynning fari fram. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni kærlega fyrir ræðuna sem var mjög góð vegna þess að hún kemur svolítið inn á þetta af hverju í ósköpunum allt þetta vantraust sem okkur Miðflokksmönnum hefur nú verið kennt að valda meira en nokkrum öðrum. En það einmitt vakti einnig athygli mína að utanríkisráðherra sem á nú kjördæmi hér á suðvesturhorninu, hann varði talsverðum tíma í það að ferðast innanlands til þess að kynna þennan orkupakka og einkum og sérlega var hann að hitta flokksbræður sína, flokksbundna sjálfstæðismenn sem
eru nú af þeim meiði að þeir sem eru í flokkastarfi og eru flokksbundnir eru nú gjarnan fólk sem fylgist mjög mikið með þjóðmálaumræðu og hefur jafnvel mjög sterkar skoðanir á stjórnmálum og af þeim sökum oft meira inn í þessum málum. Það er ekki eins og sé verið að kynna þetta þá fyrir fólki sem ekkert veit eða kynni sér lítið þessi mál, en hefur þó áhuga á því að fá kynningu ef boðið er upp á hana. Er það ekki bara svo að þetta mál hefur kannski vísvitandi ekki verið kynnt nægjanlega fyrir almenningi í ljósi þess hversu gríðarlega stórt og mikilsvert það íslenskum borgurum? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, jú, hv. þingmaður, það er þannig, og ekki síst vegna þess að það kom jú fram hér fyrr í kvöld að 63% þeirra sem afstöðu taka til þessa orkupakka eru á mótorunum. Og ég held ég muni það rétt að það hefði komið fram hjá, ég held, formanni utanríkismálanefndar, háttvirtum, það verður þá bara leiðrétt við mig, sú staðhæfing eða skoðun að eftir því sem menn hafi kynnt sér þennan pakka meira, þeim mun betur lítist þeim á hann. Mér minnir að ég hafi heyrt eitthvað slíkt. Og þá hlýtur maður að spyrja, er þá ekki akkur fyrir stjórnvöld og er þá ekki akkur fyrir stjórnmálamenn að kynna þetta mál vel fyrir almenningi til þess að fá þá jákvæðari sýn almennings, jákvæðari afstöðu til málsins, ef að það er þannig að þeir sem að vita meir málið heldur en aðrir eru jákvæðari gagnvart málinu. Og þegar maður heyrir líka eitthvað svona, þeir sem hafa kynnt sér þetta mál vel, þeim líst betur á það, en þá snýr maður málinu við og segir, bíddu, og hverjum er það að kenna að fólk veit lítið málið? Það er ekki ætlast til þess að þó að það sé náttúrulega mikið upplýsingagildi og jafnvel skemmtigildi á köflum í því fólkið að fylgjast með umræðu eins og hér hefur staðið í nokkur dægur. Og það er alveg næsta víst og að þeir sem hafa fylgst með henni, að þeir hafa öðlast meiri þekkingu á málinu. Og þetta segi ég nú bara vegna þess í mikilli einlægni, vegna þess að við höfum náttúrulega sjálf verið að kynnast málinu betur með því að fara vel yfir þetta hér í salnum. Og hvers vegna í ósköpunum leggja þá menn ekki á það áherslu að kynna málið með nokkrum sóma fyrir almenningi? Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég verð að segja það að þessar tölur eru náttúrulega nokkuð sláandi, ekki síst í ljósi þess að fylgi þeirra flokka sem eru fylgjandi þessum pakka, ef við lítum á kjörfylgi, þá er það umtalsvert meira en sem þessu nemur, þessum 63%. Þannig að þetta er eins og fyrrum þingmaður Ögmundur Jónasson sagði, þetta er mál greinilega sem gengur þvert á flokka og flokkpólitískar skoðanir. Og það vekur athygli þessi 63% tala, en einnig vekur athygli 70% tala. 70% þeirra sem komu fyrir hv. utanríkismálanefnd var mótfallin innleiðingu pakkans eins og hann kom þeim fyrir sjónir. Og maður verður að spyrja sig að því að þeir sem töldu sig hafa kynnt sér pakkan mjög vel voru jákvæðari. En hvaða gögn hefur fólk haft í höndunum til þess að kynna sér pakkan mjög vel? Hefur pakkinn verið kynntur fyrir fólki og hefur hann verið kynntur fyrir fólki á þann hátt sem við hefum upplifað
kynningu þeirra sem eru fylgismenn pakkans hér á Alþingi. Við höfum nú aldeilis gert athugasemd við þá kynningu. Hefur það verið mjög góð kynning? Hefur hún verið djúp eða hafa gögn verið greind eða rýnd á þann hátt að við getum sagt að sómi sé að? Mig langar til að spyrja hv. þingmann að því í hverju hann telji að þessi kynning þeirra sem að tjáðu sig í þessari könnun, í hverju hún hafi falist og hvort að hún hafi einhverju leyti verið af hálfu opinberra aðila. Svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, ég verð að segja, hv. þingmaður, að ég leyfi mér að efast það. Og þetta segi ég líka vegna þess að það hefur komið í ljós, eða við höfum haldið því fram í þessari umræðu, gagnstætt því sem að ýmsir aðrir hafa haldið fram, að þá segjum við þetta mál er flókið. Það er flókið að taka afstöðu til þessa máls. Og það kannski sýnir sig best í því að þeir lögspekingar á Íslandi sem mest eiga vita mál af þessum toga eru ekki sammála. Þeir eru ekki á einu máli hvernig þetta mál er vaxið. Þeir eru ekki á einu máli áhrif þess. Þeir eru ekki á einu máli stjórnskipuleg áhrif og svo framvegis. Og þá segir maður, ef að það er svo að fremstu sérfræðingar þjóðarinnar eru ekki á einu máli, stjórnmálamenn augljóslega ekki á einu máli og halda fram mjög andstæðum rökum, eða það er að vísa ekki mjög mörg rök sem hafa komið úr ranni þeirra sem aðhyllast þennan pakka, heldur hefur orðræðan verið mest svona þá sem eru að ræða á móti þeim, ekki sem sagt málið sjálft. En engu að síður þá er uppi ágreiningur náttúrulega mikill í pólitískum flokkum. Síðan vitum við það, samkvæmt upplýsingum sem okkur hafa borist, við vitum náttúrulega þessa kynningu sem var kynnt hér í kvöld, við vitum það að í nánast öllum stjórnmálaflokkum, líka samfylkingarflokkunum, er andstaða meiri heldur en jákvæðni gagnvart þessum pakka. Og þá komum við enn að þessari spurningu. Hvers vegna eru stjórnvöld að troða þessu í gegnum Alþingi á methraða, í flaustri og í andstöðu við þjóðina? Ef þetta væri markaðsherferð, þá væri hún það misheppnaðasta sem að maður hefði nokkurn tíma séð, ekki satt? Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir ræðu sína. Það er auðvitað áhugavert að sjá og upplifa það að utanríkisráðherra, hæstvirtur, hið minnsta, virðist hafa, þó hann hafi vissulega átt fundi með kommissar orkumála hjá Evrópusambandinu og í kjölfarið birt frétt á heimasíðu utanríkisráðuneytisins meintan sameiginlegan skilning sem átti að vera einn af fyrirvörunum sem voru kokkaðir upp hér á handahlaupum. En þá virðist hið minnsta hvað Sjálfstæðisflokkinn varðar, en það eru auðvitað báðir þeir ráðherrar sem fara fyrir þeim málum sem að búa til svokallaða þriðja orkupakka. Hjá þessum tveimur ráðherrum þá upplifir maður það sem svo að það hafi farið meiri tími og orka í að sannfæra eigin bakland að þetta sleppi nú allt í horn, heldur en orkan sem fór í að tryggja að allir þeirri varúð væri gætt sem tilhlýðileg er í málinu og að menn svona nýttu það svigrúm sem EES-samningurinn gefur okkur til að senda mál tilbaka til sameiginlegu EES-nefndarinnar.
Hvernig lítur þetta út gagnvart velkomnir á svæðið, herra menn? Hvernig lítur þetta út gagnvart hv. þingmanni að svona mikil áhersla hafi verið lögð á innri kynningu í staðinn fyrir að ræða málin við fulltrúa Evrópusambandsins? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta er öndvegis spurning sem að hv. þingmaður lagði hér fyrir mig og ég þakka fyrir hana. Ég hef á tilfinningunni, hv. þingmaður, að ráðherrarnir tveir sem að þetta mál bera fram að mestu leyti, að drjúgur tími þeirra hafi farið í að sannfæra þingflokkinn sinn. Og svo er að heyra á ýmsum þingmönnum Sjálfstæðisflokksins að það er að heyra að það hefur staðið sko bunan upp úr hverjum á fætur öðrum sem sögðu: ja, ég var algjörlega á móti þessu máli en nú er ég frelsaður. Við vitum ekki hvernig það fór fram, en það hefur allavega virðist vera að fara mikil orka hjá forystumönnum ríkisstjórnarinnar bara í þetta eigum við orða það á íslensku að lemja liði saman þannig að það gangi í takt. Og þegar öll þessi orka er farin bara í það að lemja liði saman svo það gangi í takt, að sinna innvígðum og innmúruðum trúnaðarmönnum hér á hvar um landið, þá er kannski engin orka eftir til þess að sinna almenningi í landinu, jafnvel ekki almennum flokksmönnum í hverjum og einum flokki. Og þetta á kannski heldur ekki við sko Vinstri græn, hver við höfum verið í stappi hér við og orðaskaki hér í þinginu vegna þess að þeir vilja markaðsvæða orkulindindar. Eða þá Framsóknarflokkinn sem er í smekkbuxum og nýjum skóm og með álíndan hártopp og belti og axlabönd. Það virðist ekki duga heldur fyrir til þess að Framsóknarflokkinn, öll þessi lýsing vegna þess að meiripartur hans flokksmanna virðist vera þvera á móti þessum pakka. Þannig eins og ég segi, það er búin að fara mikil orka í bara nánasta baklandið, bara til þess að halda ríkisstjórninni í sjálfu sér á kili, og þá er ekki mikil orka eftir í alla aðra. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir svarið. Þetta er nú einmitt svona það sem getur, það tekur á og er tímafrekt að smala villiköttum eins og fyrrverandi forsætisráðherra lýsti því í ríkisstjórninni 2009–2013. Það er nú mjög fjarri því að ég ætla að líkja þeirri kattasmjörun saman við það sem á sér stað hjá stjórnarflokkunum núna og aldrei myndi ég lýsa þingflokki Sjálfstæðisflokksins með þeim hætti. Þar er reynslan og aginn það mikil að menn haga sér ekki með þeim hætti. En einmitt þess vegna er þetta svo athyglivert hvernig mál þróuðust þar innandyra frá því að stór hópur þingmanna væri alveg þver í málinu og hafi fyndið því allt til foráttu yfir í það að drjúgur hópur, að því er virðist, skrifaði sömu greinina með nokkrum smávægilegum breytingum en efnislega sömu greinina sem virtist hafa það hlutverk að vera svona haldreipi þegar kom að rökræðum við eigin bakland til að vísa í, eða hanga í réttara sagt, grípa til. Ég hef ekki haft á tilfinninguna að það sé mikil sannfæring í þingflokki Sjálfstæðisflokksins hið minnsta fyrir því að málið sé gott eins og það er. En menn láta það yfir sig ganga, það er eins og gengur. En það sem er ákvað að spyrja hæstvirtan þingmann út í, Þorstein Sæmundsson, er að því nú er hann kunnugur staðháttum frá fyrri tíð inn í Framsóknarflokknum
og mér hefur þótt svo athyglisverður snúningur þess þingflokks í þessu máli frá því að vera í heild sinni þvert á móti yfir í það að vera algjörlega grjótharður með. Á svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þetta er mjög athyglisverð skýring. Svona einfalt sagt, svo ég klári nú Sjálfstæðisflokkinn fyrst, verandi utanbúðarmaður og ekki þekkjandi vel til, þá fannst mér alltaf að sinnaskipti þessara þingmanna sem voru alveg þverir á móti yfir í það að vera harðir með, þetta myndi mér svona eiginlega svona áður og eftirmynd af auglýsingu fyrir flösusjampó. Að menn voru svona frekar fúlir og upplitslitlir áður en þeir prófuðu eitthvað nýtt sjampó sem að kláraði flösuna og síðan gengum menn borginmannlegir á eftir. Þetta myndi mér svolítið á það. Hvað Framsóknarflokkinn varðar, þá hefur mér virst, og ekki bara hefur mér virst, ég hef sannfæringu fyrir því, að núverandi forysta flokksins er hvorki stefnuföst né með svona miklar hugsjónir í farteskinu eða mikla sannfæringu. Þannig að þessi lýsing sem ég beitti hér held ég í fyrrakvöld og reytti nú einn eða sem þetta hv. þingmann þess flokks til reiði, þar sem ég sagði að flokkurinn hefði verið og væri í þessu máli eins og hundur sem elti skottið á sér, þá held ég að ég lýsi því, ég held ég eigi ekki betri lýsingu. Og ég segi líka þetta með fyrirvarum það að það virðist vera að hundurinn hafi staðnæmst á einhverjum ákveðnum stað, en það er ekki búið að greiða atkvæði þetta mál, þannig að við vitum ekkert hvort að þetta kemur til með að breytast. En það er þannig að í sjálfu sér var kannski eitthvað tvennt sem breytti og gáum að það er líka bara verið að vinna í þingflokknum. Að þetta breyttist með einhverjum tveimur svona pislum sem að formaður flokksins birti. Fyrst það að það væri nú ekki búið að ræða þetta nógu vel við þjóðina. Það hefur ekki breyst ennþá. Og þetta átti að vera einhver varnaðarorð og einhverjir hafa örugglega haldið og baklandið, já, nú á eitthvað að gera, en svo bara dó það út og menn sögðu, já, við bara gerum þetta. Þannig að þetta kannski lýsir bara tilvist þess flokks þessar myndir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég ætla hér að halda áfram enn sinn með ræður sem ég ætla að skilgreina undir flokkinn og hvað svo. Það er að segja það hvaða áhrif innleiðing 3. orkupakkans hefur annars vegar núna strax við innleiðingu, gangi hún eftir, og síðan aftur við þegar sæstrengur hefur verið lagður. Mig langar til þess að vekja athygli á sjónarmiðum umsögn Landssambands bakarameistara. Núna er ég í rauninni að fara í gegnum þann hluta sem snýr að áhyggjum markaðsaðila af verðþróun og markaðsaðstæðum heilt yfir hvað rekstrarskilyrði varðar. Það er Landssamband bakarameistara sendi hv. utanríkismálanefnd ítarlega umsögn tvískipta, annars vegar samantekin sjónarmið og hins vegar svona lengri greinargerð sem er mjög áhugavert að lesa í gegnum, og það þarf enginn að velkjast í vafa áhyggjur þessara hagsmunasamtaka af starfsskilyrðum bakaría á landinu. Ég ætla að fá, með leyfi forseta, að vitna hér stuttlega til ákveðinna atriða í umsögninni, þar sem Landssamband bakarameistara byrjar á því að lýsa svona þeim áhrifum sem 2003 gildistökunni á raforkulögum, hver áhrif þeirra voru, og með leyfi forseta þá segir hér: við breytingar á orkulögum var þeim samningum einhliða rift, það er sem sagt samningum ódýrara rafmagn á álagsminni tímum sem að bakarí höfðu notið fram að því.
Við breytingu á orkulögum var þeim samningum einhliða rift og við það hækkaði raforkuverð til bakaría allt að 50% og laskaði starfsumhverfi og dró verulega úr samkeppnishæfni þar sem hækkunin óhjákvæmilega hækkaði vöruverð. Þessi ákvörðun á breytingu raforkuverðs var andstætt vilja stjórnvalda á þeim tíma að lækka verð á matvælum og hvatningu orkusala til að koma til móts við óskir bakara að leita leiða til að lækka orkuverð. Staðhæfingar stjórnvalda síðustu misseri að þessi breyting með markaðsvæðingu íslensks orkumarkaðar hafi leitt til lægra raforkuverðs eru rangar. Í þessu samhengi hægt að benda á 5–8% hækkun á milli áranna 2015 til 2016. Og Landssamband bakarameistara heldur áfram: Þriðji orkupakkinn snýr einna helsta flutningi og sölu raforku á milli landa. Á það hefur verið bent að með innleiðingu tilskipunarinnar muni það hafa lítil sem engin áhrif hér á landi þar sem Ísland sé með einangrað raforkukerfi sem ekki tengt við Evrópu. Sú einangrun engin trygging fyrir því að Ísland muni ekki tengjast innri orkumarkaðinum í framtíðinni með lagningu sæstrengs. Með lagningu sæstrengs ljóst að innleidd yrðu ný markaðslögmál sem mundu að óbreyttu hækka raforkuverð umtalsvert. Í því samhengi vert að benda á niðurstöðu starfshóps iðnaðarráðherra frá árinu 2016 sem var meðal annars falið að greina þjóðhagsleg áhrif af lagningu sæstrengs. Niðurstöðurnar voru meðal annars þær að með lagningu sæstrengs myndi raforkuverð á Íslandi hækka umtalsvert. Ég endurtek, hækka umtalsvert. Í skýrslunni tekið fram að meira en helmingur þeirrar kostnaðarhækkunar sem kæmi til yrði borinn af þeim hópum sem eru stærstu raforkunotendur fyrir utan heimili og stóriðju. Raforkuverð til iðnaðar, annars en stóriðju, myndi samkvæmt útreikningunum hækka helming. Það munar það hjá fyrirtækjum sem nota drjúgt rafmagn. Og Landssamband bakarameistara endar umsögn sína á því að segja: Landssamband bakarameistara telur að innleiðing þriðja orkupakkans muni leiða til hækkunar á raforkuverði og þar af leiðandi veikja samkeppnisstöðu bakara sem og íslenskri iðnaðar. Því leggst Landssamband bakarameistara alfarið gegn því að þriðji orkupakkinn verði innleiddur á Íslandi. Eins og sjá má á mér þá þykir mér snúðar og annað krúðir í gott og ég ber hagsmuni bakarastéttarinnar fyrir brjósti og ég veit að fleiri gera það hér inni. Og ég held að við verðum auðvitað að hlusta af svona bærilega mikilli sanngirni á sjónarmið stétta og hópa sem eiga mikla hagsmuni undir í þessu máli og Landssamband bakarameistara talar hér mjög skýrt þá hættu sem þeir telja vofa yfir eigin samkeppnisstöðu á þeim markaði sem þeir starfa á. Svo áttar að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir ræðuna. Mér finnst hv. þingmaður koma inn á mjög mikilvæga punkta hér. Við erum að tala svona þessar vinnandi stéttir. Umsagnir frá þessum venjulega Íslendingi, það er að segja þeim sem að vinnur og þessum aðilum sem að reka lítil og meðalstór fyrirtæki sem burðarásinn í efnahag Íslands. Burðarásinn. Það eru þessir aðilar. Og hér fyrr í morgun hélt hv. þingmaður aðra ræðu sem að fjallaði að meginefnu til umsögn Félags garðyrkjubænda. Ég átti sjálfur samtal við garðyrkjubónda þar sem að ég kem nú frá svæði sem er það sem kallað heitt svæði og það er talsverð ylrækt. Og ég ræddi þar við bónda sem að notar lýsingu í sinni ylrækt en mjög lítið kannski miðað við aðra sökum þess hvað hann ræktar. Hann borgar heimilistaxta af því að hann er ekki nógu stór notandi.
heimilistaxta. Og í hans tilfelli raforkan 40% af heildarkostnaði við framleiðslu á því sem hann ræktar. En þeir sem eru stærri notendur og nota lýsingu mjög mikið eru að borga að mér skilst 20% af framleiðslukostnaði í raforku. Það að segja fyrir orkuna, dreifingu og flutning. Og mér langar til að varpa því svona til hv. þingmanns hvort hann telji ekki, þar sem ég veit að hann þekkir vel til rekstrarumhverfis fyrirtækja, að þetta sé nokkuð hátt hlutfall kostnaðar og hvort það megi við að bæta í. Á svararandsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Já, það auðvitað þannig ef að aðilar sem standa í fyrirtækjarekstri og horfa til þess að útgjaldapóstur sem liggur á bilinu 20–40% af heildarútgjöldum geti hækkað alltaf helming, þá ekki líklegt að mönnum sé rótt á meðan slík breyting á rekstrarumhverfi gengur yfir. Og það nú líklegt að það sé til þess að fara í langleiðina með að slá marga af, myndi ég halda. Því að það auðvitað þannig að það ekki á vísan að róa með að menn geti velt út í verðlagið kostnaðarauka eins og þarna að ræða. Það eru bara ekki allir sem standi í þannig rekstri sem eins og sá sem að við þingmenn stöndum hér að einhverju marki í tengslum við skattheimtu og ákvörðun þar að þegar vantar eitthvað í budduna þá seilast menn bara til þess að hækka skattana. Þannig virkar það ekki í almennum rekstri almenns fyrirtækis. Þegar þú ert með útgjaldapóst sem að sögulega séð eins og ég segi 20–40% heildarútgjöldum og menn sjá fram á verulega hækkun, þá það bara högg á reksturinn sem að skiptir gríðarlegu máli. Og menn ekki að taka því einhverju léttúð umræðum slíkt og segja bara í þessum pakka ekki neitt. Þetta hefur bara ekki áhrif á neitt. Þetta mun sennilega bara lækka raforkuverð, segja grínárarnir. Þetta auðvitað ekki boðleg umræða og ég held að aðilinn sem að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson vísar til þarna, sem að finnur sig í þeirri stöðu að vera með 40% af útgjöldum sínum tengdum ylræktinni til raforkukaupa, þeim rekstraraðila hlýtur að vera mjög, mjög órótt með þá innleiðingu sem hér yfirvofandi og þá breytingu á rekstrarumhverfi sem honum verður boðið upp á í kjölfarið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta leiðir hugann þá að því sem eru afleiður af þessu. Ef að þetta hefur þau áhrif, það að segja hækkunin á raforkuverðinu, að fyrirtæki í þessum rekstri muni leggja upp laupana, hvort sem að það eru nú bakarar sem að hætta að baka brauð eða garðyrkjumenn hætta að rækta grænmeti, þá hefur það þau áhrif að við þurfum nú einhvern veginn að fá vöruna samt sem áður. Og þá svarið við því eins og Evrópusinnarnir halda að það sé bara best að flytja þetta inn og þeir sem ekki geta framleitt hér, þeir bara verða deyja. Við flytjum þetta bara inn frá Evrópu, þar sem að markaðurinn er. Hvaða áhrif hefur slíkt á kolefnisspor og hvar á svo að afla gjaldeyristekna fyrir slíku? Þetta svona leiðir mann að þeirri hugsun að fólk sjái bara ekki heildarsamhengi hlutanna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Þetta nú því miður oft hin svona ískalda staðreynd sem blasir við þegar menn eru að tengja svona þessa raunheima okkar við umræðan umhverfismál. Þá fer ekki saman hljóð og mynd. Það sem gerist auðvitað ef að innlendir framleiðendur lyppast niður í breyttu rekstrarumhverfi, þá gerir það ekkert annað en að það eykur innflutning með tilheyrandi
kolefnisspori og öllu sem því fylgir. Það virðist ekki, bara nú minni ég á það sem ég sagði hér fyrr í kvöld eða fyrr í morgun, að samtök eins og Landvernd sendi ekki einu sinni umsögn þriðja orkupakkann og engin samtök af svona svipaðrar gerðar. Þannig að ég held að menn séu bara ekkert að hugsa þetta á neinu svona leveli málsins, ef svo má segja, að þetta séu afleidd áhrif. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og mig langar hér aðeins að koma inn á þessar greinar sem að sjálfstæðismenn hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa verið að skrifa núna, bæði í gær og í dag. Nú birtist ný grein í Fréttablaðinu í dag eftir Vilhjálm Árnason, hv. þingmann Sjálfstæðisflokksins, þar sem hann heldur áfram á sömu braut og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir gerði hér í grein í Morgunblaðinu í gær, á þá veru að það væri svo mikið hagur í því að innleiða þennan orkupakka vegna þess að þetta væri svo mikið neytendavernd og eins og í grein hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar segir að hann er að fjalla hér um orkupakkann, með leyfi forseta: reglur hans leiða til aukinnar neytendaverndar og stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila sem alla jafna stuðlar að lægra verði. Þetta er nánast orðbreytt sama setning og í grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur í Morgunblaðinu í gær. Og nú hef ég sagt frá því hér í ræðu hér fyrr í þessari umræðu að það eru upplýsingar frá Eflu verkfræðistofu þess efnis að það séu 370 heimili sem skiptu söluaðila, og það er neytendaverndin á lægra verði sem er að tala um, skiptu söluaðila árið 2017 af 140.000, herra forseti. Það er sem sagt 0,3% heimila í landinu sem er að nýta sér þessa svokölluðu neytendavernd sem er svo rík í þessum orkupakka að áliti þessa hv. þingmanna. Og ég langar að spyrja hv. þingmann að því, er þetta ekki farið að vera bara ámælisleg framsetning af hálfu þingmanna Sjálfstæðisflokksins og villandi málflutningur? Á svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég verð því að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið og ég verð að segja að ég held að þarna séu menn farnir að mála mynd sem er ekki raunveruleg miðað við efnisatriði málsins. Ég skaust nú bara hérna í hliðarherbergið og sótti þingsályktunartillöguna eins og hún liggur fyrir. Ég fletti nú ekki í gegnum nefndarálitið, en hvað rökstuðning varðar þá hefur bunan staðið hér upp úr stuðningsmönnum innleiðingarinnar þess efnis að það séu svo mikil neytendavernd og svo mikið gegnsæi sem menn fá með innleiðingu þessa frumvarps að menn þurfi ekki að hafa neinar áhyggjur af því sem eftir er sem skiptir engu máli. En greinargerðin, hún er einar 17 síður og ég renndi nú bara í gegnum millifyrirsagnir. Það var nú ekki ítarlegri greining á þessum stutta tíma sem hv. þingmaður var hér í andsvari við mig. En mér sýnist ekki ein einasta millifyrirsögn, og er nú nóg að þeim á þessum 15-17 blaðsíðum. Engin þeirra innifelur orðin gegnsæi eða neytendavernd. Engin. Þannig að það er fátt sem bendir til þess að hæstv. utanríkisráðherra hafi þótt ástæða til þess að hafa einhver sjónarmið sem sneru að gegnsæi og neytendavernd í forgrunni við framlagningu gagna málsins.
og ég á nú vissulega, ég á eftir að skoða þetta, ég hugsaði nú ekki þetta atriði fyrr en hv. þingmaður hóf andsvar sitt. Þannig að ég á eftir, þetta verður að vera með því fyrirvara, ég á eftir að lesa mig í gegnum allan texta greinargerðarinnar aftur. En svona við snögga yfirferð þá virðist lítið hafi verið gert með gegnsæi og neytendavernd upp í utanríkisráðuneyti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tel þetta vera mjög athyglisvert að gegnsæið og neytendaverndin skuli ekki vera nefnd á nafn í þessari þingsályktunartillögu, en hins vegar halda hv. þingmenn þessu á lofti eins og þetta sé gríðarlega mikilvægt atriði hér í þessu öllu saman og innleiðingu þessa orkupakka. En kannski kjarni málsins þessi að hér höfum við 2 hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins halda hér fram staðreyndum og reyndar fleiri þingmenn. Ég hjó sérstaklega eftir því að formaður utanríkismálanefndar Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir hélt þessu mjög á lofti, bæði í fjölmiðlum og í nefndinni, að það væri neytendaverndin væri svo rík að það væri hægt að skipta um orkusala. Og svo sjáum við það að það er 0,3% heimila í landinu sem nýta sér þetta úrræði, sem þýðir það náttúrulega að það er engin ávinningur að þessu að skipta um orkusala. Þannig að ég held að menn verði nú að átta sig á því að þeir verða nú að koma fram með heiðarlegum hætti þegar þeir eru að rökstyðja mál sitt og gagnrýna þá aðra í leiðinni. Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörk. Það svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, til að bæta fyrir allar yfirkeyrslur í tíma skal ég tala örlítið styttra í þessu andsvari mínu. Svona í annarri yfirferð sem var aftur auðvitað svona snöggur lestur hér úti í sal á meðan þingmaður hv. Birgir Þórarinsson var í andsvari, þá komst ég engu nær það að finna upplýsingar sérstakar upplýsingar gegnsæi eða neytendavernd í tillögu til þingsályktunar sem framlögð hér í þessu máli frá utanríkisráðherra. Þannig að þetta er auðvitað hlutur sem ég held að sé nauðsynlegt fyrir okkur að reyna að átta okkur á hvort að þessi sjónarmið gegnsæi og neytendavernd hafi fundist á sama tíma og þingmenn stjórnarflokkanna voru að leita fyrirvörunum hérna í öllum hliðarherbyggjum í miklu paniki fyrir 2 sólarhringum rúmu síðan. En ég ætla ekki að hafa fleiri orð þetta í bili. Að lokum veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir hans ágætu ræðu hér áðan. Hann var að tala umsagnir og nefndi umsögn Landssambands bakarameistara og ætla að beina spurningu minni til hans varðandi einmitt þessar umsagnir. Af því ég renndi nú yfir þessar umsagnir svona hérna fyrir nokkrum dögum síðan og svona brá mér inn í efni sumra þeirra en þó ekki allra og ég kannski ætla ekki að fullyrða afstöðu hvers umsagn aðallega fyrir sig. En það má svona í grófum dráttum skipta þessum umsögnum í 4 flokka, þar að segja einstaklingar sem eru fjölmargir og allflestar eða langflestar umsagnir einstaklinga í þessu máli eru neikvæðar og afar neikvæðar, sumar hverjar. Nú síðan eru það raforkutengt fyrirtæki sem mörg hver eru opinber en þó ekki öll og þar skiptist það í 2 hópa. Varðandi opinber raforkufyrirtæki þá eru yfirleitt fremur jákvæð. Síðan má segja að það séu stofnanir, oft á vegum ríkisins, þó nokkuð margar og flestar eru þær jákvæðar út í þetta frumvarp sem við ræðum hér og loks má ræðum sveitarfélög sem eru þarna nokkur og þau gjalda mikinn varhug
við þessu frumvarpi, mikinn, og þess vegna vil ég spyrja og beina spurningu til hv. þingmanns þetta, hvort að eins og með Landssamband bakarameistara, hvort að hann sjá einhverja svona tilhneigingu í þessum umsögnum, eitthvað frekar heldur en og hjá fleirum heldur en Landssambandi bakarameistara. Svara andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir andsvarið. Já, því ég held að það sé ekki hægt að svara því öðruvísi en játandi að tilhneigingin í umsögnunum í þá veru að svona, nú ætla ég að fara út á þunnan ísinn og leyfa mér að því ég hef ekki talið þetta, en svona raunhagkerfisfyrirtæki sem eru þau hafa áhyggjur af þessu að meirihluta til, held ég leyfi mér að segja, þau sem hafa ekki svona stofnanaígildi innifalið í sér. Sveitarfélögin eru mjög efins og ég held að það sé út á nándinni við þessi millistóru og litlu fyrirtæki sem eru alltumlíkjandi í sveitarfélögunum og svona kjarnaeining sveitarfélaganna og síðan aftur þessi tenging einstaklingana við sveitarfélögin. Ég held að þetta sé skýringin af svona þeir sem finna fyrir þessu á eigin skinni, mögulegum og þá fyrst og fremst áhyggjum af verðbreytingum. Þeir sem sjá fram á að finna fyrir þessu á eigin skinni, þeir hafa áhyggjur af þessari innleiðingu, en það er kannski frekar þeir sem standa ekki í beinum rekstri þar sem þetta er áberandi útgjaldaliður sem eru jákvæðir. En þessi greining mín er eflaust töluvert einfölduð, en ég held að breiðu línurnar liggi nokkurn veginn svona. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þegar maður les yfir umsagnir sveitarfélaganna, sem eru að minnsta kosti 5 sem ég sá, kannski fleiri, hugsanlega fleiri, þá er gegnumgangandi í þeirra umsögnum að þau vilja vera sannfærð að það sé tryggt að ekki sé valdframsal að ræða með innleiðingu orkupakkans. Þau gjalda varhug við því og telja líkur á að þetta leiði til hækkunar raforkuverðs. Það eru nokkur sveitarfélög sem telja það vera og telja líkur til hækkunar raforku og benda á mikilvægi orkuauðlindarinnar og þess að hún sé í höndum íslenskra aðila og Íslendinga. Og síðan segir líka að þeir telja ekki þennan orkupakka þjóna hagsmunum Íslands. Þess vegna spyr ég hv. þingmann að því hvort það sé einhver tilhneiging í þessum umsögnum, einmitt eins og hann kom inn á, að það sé einungis opinberar stofnanir, og ef það er rétt að það sé einungis opinberar stofnanir sem eru jákvæðar út í þennan pakka, en einstaklingar, sveitarfélög jafnvel og fyrirtæki gjalda varhug við því. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég held að þetta liggi nokkurn veginn svona með mjög ónákvæmri talningu, að það er að hagsmunasamtök, ég tala samtök atvinnulífsins, samtök verslunar og þjónustu og þess háttar aðilar virðast gegnumgangandi vera jákvæðir gagnvart þessu. Það kom mér á óvart að samtök iðnaðarins voru jákvæð gagnvart þessu. Ég er ekki viss að félagsmenn samtaka iðnaðarins séu gegnumgangandi lukkulegir og við verðum að
svona reikna með því að við leggjum við hlustir og hlustum á þessi svona kjarnafélög sem eru hérna úti á örkinni, sem eru að standa í rekstri, hvort sem það eru millistór, lítil fyrirtæki, einstaklingar, því að þarna brennur, þessir aðilar finna fyrir þeim breytingum sem eru í vændum. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. Forseti. Ég ætla að halda hér stutta ræðu sem tengist nú efni fundarins, en henni er svona helst ætlað að kannski spara tíma sem annars hefur farið í fundarstjórn. Mig langar til að ræða hér aðeins störf þingsins og málaskrána og forgangsröðun verkefna hér í þinginu. Við erum að eyða hér ansi miklum tíma og honum er ekki illa varið tímanum sem slíkum í það að ræða þetta mál. Þörfin á því að ræða málið er augljóslega brýn og hér snerta menn á nýjum málum og nýjum vinklum varðandi þetta mál í, að ég leyfi mér að segja, hverri einustu ræðu. En hins vegar er kannski tímasetningin á umræðunni ekki alveg rétt að mínu áliti. Ég tel að í þjóðfélaginu nú séu brýn verkefni sem að bíða á meðan við sinnum þessari umræðu, og umræðinu sem að þetta mál þarf að fara fram. Það er að segja, hún getur ekki farið fram að fullu áður en búið er að snerta hér á ákveðnum hlutum. Og það er meðal annars að hér þarf að fara fram félagsfræðileg og hagfræðileg greining á áhrifum þessa máls. Það er að segja, hvaða áhrif mun þetta hafa á íslenskt samfélag þegar og ef þessi innleiðing á sér stað. Og við verðum að spyrja okkur að þeirri spurningu hvert mikilvægið er að koma orkupakka 3 í gegn á þessum tímapunkti. Það myndi hjálpa verulega, það myndi létta róðurinn hjá fylgismönnum orkupakkans að þoka þessu máli áfram ef að þeir myndu heyra það sem að hér hefur verið sagt. Það er að segja að koma nú með þessa greiningu, koma með lögfræðilega greiningu á álitamálunum, koma með lögfræðilega greiningu á því hvort að þessir fyrirvarar, ef þeir finnast, hvort að þeir haldi og hvort að þess séu einhver fordæmi að slíkir fyrirvarar hafi verið settir og á þá hafi reynt. Það hefur verið bent á fyrirvara sem að Noregur hefur sett fram, en þau rök hafa verið hrakin hér í fleiri en einni ræðu. Þeir hafa vissulega verið settir fram, en því bréfi frá Norðmönnum til sameiginlegu EES-nefndarinnar hefur ekki verið svarað, sem að bendir nú eiginlega á það að þessir fyrirvarar eigi ekki við. Og ég tel, hæstv. Forseti, að hér væri nær að eyða þessum síðustu dögum sem eftir eru af þinginu í að ræða gríðarlega mikilsverð mál fyrir samfélagið eins og fjármálaáætlun, samgönguáætlun, stefnu í flugmálum sem að við höfum ekki séð líta dagsins ljós þrátt fyrir fögur fyrirheit, heilbrigðisstefnu íslenska ríkisins, heildstætt mat á
umhverfis-, samfélagslegum og efnahagslegum áhrifum framkvæmdaáætlunar kerfisáætlunar í raforkumálum. Og mig langar til að dreipa aðeins á því að í allri þessari umræðu þá höfum við verið orðið varir við gríðarlegar mótsagnir hér hjá meðal annars utanríkisráðherra sem hefur gagnrýnt Miðflokkinn fyrir að standa hér og ræða þennan orkupakka, fyrir það að við séum að taka hér við einhverjum fyrirmælum frá norska Miðflokknum eða einhverjum öðrum Norðmönnum. Ég hef ekki orðið var við það. Það er að segja fyrir afskipti þeirra af innanríkismálum og okkar Íslendinga, það er að segja innleiðingu orkupakka 3. En á sama tíma hefur hæstv. Utanríkisráðherra ekki haft sömu áhyggjur og afskiptum sendiherra ESB á Íslandi sem hafa birst á opinberu síðu sambandsins þann 8.7. á síðasta ári, þar sem Michael Mann, fyrrnefndur sendiherra, heldur því fram að orkupakki 3 sé til hagsbóta fyrir Íslendinga. Hvað veldur þessu, hæstv. forseti? Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir ræðuna og að taka upp þá stöðu sem hér varðandi forgangsröðun mála og annað af því tagi. Það eru sannarlega ákaflega brýn mál sem hér bíða. Hann nefndi meðal annars fjármálaáætlun sem er náttúrulega knýjandi í ljósi breyttra forsendna frá því sem lagt var upp með. Nú heilbrigðisáætlun, hún bíður hér umræðu svo að dæmi séu tekin. Menn kannski minnast þess að Ríkisendurskoðun gerði leit að heilbrigðisáætlun fyrir landið og kom tómhent úr þeim leiðangri. Hún reyndist ekki fyrirfinnast. Þannig að það er auðvitað ákaflega brýnt að sú heilbrigðisáætlun sem hefur verið unnin fái umræðu hér. Staðan er sú, herra forseti, að við erum að ræða hérna mál, þennan 3. orkupakka, sem er algjörlega vanreifað af hálfu ríkisstjórnarinnar. Algjörlega. Við erum búin að sýna fram á það með málefnalegum hætti og ítarlega hér í okkar málflutningi, Miðflokksmenn, að þetta mál er á mörkum þess að geta talist þingtækt. Það vantar grundvallargögn í þessu máli. Það vantar lögfræðilega greiningu á þessari leið sem á að fara hér með þessum svokallaða fyrirvara sem gufaði upp skyndilega síðdegis upp úr klukkan 4, 15. maí síðastliðinn. Það vantar alla greiningu á reynslu Norðmanna og svo mætti áfram telja. Þannig, og menn sjá það líka af þeim greinum sem háttvirtir þingmenn eru að skrifa hérna, litlir svona einhverjir pistlar, og þá sjá menn það að menn eru að endurtaka hafa hver eftir öðrum það, fullyrða það gagnvart blaðalesendum að þessi orkupakki muni stuðla að lægra raforkuverð í landinu og annað eftir þessu. Menn sjá í hvaða ógöngum þetta mál er. Auðvitað væri ríkisstjórninni sæmst að taka þetta mál tilbaka og fresta þessu máli. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni kærlega fyrir andsvarið. Ég verð að segja það eins og er að ég gæti vart verið meira sammála. Málið er á mörkum þess að vera þingtækt til þess að kveða nú ekki fastar að orði. Hér vantar mikið upp á, eins og náttúrulega hefur orðið bersýnilegt í fjölmörgum ræðum hér og eins og hefur orðið bersýnilegt líka á viðbrögðum fólks hér út í samfélaginu. Fólk telur að hér sé verið að ganga mun lengra en hægt sé að gera og það er nú bara svo að þessi lögfræðilega greining sem hv. þingmaður kom inn á hér í andsvari sínu, eða andsvari hans, það er þess eðlis að það hafa lögfræðingar og fræðimenn gefið því gaum
að þessi leið sem valin að hún sé raunverulega ekki fær. Auðvitað passa þeir sig á því að blanda sér ekki í pólitíkina, það er að segja í stjórnmálin sem að fylgja umræðum svona mál. En ég tel að það sé alveg skýrt að þeir hafi lagt það fyrir að þessi ákvörðun, þessi leið, að hún sé vandkvæðum bundin og það sé bara hreinlega ekki hægt að óbreyttu að fara þessa leið, þrátt fyrir að ríkisstjórnin hafi nú valið að gera það bara samt. Og rökstuðningurinn sem að fylgir þessu, hann heldur bara ekki vatni, hæstv. Forseti. Við erum búin að sýna fram á það hér með efnislegum og málefnilegum rökum að þessi leið sú leið sem að hefði ekki átt að velja og hér höfum við rétt út sáttahönd og ég tek undir það með hv. þingmanni að ríkisstjórninni væri sæmst að taka málið aftur til sín og endurskoða hug sín í þessu máli. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það liggur við að maður finni til með háttvirtum stuðningsmönnum þessa máls. Þeir eru að skrifa þessa litla heimaritgerðir sínar hérna í blöðin. Má ég leyfa mér að vitna hér með leyfi forseta í grein eftir hv. þingmann Vilhjálm Árnason sem birtist í Fréttablaðinu í morgun. Og þar segir mér með leyfi forseta ákvarðanir ráðstöfun eða nýtingu og svo eru taldir upp orkugjafar verða áfram alfarið hjá Íslendingum. Ég ætla nú ekki að fjalla um alfarið í þessari setningu. En vil hins vegar benda á það að hér liggur fyrir ítarleg greinargerð, ítarleg lögfræðileg álitsgerð sem gerð af lögfræðilegum ráðunautum ríkisstjórnarinnar, hinum virtustu mönnum og traustustu og bestu sem að fjalla sérstaklega um það og í ítarlegu máli að ekki bara ráðstöfun og nýtingu íslenskra orkuauðlinda heldur líka skipulagi verði þannig komið fyrir að þessum orkupakkasamþykktum að erlendar stofnanir hafi að minnsta kosti, eins og það er orðað, að minnsta kosti óbein áhrif varðandi, eins og ég sagði, skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda íslensku þjóðarinnar. Á svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni aftur fyrir hans síðara andsvar. Já, þetta er nú svo að maður veit eiginlega ekki hvort maður á að gráta eða hlæja. Þetta er komið á þann punkt að við sjáum menn þráast við í þessu máli að halda því fram gegn betri vitund. Af því að nú þekki ég fólk persónulega sem hefur skrifað á þennan hátt, eins og tilvitnaðan hv. þingmann og hef unnið með honum í öðrum málum hér í nefndum og þinginu og þekki hann ekki nema af góðu einu. Og ég verð að segja það að þetta einhvern veginn hljómar í mín eyru eins og það sé búið að svona leggja niður línurnar fyrir fólk að þetta skuli keyrt í gegn. Hvað sem það kostar, það verði bara haldin þessi lína og þetta verði málflutningurinn, hvort sem að hann er eitthvað sem stenst skoðun eður ei, og þessu verði hreinlega troðið oní kokið á fólki. Og svo verður fólki væntanlega boðið upp á eftirrétt sem er hráakjötsmálið skömmu síðar. Það er að segja mál sem er nátengt þar sem að settir voru fyrirvarar við innleiðingu og þeir héldu ekki. Hvernig gengur þetta upp? Hvernig gengur upp að bjóða þjóðinni upp á þetta? Hæstv. forseti, mér er bara spurning. Andsvörum er lokið.
Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil gera hér að umtalsefni mjög athyglisverða grein nýlega sem birtist núna í DFF eftir Stefán Ólafsson, prófessor við Háskóla Íslands, þar sem hann er að ræða orkupakkana og yfirskrift greinarinnar er óheilla þróun frá orkupökkum. Og með leyfi forseta segir hann hér í greininni: í umræðum orkupakka 3 er oft sagt að hann skipti litlu máli á meðan ekki er lagður strengur til orkuútflutnings frá Íslandi til Evrópu. Síðan segir hann áfram: þetta er villandi málflutningur, og sem er athyglisvert orðalag í þessu. Orkupakki 3 er hluti af lengri tíma þróun skipanar orkumála sem einkum stefnir að aukinni markaðsvæðingu og einkavæðingu opinberra orkufyrirtækja. Þetta er meðal annars fært í þann búning að sé að ræða aukna samkeppni sem styrki stöðu heimila og fyrirtækja, sem eigi svo að koma fram í betri og ódýrari þjónustu. Sá hængur er þó á þessari stefnu Evrópusambandsins að einkum er að ræða gervisamkeppni sem mun litlum ábóta skila til neytenda. Verðhækkanir á orku til almennings eru líklegasta afleiðingin hér á landi. Og ég held að höfundur hafi hitt þarna nákvæmlega naglann á höfuð og það sem við höfum verið að ræða hér. Hann segir hér einkum er að ræða gervisamkeppni sem muni litlum ábóta skila til neytenda. Og það er nákvæmlega það sem hefur gerst hér á Íslandi. Og hér hafa þingmenn, stjórnarþingmenn, einkum og sér í lagi Sjálfstæðisflokksins, en einnig þingmenn á vegum Viðreisnar, ég nefni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur, sem haldið því hér á lofti að þessi virka samkeppni sé svo mikilvæg og neytendaverndin og felist í því að það verði lægra orkuverð til neytenda vegna þess að þeir geti skipt orkusala. Það er nákvæmlega það sem gerist í þessu. Það skilar nánast engum ábóta. Og það höfum við séð með skýrslu sem verkfræðistofan Efla hefur gert, það sem ég nefndi hér fyrir þessari umræðu, að af 140.000 heimilum sóttu 370 skiptu 370 orkusala eða 0,3%. Þannig að þetta er ekki að skila neinum ábóta, þetta er gervisamkeppni eins og greinarhöfundur Stefán Ólafsson prófessor nefnir réttilega í þessu. En síðan heldur hann áfram í þessari grein sem er mjög athyglisverð og með leyfi forseta segir hann: hins vegar mikil ágóða von falin í þeirri stefnu fyrir einkafjárfesta sem fá tækifæri til að eignast hlut í opinberum orkuveitum. Og það gerðist hér suður með sjó þegar að Hitaveita Suðurnesja, þegar hún var einkavædd. Nú þegar tilskipun Evrópusambandsins nýja skipan orkumála frá 1997 var innleidd í lög á Íslandi með raforkulögunum frá 2003 voru flestir forsvarsmenn raforkufyrirtækja landsins þeim andvígir. Helstu rökin gegn þeirri breyting voru þau að samlegðaráhrif myndu tapast, meðal annars með tvöfaldri yfirbyggingu orkufyrirtækja sem leiddi til aukins kostnaðar og hærra verðs fyrir notendur orkunnar. Og þetta gerðist nákvæmlega eins og til dæmis með Suður með sjó að þá var sama fyrirtækinu, Hitaveitu Suðurnesja, skipt í 2 fyrirtæki. Og það fól í för með sér aukinn kostnað sem að síðan bitnaði náttúrulega á neytendum og þeir báru þann kostnað. Nú síðan heldur greinarhöfundur áfram: fyrstu merki hinnar nýju skipanar hér á landi komu fram í kröfum uppskiptingu opinberra orkuveita, þar að segja Hitaveitu Suðurnesja og Orkuveitu Reykjavíkur. Mest áberandi í fyrstu var uppskipting Hitaveitu Suðurnesja, HS Orku og HS Veitur. Síðan komu einkafjárfestar að eign HS Orku
með gleiðbrosandi braskgossann Ross Beatty frá Kanada, eins og greinarhöfundur nefnir hann hér í þessari grein. Hann var sagður hafa ætlað að koma með fé inn í reksturinn sem reyndist blekking. Og ég mun halda áfram með þetta hér í framhaldi og óska eftir því, herra forseti, að vera settur aftur á mælendaskrá. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans ræðu. Það er sannarlega mikill munur á því efni sem er borið á borð fyrir lesendur blaða. Hann vitnaði til greinar eftir Stefán Ólafsson prófessor. En við vorum hérna rétt í þessu að eiga orðaskipti við hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson, þar sem meðal annars bar á góma greinar þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem hafa verið að birtast undanfarna daga, þar af ein í dag eftir hv. þingmann Vilhjálm Árnason, þar sem að því er haldið fram, herra forseti, órökstutt að eins og það heitir, reglur orkupakkans muni leiða til aukinnar neytendaverndar og svo er sagt að þær muni stuðla að aukinni samkeppni og jafnræði milli aðila sem alla jafna stuðli að lægra verði og betri þjónustu neytendum til halda. Þetta er náttúrulega algerlega bara órökstuddar fullyrðingar og stangast á við þekktar staðreyndir í veruleikanum. Til að mynda hv. þingmaður Birgir Þórarinsson hefur lagt hérna fram í sínum málflutningi gögn sem hann þekkir mætavel persónulega afleiðingar þess fyrir það byggðarlag þar sem hann á heima, Sauðmýsjó og Vatnsleysuströnd, hvernig fyrri orkupakkar leita sér hækkun orkuverðs. Nú, það er náttúrulega þekkt að þetta Evrópusamstarf náttúrulega snýst samræmingu og einsleitni á markaði, þannig að það er ekki við öðru að búast heldur en að tiltölulega lága orkuverð hér á Íslandi sem að heimilin njóta og sem að skapar íslenskum atvinnufyrirtækjum ákveðið samkeppnisforskot, að þetta verð muni hækka til samræmis við það sem gerist og gengur í Evrópu. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég verð að segja það að ég er honum algjörlega sammála í þessu og mér finnst einmitt greinarhöfundur sem að ég vitnaði hér í, Stefán Ólafsson prófessor, hann nær að greina þetta mjög vel í þessum skrifum sínum að hann tala hér gervisamkeppni sem muni litlum ábóta skila til neytenda. Og þetta, og svo segir hann, bætir hann við, verðhækkanir og orku til almennings eru líklegasta afleiðingin hér á landi. Þetta gekk allt saman eftir. Hækkanirnar voru víða, þær voru allt land, sérstaklega til húshitunar, þær voru til fyrirtækja, það voru sérstakir samningar sem að fyrirtæki mörg hver gerðu, eins og til dæmis bara bakarameistarar að kaupa orku og var ódýrari á nóttinni og þannig að það voru ýmsir svona sérsamningar sem að voru í gildi. Þeir voru allir bannaðir. Með þessum orkupökkum og þannig að ábótinn til neytenda, ég skil ekki hvar hann er. Ég skil það bara ekki og skil heldur ekki málflutning stjórnarliða í þessu að halda þessu stakt og stöðugt fram. Og það er náttúrulega ábyrgðarhlutur hér af stjórnarþingmönnum þegar þeir sjá það að við erum hér að halda hér uppi öflugum og kröftugum málflutningi gegn því að innleiða þennan orkupakka, að þá birtir hver stjórnarþingmaður og sé einkanlega frá Sjálfstæðisflokknum greinar í blöðunum þess efnis að þetta sé svo mikið neytendavernd að við verðum að innleiða þennan pakka, að Íslendingar sé að missa af neytendaverndinni, það lækki orkuverðið og svo framvegis. Þetta eru bara hreint og beint rangfærslur
og það er bara ábyrgðarhluti að setja þetta svona fram til þess að slá ryki í augu almennings hvað þetta varðar. Þannig að ég segi, herra forseti, það þarf að eiga orðastað við þessa þingmenn hér í þingsal þetta og þessi greinaskrif þeirra og þessar rangfærslur sem þeir leggja fram. Þá veitir andsvar hér öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta náttúrulega til marks það hvað þessi umræða og málatilbúnaður allur hefur ratað hér í miklar ógöngur. Hér að birtast einhverjir pistlar eftir hina ágætustu þingmenn, vil ég nú segja, úr stuðningsliði þessa orkupakka sem að standast bara enga skoðun með órökstuddum fullyrðingum og ég leyfi mér að segja á köflum stóryrðum, eins og til að mynda í grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur sem birtist í Morgunblaðinu í gær, þegar hún segir að flestum rangfærslum hafi verið svarað og svo segir hún að ræður slagorð sem eigi sér enga stoð í raunveruleikanum. Hefur þetta fólk efni á því að hafa uppi svona stóryrði? Þetta mál er vanreifað. Það vantar hér lögfræðilega greiningu á þeirri leið sem ríkisstjórnin hefur kosið að fara. Það vantar hérna greiningu á 4. orkupakkanum sem bíður handan við hornið. Það náttúrulega bara fráleitt að ætla sér, herra forseti, að fara að samþykkja þennan 3. orkupakka með þennan 4. orkupakka í skúffum og upp á skrifborðum í stjórnardeildum og hjá atvinnuvegasamtökum, alls staðar nema hjá þingmönnum að sjálfsögðu. Og það þarf auðvitað að fara yfir reynslunormana sem beittu sig fyrir 6 eða 8, líklega 8 fyrirvörum sem ekkert hefur verið gert með. Þannig að þetta mál er vanreifað, ekki þingtækt. Ríkisstjórninni ber að kalla þetta mál aftur. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég er alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni. Mál þetta er vanreifað á fleiri en einu sviði. Fyrsta lagi, eins og hv. þingmaður nefndi réttilega hvað varðar þessa fyrirvara, og ekki síst vanreifað þegar kemur að áhrifum orkupakka 3 gagnvart neytendum í landinu, heimilum og fyrirtækjum. Og sjáum til dæmis bara garðyrkjuna sem dæmi, mjög mikilvæga atvinnugrein sem framleiðir frábæra vöru sem er á heimsmælikvarða og tækifærin eru þar gríðarleg. Hér í gær var hér í þingsal sérstök umræða einmitt garðyrkjuna og tækifærin sem liggja í henni. Að frumalandi var Ásmundur Friðriksson þingmaður og mjög þörf og góð umræða. Á sama tíma erum við að fara að innleiða hér orkupakka sem getur hreinlega bara gengið að þessari atvinnugrein dauðri, hvorki meira né minna. Og hagsmunasamtök þessara aðila hafa lýst þungum áhyggjum yfir þessum áformum ríkisstjórnarinnar. Þannig að já, það er rétt, hv. þingmaður, þetta mál er vanreifað á mörgum sviðum og fullkomlega eðlilegt að fresta því og fara í þá nauðsynlegu vinnu sem þarf að fara í. Og yfirlýsingar eins og formanns utanríkismálanefndar hv. þingmanns Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur það að öllum spurningum hafi verið svarað og málið hafi verið rætt í þaula og svo framvegis, þetta bara stenst engan veginn, og ég lýsi bara undrun minni á því að setja fram svona yfirlýsingar. Það er bara margt fróðlegt komið fram hér í þessum umræðum hér í þingsal sem hafa staðið núna all lengi.
af hálfu okkar Miðflokksmanna fyrst og fremst vegna þess að það er eins og aðrir þingmenn hafi ekki nokkurn áhuga á að taka þátt í þessari umræðu og vita sjálfsagt ekkert hvað hún snýr. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég hef hér í 3 síðustu ræðum mínum farið í örstuttu máli yfir sögu virkjana hér á landi. Svo sannarlega, herra forseti, var þar stutt ágrip að ræða og margt þar sem mætti tiltaka miklu nánar og mörgu var þar sleppt. Þarna stiklaði ég einungis á stóru. Ég gerði þetta þar sem ég tel að við getum margt lært af sögunni og þá helst hvernig saga rafvæðingarinnar og byggingu virkjana tengist mjög framförum í landinu og atvinnuuppbyggingu og í raun langsamlega besta byggðastefnan. Ég hafði nefnt í minni fyrri ræðum að allt frá því að nýting þessara orkugjafa hófst hér á landi þegar menn fóru að virkja bæjarlæki og önnur slík fallvötn aldamótin 1900 voru þar áberandi ýmsir frumkvöðlar sem ég nefndi svo og nefndi þar Bjarna Runnarsson í Hólmi í Skaftafellssýslu og Jóhannes Reykdal í Hafnarfirði. Ég hafði ekki nefnt það að einn af frumkvöðlum þessa var Vestur-Íslendingurinn Frímann B. Arngrímsson en hann átti eflaust eitt sérstæðasta lífshlaup af sínum samtíðamönnum. Hann fæddist í Hörgárdal 1855 og fluttist til Vesturheims 1874 með fyrsta stóra hópnum af Norðurlandi. Frímann aflaði sér háskólamenntunar, fyrstur Vestur-Íslendinga og vann við kennslu og framfaramál í Kanada og stofnaði meðal annars blaðið Heimskringlu í Winnipeg 1886 og var hvatamaður til stofnunar Íslensks menntaskóla og stuðningi við Ísland sem dundu yfir á þessum tíma ýmis áföll á þessum árum. Síðar fluttist Frímann til Bandaríkjanna og fékk þar mikinn áhuga á því að koma til leiðar rafvæðingu Íslands. Með hvítu kolunum sem hann kallaði svo. Það vatnsaflinu. Hvítu kolunum. Kom Frímann hingað 2 ferðir þeirra erinda, 1894 og 1895, en talaði fyrir daufum eyrum flestra. Aldarfjórðungsbið var það því að virkjun vatnsfalla hæfist að ráði á Íslandi. Vildi Frímann kenna lítinn árangur sinn því að hann stóð einn fátækur og ættlítill gegn íhaldssemi landa sinna og hagsmunum kolakaupmanna. En einnig greinilegt af heimildum að áætlanir hans þóttu jafnvel bjartsýnustu mönnum óraunsæjar. Herra forseti, saga orkumálanna aldamótin 1900 felur meðal annars í sér merkilega hliðar á samspilinu milli einkaframtaks annars vegar og ríkis- og sveitarfélaga hins vegar. Svo virðist sem einkaframtak bænda og annarra smærri aðila hafi verið fyrri til en ríkisvald eða sveitarfélög til að nýta sér þessa nýju tækni sem átti eftir að reyna Íslendingum svo vel sem raun ber vitni. Einnig sagan áhugaverð frá sjónarmáli byggðamála og byggðaþróunar. Til dæmis vegna þess að Reykvíkingar á þessum árum urðu höndum seinni í rafvæðingunni. Þar veðjuðu menn á annan hest, gasið, sem reyndi síðar ekki að henta hér á landi. Nú ég hef spurt mig að því og hér í ansvari áðan varðandi umsagnir í þessu máli sem eru það bil 50. Það eru það bil 50 umsagnir í þessu máli og ég hef verið svona að fletta þeim og tekið eftir ákveðnum tilhneigingum í þessum umsögnum. Það má flokka þær í einstaklinga, opinberar stofnanir, samtök atvinnurekenda og samtök orkufyrirtækja og sveitarfélög. Þannig að þetta eru nokkrir flokkar. Ég hef tekið eftir því að langflestir einstaklingarnir eru neikvæðir gagnvart þessari þingsályktunartillögu. Flest sveitarfélögin gjalda mikinn varhug við því að innleiða þessar orkutilskipanir sem við köllum 3. orkupakkann og hafa efasemdir valdframsal sem í þessu getur falist og óttast hækkun raforkuverðs. Orkufyrirtækin
eru flest hver jákvæð. Svo ég spyr mig eftir að hafa rennt svona stuttlega yfir þetta, er ekki verið að hlusta? Er ekki verið að hlusta á fólkið í landinu? Mér býður svo í grunn þegar að einstaklingarnir eru á móti þessu, sveitarfélögin gjalda varhug við þessu, en opinberar stofnanir og fyrirtæki eru jákvæð gagnvart þessu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir hans ræðu sem er hin athyglisverðasta og það eru kannski 2 atriði í hans ræðu sem ég vildi staldra við. Annars vegar er það hin sögulega sýn á uppbyggingu raforkukerfisins hér á landi og í þessari ræðu með sérstakri áherslu á svona frumherja í árdögum í því efni, markaðist mjög af einkaframtaki einstaklinga, en auðvitað var þróunin síðar sú að við eignuðumst hérna stóra stofnun, Landsvirkjun, og raforkuframleiðsla og dreifing raforku er mestanpart í eigu opinberra stofnana, þar að segja í eigu almennings hér á landi. Þetta er auðvitað mjög ólíkt því sem gerist og gengur á hinum evrópska orkumarkaði sem þessir orkupakkar eiga að ná utanum og er ætlað að svona skapa umgjörð utanum. Hitt atriði sem ég vildi gjarnan staldra við í ræðu hv. þingmanns að það er greining hans á þeim umsögnum sem liggja fyrir þetta mál. Það sem hann hefur flokkað þær í eina 4 flokka sýnist mér, það eru segja einstaklingar, það eru fyrirtæki, það eru sem sagt atvinnufyrirtæki, það eru orkufyrirtæki og síðan opinberar stofnanir. Ég hef nú áður hér í þessum ræðustól vakið máls á því og svona spurt að því hversu eðlilegt það er að til að mynda opinberar stofnanir sem auðvitað lúta lýðræðislegu valdi, hvernig að þær finni sig í því að tjá sig þjóðfélagsmálefni eins og þær hafi einhverja sérstaka skoðun, rétt eins og að þarna væru stjórnmálamenn sem eru í því hlutverki að taka ákvarðanir eða kjósendur sem eru í því hlutverki að velja fólk til þess að taka ákvarðanir á sínum vegum. Þetta virkar svolítið sérkennilegt og mér vildi gjarnan heyra viðhorf hv. þingmanns í þessu efni. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans hugleiðingar og spurningar. Já, það vakti athygli mína að það var svona munur á umsögnum í þessu máli. Og það vill nú vera þannig í mjög mörgum frumvörpum, lagafrumvörpum sem eru til meðferðar hér á þinginu að það er mikið þungi lagður á umsagnir frá einmitt opinberum aðilum, opinberum stofnunum sem heyra þá undir sín ráðuneyti og þannig að kerfið er svona að tala við sjálft sig oft á tíðum og það er svona að mínum mati frekar skondið, herra forseti, að menn eru svona að senda bréf á milli herbergja jafnvel vegna þess að lagafrumvörpin eru nú samin svona yfirleitt í ráðuneytunum, síðan koma þau hérna inn og inn í nefndirnar og umsagnarbeiðnir eru sendar út og flest svörin koma frá undirstofnunum þá þessara ráðuneyta. Þannig að það má eiginlega segja að það sé verið að skjótast og sendast þarna á milli herbergja eða hæða og stundum sín og lengri veg yfir að fara. Þannig að menn eru svona skrifast á við sjálfan sig oft á tíðum. En svo eru hérna fjöldi einstaklinga sem hafa lagt inn umsagnir, fólk úti í samfélaginu, fólk sem bara vinna sína vinnu og tekur sér tíma frá sínum störfum til að senda hingað mjög ítarlegar og langar og greinagóðar umsagnir. En þeim er bara svipt af borðinu.
Tugir einstaklinga. Þeim bara svipt á borðinu. Það ekkert hlustað. Yfir 90% þeirra umsagna eru neikvæðar. Það ekkert hlustað. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Auðvitað er það mjög vel skiljanlegt að þeir sem eiga að búa við afleiðingar af innleiðingu þessa orkupakka, að þeir láti í sér heyra. Það eru auðvitað sérstaklega einstaklingar, heimilin og náttúrulega atvinnufyrirtækin sem hafa minnst til þessa notið góðs af því samkeppnisfyrirtæki sem hið heiltölulega lága raforkuverð á Íslandi hefur skapað þeim. Nú, það að einhver opinber stofnun fara að lýsa því sem einhverju sjálfstæðu áliti á tilteknu máli, það er náttúrulega eins og svona virkar nánast eins og spaugsemi í mínum eyrum. Vegna þess að hvernig er hægt að búast við því að opinber stofnun, ef hún á annað borð lýsir einhverri skoðun eða áliti, að þá hlýtur hún auðvitað að lýsa áliti sem að fer saman við þá skoðun sem að ráðherra málaflokksins auðvitað hefur og þá stefnu sem að hann hefur í málinu á hverjum tíma. Það er náttúrulega ekki öðru að búast. Þannig að það að vera að halda því fram að fólki að eins og það hafi einhverja þýðingu að þessi eða hin opinbera stofnunin hafi þá skoðun að ætlast þess að fólk geri eitthvað með slíkar upplýsingar. Það er náttúrulega eins og hver önnur fyrra, leyfi mér að segja. En ég vil nú þakka hv. þingmanni fyrir að varpa því ljósi sem hann gerir á þetta mál með því annars vegar að rekja svona orkumálin svona í sögulegu tilliti eins og hann hefur nú gert hér í nokkrum ræðum og sömuleiðis að greina þessar umsagnir og það er mætti örugglega greina þær nánar en meginlínurnar eins og hann hefur teiknað þau upp eru mjög skýrar. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir hans hugleiðingar og ég get tekið undir margt af því sem kom fram í hans máli. Ég orðaði það svo í mínu fyrra svari að kerfið vill auðvitað fremur skrifast á við sjálft sig. Það er einfaldast. Undirmenn stofnana senda inn jákvæðar umsagnir og það er auðvitað miklu þægilegra. Og það er svona meiri líkur að menn séu svona í meginatriðum sammála. Og ég ætla að vera að lesa nokkra þessar stofnanir án þess að og ég er alls ekki að gera lítið úr áliti forstöðumanna eða stjórna þessara stofnana en bara til að fá yfirlit yfir þetta. Félag atvinnurekenda skilar jákvæðri umsögn. HS Orka skilar jákvæðri umsögn. Íslensk orkumiðlun eru jákvæðir. Landsnet jákvæðir. Landsvirkjun jákvæð. Náttúrufræðistofnun Íslands jákvæð. Samkeppniseftirlitið jákvætt. Samorka, Samtök orku- og veitufyrirtækja, jákvæð. Samtök atvinnulífsins, jákvæð. Samtök iðnaðarins, jákvæð. Sterkara Íslands, jákvæð. Þetta er nú upptalið. Það er ekki mikið fleiri jákvæðar umsagnir. Þetta eru langmest fyrirtæki af þessum toga sem ég ekki nefndi. Og þá fær maður svolítið svona sýn á það hvaðan allar hinar umsagnirnar sem langflestar, sem ég taldi ekki upp, eru neikvæðar. Umsagnir eru yfir 50 talsins og sveitarfélögin mörg hver á virkjanasvæðunum gjalda varhug við innleiðingu þessa regluverks. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Karli Gauti Hjaltasyni fyrir ræðuna.
Mér þótti athyglivert að þetta sjónarmið hans sem snýr að því að menn hafi, sem að þá gefur mér að hv. þingmaður sé að vísa til meðferðar nefndarinnar á málinu, að þar hafi menn ekki verið að hlusta eftir þeim röddum sem að málið mun snerta hvað mest hvað budduna varðar í rekstrarlegu tilliti, hvort sem þar er að ræða heimilisbókhald einstaklinga eða rekstur fyrirtækja þar sem raforkunotkun nær einhverju máli sem heildarútgjaldaliður. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann, skynjar hann þetta sem meginreglu þegar kemur að innleiðingu EES-gerða, að kerfið, það sé hlusta meira á kerfið heldur en þá sem þurfa að búa við hið breytta umhverfi, eða telur hann þetta undantekningu í þessu tilviki? Því að það er auðvitað þannig að ef að þeir sem helst verða fyrir breyttum reglum, ef að þeir upplifa að þingið taki ekki tillit til þeirra sjónarmiða sem koma fram í málum sem þessum, þá auðvitað dregur það hratt úr vilja manna til þess að leggja vinnu í slíkar vandaðar umsagnir annars vegar, og hins vegar auðvitað bætir það ekki úr hvað varðar það langtímamarkmið að auka veg og virðingu þessa löggjafarsamkundunar. En þetta er áhugavert að heyra sjónarmið þingmannsins hvað þetta varðar. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir hans hugleiðingar. Hvort að ég hafi tekið eftir einhverri sérstakri reglu í þessu sambandi, það get ég alls ekki sagt og ætla alls ekki að halda því fram. Ég nú búinn að vera fremur stutt hér á þingi og ekki sé mörg svona mál á þessu tagi fara hér í gegn, alls ekki. Ég starfaði bara lengi í stjórnsýslunni og mér finnst það oft í hæsta máta spaugilegt og var að benda bara á það augljósu staðreynd að þegar að lagafrumvörp, sú staðreyndin svo að mjög mörg lagafrumvörp eru samin í ráðuneytunum, síðan koma það hingað inn í þingið og inn í nefndirnar og óskaðir eftir umsagnir, og svo koma umsagnir, svona eins og ég orðaði það, nánast úr næsta herbergi eða undirstofnun ráðuneytisins, og það væri óeðlilegt og væri jafnvel fréttnæmt ef að þær umsagnir væru harkalega neikvæðar gagnvart frumvarpi eða tillögum sem koma úr ráðuneytunum og eru samin þar í kerfinu. Það væri aldeilis fréttnæmt og hefur verið í sumum tilvikum ef að undirstofnanir eða einhverjir aðilar mjög tengdir þessum stofnunum væru með afskaplega neikvæðar umsagnir. Þannig ég benda bara hið augljósa. Auðvitað eru þessar umsagnir svona yfir höfuð jákvæðar af eðlilegum orsökum. Þannig að ég tel að vægi umsagna sem koma frá óháðum aðilum, herra forseti, hljóti að vera meira virði og meira virði að hlusta á þær. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir svarið. Það er auðvitað þannig að það vekur vissulega athygli þegar við tökum sem dæmi undirstofnun menntamálaráðuneytisins leggst ákveðið gegn frumvarpi menntamálaráðherra, og sama mætti segja aðrar stofnanir, aðrar undirstofnanir annarra ráðherra í ríkisstjórn. En það er þannig, og ég sammála hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni hvað það varðar, að vægi umsagna mætti að ósekju skoða svolítið með hliðsjón, þegar ekki verið bara að gera einhver
ábendingar um einhver lagatæknileg atriði heldur þegar raunveruleg pólitík og efnisatriði eru tekin til skoðunar, þá ættu að mínu mati, og ég held að ég sé þess ég spyr hv. þingmann hvort að horfi eins við honum, að mál, sem sagt umsagnir utanaðkomandi aðila, sjálfstætt sem sagt fyrirtækja á markaði eða einstaklinga eða sambærilegra aðila, að fá svona sérstaka athygli, því að hitt í rauninni skilur okkur eftir á þeim stað að svona við fáum meira af því sama, meira af færibandinu, sérstaklega í þessum innleiðingarmálum, þar sem að pólitískar skoðanir virðast fá mjög lítið svigrúm. Og ég þori nú ekki að segja að það fari sífellt minnkandi, en upplifun mjög margra er að það sé lítið. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans athugasemdir. Já, en að þessum orðum sögðum hér áðan hjá mér, varðandi þetta menn var að skrifast á við sjálfan sig, að þá eru oft í þessum umsögnum að sjálfsögðu vinsamlegar ábendingar um það sem betur mætti fara, þá á svona fremur lágstemmdum nótum, og auðvitað eru oft velþegnar, vel rökstuddar leiðréttingar og algengt að það sé að ræða, en svona eitthvað stefnumarkandi umsagnir sem fari í bága við stefnu stjórnvalda, ég er að meina að það er fremur fréttnæmt, myndi ég telja, og kannski eðlilegt að menn sé ekki að setja sig harkalega á móti stefnu stjórnvalda. Og þess vegna hef ég spurt mig í þessu máli, þar sem er mikill fjöldi einstaklinga sem lagði fram umsagnir, herra forseti, og eru langflestar afar neikvæðar, og fjöldi þessara umsagna er frá einstaklingum sem eru sérfræðingar á sviði virkjanamála, orkumála og rafmagnsverkfræði og svo framvegis, mjög mikill fjöldi, og þetta fólk sendir afar ítarlegar, oft á tíðum, umsagnir í þessu máli. Og þess vegna orðaði ég hér í fyrra andsvari að þessum umsögnum, ásamt umsögnum frá fyrirtækjum og sveitarfélögum, þessum umsögnum er svona svipt af borðinu, og það er ekki verið að hlusta eftir skoðunum og ábendingum að gjalda varhug við þessu máli og fara þá leið sem er augljós, sem er sú að leita eftir undanþágu á þeim stað sem við höfum samningsbundinn rétt til að leita til, það er að segja sameiginlegu EES-nefndarinnar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er miður að fylgismenn þessa máls skuli ekki fáanlegir til að taka þátt í þessari umræðu, en þá er ekki annað að gera heldur en að líta á það sem að þeir halda fram í greinum í dagblöðum. Fyrir morgun hef ég fjallað um sætti í grein hv. þingmanns Vilhjálms Árnasonar sem birtist í dag í Fréttablaðinu, og í gær vék ég nokkrum orðum að grein sem hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir ritaði í Morgunblaðið í gær. Svo ég grípi niður í grein hennar, hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur, þá kemur þar að hún segir að í fyrri umræðu á Alþingi orkupakkamálið, hún segir að mikið hafi farið fyrir gagnrýni og ekki hafi verið aflað álits á hugsanlegum afleiðingum þess að hafna því að staðfesta ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar, og hún greinir frá því að utanríkisráðuneytið hafi leitað til fyrrverandi forseta EFTA-dómstólsins Karls Baudenbacher slíkt álit.
það er auðvitað ágætt að leita til þessa ágæta svissneska lögmanns sem áður var dómari við EFTA-dómstólinn, er núna sjálfstætt starfandi lögmaður og ráðgjafi. Ég hafði reyndar tækifæri til að víkja nokkrum orðum að þeim ágæta manni hér fyrir nokkrum vikum því að það birtist viðtal við hann í Morgunblaðinu þar sem hann fjallaði Icesave-samningana og lýsti því viðhorfi sínu að þeir hefðu verið svona á pari, ef ég má leyfa mér að orða það svo, við Versailles-samningana. Þarna hafi, ég þarf kannski ekki að segja meira það vita allir hvernig þau mál öll voru vaxin. Þannig að þetta voru mjög athyglisvert viðtal við lögmanninn og skarpleg greining. En Bryndís Haraldsdóttir, hv. þingmaður, segir í sinni grein að Baudenbacher hafi í sinni álitsgerð komist að þeirri niðurstöðu að þótt mögulegt væri að hafna upptöku nýrrar löggjafar ESB í EES-samninginn á lokastigum málsmeðferðar. Jú, það kom fram í fréttum, herra forseti, að herra Baudenbacher lýsti því að Íslendingar ættu kost á því að beita 102. grein EES-sáttmálans, en hún sem sagt hefur eftir honum í sinni grein að þriðji orkupakkinn væri ekki mál af því tagi, herra forseti, að réttlætanlegt væri að grípa til slíkra neyðarráðstafana. Ég velti því nú fyrir mér hvort að í hans máli hafi verið notað orðalag af því tagi. Það er nú hvergi í 102. eða 3. grein eða þeim lagagreinum sem þarna koma til álita vikið að neinum neyðaráðstöfunum. Það er ekki í skýringum með frumvarpinu þegar að EES-samningurinn var lögfestur. Þá er ekki talað 102. greinina sem neyðaráðstöfun eða öryggisheimil eða neitt af því tagi. Þetta er bara ósköp einfaldlega ákvæði sem fjallar málsmeðferð á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Nú síðan er haft eftir Dr. Baudenbacher að það gæti teflt aðild Íslands að EES-samningnum í tvísunnu verði þriðja orkupakkanum hafnað. Ég hef ekki séð haft eftir Dr. Baudenbacher neinn rökstuðning fyrir þessari fullyrðingu, ef að þetta er rétt eftir honum haft, sem ég út af fyrir sig dreg ekki í efa. En auðvitað er mikill fengur að því að fá lögfræðilega greiningu frá manni á borð við hann, en að öðru leyti sýnist að það sem að eftir honum haft séu einhvers konar pólitískar hugleiðingar. Ég hafði tækifæri til þess í utanríkismálanefnd, þar sem ég sat í forföllum annarra, að spyrja prófessor Davíð Þór Björgvinsson hvort að einhverjar heimildir væru fyrir því EES-samningnum að beita okkur ef að svo bæri undir, ef að við myndum leita eftir þessari sáttameðferð, hvort það væri einhverjar heimildir til þess að við yrðum beitt einhverjum refsiheimilum, einhverjum refsiaðgerðum eða einhverjum hefndaraðgerðum, og hann svaraði því alveg fortakslaust að engar slíkar heimildir væru fyrir hendi. Þannig að þessar hugleiðingar það að það gæti teflt aðild Íslands að EES-samningnum í tvísýnu verði þriðja orkupakkanum hafnað, þetta er bara órökstutt. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni kærlega fyrir ræðuna, og hann rifjaði hér upp fyrir mér þessi orð sem að hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir hafði látið falla að álit Baudenbachers hv. þingmaður Bergþór Ólason búinn að trufla mig í þessu.
að þau hafi verið á þá leið að þetta mál væri ekki af því tagi eða tilefni til að grípa til slíkrar neyðarráðstöfunar sem það væri að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Það er búið að fara hér ítrekað yfir þetta kannski, en ég finn mig knúinn til þess að ræða hér í þessari ræðu hvað felst í 102. grein og reyndar fleiri greinum samningsins Evrópska efnahagssvæðið þegar kemur að slíkum álitamálum. Og í þessum greinum, ég get farið í það ítarlega og lesið upp úr þessum greinum ef vilji stendur til þess, en það er engin tilvísun í það hér að þetta sé einhvers konar neyðarráðstöfun af nokkru tagi, heldur akkúrat öfugt, að þetta sé hinn eðlilegi farvegur máls. Og ég hef ekki séð eða kynnt mér almennilega orðalagið í þessu áliti þessa manns, en ég verð að segja það að ég verð eiginlega að gera það núna og taka af allan vafa að þetta sé svona. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir andsvarið. Ég verð að viðurkenna það að mér þykir hv. þingmaður sem hér hefur verið vitnað til, sem að rita grein í Morgunblaðið, sem út af fyrir sig afar þakkarvert, nálgast málið af svolitlu gagnrýnisleysi. Hún endurvarpar það og hefur eftir Dr. Baudenbacher að þriðji orkupakkinn væri ekki mál af því tagi að réttlætanlegt væri að grípa til neyðarráðstafana. Hvaða mál af því tagi, ef að þetta væri nú yfir höfuð neyðarráðstöfun sem er ekki heldur bara samningsbundin leið, hvaða mál ætti að vera af því tagi að það mætti nota neyðarheimild? Hér er verið að tala um það að það er verið að fara fram á það við Íslendinga að þeir afsali sér forræði við sínum orkuauðlindum, minnsta kosti ef marka má hina lögfræðilegu ráðuneyta ríkisstjórnarinnar, Friðrik Árna Friðriksson Hirst og Stefán Má Stefánsson, sem að segja það að erlendar stofnanir muni fá að minnsta kosti óbein áhrif á hvað? Á skipulag, á ráðstöfun orkuauðlinda Íslendinga. Hvaða mál væri af því tagi frekar en þetta sem að mætti fara með þessa leið? Þetta er nákvæmlega mál af því tagi að hér rekast á mjög miklir hagsmunir þjóðarinnar og á það að í því sambandi sem að hér hefur verið fjallað um. Þannig að þetta er mjög skrítið. Og síðan er náttúrulega fullkomlega gagnrýnislaust haft eftir Dr. Baudenbacher í grein Bryndísar Haraldsdóttur, hv. þingmanns, að það gæti teflt aðild Íslands að EES-samningnum í tvísýnu verði þriðji orkupakkanum hafnað. Hvar á slík fullyrðing sér stoð í þeirri lagaumgjörð sem er utan um þennan samning? Og hvar er það í samningnum sem að geti réttlætt slíka fullyrðingu? Þetta er náttúrulega algjörlega gagnrýnislaust að taka þetta upp og það getur varla verið annað en að maðurinn hafi haft þetta einhverjar nánari útlistanir. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. En þetta er hér í samantekt sem haft er eftir prófessor Karl Baudenbacher að hér stendur á enska tungu með leyfi forseta: although there is the possibility of refusing the incorporation of new EU law into EEA law, the present case is not the appropriate occasion to pull the emergency brake. Hérðan kemur þetta orð neyðarheimill. Neyðarheimill. Og í næstu punkti segir hann aftur: Iceland's withdrawal from the third energy package could jeopardize
its membership in the EEA agreement. Það að segja, ef við myndum draga okkur út úr þessum þriðja orkupakka og neita að staðfesta hann, að þá myndi það hafa þessi áhrif, það myndi setja samninginn Evrópska efnahagssvæðið í hættu. Það bara ekkert annað. Og hvar finna menn slíkum yfirlýsingum stoð í lögum? Ég spyr mig að því. Ekki það allavega að finna hér í samningnum Evrópska efnahagssvæðið. Ég viðurkenni það að ég ekki lögfróður maður, ég les þetta sem leikmaður. En enga síður, þá held ég að hér sé enn nú ríkari ástæða til þess að slíkar yfirlýsingar, og ef að þetta það sem að ríkisstjórnin hengir hatt sinn á, að þetta sé stutt einhverjum rökum og að þetta sé þá rýnt af til þess bærum mönnum, hvort að þessar yfirlýsingar þessa ágæta manns séu hreinlega keyptar til þess að það hljómi sem allra verst fyrir þá sem að þurfa svo að taka afstöðu til málsins. Forseti vill minna hv. þingmenn á að íslenska þingmálið og þegar vísað í enskan texta eða annan útlenskan texta, að menn þýði það þá yfir á íslensku. Þá svarar andsvarið síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er ekkert að því að doktor Baudenbacher lýsir því viðhorfi að honum finnist ekki að Íslendingar eigi að nýta það rétt sem þeir eiga samkvæmt 102. grein. En meðan ekki liggur fyrir rökstuðningur það að þetta mál sé ekki af því tagi að það eigi við, og meðan ekki liggur fyrir rökstuðningur fyrir því að þetta gæti sett samstarfið í öllu heldur telt samstarfinu í tvísýnu, að þá kannski ekki mjög mikið gerandi með yfirlýsingar af þessu tagi. Reyndar meira kjöt á þessum beinum. Það kemur fram í Morgunblaðinu 10. maí að þar haft eftir hinum ágæta prófessor Dr. Baudenbacher að minnst lagt þannig út í ritstjórnargrein blaðsins þannig þann dag að ef að marka megi orð Baudenbachers sé Íslandi í raun pólitískt skylt að samþykkja það sem Norðmönnum og ESB dettur í huga að bera á borð, hvað sem EES-samningurinn sjálfur segir. Og það spurt í þessari ritstjórnargrein: ætla þingmenn að láta þvinga sig til samþykkis við þriðja orkupakkann á þessum forsendum? Og það spurt: gefa þeir, það að segja þingmennirnir, ekkert fyrir sjálfstæði Íslands og fullveldi? Þetta ekki málflutningur í þessari grein hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur. Hann gagnrýnislaus. Honum teflt fram eins og hér séum einhverjar staðreyndir að tefla, og það eru fleiri gagnrýnislausir. Ég minna á það að hv. þingmenn, formenn Samfylkingar og Viðreisnar lýstu því að þeir væru reiðubúnir að samþykkja þennan orkupakka áður en að gögn málsins voru lögð fram á Alþingi, þannig að þau lýstu þau því að þau væru tilbúin að samþykkja orkupakkann óséðan. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður kjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni góða ræðu. Margt merkilegt sem kom þar fram og hvernig hann greinir einmitt þessa álitsgerð Baudenbacher sem að utanríkisráðuneytið fékk til liðsinnis, og verður nú að segjast eins og að kemur manni svolítið spánskt fyrir sjónir þessar yfirlýsingar Baudenbacher í þessari vinnu sem að hann gerði fyrir ráðuneytið og ráðherra, og sérstaklega þegar að víkur að þessum neyðarhemli.
Ég held að hljóta að vera þannig að, herra forseti, að þegar að, og nú ég ekki lögfræðilegur maður eða með lögfræðilega kunnáttu, að þegar að setjum sér svo að það væri í samningnum eitthvað sem héti neyðarréttur, þá þyrfti væntanlega að skilgreina það sérstaklega hvað félli undir neyðarrétt, þennan neyðarhemil sem Baudenbacher nefnir þarna. Þarna bara komið hugtak sem hvergi að finna í þessum samningi og maður velti fyrir sér, og ég tek undir með hv. Þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni hvað það varðar að hefur verið svona, hafa verið línurnar lagðar áður en álitsgerðin, að vinna við álitsgerðina hófst, var línan lögð af hálfu ráðuneytisins hvað þetta varðar, vegna þess að það kemur bara mjög óvart að menn geti búið til svona hugtak sem hefur mjög mikla og djúpa merkingu þegar að kemur að samningamálum, hvergi að finna í samningnum sjálfum. Þannig að ef hv. Þingmaður geti kannski svona bara komið aðeins nánar inn á þetta sem hann gerði og reyndar vel hér í ræðu áðan. Já, svarar andsvari hv. 10. þingmaður, Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórðarsyni fyrir andsvarið. Ég kannski einn af þeim sem hvað mest hafa kallað eftir því að það væri lagðar hér fyrir Alþingi lögfræðilegar álitsgerðir þá leið sem að ríkisstjórnin boðar að fara í þessu máli. Það er að segja að innleiða þriðja orkupakkann en með svokölluðum lagalegum fyrirvara sem ekki hefur nú verið skýrður með fullnægjandi hætti. Og það út af fyrir sig ágætt að kalla til erlendan sérfræðing, en það bara kom á daginn að það sem hann hafði helst til málanna að leggja voru pólitískar hugleiðingar. Og það var ekki það sem vantar. Það vantar grjótharða lögfræðilega greiningu á þýðingarmiklum þáttum í þessu máli. Það vantar engar pólitískar hugleiðingar eða vangaveltur eða bollaleggingar fram og tilbaka sem sýna svo að vera að verulegu leyti órökstuddar. Það til að mynda hefur ekki spurst til rökstuðnings varðandi það að þetta ákvæði sé neyðarákvæði og það hefur ekki spurst til skýring á því af hverju það að beita því myndi tefla aðild Íslands að hinum evrópska markaði í einhverja tvísýnu. Þannig að við erum sjálfu sér þrátt fyrir sverrar fullyrðingar, við erum engu nær, okkur vantar ekki þetta. Þannig að ég ítreka bara sem sagt óskir mínar það að hér verði lagðar fyrir fullnægjandi álitsgerðir, lögfræðilegar álitsgerðir, þar sem að þessir þættir málsins eru greindir og það með fullnægjandi hætti, herra forseti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég tek undir það að það þarf að fá hér nánari útskýringar á þessu. Hér þessu háttað þannig að þessi álitsgjafi sem að ríkisstjórnin metur mjög mikils, og ég efa það ekki að maðurinn hefur gríðarlega reynslu en það svona læðist að manni svo grunur að ákveðin lína hafi verið lögð og maður spyr sjálfan sig, hvað hefði ríkisstjórnin gert ef að álitið, hún hefði fengið þennan mann í þessa álitsgerð, ef álitið hefði verið á þann veg að það hefði ekki verið ríkisstjórninni þóknanlegt. Það er að segja, segjum að álitsgerðin hafi bara gengið út af það að við ættum að vísa málinu bara strax til sameiginlegu EES-nefndarinnar eða hafna þessu bara pakka algjörlega. Hvernig hefði þá ríkisstjórnin brugðist við, vegna þess að álitið sjálft, eins og hv. þingmaður nefndi, það eru pólitískir þættir í því. Það er búin til tvö veigamikil atriði, það er að segja, það er þessi neyðarhemill sem álitsgjafinn talar sem er hvergi minnst á í samningnum, hvergi.
Það kemur mér mjög spánskt fyrir sjónir, herra forseti, að hægt sé að álykta sem svo að það sé einhver neyðarheimild í samningi þegar hvergi er minnst á hugtakið neyðarheimild í samningnum. Og síðan er þessi pólitíski vinkill sem álitsgjafinn tekur, að þetta muni stofna samningnum í uppnám. Það verður náttúrulega rökstyðja það. Ég sé hvergi haldbær rök fyrir því hvað geti valdið þessu uppnámi. Þetta er bara samningur milli tveggja aðila sem hafa þennan rétt til þess að fara með þetta fyrir nefnd sem hefur það hlutverk að ná sáttum. Þannig að það er bara margt sem er ósvarað í þessari álitsgerð og þarfnast nánari skýringar við. Þá svarar andsvari síðar í sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég ætla að leiða fram vitni í málinu sem var á staðnum. Hv. þingmaður, 2 mínútur. Þakka, forseti. Ég ætla að leiða fram vitni í málinu sem var á staðnum og bar öðrum mönnum meiri ábyrgð á því að Íslendingar gerðust aðilar að Evrópska efnahagssvæðinu. Vitnið var forsætisráðherra á þeim tíma sem þetta gerðist, Davíð Oddsson, og ég tel öruggt að hann hafi ritað þann texta sem að finna í Reykjavíkurbréfi í Morgunblaðinu 11. maí síðastliðinn. Með leyfi forseta ætla ég að gefa vitninu Davíð Oddsssyni orðið í þeirri umfjöllun sem við erum að fjalla sem hér á sér stað þessu ummæli að hér sé eitthvert neyðarákvæði. Vitnið segir, Davíð Oddsson segir í Reykjavíkurbréfi 11. maí. Nauðsynlegt er, með leyfi forseta, nauðsynlegt er að fara rækilega yfir það hvort nokkur maður hafi sagt við umræður EES-samninginn að vildu Íslendingar einhverju sinni nota þann rétt sinn til að hafna innleiðingu tilskipana sem þeim hentaði ekki, þá myndi sá samningur riða til falls. Hér skal fullyrt, skrifar Davíð Oddsson í blað sitt, að þessar hótanir og hræðsluáróður eru ósannindi og þó er þessi hótun eina afsökun ríkisstjórnarinnar fyrir því að keyra þetta varasama mál í gegn. Undirbúningur þess er í skötulíki og engum til sóma sem að því kom. Tilvitnun lýkur, herra forseti. Hér talar maður sem veit nákvæmlega hvað hann er að tala. Hann var á staðnum, hann bar öðrum mönnum meiri ábyrgð á málinu og hann hefur tekið af öll tvímæli það að þetta tala það að hér sé ykkur neyðarástund er náttúrulega bara eins og hver önnur bábilja. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, það hefur rætt allnokkuð sem sagt samkeppnisþáttinn í þessum þriðja orkupakka. Það er að segja, hér mun myndast samkeppnisumhverfi og því hefur verið haldið fram með nokkrum rétti að hættar sé á að við vissar kringumstæður þá muni þess verða krafist að Landsvirkjun yrði skipt upp. Það er að segja, vegna þess að við höfum jú hér sem sagt kerfi í dag sem er uppbyggt þannig að Landsvirkjun er með það bil 70% markaðarins, Orka náttúrunnar eða Orkuveitur Reykjavíkur með 20% og Orka HS Veitur með 10%. Og það hefur verið leitt að því líkum að þegar að hér koma inn fleiri aðilar sem eru jafnvel þá minni eða slaga upp í HS Orku eða eitthvað slíkt, að þá muni þeir á einhverjum tímapunkti segja hér er ójafnt skipt, það er ekki virk samkeppni á markaðnum, það þarf að skipta upp Landsvirkjun, er ekki hægt að láta okkur hafa Sultartangavirkjun eða eitthvað slíkt í okkar hlut. Og þessu hefur nú verið vísað á bug oft sinnis að þetta sé ekki raunveruleg hætta, en það hefur verið tekið saman
sem sagt hvar í orkupakkanum, þar að segja í greinum hans eða grundvelli, sé hægt að finna stað þeirri staðreynd að skipta þurfi Landsvirkjun upp. Og mér langar með leyfi hæstv. Forseta að fara hér aðeins yfir nokkrar greinar hér í sem að gætu orsakað þetta að Landsvirkjun þyrfti að skipta upp. Og það segir hér með leyfi forseta: í inngangi 3. lið í reglugerð nr. 2009/72 EB er kveðið á með leyfi forseta, þau réttindi sem sáttmálinn tryggir borgurum sambandsins, meðal annars frjálsir vöruflutningar, staðfesturéttur og frelsi til að veita þjónustu eru einungis mögulega á markaði sem er að fullu opinn. Þar sem neytendur geta sjálfir valið sér byrgju og byrgjum er gert að kleift að dreifa frjálst til allra viðskiptavina sinna. Í inngangi 8. lið í reglugerð 2009/72 EB er kveðið á með leyfi forseta, til að tryggja samkeppni og afhendingu rafmagns á sem samkeppnishæfustu verði skulu aðildarríkin og landsbundin eftirlitsyfirvöld auðvelda aðgengi nýrra afhendingaraðila raforku með raforku frá mismunandi orkugjöfum yfir landamæri og fyrir nýja söluaðila í orkuframleiðslu. Og það segir einnig, herra forseti, í inngangi 57. lið í reglugerð nr. 2009/72 að þar er kveðið á með leyfi forseta, efling sanngjarnrar samkeppni og auðvelds aðgangs að mismunandi byrgjum og að stuðla að aukningu í nýrri raforkuframleiðslu skal vera forgangsatriði fyrir aðildarríkin til að viðskiptavinir geti notfært sér að fullu tækifæri frjáls innri markaðar á sviði raforku. Einnig í inngangi 59. liðar í reglugerð nr. 2009/72 EB er kveðið á með leyfi forseta, þróun raunverulegs innri markaðar á sviði raforku með net sem tengt allt bandalagið skal vera eitt af helstu markmiðum þessara tilskipunar og stjórnsýsluleg málefni varðandi samtengingar yfir landamæri og svæðisbundna markaði skuli því vera eitt helsta verkefni eftirlitsyfirvalda í náinni samvinnu við stofnunina eftir því sem við á. Í inngangi 60 lið í reglugerð nr. 2009/72 EB er kveðið á með leyfi forseta, að tryggja sameiginlegar reglur fyrir raunverulegan innri markað og fjölbreytt framboð rafmagns sem er aðgengilegt öllum skal einnig vera eitt af helstu markmiðum þessarar tilskipunar. Í því skyni mun rétt markaðsverð verða hvati að samtengingum yfir landamæri og fyrir fjárfestingar í nýrri orkuframleiðslu og leið leiða til verðsamleikni til lengri tíma. Að lokum, herra forseti, í 3. grein 1. málsgrein í reglugerð nr. 2009/72 EB er kveðið á með leyfi forseta, aðildarríkjunum ber að tryggja á grunni skipulagsstofnana sinna og með viðeigandi tilliti til nálægðarreglunar að raforkufyrirtæki séu rekin í samræmi við meginreglur þessarar tilskipunar með fyrirvara að 2. málsgrein til að koma á öruggum og umhverfislega sjálfbærum samkeppnismarkaði á sviði raforku og að fyrrnefndum fyrirtækjum sé ekki mismunað að því er varðað réttindi eða skyldur. Svo mörg voru þau orð. Þetta er upplestur á því hvernig hægt er að skipta Landsvirkjun upp eða hvernig væri jafnvel hægt að krefjast þess. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það er nokkuð merkilegt sem að hér kom fram. Það er að segja þessi uppskrift sem hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson las hér upp. Þessi uppskrift er svo fullkomin að það er engu lagi líkt. Við höfum komið hér inn á nokkrum sinnum á undanförnum klukkustundum að við sjáum fyrir okkur að Landsvirkjun verði einmitt skipt upp og langar svolítið að velta þessu aðeins meira fyrir mér og ég greip hér niður í umsögn Ögmundar Jónassonar sem að hann sendi og sér fyrir sér hvernig verið er að markaðsvæða orkuauðlindir hér á landi
og það miðar allt í eina átt og með leyfi forseta. Ögmundur segir í þessari stuttu umsögn vil ég leggja áherslu á félagslega forsendu málsins og vara við því að einblína of á þennan tiltekna pakka, heldur skoða þá vegferð sem Evrópusambandið boðaði miðjan 10. áratug síðustu aldar markaðsvæðingu raforkunnar. Alltaf hefur legið ljóst fyrir hvert vegferðin heitið og eru orkupakkarnir svokölluðu aðeins vörður á þessari leið sem munu enda í samræmdu evrópsku raforkukerfi sem starfar á markaðsvísu undir miðstýrðu eftirliti. Hér held ég að sé verið að sýna fram á ákveðna vegferð sem að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson greip svo áfram með því að bera það upp hvernig Landsvirkjun verður bútu niður. Allt gert til þess að þóknast þessu miðstýrða valdi Orkustofnunar Evrópu og ég vil aðeins fá betri sýn inn í frekari framhald frá hv. þingmanni. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef áður líkt þessu við þessum orkupökkum, þar að segja 1–3 og nú bráðum 4 og 5, við það að okkur sé gefið inn í teskeiðum eða smáskömmtum, sem sagt þessi vegferð. Við erum ekki slegin út af með einu höggi, heldur er sem sagt leitast við að leiða okkur áfram á þessari vegferð. Og það er alveg rétt að í upphafi vegar, eða mjög fljótt í þessu ferli, var orka sem við Íslendingar höfum ávallt litið á sem auðlind skilgreind sem vara. Og hún var skilgreind sem vara til þess að hægt væri að markaðsvæða. Og þetta var gert á sínum tíma út af sérstökum aðstæðum sem voru þá til í Evrópusambandinu, meðal annars í Þýskalandi, að þar voru yfirburða einkarekin orkufyrirtæki, svona nokkurs konar hagar í raforkuframleiðslu í Þýskalandi, og þýsk samkeppnisyfirvöld og samevrópsk sáu sér þann kostvænstan eða nauðsynlegastan að reyna að brytja þessi fyrirtæki niður, sem sagt til þess að jafna innan gæsalappa samkeppni þeirra í milli. Þarna erum við að tala gjörólíkan þátt, vegna þess að hér á Íslandi höfum við litið á hingað til að orkuauðlindir séu sameign þjóðarinnar, eða þar að segja og eigi að vera í opinberri eigu. Og þess vegna var það sem það var ákveðið áfall á sínu tíma þegar HS Orka fór tímabundið í eigu skúffufyrirtækis í Svíþjóð sem átti síðan heimilisfang í Kanada og endaði með því að sá sem að keypti á sínum tíma, Stálheppinn, hann það bil tífaldaði sinn hlut á 10 árum, allt á kostnað raforkukaupenda hér heima. Og það kannski þetta ástand sem við viljum forðast. Og 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, veitir nú andsvar síðar að sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Það einmitt þetta sem að allt miðar að. Það að hugsa okkar orkuauðlindir sem vöru. Markaðurinn á að ráða og hæstbjóðandi mun vinna það stríð ef svo má orði komast. Ég vil ennþá halda mig við Ögmund Jónasson og hans umsögn með leyfi forseta. Hann nefnir að það sem sagt lokamarkmið sem þarf að horfa á, eins og ég nefndi áðan, það þarf að horfa á vegferðina alla og það markaðsvæðing og í kjölfarið einkavæðing þessar geira. Samhliða markaðsvæðingunni síðan ætlunin að tryggja hlut almennings með neytendavernd og refsingum samkeppnisskilmálum ekki fullnægt. Með öðrum orðum, allt traust sett á markaðinn og mekanisma hans. Og þá koma til aðilar eins og svokölluð skúffufyrirtæki, eins og hv. þingmaður lýsti áðan, og það ekkert óeðlilegt að við munum sjá enn fleiri slíka aðila koma að borðum og þá munum við ekkert geta spyrnt við fótum. Þá verðum við bara að kyngja því sem að fyrir okkur lagt
og þess vegna enn og aftur við eigum að grípa tækifærið núna. Það er núna sem við eigum að setja þetta til sameiginlegu EES-nefndarinnar og er ekki hv. þingmaður algjörlega á því að lögmál markaðarins munu ganga framar því sem við viljum telja að sé eðlilegt að við höldum okkar fyrirtækjum í okkar eigu? Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vil fyrst segja að þetta er afbragðsandsvar sem ég þakka fyrir. Ég tel það að það sé í sjálfu sér, það er margt, það eru svo mörg rauð ljós sem kvikna þegar að texti eins og þessi sem ég var með hérna áðan er lesinn, ekki síst vegna þess að þegar manni flýgur í hug sem sagt vilji nokkurra forystumanna Sjálfstæðisflokksins sem hefur birst opinberlega að rétt sé að selja Landsvirkjun eða selja hluta í Landsvirkjun. Og það hefur verið talað jú, þetta er alveg úrvalsfjárfestingartækifæri fyrir lífeyrissjóðina. Hvernig á svo að fara með það þegar að lífeyrissjóðirnir kjósa að innleysa sinn hagnað og selja? Hver er kaupandinn þá, herra forseti? Þannig að það er, þetta mál er svona eins og maður segir eins og hliðin að því að geta framkvæmt þessa stærstu drauma, langstærstu drauma sumra sjálfstæðismanna. Og það er ekki efnilegt þegar að slíkt er gert. Og það er nú yfirleitt þannig að þegar að sjálfstæðismenn og mestu frjálshyggjupóstalurnar í þeim flokki hafa viljað einkavæða eitthvað og komast aðeins og svína trogi, að þá er það yfirleitt þannig að þeir velja það sem maður myndi kalla innan gæsalappa erfiðustu verkefnin. Þeir vilja reka fríhöfnin í Keflavík og þeir vilja eignast hlut í Landsvirkjun. Það verður enginn boðist til að reka heilsugæslustöðvar á Patreksfirði, svo ég nefni dæmi. Þannig að menn finna lykt af bráðinni og þá flokkast náttúrulega þau dýr að sem að finna blóðlykt og vilja gjarnan blóð í væta góðum eins og það stendur. En það er ekki það sem við viljum. Við viljum náttúrulega halda þessum fyrirtækjum okkar í þjóðareign. Þá veitir andsvarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta yfirferð á því hvað í rauninni grein 72 2009 EB kveður á skildi ég hv. þingmann rétt að þá var einmitt að fjalla það að þessar svokölluðu, ég held að við kalla smáskammtalækningar eða að taka hlutina inn með teskeið, fjallaði nokkur liður það hvernig hægt er að fullyrða að það sé við gera kröfu að eitt stórt fyrirtæki geti ekki í rauninni starfað og hamla þá öðrum á markaði. Og í inngangi 3. liðar þessa gerðar, það sem þingmaðurinn fór yfir, er talað frjálsa vöruflutninga, staðfestur rétt og frelsi til að veita þjónustu og svo framvegis, og það sem eingöngu hægt á markaði sem er að fullu opin, þess að neytendur sjálfir geta valið sér byrgjum er kleift að dreifa frjálst til allra viðskiptavina sinna. Síðan er hér talað í 57. lið reglugerðarinnar að efling sanngjarna samkeppni og öðrum aðgangs að mismunandi byrgjum og að stuðla að aukningu nýrri raforkuframleiðslu skal vera forgangsatriði fyrir aðildarríkin. Áfram er haldið, það er talað hér í 59. lið, þróun raunverulegs innri markaðar og svo framvegis, og svo stendur með leyfi forseta varðandi skal vera eitt af helstu markmiðum þessa tilskipunar og stjórnsýslu málefni varðandi samtengingar landamæra svæðisbundinna markaði skuli vera eitt helsta verkefni eftirlitsyfirvalda. Og við höfum rætt töluvert eftirlitsyfirvöldin í þessu sambandi, ACER og ESA og hvað þetta heitir allt saman. Mig langar bara að spyrja hv. þingmann, er einhvers staðar í þessu öllu saman verið að fá undanþágu frá eða aðlögun að reglugerð 72/2009 EB? Erum við ekki í rauninni að taka að okkur innleiða hana með húð og hári?
Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er þannig að það sem rak mig í það að skoða þessa reglugerð 72/2009, það var kannski það að jú, mikil ósköp kom hún upp í umræðunni hérna í upphafi vega í þessari umræðu, en umræðan snerist kannski mjög mikið um reglugerð 713 vegna þess að hún er svo augljós. En auðvitað þessi samantekt sem að ég bý hérna yfir, hún er náttúrulega mjög gaumgæfileg vegna þess að þetta liggur svo opið að mér finnst. Þetta liggur svo opið að með því að inntaka þetta í þessu tilfelli í einni matskeið en ekki í smáskotum, að þá erum við í raun og veru að gangast undir þessi skilyrði sem hér koma fram í einu vetfangi. Eins og góður maður sagði hér einu sinni úr þessum ræðustól, á einu augabragði erum við þá að taka þetta allt saman inn í okkar löggjöf og eigum ekki leið út. Og það er kannski það sem að við sem höfum staðið hér þessa vakt undanfarin dægur og áður höfum verið að vara við, vegna þess að það er alltaf verið að segja okkur þið viljið eyðileggja EES-samninginn. Það er því fyrir fjarri. Við höfum í góðsemi og bara í fullri auðmýkt bent á að þegar við erum búin að samþykkja þessa gerð, númer 3, það er orkupakkann, með öllum þessum rangholum sem hér eru nefndir, þá eigum við enga útleið. Það er ekki hægt að bakka út. Eina leiðin út þá, ef þetta virkar ekki fyrir okkur, það er að segja EES-samningnum upp, og það er eitthvað sem ég held að fæst okkar kæri sig um. Það er þess vegna sem við höfum varað við þessu. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég tek undir það með hv. þingmanni að það hefur nú enginn hér stigið þennan ræðustól og sagt það að hann vilji fórna í rauninni því ágæta samstarfi sem við eigum með EES-samningnum, en tek undir það að sá hræðslu áráður og það furðulegu fullyrðingar sem hér hafa farið upp í það að ekki megi hallmæla þessum samningi grefur viðtalið undan honum. Því að ef þetta er einhliða tilkynning til Íslands, þessi svokallaði samningur þá, ef maður orðað þannig, þá erum við sjálfsögðu á vondum stað varðandi þetta mikilvæga plagg. Það er eins og ekki hafið við gagnrýni. Það er ekki hafið við gagnrýni neitt af því samstarfi sem við erum við aðra önnur ríki í eða Mér langar hins vegar að spyrja þetta þingmann í ljósi þess að hann fór svo ágætlega yfir þessa 72. grein, hvort hann kannist við það að einhver stjórnarliði sem hlýtur að vita betur en við, varla væru menn annars að ana svona áfram eða samþykkja þetta, hafi komið hér upp og lýst framhaldinu á þessari þróun við þessa grein í 4. orkupakkanum. Hefur hv. þingmaður fengið einhverjar upplýsingar um það að til standi í hinum 4. orkupakka sem liggur nú fyrir, ekki okkur, en hann liggur fyrir annar staðar, að til standi að halda áfram að þróa þetta orkusamstarf á þeim nótum sem þingmaðurinn fór hér yfir. Það er að segja að gera markaðinn einsleitnari, að halda áfram með að gera það þannig að það er erfiðara fyrir ríkisfyrirtækin að starfa í einhvers konar einokunar umhverfi. Við höfum séð það reyndar frá Evrópu og það er Evrópusambandið á fullu að berjast gegn stóru ríkisfyrirtækjunum. Hvort að þingmann hafi séð einhverja eða heyrt einhver stjórnarlið að koma upp og lýsa þessari þróun sem framundan er í orkupakka 4. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, í fljótu bragði man ég ekki eftir því. Það er kannski ekki alveg að marka vegna þess að erindi stjórnarliða og áhanganda þessa samnings hér í þingsalnum, erindi þeirra í þennan ræðustól hefur yfirleitt ekki verið að lýsa samningnum sem slíkum, svona það sem ég hef heyrt.
Mestanpart hafa þeir komið hér upp í þennan ræðustól til þess að hallmæla þeim sem eru á móti og efast. Og þeir hafa svona flestir háttvirtir þingmenn sem eru áhangendur þessa þriðja orkupakka hafa yfirleitt komið hér til þess að lýsa vandlætingu sinni á þeim hópi sem hefur efasemdir. Og í raun og veru, ef ég á að orða þetta þannig, að þeir hafa í raun og veru komið upp í stólinn til þess að skjóta sendiboðann, en ekki til þess að reyna að svara eða útskýra eða til þess að telja fram kosti. Og það er kannski eitt, fyrst að háttvirtur þingmaður spyr þetta, að þá hefur maður eiginlega svona beðið þess með nokkurri eftirvæntingu að þeir sem brenna mjög fyrir þessum þriðja orkupakka myndu koma hér upp og flytja leiftrandi skilaboð það hvað er svo dásamlegt við að innleiða þennan pakka, hvað er svo nauðsynlegt við það, hvernig mun það gerbreyta líf okkar til hins betra. En ég hef bara ekki heyrt þau rök ennþá. Og allt það sem hefur verið borið á borð, fjórða orkupakkan hefur eiginlega enginn nefnt. Og enginn, ef ég man rétt, af þessum ágætu stjórnarþingmönnum. Þannig að mér finnst í raun og veru þessi umræða að þeirra hálfu hefur í sjálfu sér mjög lítið snúist orkupakka sjálfan og hans ágæti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Við höfum farið hér nokkuð vítt yfir sviðið og það sem stendur upp